Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma nawwir qulubana wa quluba jami'i man hadara fi majlisina hadza binuril ma'rifah wa ilmil mukasyafah wal basirah wal iman wal islam. Ya Fattahu ya Alim, iftah qulubana wa qulubahum futuhal arifin. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud, ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalatu wassalamu bi'adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisna sari'an biizzatillah. Yang kami muliakan, alena tau malebbita yang mewakili Bapak Bupati Pinrang, dalam hal ini Bapak Asisten 1 di bidang pemerintahan pribadi Bapak Insinyur Haji Syahrudin, M.Si. Yang kami muliakan, kami takzimi Bapak Ketua Baznas beserta seluruh rombongan, dan juga kami muliakan Bapak Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Tiroang, ya. Iya, Bapak Kapolsek, Bapak Danramil, seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, yang terkhusus seluruh tamu undangan, ibu-ibu majelis taklim, para imam dan tokoh masyarakat, wabil khusus lagi panitia pelaksana, Kakanda, insyaallah. Alhamdulillah, malam hari ini napasitarupaki Puang Allah Ta'ala. Walaupun maulid ini agak terlambat, tapi saya masih ada maulid tiga, belum selesai, Bu. Jadi saya belum pernah istirahat mulai 1 Rabiul Awal, masih ada tiga. Masih ada jadwal saya di Bantaeng. Hanya istirahat 3 hari, lanjut Isra Mi'raj. Jadi, pertengahan Desember itu sudah masuk Rajab. Jadi, alhamdulillah, kaki napasitarupa Puang Allah Ta'ala, memang tennia peringatan maulid sitongenna ko idi Ogie. Makkadami tu mammaulu, de tu makkada mammaulid. Iya ko makkedai peringatan maulid, berarti wettu jajinna Nabitta iperingati. Iyaro wettu jajinna Nabitta, iya ko to mabbicara uleng Rabiul Awal. Tapi iya ko to mabbicara tanggala, duanrupa pendapat. Engka makkeda 9 Rabiul Awal, engka to makkeda 12 Rabiul Awal. Tapi iya masaoro nassamaturusi tau panritae dalam kitab Risalah, iyanaritu 12 Rabiul Awal. Magi na 12, engka tau panrita pahikmae nahitung itu. Rukunna selleng rukun e enneng. Rukunna ihsan e ciddi. Lima tambah enneng tambah ciddi, 12. Yang kedua, kalimat la ilaha illallah 12 hurupu'na. Muhammadur Rasulullah 12 hurupu'na. Kemudian 12 jang tuo tai ri lalenna siessoe, 12 jang lalenna wennie, 12 uleng lalenna sitaungnge. Itulah hikmah kenapa Nabi dilahirkan di 12 Rabiul Awal. Kalau ulama hikmah. Kemudian, iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makkadaka onna, iyati di ogie, deni tennia maulu, mauli, makkadami maulu. Jadi, yako makkedai maulu berarti taunna. Yako makkedaki maulid berarti wettunna. Jadi, yako wettunna iperingati siuleng mitu. Yako taunna iperingati sitauttu. Nah, napahani? Jadi, yako taperingatini wettu jajinna Nabitta, berarti okkomi bawang uleng Rabiul Awal. Tapi yako taperingatiwi Nabitta selama 12 bulan. Ah, iyanatu ampai idi ogie, narekko engka aga-aga ijama, lette bola baruki, mabbarasanji. Melli oto baru, mabbarasanji. Mappabbottingi mabbarasanji to. Mahakekai mabbarasanji to. Manrese baru mabbarasanji to. Magi nabbarasanji? Nasaba iyaro barasanji rampe-rampe sejarahna Nabitta paling lengkap. Nah, terkandung di dalamnya salawat dan doa. Jadi tellu tu ise'na barasanji, nomoro siddi, sejarahna Nabitta. Nomoro dua, salawat lao ri Nabitta. Nomoro tellu, paddoangeng. Jadi iyaro tellu ise'na ro barasanji. Iyagaro barasanji mancaji tujuang? Tania. Pada iya mauli'e, iyaga mauli'e mancaji tujuang? Tania. Iya mauli'e wasilami, laleng. Aga melo icapai na to mammaulu, itu mahabbah. Meloki narekko mappojiki lao ri Nabitta. Iyaro barasanjie tania tujuan, itu cuma wasilah. Tujuanna supaya kita cinta kepada Nabi dan tempat yang dibacakan barasanji itu mabbarakkai. Makkeda engkaga dalelena? Engka ko haddesae Bukhari Muslim, makkeda Nabitta, de nasukku teppe'na siddie selleng. Pasengngi. Nabitta rampei, de nasukku teppe'na siddie selleng, narekko de nayasei pappojinna lokko ria dibanding dengan yang lainnya. Iya ko iyanaro bicara ogina kan? Istilahnya ku ibali ya bicaraewe. Iyapa nasukku teppe'na siddie selleng, narekko naponriasei pappojinna lokko ria mengalahkan yang lainnya. Jadi, iyako ibali iyaro gagaero. Jadi, kan makkedami Nabitta, de nasukku teppe'na siddie selleng narekko de nayasei pappojinna lokko ria dibanding dengan yang lainnya. Iyako tapoji mopi beneta na Nabitta, depa tu nasukku. Iyako tapoji mopi anakta na Nabitta, depa tu nasukku. Iyako ipoji mopi waramparangnge na Nabitta, depa tu nasukku. Makanya, tau matoatta riolo, de naolai otona narekko magai. Nayakini makkeda iyako mabbarasanji mokki jolo nappa ipake, ibuktikangngi makkeda lebbi upojiwi Nabitta daripada kendaraanku. Nalatui asalamakeng. Lette bola barui mabbarasanji, de muissengngi makkokkoe ko Marawi mabbarasanji mopa, alhamdulillah. Iya. Apa engka to tu tau pasalai? Iya. Namu iya mammaulu, engka to tu tau de nammaulu. Iyaro tau de nammaulu ka tau mitau tama ranaka to? Iya. Iyaro tau mammaulu e tau macinna tama suruga. Iya. Ka manessa, made tammaulu, nase tu maulu e bid'ah. Kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Iya tu maulu e bid'ah, ne nu bid'ah, nu pusa, ne tau pusa tama ranaka. Jadi iya ko loi mammaulu, tama ranaka. Iya mitau ladda tama ranaka, makanya de nammaulu. Iya to situ tau mammaulu, kita ne mama maulu, upoji Nabitta. Na nigi-nigi tau poji Nabitta sibawai matu ke lalenna suruga. Jaji dua mi, tau de nammaulu, tau mitau tama ranaka, iya tau mammaulu e tau melo tama suruga. Aja natappa ngewang. Iya. Apa siruntu moki matu? Iya. Nah, itu kuncinya. Masing-masing kita yakini yang kita pegangi, Bapak Ibu sekalian. Iya mi ko makkedaki, ah, salah iya tu mammaulu e, jolo-jolo. Iya ko yakin iya mammaulu e salah. Mungkin tau panrita mammaulu e salama. Ko manessai sala iya mauli. Manessai sala merajae, de namungkin madeceng tau panrita pigauengngi. Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle maccenne mamolu, mancaji walli. De namungkin mancaji walli ko nu masala najama tau. Imam Lapio Kiai Haji Muhammad Tahir. Maccenne mamolu juga jadi wali. Kali Sidenreng. Siaga ganna tau panrita gare. Tasappani gare tau panrita e. Gurutta Saada. Gurutta Kali Bela maulu. Ulama-ulama yang kita yakini betul punya bikin salah ya jama-jamangnge, de namungkin mempunyai karama itu, tidak mungkin jadi wali. Nasaba yasengnge wali kekasih Allah. Iya ko nu masala napigau tidak mungkin disukai oleh Allah. Jadi iya ko engka tau makkeda sala maulu e, tapodangi makkeda matti ro tau jamaingngi nancaji wali. Tacoba gare bali, iya tosi ro toli tau mappasala. Sappa tosi gare engka ga gurunna mancaji wali. Nappa makkeda ke kami taccuri. Sitongenna de to sala, Pak. Cuma magalani gora tau iyaro de najamai tuli pasalaki. Ya kan? Pada ko engka tau lao manontong paggolo 10 sibawa. Nangka ciddi lao malaporo. Makkeda lennye sibawakku. Makkutana polisi, makkeda siapa sibawa? Makkeda 10 ka. Kada kelle ro serae, nasa iyanaro teddeng. Nasa tenne iyaro serae teddeng, iko teddeng. Iko mi malaporo. Kan begitu. Itu yang banyak sekarang. Alena salah, nappai de napasala. Cuma nasaba alena tuli mabbicara, alena tuli massinra ko Facebook e, sehingga kita salah. Tapi mega to tau, de metto na makanja katennianganna. Nasaba iya tuli makkedani te salah, salah, nasa salah tong aja kapang, de tona najamai. Pada ko engka tello pasae, ko napasaga senna yolo pasa Marawi. Pada ko engka tello pasa Marawi, Pak, na manu nabawa, siguru-guruki 10 mo tau lao, siguru-guru. Ko engka manu natite koro tatanai, makkeda siaga itita, mewa mopa tu jolo, nasa tania iti, manu mi yahe. Ya ko madda iya tu nangka sipole, nasa siaga itita, mamuna tu nakaka nguluna, nasa beje iti tong aje. Padahal manessa manu nabalu e. Ko madde sia tu tenna kasi pole, makkeda siaga itita, mette ni tu naseng 20 sebbu, padahal dissero makkeda manu. Tapi makkeda maneng te iti, maccio toni makkeda iti. Mega tau makotu, Pak, dicuci otaknya. Toli pikiringan ko SMS, salah ya, salah ya, salah ya, salah ya. Na makkeda, salah tong apa jero? Nasaba dega katennianganna. Makkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum, namo aju kau-kaumi marapoe, narekko kamo monroi makkatenni makkoro asse'na, iyanatu makkatenni. Kita itu punya wasilah ulama-ulama dulu. Apalagi baru-baru ini kan ada naik di TV, di semana to kamagalaki menonton. Itu yang di Trans 7, yang cium tangan, to? Santri yang cium tangan ke ulama. Iya ko itai sepintas, wedding memang engka tau pasalai, ko tania anak pesantren. Bahkan namo anak pesantren, wedding to napasala. Narekko de napahangi. Magi dibau limanna gurue. Coba. Kenapa ulama kita itu dicium tangannya anak-anak kita? Mage, Pak? Nasaba tangan ulama yang mengajarkan ilmu itu pernah bersentuhan dengan tangan gurunya. Pura sigessa limanna gurunna. Iyaro gurunna, pura sigessa onna limanna ro, gurunna iyaro pura to sigessa limanna sibawa gurunna. Dari gurunya itu ketemu dengan gurunya, juga sentuhan dengan tangannya. Lettu okko sahabatna Nabitta sampai kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang kita cium itu bukan tangannya secara hakiki, tapi barakka pole okkoe Nabitta sisumpungnge limanna matterru de nengka nappettu, itulah yang kita cium barakahnya. Itu yang banyak orang tidak tahu, Pak. Kemudian kenapa kita melihat mukanya ulama? Magi tau panrita, ya ku ya ka tania ka ulama, saya masih khutbah, paccarama, Mak. Ulama itu yang luar biasa, Pak, ilmunya. Saya ini hanya memindahkan ilmunya para guru-guru. Jadi itu matanya pernah ketemu dengan mata gurunya. Yaro gurunna pura to siruntuk matanna gurunna. Gurunna yaro pura siruntuk matanna gurunna. Misalnya yang dari As'adiyah atau dari DDI. Majjamaki sibawa gurutta. Misalnya gurutta Profesor Doktor Fachri Wajdi. Itu gurutta Profesor Doktor Fachri Wajdi pernah salaman dengan gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle pernah salaman dengan gurutta Kiai Haji As'ad. Gurutta Kiai Haji As'ad salaman dengan gurunya yang ada di Mekah. Guru yang ulama yang ada di Mekah itu salaman dengan gurunya dulu sampai kepada baginda Rasulullah. Itulah yang disebut dengan sanad turun ke bawah. Seperti mata rantai yang tidak terputus. Iya. Makanya irisseng ka makkeda pole kenroi ilmunna paddissengenna iya, niga gurunna. Manessa. Aja na deni risseng kada kega gurunna tappa mappasala bawang. Nappa kacio-cio toni. Iyana riaseng zaluman jahula, alena pusa na idi napaccio to pusa. Ini penting ini. Kemudian, aga barakka melo yalokko nabitta? Makkuye. Saya tidak bisa kaji secara keseluruhan. Tapi yang jelasna, aga maladde ipurio rennu ri lalenna sininna pakkasiwiangnge? Hanya dua. Dua mi ya, pammase nomoro siddi, syafaat nomoro dua. Iya maladde ibutuhkan. Iya ko pammase jalurna Puang Allah Ta'ala, tidak ada yang lain. Degaga makkeda pammase pole ko pammase, de, Puang Allah Ta'ala malengi pakkamase tauwe. Makanya iya ko engka tau cedde ibadana natakko, iyaro ibadana cedde nasabari niamasei, aja taprotes. Makanya engka ko sejarah wanita WTS yang memberi minum kepada anjing yang kehausan, Allah jamin masuk surga. Itu hak prerogatifna Puang Allah Ta'ala. Ini riaseng pammase. Tania urusatta. Tapi dena to makkeda ibadah maraja, makkeda to panrita pahakikie, aja muacapa ibadah mabiccue, nasaba wedding okko itu nataro pammasena Puang Allah Ta'ala. Aja to mubanggakangi ibadah marajae, nasaba aja kamma dena masei Puang Allah Ta'ala. Kega nasi ibadah biccu, maega? Bali bolata ibantu, engka tau mogo otona isorong, engka laleng okko yolo bolata maggoro, loki malengi batu nitutu atau tanah nitutu, memperbaiki jalan supaya dena masessa tauwe. Aja tosi na to makkibua polisi tidur. Mapeddi maneng isinna teko laloi. Kan gitu? Iya, de to gaga to marawi makkibua polisi tidur to. Hah? Iya, lao laloki lagai. Iya. Itu dosa jariah. Polisi tidur itu dosa jariah. Iya. Siaga tau mulai itu masussa mana pappeneddinna seko tu tau mancaji masalah ko ri seseta. Iya. Tanama-nama iyaro, Pak. Dena magampang itu. Tasakkamai makkeda dianggap biasa, tidak. Iya, iyaro mesa makkibua saba lo memang ni bongkarai. Iya, lo poda memang ni. Biasa tu tu engka tau mappepacci wiri laleng, nappiangi serrina lo ko tangana batai. Otak tanah. Jangan. Justru disuruh ketika ada batu di situ, singkirkan. Iya. Nasaba magai, jalanan itu bisa menjadi amal jariah. Makanya ko engka galutta natuju laleng maupaki tu, apa de tu naulle nalai bija-bijatta itu. Selama engka tau molai de napaja lari appalanna itu. Oh, tau mapala de tu, Pak, nalai ja laleng te tanana. Atau dijadikan sebagai tanah wakaf. Oh, luar biasa itu. Iya. Nasaba magai, iyanatu yappunnai matteru. Pura pitu wakkapa gaga-gaga yappunnai, iya ku isalaini, tauwe mi malai. Iya. Aja takkeda tanaku galukku maga, iya, yako mate. Yako lakkai mate, bainewe. Lakkai monri tu malai. Makkiro. Makkeda baineku lo poji lakkaiku, iya tapoji sani ko tuo mopi. Iya ko mateni. Degaga tau mepabbenni lakkainna ko bolana tellumpenni ko mate. Paling assiwenni makkeda lemmani. Iya, makkotoro sibalikanna. Iya ko idi makkunrai mate, baine monri mi tu pake. Iya, masa iya de nabbaine lakkaita ko mate, tuoki lagi melo mabbaine apalagi ko mate. Poda memang ni. Iya ko de tamateppa rewaki tanai matu, tapatuda-tuda memang ni. Makkeda kira-kira mabbaineki, Pak, ko mate ka, palinga makkeda mi taro mirita. Palinga mi tu jawabanna. Iupassengi, engka moga yappunnai. Ko wija-wija rennuangang, aja tarennuangang wija-wijatta. Aja tarennuangang. Ikiri lo Jupanda makkulia yang natalipo ko cappu idina. De nengka natalipo mappamago makkeda madisi-disi moki ga tu, Pak, madisi-disi moki ga tu, Mak, purani ga manre, de nengka. Manessa tuoki, apalagi ko to mate. Ya kan? Nona wigare. Nappa ni mega taneki, aja na anakta, idi nangkai hadere, kasiaga tasiareki burukna tomatoatta lalenna sitaung ero matewe. Kedua, idi lagi mappahangi agama, kedua tasiareki burukna tomatoatta, apalagi bija-bijatta de nappahang agama. Agami renung apa, Bu? Mappasipulung tanaki, engka galu yalli, engka dara, waramparang, engka ulaweng. Maega engka itaro. Engka gaga iya cinna yanre de nialli nasaba engka-engka melo ipakengka. Tapi mateki matu sapuri pala cappa'na tu. Dega yappunnai. Mallagai wija-wijai monri idi cala ko lala kuburu jama-jamang mate iya tu. Iya. Tenang namai gare. Aja na to mabela jolo mabbicara wakaf, Pak. Ya mo sekka e jolo e. Manessa hanya 5% kalau pertanian. Ulawengnge 2,5%, mal 2,5%, walet 2,5%. Iya. Iya ko galung nasaba pertanian memang kita di sini pengairan 2,5%. 5% kennai. Makkedapi ko ji carana namai ki reke-reke sekkana na idi maggalung, na tak cocok ni. Idi maggalung tapi tenne di patu ese. Pakene idi patu ese de naga paggalung de naduppa ase. Nappa ni di paggalung aja je tak dareke. Maka de cedde duppa maje nangka tase cedde taduppa na sikarung itu tapanona 20 karung taduppa. Manangka mana tase cedde. Iya, tak dua pante minampo naduppa tak 20 karung nappa tuli makkeda cedde. Iya kene 20 karung tampo dua karung taduppa pake odi maddareke. Namaka tu ike. Iya. Makanya disebut itu di dalam Al-Quran itu, "Matsalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamatsali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah." Perumpamaan orang yang menafkahkan hartanya di jalan Allah, pada ko mattanengi tauwe, siddi butir ase itaneng, menre satu pohon, dari satu pohon itu bertangkai sampai 70, bahkan sampai 100, wallahu yudaifu liman yasha, bahkan tidak terhitung. Makkuatu akkale barakanna anu yassidekkangngi ko laleng agamana Puang Allah Ta'ala, tapi makkedai, "Matsalul ladzina yunfikuna," infak. De nakkeda sedekah. Iyako makkedai sedekah umum, iyako makkedai infak waramparang. Nah, makanya tabassumuka fi akhika laka sadaqah. Micawa-cawa cabberu ko padatta rupa tau passidekka. Iya namakanja, dega modala'na. Timue bawai gettang lao benreng. Kasilolongeng. Iya. Apa iyana iya micawa-cawa de to tullei tau sekke tonga iya tu. De to nagaga nalengi teppa doangeng to na tengngaga to na temmicawa toni de gaga. Iya tau makke tu palebbi miko mate ne ko tuwoi. Iya, tapi de to ga tau marawi makkoro di. Tuli massola pa apa timunna ko to siduppa. Iya. Iya. Ini penting saya wasiatkan ini. Cawa-cawaki, lengiti cawa-cawai, icawa-cawaki nasaba magai. Engka tu biasa napote makkeda, "We, bessa payanu." Aga nalekko nasedde, micawa-cawa, bessa micawa ko tasiruntu. Makkuatu. Iya, nangka tau janu murah senyum, tappa mangicci ko tasiruntu, tappa manyama tu pappeneddingnge, namo de gaga nalengi. Ah, tapi iya ko passidekka, engka tu tingkatanna, ko makkedani passidekka. Ko impakna, engka passidekka kaminang mariawa. Kegana passidekka kaminang mariawa, yalengngi jolo te nappa inoko. De naga cau riawa iyatu. Dega gunana, dosami wedding lolongeng. Iya. Magai tujuanna passidekka ya, Pak, Bu? Dua mi. Nomoro siddi menyambung silaturahmi, yang kedua menggembirakan orang lain. Dua tu fungsinna. Jaji sisumpungi assisumpungengnge, yang kedua laipasennangi atinna te. Ah, ampai ko yalengngi aga-aga te iya makanja'e. Aja nasesatta nappa yaleng, ipalai yolo ipatuju tauwe nappa idi. Ah. Aja nako engka gaga mawari nappa kada bawamu yanu nanre mopa biasa ko makkitu. Aja. Iya. Makanya disebut itu lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Nah, itu jelas. Jadi ya ko engka gaga, Pak, Bu, usahakan. Itu aja kuncinya. Jadi ya ko engka passidekka tu, biasa tu kata yaleng, kahe. Nappa maccu monri, mana kamu nawa koto tul mangilo temmangingi bawassa. Gitu. Itu degaga appalanna dosami. Nasaba terputus silaturahmi, ijari nyawana tauwe. Nah. Sedekah nomor dua, ria. Puji riale. Katau melo yaceng nassumbang. Makkeda, "Engka appalanna?" Engka, tandapi tania appala sumbangeng. Agami, appalanna menggembirakan hatinya orang. Apa makkeda Nabitta, "Talengngi Puang appalang tau engkai purio rennui ummakku." Nah, passidekkana na caleg okkoe. Iya. Jaji, iyaro passidekkaero mario te natarimai. Iyanaro appalang. Tapi ria, tidak ada pahala sedekahnya. Pahala aga pale? Menggembirakan orang. Iyanatu ampai Nabitta yang disuruh berdoa adalah yang menerima sedekah, bukan yang memberi sedekah. Nasaba degaga tau menerima sedekah ria, yang ria itu yang memberi. Nah, jadi suruh matti millau doa tau matterimae, nasaba dia tidak mungkin ria. Jadi mudah-mudahan doanya yang menerima itu dengan ikhlas, diterima sedekahnya yang ria itu tadi. Tu batena Nabitta supaya selamatki. Kemudian sedekah di atasnya, sedekah ikhlas yang rahasia. Ah, iyana mega najama tau marawiewe. De nabilangi ko massidekkai. Iya. Kai cellengangnge lalo natutu bami matana nagettangi dina napatamai. Iya. Engka tau lao millau sumbangan okko bolana, lebbami goncing onro dina. Iya. Iya, toh. Kadang katala engkai gonci katu kulur laccie diku, engka goncinna loni tala. Iya. Makkoro tau marawiero ko massumbang. Iya. Alhamdulillah. Iya. Iya. Makko moga ro, Bu? Hah? De. Maga memengngi. Mitauki. Ah. Maraja bata-bata memengngi. Akkeda magi naseng, aku nala manengngi. Ah. Makkedai tau panritae, iyako, itu hadis qudsi, makkedai Puang Allah Ta'ala, iyako de mubilangengnga malengnga, de to bilangekko parewakakkoe. Siapa di antara hambaku yang bersedekah dengan tidak menghitungnya, maka aku pun akan membalasnya dengan tidak menghitungnya pula. Sikanja-kanja'na passidekka makkoro. Aja nirita makkeda siaga yassumbangeng. Namo de namega, Pak, ko de to nirisseng makkeda siaga. Nappa ipalappa ati lao ri Puang Allah Ta'ala, "Puang, de ubilangi passidekkaku, idi pampalai." Luar biasa itu. Yo poko siselle, getta menre di 100 soro sipe mattama. Getta di 50 soro sipe mattama. Kalalo natahap, lepak ke jolo. Massele dui. Iya. Iya. Tapi sedekah yang paling tinggi, Pak Bu, sedekah yang paling tinggi yang saya dapatkan dalam hadis itu, tau massumbangnge de nissengngi makkeda niga tau nasumbang. Iyaro tau isumbangnge de to nissengngi makkeda niga sumbangnga. Yang bersedekah tidak mengetahui siapa yang disedekahi, dan yang disedekahi tidak tahu siapa yang mensedekahi. Makkeda Nabitta, iya nengka ummakku mulle molai passidekka makkuewe, de naantari ko padang mahsyar. Nasaba nappai mallala lokko padang mahsyar, nijempu, ibawa ko ila rafiqil a'la, polokki ro nappai patama suruga. Engka tau de nalao padang mahsyar, Pak. Yako meki lao mattajeng okko padang mahsyar, terruki lokoro. Tapi yako ciaki lokoro mattajeng, de nitimbang amala'na, tidak melewati titian siratal mustaqim, de naloi mizanullah, de to natajeng okko mahsyar. Kega? Tau massidakkai de nissengi makkeda niga nasidakkai. Biasani massumbang de tissengi makkeda niga tasumbang. De penangka. Lau pagguruki carana. Magampang. Ke pesantrenna gurutta macawe okkoe. Pondok pesantren Tahfizul Quran ada, pondok pesantren kitab ada. Ko Penrang, de mo de namabela. Aja mo tatekka lojo Sidrap, ko mojo Penrang macawe ke pesantrenna gurutta. Apa iya tu mati tanaiyangi. Ke pesantren gurutta Pak Suardi, Ustaz Suardi kan? Ustaz Salam, dulu Salam. Kan ada di sini. Iya. Tatalipongi banni Pak Kiai, engka ga anak santri tau ko tu anak yatim atau fakir miskin atau de namampu ma pesantren, makkeda engka, tabe siaga pakkamajana Pak Kiai siuleng. Yako makkeda 500 sebbu, kadani talengnga nomor rekeningna pondokta, kutransferkangngi pakkamaja ko tu nanae, meka tanggungi siddi, tapi aja tapodangnga asenna jatona tapi tangnga taunna. Dan saya minta juga dirahasiakan. Selesai mati ro nanae massikola siruntuk ko pallawangengnge, de nengka nissengi makkeda idi bantui biasa. De to tissengi makkeda idi bantui. Madeceng iyaro nanae matu, de nirissa makkeda dibantui. Tidak pernah kita tahu dan dia tidak pun tidak pernah tahu. Okko pesso ri monri matu nappa mancaji syafaat. Iyo poko irita tai bantui na madeceng, aga ipau? De tu nita deceng kine tennia iya. Kan. Masalah ni ro. Iya. Iya. Itu banyak. Kada we manu ni anu, makkuliah ni anu, ya moro biasa nassabari, gitu. Tapi kalau kita tidak tahu dan dia pun tidak tahu, maka itulah orang yang tidak antri di mahsyar, kata Nabi. Nasaba nappai mallaleng, makkedai Puang Allah Ta'ala napodangi malaika, nengka ero iyanu, lao mujempukengnga, bawangnga lokko onrang kaminang matanrewe, okko piro matu nipatama suruga. Yopomi ko molli anak yatim napasipulungi nappa nasoti nappa nabagiang ampello, ibalender mopa iyatu. Dena langsung tama. Itu kuncinya. Makanya ulama kita dulu itu mengatakan, usahakan nengka amal rahasia. Yasengnge amal rahasia, idi'mi na Puang Allah Ta'ala. Aga barakka'na amal makkero, Pak, Bu? Itu bisa dipakai bertawassul. Nakennaki lasa, angkat tangan mana di dottoro'e. Biasaki runtu dottoro angkat tangan. Aga napau? Nasai depa gaga pabburana iya lasatta. Atau nasappa-nasappa de nulle runtui. Pura dida komputer deje gaga. Tapi cia matinro matatta. Kadang kata je lasaku. Yang jelas yang kena saya kade dokter de ka normal menemmo. Narekko engka lasa tidak bisa diketahui oleh medis. Assempajang sunna ni dua rakaat, nappa millau do. Tapangolo ni aronna amala'ta. Eh, Puang, engka pakkasiwiang makkoe, passidekkaku makkohe. Degaga uharapka kecuali pammaseta mi, Puang, tapi willauwi barakka'na Puang okko lino iya pakkasiwiakku e. Tapaleppaka pole okko masalaku lasakku e. Iyana riaseng bertawassul dengan amal soleh. Iya. Apa de toje tu gaga dottoro macca, Pak. Iya. Apa iya ko tollo mabbura nana di mo natanai? Iya, natanai mokki. Akkeda gatta mapeddi. Iya, dokter hewangnge mi tu aseng jago, apa de aga tau tanai sapingnge makkeda ga mapeddi. Iya, ko dottoro tau de na jago. Namakkutana maneng moha. Iya. Iya, kene macca ko jabanna mutanaiki, burai bawang. Iya kan? Iya. Nappani dottoro e tu, de tu gaga mappasau lasa, mabburami. Makanya tu ko engka dottoro napasang pamflet okko tiolo bolana, aga naoki? Mengobati penyakit kanker, mengobati asam urat. De tu gaga naoki makkeda menyembuhkan. De gaga. Tasappani gare. De gaga. Makkedami mengobati penyakit kanker, mengobati asam urat. Iya ko puraki mabbura, na selesai tugasnya. Iya ko de nasau, na tennia metto le na mappasau, Puang Allah Ta'ala mi. Jaji laoki mabbura untuk ikhtiar minta kesembuhan kepada Allah. Jaji ko laoki rumah sakit aja tapodangi dottore makkeda passaui lasaku. Akkadaki millau tulungnga taburaika. Untuk penyembuhannya minta kepada Allah. Aja tasalah paham. Lo maddottoro, lo nyoko mapparessa, purani nawaja, purani senter, wili matan, masih senter, suruh mangang. Senter sumpahna, ni bapa-bapa wattana napi ale resep, nasana ladi ku 1 juta, de nasala sakku. Na de metto lappasau dottoro, mabburani. Ini kadang kita keliru. Ini akidah, Pak. Paham ya? Ko engka pabbura nalengngi, bismillah ki. Itu sebagai wasilah aja itu. Untuk penyembuhan, nanti Allah yang sembuhkan. Iya. Makanya engka tau panrita, engka tau panrita magampang. Wae minala. Itu? Biasa ki runtu tau mabbura wae napake. Engka toje makkeda naseng sanro iyaro, tennia. Iyatu yasengnge sanro, iyatu matteppu-teppue. Iyatu mangesse'e, iyatu nadoangi wae, tennia sanro, tabib namanya. Iyo pui di sanro maneng, tau masanro mi mana, sanro to. Mangessa ite sanro to. Weh, maru ite sanro to. Tennia sanro iyatu tabib. Iya ku bahasa modern na dottoro. Iya. Engka ko kopenra pangessa-ngessa. Maega. Ah, iya. Iyatu pangessa, lesse bukunna te nessa, tau polo nessa, engka memang topa dongenna. Iya ko nessangi tauwe, itu bisa. Pada mu iya tu ko nissengi te lasanna te makkedai, Meni mate yanu. Kani tanra-tanrana pole. Aja takkeda, panna to sama na tola kala mau de, ko purai na guru ita welisseng. Namo dottoro e, nappai nita matanta yawana matatta mabolong ai jantung iye. Nitai olina maridi nasai leper iye. Magampang nasaba pengalamannya. Makko matitu te tu nitani nasai te doccilinna makkoe engkaninga na ai tanra-tanra mateangengi. Naisseng aja takkeda samanna alena lakala mau. Tidak, semua orang yang memahami ilmunya pasti dia tahu. Makkiro. Pada miji di pabbalu e. Ya ko pabbalu bandike to ha, nappai nita bandike naseng maggoro tengngana ni. Tapa naisseng. Makkiro. Ahlinna to, yo pui di ipue piniri tala maggoro. Yo bukalena nisseng, pabbalu durian nisseng to. Makkoro to. Karena pekerjaannya orang, makanya masing-masing ada ahlinya. Iya, aja tacapai pada tarupa tau. Seh, niga taiyero. Ani de suro burai ka de, engka paddissengenna tauwe, Pak. Itu ampai ko engka tau suroki kada burai ka jolo, ya ko de gaga tapala. Aja kita bacangi Fatihah na tabaca. Aja kamma pole kui timutta natarimai doatta Puang Allah Ta'ala. Makkiro, makkeda ni baca, magampang, pasigaru-garu. Akkeda bani, "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Uniakangi malai pabbura suratul Fatihah, lokko alena nyanu. Tabacani, "Allahumma barakatil Fatihah, bi syifail Fatihah, bi mu'jizatil Fatihah, bi barakatil Fatihah, bi sirril Fatihah, Al-Fatihah." Nah, tabacani, alamanengi. Barakka'na, syifa'nya, penyembuhnya, mukjizatna, rahasianya, makanya teppu manengi. Bi barakatil Fatihah, bi karamatil Fatihah, bi mu'jizatil Fatihah, bi sirril Fatihah, bi syifail Fatihah. Aja na ciddimi, tabaca manengi. Tello maneng iyaro, barakka'na Puang, syifa'nya penyembuhna, mukjizatna Fatihah, rahasiana Fatihah, tale manenga untuk buraiwi. Sudah, tablak niga. Makunru tongeng saddi tu. Mega. Kamu bunco mi. Makanya makin Nabi itu suratul Fatihah kan pabbura. Cuma ya lamana na makkoro bisiril Fatihah, bi karamatil Fatihah, bi mu'jizatil Fatihah, bi barakatil Fatihah, bi syifail Fatihah, Al-Fatihah. Nah, apalagi ibu-ibu e. Ya kongka lakkai tecai podang ada bacangi, Bu. Iya. Jadi kuncinya itu. Tapi iya ko mabbicara agama ki, Pak Bu, ko mabbicara agama ki, tena tiape makkeda namo de na mega tapi gau, yang penting tu lemui pannennungeng. Masing-masing orang diberikan kelebihan dan masing-masing orang pura punya perjuangan dalam agama. Kega yaseng, pada engka tu aga-aga marejjing ijama, Pak, deceng. Engka tau paccicireng, oh, paccicireng, cedde-cedde tu, macella do cilinna. Iya tau make tu amal yang paling baik adalah jangan marah. Engka to tu tau de sabbara ladde, tapi paccoddokeng. Cedde-cedde tapaccoddo. Iya, masija massi nyawana. Iya tau make tu amal yang paling baik dia lakukan adalah aja mucoddo. Engka tu tau liwe bessana, iya nisuro massumbang, depa iya nisuro massumbang, de gacce yoli massumbang. Engka to tau liwe sekke'na. Purani illau, illau mosi de namelo. Jadi amal yang paling bagus bagi orang yang kikir adalah sedekah. Kan makkiro. Jadi aja takkada amal yang paling baik adalah sholat berjamaah. Cocok ni amal paling baik ri sesena tau maggalungnge, mabela pole masigi. Tapi yako imang, na jama-jamanna memang. Bakkega amala kaminang marejjing. Yako pajaba, malempu. Aja tasembarang mattanda tangan. Makkiro. Iya. Apa itanai manengngi matu. Iya tu ya apa wae mitau ladang kapa ko jabatan. Kadang kasih jabatan, kasih jabatan. Itanai maneng, liwe rejjinna tu matu. Iya. Ciddimi jabatan, Pak, mappulo taung itanai. Iya. Makanya tu makkeda Nabitta, yang mega tama suruga matu ummakku itu tau bodoh. Iya, orang bodoh itu yang banyak masuk surga. Cocok ni, Pak. Pak kepala korangnge ko nallupai hafalanna, okki naraka kaminang mariawa itaro, massu api pole sumpanna. Nangi ku yase'na wara mallua-lua e, massu api pole sumpanna, pakkapala koranna nallupai hafalanna. Jaji ko meki salama aja takkapala. Apa iya muapala mallupaiwi sabbarako? Manessa maladde mariawa onrommu. Makanya makkeda tau panrita, akkapala ko matteru, namo ciddi ni aya siesso muapala, usahakan yapala, aja mutambai ko de muapalai. Iya ko limangngesso iyatu siddi aya, iyanatu siddi aya, tuli alai jolo panguppu, nappa si mutambai. Iya ko de natemma hapalammu mate, tette ko yaseng pakkapala, nasaba muapalai korangnge sampai engkau meninggal. Iya, aja takkeda, "Ih, matoani ramang." Maja na ketuli matoa. Aja na iyaro tapake. Usahakan iya pe ko de tulle surah pendek. Surah pendek. Maka muji tiga ayat-ayat khusus, 10 ayat pertama Suratul Kahfi. Engka to tu ayat pa makanja ladde ibaca, laqad ja'akum. Tapala moto? Dua ayat terakhir Quran Suratut Taubah. "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim." Itu ayat 128, 129. Usahakan kita apala iyaro. Tabaca kapitu ko rewengngi, bisa maghrib, bisa sudah asar. Tabaca kapitu ko subuh. Supaya de nakennaki petennana lino. De napaujaki te, de napetenna majaki tauwe. Kemudian yang kedua, de tangkalinga kareba maja. Ya ko engka gaga makalelleang napalettukangi te, nallupai ko idi mi napodang. Kemudian yang ketiga, pappalampe sunga. Kemudian akan dituntun oleh Nabi masuk ke dalam surga. Iya, itu barakah. Iya, ko engka tau atama-tamang, tambai tellu ayat yolona, lima ayat terakhir Quran Suratut Taubah. Iya, itu ko pabbura tau atama-tamang. Ibaca bammi ko wae, nappa iwerru, nappa ipittikeng matanna, nappa ipinungeng. Sisanya, ya ko tama ya tu ayae, ya tu wae pura bacang onna lima ayat terakhir Quran Suratut Taubah, massu ya tu jingnge. Tidak akan jin mau tinggal di dalam tubuhnya orang yang meminum air yang sudah dibacakan laqad ja'akum itu. Iya, sisalami mattu ya. Iya. Tapi jing tongang, tania jing mallino. Ya ko setang-setangemmi, pa engka to tu jing de natama. Magganggu lemmi. Ah, iya. Engka to tu jing saliweng. Engka to tu jing tuli paganggumi, pa idi mato makkibua. Pa mega ladde bola makkokkoe okko ilaleng kamara'na monro WC-na. Ah, alena mato tuli si anggota meti jing itu. Pa iya natama WC-na baca, "Allahumma inni a'udzubika minal khubasi wal khaba'is." Luppe jingnge massu tama kamara'na. Kan makkiro. Kan jelas, Pak, Bu. Dari situlah sehingga banyak orang kena penyakit lain-lain. Ya tomatoatta riolo tu napabela metto tu WC-na. Iya, imonri nataro. Jadi makkokko kilala kamara. Naonronna sisenna tu jing, jing aroane jing makkunrai. Kemana nako tilala kamara mandi tu kalau kelala WC? Na iya ko tamaki ni baca na iyaro paddoangenna, lupai massu kenri lo, loki kamara. Tuli okko mani tu maccule. Iya, makanya saya wasiatkan, upasang WC kaminang makanja sitongenna tu posisinna, sampinna pintu tama ko bolae. Jadi ketika kita baca doa itu, dia keluar, langsung keluar dari rumah. Makkitu posisinna kaminang makanja, tapi degaga tau taro WC ko yolona pintunna, degaga. Degaga. Nah, itu kuncinya, Pak Bu. Makanya mengusir jin itu tidak mudah. Jadi, tapi aja tosi tu ditasalahkan setangnge. Pada ko tamaki makko mangkalinga ceramah na cakkaruddu. Tania setan tu, malaikatmu. Pa iyatu malaika e de nagangguki, napangaruimi, nato magampang matinro karena hati itu tenang. Jaji matanra tu bola engkae malaika'na, manyameng tionroi matinro. Iyatu ampai masigi e, Pak. Magi nato magampang matinro ko to tama, karena itu resonansi malaikat itu. Iya namega malaika napaturu Puang Allah Ta'ala, namaega malaika hadere, pasti magampangi matinro. Huwallazi anzalas sakinata fi qulubil mu'minin. Pasti tu. Iya, makanya kega batu nato magampang cakkaruddu. Yakko makkatobbai tauwe, degaga. Ko jumai, pura sije rate, rate mosi makko. Nagalullu matanna laba moi. Ina kada jero laba si itu, itu karena resonansi malaikat, hawa itu. Puraki majjenne, magampang matinro tu. Mangajiki, makkumui baca dua lampa, maja tuli sigaru-garu na barisi'na. Tuli pakkuani mata kega je onaro. Iya, mattaseddeki makkoto karena memang malaikat hadir. Massikkiriki, hadir malaikat. Ya jaja takkada setang iya, makkada setang, na dena je uganggu, kuna tuli mo pamusalaka. Bukan setan itu, itu adalah hawa malaikat. Makanya tu ampai nasuroki Nabitta mangaji, massempajang okko bolae, supaya iyaro bolae matenna yonroi. Sisala tu ko engka bola toli onroi mangaji, onroi massempajang. Manyameng ti onroi matinro. Iya nengka bola toli maggalere ki, maggalere ca matinro, mate to massu pi lokko tarasse nappa matinro. Bola setang-setangeng iya tu. Degaga malaikatna itu. Iya. Itu kuncinya. Jadi memang dalam agama ini, Pak, jangan disalahkan itu. Makanya ulama kita mengatakan itu, makana subuh toh, sempajang subuh uli warajinna tu. Apa magai? Siturungengi malaikae, tapi semua ibadah di situ bagus. Sempajang sunnah na subuh luar biasa. Rakaatanil fajr khairum minad dunya wa ma fiha. Passidekka subuh luar biasa. Dena pada ko duha ita sidekka siba ko subuh. Iyana subuh tassidekka dua kelompok malaika millau dongengi. Iya ko duhai ciddi mani, apa menre ni ero malaika pajaga wennie. Apa iya tu malaika e iya ko assara innoi pajaga wennie, engka boke essoe. Tamapi mangaribie, nappa menre. Makanya ko melo ilabu matanna essoe, tabaca empat surah. Wasyams, wal lail, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Ko meloki dalle tapada wae bosie, deni pappettu. Apa surah ibaca tu? Surah ke-91, surah ke-92, dan qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Iyaro? Wasyams, wal lail, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Iya ko massalawa ni te ko mangaribi, tabaca ni teppa surah. Insyaallah. De tu nappettu dalle. Itu seperti air hujan. Ya ko de, ya ko tapalai manyameng, ya ko de tapalai sabarani. Alabanni Korang tabaca atau HP. Namun sementara jokka ki lao masigi tabaca-baca iyaro ketika matahari mau tenggelam. 7 menne melona tama mangaribie, tabacani. Iya nassalawa na tekko radio ka ko massalawa ko masigi 5 menne tu. Jadi sebelum massalawa, ko meni massalawa, ko malessiki bacai. Namo massalawa pite tabacai. Usahakan selesai nappa battaue. Itu empat surah. Iya tosi narekko anak-anak massikola, mode nale qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas, iya bami dua surah. Wasyams dengan wal lail. Itu supaya diberikan kecerdasan. Iya. Ko me yalenga maccang. Ko anak-anak massikola. Tapi mega to tu anak-anak macca patakkalupami. Iya, engka tu sikkiri'na supaya kuat ingatan orang. Ya, tapi moto pi ko wenni. Namo me pi lao massempajang subuh ko de noto mattahajud. Ya noto na ko me massempajang subuh tasuro bacai. Ya Mubdi'u, ya Khaliq. Akkasiratu. Dikuatkan daya ingat itu. Iya. Apa? Makunrume. Ya Mubdi'u, ya Khaliq. Tapi aja takkeda ya Mubdi, ya Mubdi, jangan. Baca ya Mubdi'u, ya Khaliq. Mega tu sikkiri, Bu, mesti dikasih hidup. Ipatuoi. Aja dipamate. Termasuk itu ya Latif, ya ko makkeda bami ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, itu untuk kelembutan. Tapi ya ko makkedaki ya Latifu, ya Latifu, ya Latifu, itu untuk rezeki sekaligus kelembutan. Namo tu Fatihah na katoto pake, engka pake tapi tidak semua ya. Makkeda iya ko mupake mabbura Fatihah, aja mupamatei, patuoi. Kecuali kau kirimkan ke orang yang meninggal, pamatei. Tapi iya ko untuk tau tuo mupake mabbura, patuoi Fatihah. Iya si patuo. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Itu nasenna ipatuo. Aja takkeda bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, ipamate itu senna. Iya ku ipatuo, iya tu ipasisambung. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyaro yaseng ipatuo. Pada miro na sikkiri ko makkedaki ya Mubdi, ya Mubdi, makkedaki ya Mubdi'u, ya Khaliq. Tapi iya ko tau mattampu, orang hamil, aja natari ya Khaliq, akkeda bani ya Mubdi'u, ya Mubdi'u, 12 ko arewengi, 12 ko subui, supaya dia tidak keguguran. Ya ku iya tu nabaca, insya Allah tidak akan keguguran. Makkeda bami ya Mubdi'u. Tapalani. Aja ne ditapalai bapak-bapak pada tu tatampu. Makko. Ya miko bene mi tapodang. Kemudian saya ingin sampaikan begini. Amal yang paling istimewa, Pak, dari semua amalan yang ada itu salawat. Salawat tu paling istimewa. Nasaba iyaro salawa'e paddoangenna illau addampengeng malaeka engka lalenna. Pammasena Puang Allah Ta'ala engka to. Yang kedua syafaatna Nabitta engka to. Jadi, yako makkedaki, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad," akkaciceng, Puang Allah Ta'ala massalawa lokko ridi akka 10. Aga salawa'na Puang Allah Ta'ala? Tania Allahumma salli ala ummati Muhammad, tania. Tapi pammase. Naciddi bawa pammasena Puangnge genna nipake salama, apalagi 10. Yang kedua, malaikat bersalawat ke kita. Aga salawatna malaikae? Millau ko Puang Allah Ta'ala. Eh, Puang, taddampengeng yanu fulan bin fulan yang telah bersalawat kepada baginda Rasulullah. Kemudian yang ketiga, iyaro ibaca salawat ciceng, engka malaikat mantara ilokko kiburu'na Nabitta. Iyanaro nalaporo ko Nabitta sampai. Jaji aja takkeda, "Woi, reppa patu malaikae." Maegani itu makkeda, "Reppa patu malaikae, massalawa yanu koro, kesilo koro, nantara singka tu cing massalawa, kepa nantara." De nakkoro maknana ko tugas malaika, pada di makkeda ciddi tau lari de. Padai Telkomsel sibawa tower e. Iya ko mattalipong 100 tau mattalipong kamana tappantu lokoro lettu, ada cahaya ke situ tembus. Itu namanya signal. Makko matitu Nabitta. Kenro-kenro te massalawa sisumpu namo maga belana. Pasti itulah yang dilapor ke Nabi dan itulah menjadi syafaat. Nah, makanya itu salawat pammase, addampengeng, syafaat. Makanya banaro tala sikiri Pak Budi. Aja na mega ladda sikiri tako, kecuali di memang yang punya sikir rutin. La ilaha illallah ibaca 166. Nappa la Allah 66. Nappa hu 77. Sikkiri'na watakkalewe, sikkiri'na rahasiae, sikkiri'na ruwe, sikkiri'na nyawae. Iyanatu napake te napake maneng. Insyaallah husnul khatimah kalau itu diamalkan. Jadi la ilaha illallah 166. Allah 66. Hu 77. De tu namarejjing ero. Ya ko de tulle, salawat banna. Engka tu yaseng sikir pida, magi yaseng sikir pida. Ibaca la ilaha illallah satu kali duduk, akka 71.000. 71.000. Itu hampir 8 jam. Iya ko makkedaki, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Itu 7 jam 45 menit baru sampai 71.000. Itu sekali duduk. Itu namanya sikir pida. Semisalnya sikir pida, itu sikir pembebas. Engka tau de nadapi 71.000 na bettu atinna. Engka tau enneng mi sebbuna na bettu, engka tau 10 mi sebbu na bettu. Tapi ulama mengatakan maksimal 71.000, de pa gaga liweng iyaro. Jadi ya ko meki tembus kalbuta, mukasyafatil qulub, baca sikir la ilaha illallah 71.000 kali. Dengan satu kali duduk. Engka, dalam tarekat itu begini, Bu. Kalau diilmiahkan, ini walaupun susah diilmiahkan. Makie, iya tu wae 100 derajat nappa rede. Jaji namo tapella wae limangngesso limampenni, ko de nadapi 100 derajat de narede. Bessie iya pa naccolo ko nadapi seko sebbunna derajat, bajae maccolo ko seko derajat, ulawengnge maccolo seko derajat. Semua ada titik maksimalnya. Iyanaro atie, titik maksimalnya kalimat sikir la ilaha illallah, 71.000. Nappa wedding sibentu iyatu. Kita coba-coba moi. Iya. Manyameng tu ko ramalangi, ko iktikaf ite dipake iyatu. Sikir pida. Ajenneki, assempajang sunnaki dua rakang, salawat sunnah mutlak, nappa tudang baca la ilaha illallah 71.000 kali. Iya. Makkeda tau panrita tembus iyatu. Iyanatu na tau panrita biasa makkeda maja tau biasa-biasa mi, tapi dia bisa tahu orang makkeda, "Ih, lasanna yanu, lasa paccappurenna iyatu, lao lalo ko mitai." Itu karena dia sudah menjalani sikir fida itu. Nah, itu. Saya kasih tahu rahasianya sebenarnya para ahli zikir itu. Iya. Ko tulle mamalkan. Iya, tapi manyameng tu ko ibaca pakenge itu tasbih anu e. Apa maderri matinro, ko laba si, de siaga nero. Ah, itu kuncinya, zikir fida itu. Kemudian, ya ko de tulle ya banna rona salawa. Ya ko de tulle massalawa, de to na tulle istighfar e cidina bawang. Tapalappari ni bang atitta. Aja gaga sussa, aja tabenci padatta rupa tau. Iya ko de topa tullei, Aja banna takkibua dosa. De nengka colomu iyatu. Iya, ko engka gaga makko bawani. Iya. Tulemo. De marejjing apa yopi de maraja bata-bata. Apalagi menre ko Facebook, wuh, de napaja makkomeng kemana nih. Iya. Itu makanya upasangi wasiat saya nih, Pak Bu. Tapi gaibanni salawat lokko Nabitta. Salawat Jibril, sallallahu ala Muhammad. Usahakan 1000 lalenna siesso. Iyami ko paccarama, kita dianjurkan itu 10.000. Seorang dai penceramah itu mesti salawat Jibril itu 10.000. Kalau masyarakat biasa 1000. Tapi ko engka hajat tabu, makanja dibaca 1000 wenni Sining, wenni Salasa 1000, wenni Araba 1000, wenni Kamisi 1000, wenni Juma matu, assempajang sunat hajat ki, nappa tabaca 1000, nappa ki millau doang. Tapasipulungi gangka siminggu, wenni Jumapi tapake millau doang. Aja tillau doang ko wenni Salasai, aja tapake millau doang ko wenni Arabai, tabaca bani 1000. Nanti sampai malam Jumat, tapake ni millau doang. Tembus itu. Kalau salawat Jibril 1000. Iya. Engka gaga tacinna, engka bola tabangun na cia jala pembangunanna, iyatu tapake. Engka masigi ijama na cia selesai, iyatu tipake. Iya. Engka tana melo ibalu na cia tarala, iyatu tipake. Bola mi balu, cia tarala, iyatu tipake. Ko engka janda cia laku, iyatu tipake. Iya. Hah? Iya. De, ko melo mopi. Iya, ini. Jadi itu yang saya wasiatkan. Iya. Jadi salawat ena, pakanjaki. De na gaga tau, Pak, iyana massalawa mo tena mega salawatna lao Nabitta, insyaallah. Malomoi amateangenna, malomoi atuo-tuongeng linona, yalengngi attajang laleng kuburu, malomoi alalengenna ko suri monri. Nappani lolongengngi syafaat pole na malebbina Nabitta. Iyako dena iyaro, usahakangngi annippiki siruntu Nabitta namo ciceng. Tillaui. Tillaui matti ko meki matinro, ajjenneki, nappa tapakanjaki pakeatta, sempajang sunnah hajjaki, nappa tabere sellengngi Nabitta, nappa salawaki lo Nabitta, nappa tillau Nabitta hadere. Nappa iloko ko Puang Allah Taala, "Eh, Puang, talenga kesempatan meloka mitai ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Tillau memettoi. Iyako tillau iya wennie na depi gaga, lopi wenni pemeng. Akka 40 mitu wenninna tuli tillau, insyaallah. Ko mapaccimo iya kita engka hadere. Iyami ko de nengka tillau inappa makkedaki maje de gagai, idi salah. Pada mi Pak Bupati tundangi cica de nahadere, undang yang kedua, ko de nahadere, undang yang ketellu, akka 40 metu tale undang, engkani hadere. Makko matitu Nabitta, undang setiap waktu, setiap kita mau tidur. Makanya makkeda mursyid kami mengatakan, iya ko de nengka mau nippi siruntu Nabitta, berarti de mitu molli. Iya ko tuli mollimui Nabitta, insyaallah. Iya ko tania alena hadere, engka tau napitakko makkeda iya mulauwi. Dari situ kita minta amalan, baru dia bisa mimpi ketemu Rasulullah. Itu kuncinya, Pak. Dia tuh nama rajin. Yang penting hati kita bersih. Insyaallah. Maka itu pandita aja mau cai gangka 40 essona. Iya, opo dia ke 40 macai sesso. Tau? Tulle gadeta macai 40 essona. De, nasaba akka 40 ki sesso macai. Iya. Nah, ini yang agak berat ini ya. Iya. Banyak, banyak hal. Komiki lolongeng syafaat Nabitta. Kemudian penutup. Oh, penutup iya. Iya pale ko de tulle mala iyaronna, engka nasikkiri, tabaca ko puraki massempajang parellu. Iya ko de na iya manenna sempajang parellue, subuh nabawa sibawa mangaribi. Taseddena malaika. Maponcomi tu, subhana zil mulki wal malakut, subhana zil izzati wal jabarut, subhanal hayyil ladzi la yamut, subbuhun quddusun rabbul malaikati war ruh. Tabaca. Makkedai Nabitta, nigi-nigi baca sikiri'e, namo pada eganna busawae ko tasi'e, dosana engka tu naddampengi Puang Allah Ta'ala. Kalau dia melakukan kesalahan, maka Allah tidak akan menghapuskan amal baiknya. Iya, tabaca iyaro, tasebbena malaika. Subhana zil mulki wal malakut, subhana zil izzati wal jabarut, subhanal hayyil ladzi la yamut, subbuhun quddusun rabbul malaikati war ruh. Apa lagi? Depa. Marejjito. Iya, ko de gaga tulle mapala talloe pamatu tala. Sebenarnya, kenapa? Itu ada di kitab Maulid. Engka ro ita dipa nagattu tauwe. Sitongenna iyatu nappagguruang tu tau panrita hikmae, makkeda iya ko engka dui laibacakan maulid sempurna sekaligus salawat, iyaro di e tala tapasigaru iyatu di takkoe bolae. Dena laijittu di e ko engka di pura ibacang maulid itu sempurna. Iya, tapi ibacakan maulid, dena salawat bawang. Iyanatu ampai ko engka mabbarasanjiki okko bolata, palennaki di, kalau ada air buka penutupnya, diniatkan untuk barakahnya. Nasaba hadere itu nurna Nabitta, nasaba makkeda Nabitta, "Saya ada pada nur setiap hamba." Ah, makkitu sitongenna barakka'na iyaro di empai gattung, deni gattung bawang tu. Iyatu tau matoa riolo engka maneng tu maknanya, Bu. Namo tu pakeang engka maneng to maknana. Biasa tu bahas pada mi makkunraie. Iyaro idi ulawengnge, Bu, de tu gaga makkali pita kecuali ya he, ciccingnge. Anting-anting makkali cubu. Gelang makkali cubu. Rante makkali cubu tu. Pita ga antingnge? De. Okkoe allongnge? De to, nasaba aurat maneng. Kega be pita? Okkoe mi limae, karena ini yang bicara. Makanya itu perhiasan makkunraie pita, iya mi okkoe limanna. Leher kan aurat, telinga aurat, pergelangan aurat. Makanya tertutup maneng. Yang kelihatan cukup di sini. Makanya itu simbol. Ya ko ciccing anak lima berarti itu tidak ada, itu masih bersih. Wanita yang tidak ada yang mengkhitbah itu cincinnya di jari manis. Ada senne jari kelingking. Iya ko jari manis, iya berarti orang sudah menikah. Tong kelakkainna, makanya hitam itu bali mana makkunrai, oh, tong kelakkainna ini. Iya ko tengah, janda. Magai, Bu? Iya ko pajjello'na berarti sudah ada yang melamar, tapi belum akad. Makanya itu tau matoa riolo nasampe ro matami tu limanna makkunrai nissengngi. De naganggui. Yo makkunrai makkokko napacicci mana limanna. Onro to na manessa ulu te janda gaji duda ka jaga. Kan tidak menjadi manessa. Itu simbol. Pada itu baju toko e, ya nama cella tau matoa, warna ungu janda, warna kuning anak dara. Manessa tu. Yang jelas itu, dari dulu itu, Pak, Bu. Cuma nak monri to mana tu pasti garu-garu. Ya kan, makin. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال المقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud, ya Jawwadu ya Ma'bud, Ya Rahimu ya Wadud bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalatu wassalamu bi'adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisna sari'an biizzatillah. Yang kami muliakan, alena tau malebbita yang mewakili Bapak Bupati Pinrang, dalam hal ini Bapak Asisten 1 di bidang pemerintahan pribadi Bapak Insinyur Haji Syahrudin, M.Si. Yang kami muliakan, kami takzimi Bapak Ketua Baznas beserta seluruh rombongan, dan juga kami muliakan Bapak Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Tiroang, ya. Iya, Bapak Kapolsek, Bapak Danramil, seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, yang terkhusus seluruh tamu undangan, ibu-ibu majelis taklim, para imam dan tokoh masyarakat, wabil khusus lagi panitia pelaksana, Kakanda. Insyaallah. Alhamdulillah, malam hari ini napasita rupa ki Puang Allah Ta'ala. Walaupun maulid ini agak terlambat, tapi saya masih ada maulid tiga, belum selesai, Bu. Jadi saya belum pernah istirahat mulai 1 Rabiul Awal, masih ada tiga. Masih ada jadwal saya di Bantaeng. Hanya istirahat 3 hari, lanjut Isra Mi'raj. Jadi pertengahan Desember itu sudah masuk Rajab. Jadi alhamdulillah, kakina pasita rupa Puang Allah Ta'ala, memang tennia peringatan maulid sitongenna ko idi Ogie. Makkadami tu mammaulu, de tu makkada mammaulid. Iya ko makkedai peringatan maulid, berarti wettu jajinna Nabitta iperingati. Iyaro wettu jajinna Nabitta, iya ko to mabbicara uleng Rabiul Awal. Tapi iya ko to mabbicara tanggala, duan rupa pendapat. Engka makkeda 9 Rabiul Awal, engka to makkeda 12 Rabiul Awal. Tapi iya masaoro nassamaturusi tau panritae dalam kitab Risalah, iyanaritu 12 Rabiul Awal. Magi na 12, engka tau panrita pahikmae nahitung itu. Rukonna sellengnge lima, rukonna teppe'e enneng, rukonna ihsan e ciddi. Lima tambah enneng tambah ciddi, 12. Yang kedua, kalimat la ilaha illallah 12 hurupu'na. Muhammadur Rasulullah 12 hurupu'na. Kemudian 12 jang tuo te ri lalenna siessoe, 12 jang lalenna wennie, 12 uleng lalenna sitaungnge. Itulah hikmah kenapa Nabi dilahirkan di 12 Rabiul Awal. Kalau ulama hikmah. Kemudian, iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makkadaka onna, iyati di Ogie, deni tennia maulu, mauli, makkadami maulu. Jadi, yako makkedai maulu berarti taunna. Yako makkedaki maulid berarti wettunna. Jadi, yako wettunna iperingati, siulemmi tu. Yako taunna iperingati, sitauttu. Nah, tapahani? Jadi, yako taperingatini wettu jajinna Nabitta, berarti okkomi bawang uleng Rabiul Awal. Tapi yako taperingatiwi Nabitta selama 12 bulan. Iyanatu ampai idi Ogie, narekko engka agaga ijama, lette bola baruki, mabbarasanji. Melli oto baru, mabbarasanji. Mappabbottingi, mabbarasanji to. Mahakekai, mabbarasanji to. Manrese baru, mabbarasanji toi. Magi na barasanji? Nasaba iyaro barasanjie rampe-rampe sejarahna Nabitta paling lengkap. Nah, terkandung di dalamnya salawat dan doa. Jaji tellu tu isa'na barasanjie, nomoro siddi, sejarahna Nabitta. Nomoro dua, salawat lao ri Nabitta. Nomoro tellu, paddoangeng. Jaji iyaro tellu isa'na ro barasanjie. Iyagaro barasanjie mancaji tujuang? Tania. Pada iya mauli'e, iyaga mauli'e mancaji tujuang? Tania. Iya mauli'e wasilami, laleng. Aga melo icapai na to mammaulu, itu mahabbah. Meloki narekko mappojiki lao ri Nabitta. Iyaro barasanjie tania tujuan, itu cuma wasilah. Tujuanna supaya kita cinta kepada Nabi dan tempat yang dibacakan barasanji itu mabbarakkai. Makkeda engkaga dalelena? Engka ko haddesae Bukhari Muslim. Makkeda Nabitta, de nasukku teppa'na siddie selleng. Pasengngi. Nabitta rampei, de nasukku teppa'na siddie selleng, narekko de nayasei pappojinna lokko ria dibanding dengan yang lainnya. Iya ko iyanaro bicara ogina kan? Istilahnya ku ibali ya bicaraewe. Iyapa nasukku teppa'na siddie selleng, narekko naponriasei pappojinna lokko ria mengalahkan yang lainnya. Jadi iya ko ibali iyaro gagaro. Jadi kan makkedami Nabitta, de nasukku teppa'na siddie selleng narekko de nayasei pappojinna lokko ria dibanding dengan yang lainnya. Iya ko tapoji mopi beneta na Nabitta, depa tu nasukku. Iya ko tapoji mopi anakta na Nabitta, depa tu nasukku. Iya ko ipoji mopi waramparangnge na Nabitta, depa tu nasukku. Makanya tau matoatta riolo de naolai otona narekko de nabbarasanji. Magai? Nayakini makkeda iya ko mabbarasanji mokki jolo nappa ipake, ibuktikangngi makkeda lebbi upojiwi Nabitta daripada kendaraanku. Nalatui asalamakeng. Lette bola barui mabbarasanji. De wissengngi makkokkoe ko Marawi mabbarasanji mopa, alhamdulillah. Iya. Apa engka to tu tau pasalai? Iya. Namu iya mammaulu, engka to tu tau de nammaulu. Iyaro tau de nammaulu ka tau mitau tama ranaka to. Iya. Iyaro tau mammaulu e tau macinna tama suruga. Iya. Kan manessa. Made tammaulu, nase tu maulu e bid'ah. Kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Iya tu maulu e bid'ah, ne nu bid'ah, nu pusa, ne tau pusa tama ranaka. Jadi iya ko loi mammaulu, tama ranaka. Iya mitau ladda tama ranaka, makanya de nammaulu. Iya to situ tau mammaulu, kita ne mama maulu, upoji Nabitta. Na nigi-nigi tau poji Nabitta sibawai matu ke lalenna suruga. Jaji dua mi, tau de nammaulu, tau mitau tama ranaka, iya tau mammaulu e tau melo tama suruga. Aja na tappang ya, Bang? Iya. Apa siruntu moki matu? Iya. Nah, itu kuncinya. Masing-masing kita yakini yang kita pegangi, Bapak Ibu sekalian. Iya mi ko makkedaki, ah, salah iya tu mammaulu e, jolo-jolo. Iya ko yakin iya mammaulu e salah. De na mungkin tau panrita mammaulu e salama. Ko manessai sala iya mauli e. Manessai sala meraja e, de na mungkin madeceng tau panrita pigauengngi. Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle maccenne mammaulu, mancaji walli. De na mungkin mancaji walli ko nu masalah najama tau. I mallapio Kiai Haji Muhammad Tahir, maccenne mammaulu juga jadi wali. Gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, Kali Sidenreng. Siaga ganna tau panrita gare. Tasappani gare tau panrita e, gurutta Saada. Gurutta Kalibelawa. Mammaulu. Ulama-ulama yang kita yakini betul punya karamah. Mammaulu, mammeraja. Bikene salah ya jama-jamangnge, de na mungkin mappunnai karamah itu, tidak mungkin jadi wali. Nasaba yasengnge wali kekasih Allah. Iya ko nu masalah napigau tidak mungkin disukai oleh Allah. Jadi iya ko engka tau makkeda sala maulu e, tapodangi makkeda mappi ro tau jamaingngi nancaji walli. Tacoba gare bali, iya tosi ro toli tau mappasala. Sappa tosi gare engka ga gurunna mancaji walli. Nappa makkeda kega me taccuri. Sitongenna de to sala, Pak. Cuma magalani gora tauwe iyaro de najamai tuli pasalaki. Ya kan? Pada ko engka tau lao manontong paggolo 10 sibawa. Nangka ciddi lao malaporo. Makkeda lennye sibawakku. Makkutana polisi, makkeda siapa sibawa? Makkeda 10 ka. Kada kelle ro serae, nasa iyanaro teddeng. Nasa tenne iyaro serae teddeng, iko teddeng. Iko mi mallaporo. Kan begitu. Itu yang banyak sekarang. Alena salah, nappa idi napasalah. Cuma nasaba alena tuli mabbicara, alena tuli ma-SMS, tuli penra ko Facebook e, sehingga kita salah. Tapi mega to tau, de metto na makanja ketennianganna. Nasaba iya tuli makkedani te salah, salah, nasa salah tongeng je kapang, de tona najamai. Pada ko engka tello pasa e, ko na pasa aga senna yolo, Pasa Marawi. Pada ko engka tello Pasa Marawi, Pak, na manu na bawa, siguru-guruki 10 mo tau lao, siguru-guru. Ko engka manu na tite koro tatanai, makkeda siaga itita, mewa mopa tu jolo, nasa tania iti, manu mi yahe. Ya ko madda iya tu nangka sipole, nasa siaga itita, mamuna tu nakakka nguluna, nasa beje iti to ngaje. Padahal manessa manu na balu e. Ko madde sia tu tenna kasi pole makkeda siaga itita, mette ni tu naseng 20 sabbu, padahal dissero makkeda manu. Tapi makkeda maneng te iti, maccio toni makkeda iti. Mega tau makotu, Pak, dicuci otaknya. Toli pikiringan ko SMS, salah ya, salah ya, salah ya, salah ya. Na makkeda salah to ngakapa jero? Nasaba dega ketennianganna. Makkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum, namo aju kau-kaumi marapoe, narekko kamo monri makkatenni makkoro asse'na, iyanatu makkatenni. Kita itu punya wasilah ulama-ulama dulu. Apalagi baru-baru ini kan ada naik di TV, di semana to kamagalaki menonton. Itu yang di Trans 7, yang cium tangan, to, santri yang cium tangan ke ulama. Iya ko itai sepintas, wedding memang engka tau pasalai, ko tania anak pesantren. Bahkan namo anak pesantren, wedding to napasala. Narekko de napahangi. Magi dibau limanna gurue. Coba. Kenapa ulama kita itu dicium tangannya, anak-anak kita disuruh cium tangannya? Mage, Pak? Nasaba tangan ulama yang mengajarkan ilmu itu pernah bersentuhan dengan tangan gurunya. Pura sigessa limanna gurunna. Iyaro gurunna, pura sigessa onna limanna ro, gurunna iyaro pura to sigessa limanna sibawa gurunna. Dari gurunya itu ketemu dengan gurunya, juga sentuhan dengan tangannya. Lettu okko sahabatna Nabitta sampai kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang kita cium itu bukan tangannya secara hakiki, tapi barakka pole okkoe Nabitta sisumpungnge limanna matterru de nengka nappettu, itulah yang kita cium barakahnya. Itu yang banyak orang tidak tahu, Pak. Kemudian kenapa kita melihat mukanya ulama? Magi tau panrita, ya ku ya ka tania ka ulama, saya masih khutbah, paccarama, Mak. Ulama itu yang luar biasa, Pak, ilmunya. Saya ini hanya memindahkan ilmunya para guru-guru. Jadi itu matanya pernah ketemu dengan mata gurunya. Yaro gurunna pura to siruntuk matanna gurunna. Gurunna yaro pura siruntuk matanna gurunna. Misalnya yang dari As'adiyah atau dari DDI. Majjamaki sibawa gurutta. Misalnya gurutta Profesor Doktor Fachri Wajdi. Itu gurutta Profesor Doktor Fachri Wajdi pernah salaman dengan gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle pernah salaman dengan gurutta Kiai Haji As'ad. Gurutta Kiai Haji As'ad salaman dengan gurunya yang ada di Mekah. Guru yang ulama yang ada di Mekah itu salaman dengan gurunya dulu sampai kepada baginda Rasulullah. Itulah yang disebut dengan sanad turun ke bawah. Seperti mata rantai yang tidak terputus. Makanya irissa ka makkeda pole kenroi ilmunna paddissengenna iya, niga gurunna, manessa. Aja na deni rissa kada kega gurunna tappa mappasala bawang. Nappa kacio-cio toni. Iyana riaseng saluman jahula, alena pusa na idi napaccio to pusa. Ini penting ini. Kemudian, aga barakka melo yalokko nabitta? Makkuye. Saya tidak bisa kaji secara keseluruhan. Tapi yang jelasna, aga maladde ipurio rennu ri lalenna sininna pakkasiwiangnge? Hanya dua. Dua nia, pammase nomoro siddi, syafaat nomoro dua. Iya maladde ibutuhkan. Iya ko pammase jalurna Puang Allah Ta'ala, tidak ada yang lain. Degaga makkeda pammase pole ko pammase, de, Puang Allah Ta'ala malengi pakkamase tauwe. Makanya iya ko engka tau cedde ibadana natakko, iyaro ibadana cedde nasabari niamasei, aja taprotes. Makanya engka ko sejarah wanita WTS yang memberi minum kepada anjing yang kehausan, Allah jamin masuk surga. Itu hak prerogatifna Puang Allah Ta'ala. Ini riaseng pammase. Tania urusatta. Tapi Dena to makkeda ibadah maraja, makkeda to panrita pahakikie, aja muacapa ibadah mabiccu'e, nasaba wedding okko itu nataro pammasena Puang Allah Ta'ala. Aja to mubanggakangi ibadah marajae, nasaba aja kamma dena masei Puang Allah Ta'ala. Kega nasi ibadah biccu, maega kan? Bali bolata ibantu, engka tau mogo otona isorong, engka laleng okko yolo bolata maggoro, loki malengi batu nitutu atau tanah nitutu, memperbaiki jalan supaya de namasessa tauwe. Aja tosi nato makkibua polisi tidur. Mapeddi maneng isinna teko laloi. Kan gitu? Iya, de to gaga to marawi makkibua polisi tidur to? Hah? Iya, lao-lalo ki lagai. Iya. Itu dosa jariah. Polisi tidur itu dosa jariah. Iya. Siaga tau mulai iya tu masussa mana pappenadinna seko tu tau mancaji masalah ko ri seseta. Iya. Tanama-nama iyaro, Pak. Dena magampang iya tu. Tasakkamai makkeda dianggap biasa, tidak. Iya, iyaro mesa makkibua saba lo memang ni bongkarai. Iya, lo poda memang ni. Biasa tu engka tau mappepacci wiri laleng, nappengi serrina lo ko tangana batae. Otak tanah. Jangan. Justru disuruh ketika ada batu di situ, singkirkan. Iya. Nasaba magai, jalanan itu bisa menjadi amal jariah. Makanya kongka galutta natuju laleng maupa kitu, apa de tu naulle nala ya bija-bijatta itu. Selama engka tau mole de napaja lari appalanna itu. Oh, tau maupa ladde tu, Pak, nalai ja laleng te tanana. Atau dijadikan sebagai tanah wakaf. Woi, luar biasa itu. Iya. Nasaba magai, iyanatu yappunnai matteru. Pura pitu wakkapa gaga-gaga yappunnai, iya ku isalaini, tauwe mi malai. Iya. Aja takkeda tanaku galukku maga, iya, yako mate. Yako lakkai mate, bainewe. Lakkai monri tu malai. Makkiro. Makkeda baineku lo poji lakkaiku, iya tapoji sani ko tuo mopi. Iya ko mateni. Degaga tau meppa benni lakkainna ko bolana tellumpenni ko mate. Paling assiwenni makkeda lemmani. Iya, makkotoro sibalikenna. Iya ko idi makkunrai mate, baine monri mi tu pake. Iya, masa iya de nabbaine lakkaita ko mate, tuoki lagi melo mabbaine apalagi ko mate. Poda memang ni. Iya ko de tamateppa rewaki tanai matu, tapattuda-tuda memang ni. Makkeda kira-kira mabbaineki, Pak, ko mate ka, palinga makkeda mi taro mirita. Palinga mi tu jawabanna. Iupassengngi, engka moga yappunnai. Ko wija-wija rennuangeng, aja tarennuangeng wija-wijatta. Aja tarennuangeng. Ikiri lo Jupanda makkulia yang natalipo ko cappu idina. De nengka natalipo mappamago makkeda madisi-disi moki gatu, Pak, madisi-disi moki gatu, Mak, puraniga manre, de nengka. Manessa toki, apalagi ko to mate. Ya kan? Nona wigare. Nappa dimeka taneki, aja na anakta, idi nangka hadere, kasiaga tasiareki burukna tomatoatta laleng nasitaung ero matewe. Kedua, idi lagi mappahangi agama, kedua tasiareki burukna tomatoatta, apalagi bija-bijatta de nappahang agama. Agama rennuang apa? Mappasipulu tanaki, engka galu yalli, engka dara, waramparang, engka ulaweng, maega engka itaro, engka gaga iya cinna yanre de niyalli nasaba engka-engka melo ipakengka. Tapi mateki matu sapuri pala cappa'na tu. Dega yappunnai. Mallagai wija-wijai monri idi cala ko laleng kuburu, jama-jamang mate iya tu. Iya. Tenang-tenang wae gare. Aja na to mabela jolo mabbicara wakaf, Pak. Ya mau sekka e jolo he. Manessa hanya 5% kalau pertanian. Ulawengnge 2,5%, mal 2,5%, walet 2,5%. Iya. Iya ko galung nasaba pertanian memang kita di sini pengairan 2,5%. 5% kennai. Makkedapi ko ji carana namai ki reke-reke sekkana na idi maggalung, na tak cocok ni. Idi maggalung tapi tene di patu ese. Pakene idi patu ese de naga paggalung de naduppa ase. Nappa ni di paggalung aja je tak dareke. Makkeda cedde duppa maje nangka taseng cedde taduppa nasikarung itu tapanona 20 karung taduppa. Manengka mana taseng cedde. Iya, tak dua pante minampo naduppai tak 20 karung nappa tuli makkeda cedde. Iya kene 20 karung tampo dua karung taduppa, pake di maddareke. Namaka tu ike. Iya. Makanya disebut itu di dalam Al-Quran itu, "Matsalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamatsali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah." Perumpamaan orang yang menafkahkan hartanya di jalan Allah, pada ko mattanengi tauwe, siddi butir ase itaneng, menre satu pohon, dari satu pohon itu bertangkai sampai 70, bahkan sampai 100, wallahu yudaifu liman yasha, bahkan tidak terhitung. Makkuatu akkalebarakenna anu yassidekkangngi ko laleng agamana Puang Allah Ta'ala, tapi makkedai, "Matsalul ladzina yunfiquna," infak. De nakkeda sedekah. Iyako makkeda sedekah umum, iyako makkeda infak waramparang. Nah, makanya tabassumuka fi akhika laka sadaqah. Micawa-cawa cabberu ko padatta rupa tau passidekka. Iyana makanja, dega modala'na. Timue bawai getta lao benreng. Kasilolongeng. Iya. Apa iyana iya micawa-cawa de to tullei tau sekke tonga iya tu. De to nagaga nalengi teppa doangeng to na tengngaga to na temmicawa toni de gaga. Iya tau makke tu palebbi miko mate ne ko tuwoi. Iya, tapi de to ga tau marawi makkoro di. Tuli massola pa apa timunna ko to siduppa. Iya. Iya. Ini penting saya wasiatkan ini. Cawa-cawaki, liangiti cawa-cawai, icawa-cawaki nasaba magai. Engka tu biasa napote makkeda, "We, bessa payanu." Aga nalekko nasedde, micawa-cawa, bessa micawa ko tasiruntu. Makkuatu. Iya, nangka tau anu murah senyum, tappa mangici ko tasiruntu, tappa manyama tu pappeneddingnge, namo de gaga nalengi. Tapi iya ko passidekka, engka tu tingkatanna, ko makkedani passidekka. Ko impakna, engka passidekka kaminang mariawa. Kegana passidekka kaminang mariawa, yalengi jolo te nappa inoko. De gaga cau riawa iyatu. De gaga gunana, dosami wedding lolongeng. Iya. Magai tujuanna passidekkae, Pak, Bu, duami. Nomoro siddi menyambung silaturahmi, yang kedua menggembirakan orang lain. Dua tu fungsinna. Jaji sisumpungi assisumpungengnge, yang kedua laipasennangi atinna te. Ampai ko yalengi agaga taiya makanjae. Aja nasesatta nappa yaleng, ipalaiyolo ipatuji tauwe nappa idi. Aja nakongka gaga mawari nappa kada bawamu yanu nanre mopa biasa ko makkitu. Aja. Iya. Makanya disebut itu lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Nah, itu jelas. Jadi ya kongka gaga, Pak, Bu, usahakan. Itu aja kuncinya. Jadi ya kongka passidakka tu, biasa tu kata yaleng. Kahe. Napa maccu monri? Mana kamu nama koto tu mengilung temmengingi bawassa. Gitu. Itu degaga appalanna dosami. Nasaba terputus silaturahmi, ijari nyawana tauwe. Sedekah nomor dua, ria. Puji riale. Katau melo yaceng nassumbang. Makkeda, engka appalanna? Engka, tandapi tania appala sumbangeng. Agami, appalanna menggembirakan hatinya orang. Apa makkeda Nabitta, talengngi Puang appalang tau engkai purio rennui ummakku. Nah, passidekkana na cale okkoe. Iya. Jaji, iyaro passidekkaero mario te natarimai. Iyanaro appalang. Tapi ria, tidak ada pahala sedekahnya. Pahala aga pale? Menggembirakan orang. Iyanatu ampai Nabitta yang disuruh berdoa adalah yang menerima sedekah, bukan yang memberi sedekah. Nasaba degaga tau menerima sedekah ria, yang ria itu yang memberi. Nah, jadi suruh matsi millau doa tau mattarimae, nasaba dia tidak mungkin ria. Jadi mudah-mudahan doanya yang menerima itu dengan ikhlas, diterima sedekahnya yang ria itu tadi. Tu batena Nabitta supaya salamaki. Kemudian sedekah di atasnya, sedekah ikhlas yang rahasia. Iyana mega najama tau marawiewe. De nabilangi ko massidekkai. Iya. Kecellengangnge lalo natutu bami matana nagettangi dina napatamai. Iya. Engka tau lao millau sumbangan okko bolana lebbami goncing onro dina. Iya. Iya, toh. Kadang katala engkai gonci katu kulur lacie diku engka goncinna loni tala. Iya. Makkoro tau marawiero ko massumbang. Iya. Alhamdulillah. Iya. Iya. Makkomoga ro, Bu? Hah? De. Maga memengngi. Mitauki. Maraja bata-bata memengngi. Akkeda magi naseng, aku nala manengngi. Makkedai tau panritae, iyako itu hadis qudsi, makkedai Puang Allah Ta'ala, iyako de mubilangengnga malengnga, de to bilangekko parewakakko. Siapa di antara hambaku yang bersedekah dengan tidak menghitungnya, maka aku pun akan membalasnya dengan tidak menghitungnya pula. Sikanja-kanjane passidekka makkoro. Aja nirita makkeda siaga yassumbangeng. Namo de namega, Pak, ko de to nirisseng makkeda siaga. Nappa ipalappa ati lao ri Puang Allah Ta'ala, "Puang, de ubilangi passidekkaku, idi pampalai." Luar biasa itu. Yo poko siselli, getta menre di 100 soro sipe mattama. Getta di 50 soro sipe mattama. Kalalo natahap, lepa ke jolo. Massele dui. Iya. Iya. Tapi sedekah yang paling tinggi, Pak Bu, sedekah yang paling tinggi yang saya dapatkan dalam hadis itu, tau massumbangnge de nissengngi makkeda niga tau nasumbang. Iyaro tau isumbangnge de to nissengngi makkeda niga sumbanga. Yang bersedekah tidak mengetahui siapa yang disedekahi, dan yang disedekahi tidak tahu siapa yang mensedekahi. Makkeda Nabitta, iya nengka ummakku mulle molai passidekka makkoewe, de naantari ko padang mahsyar. Nasaba nappai mallala lokko padang mahsyar, nijempu, ibawako ila rafiqil a'la, polokki ro nappai ipatama suruga. Engka tau de nalao padang mahsyar, Pak. Yako meki lao mattajeng okko padang mahsyar, terruki lokoro. Tapi yako ciaki lokoro mattajeng, de nitimbang amala'na, tidak melewati titian siratal mustaqim, de naloi mizanullah, de to natajeng okko mahsyar. Kega? Tau massidekkai de nissengngi makkeda niga nasidekkai. Biasani massumbang de tissengngi makkeda niga tasumbang. De penangka. Lau pagguruki carana. Magampang. Ke pesantrenna gurutta macawe okkoe. Pondok pesantren Tahfizul Quran ada, pondok pesantren kitab ada. Ko Penrang, de mo de namabela. Aja mo tattekka lojo Sidrap, ko mojo Penrang macawe ke pesantrenna gurutta. Apa iya tu mati tanaiyangi. Ke pesantren gurutta Pak Suardi, Ustaz Suardi kan? Ustaz Salam, Abdul Salam. Kan ada di sini. Iya. Tatalipongi banni Pak Kiai, engka ga anak santri tau ko tu anak yatim atau fakir miskin atau de namampu ma pesantren, makkeda engka, tabe siaga pakkamajana Pak Kiai siuleng. Yako makkeda 500 sebbu, kadani talengnga nomor rekeningna pondokta, kutransferkangngi pakkamaja ko tu nanae, meka tanggungi siddi, tapi aja tapodangnga asenna jatona tapitangnga taunna. Dan saya minta juga dirahasiakan. Selesai mati ro nanae massikola siruntuk ko pallawangengnge, de nengka nissengngi makkeda idi bantui biasa. De to tissengngi makkeda idi bantui. Madeceng iyaro nanae matu, de nirisseng makkeda idi bantui. Tidak pernah kita tahu dan dia tidak pun tidak pernah tahu. Okko pesso ri monri matu nappa mancaji syafaat. Iyo poko irita tai bantue na madeceng, aga ipau? De tu nita deceng kine tennia iya. Kan. Masalah ni ro. Iya. Iya. Itu banyak. Kada we manu ni anu. Makkuliah ni anu, ya moro biasa nassabari, gitu. Tapi kalau kita tidak tahu dan dia pun tidak tahu, maka itulah orang yang tidak antri di mahsyar, kata Nabi. Nasaba nappai mallaleng, makkedai Puang Allah Ta'ala napodangngi malaika, nengka ro iyanu, lo mujempukangnga, bawangnga lokko onrang kaminang matanrewe, okko piro matu nipatama suruga. Yopomi ko molli anak yatim napasipulungi nappa nasoti nappa nabagiang ampello, ibalender mopa iyatu. De na langsung tama. Itu kuncinya. Makanya ulama kita dulu itu mengatakan, usahakan nengka amal rahasia. Yasengnge amal rahasia, idi'mi na Puang Allah Ta'ala. Aga barakka'na amal makkero, Pak, Bu? Itu bisa dipakai bertawassul. Nakennaki lasa, angka tagamana di dottoro'e. Biasaki runtu dottoro angka tangan. Aga napau? Nasai depa gaga pabburana iya lasatta. Atau nasappa-nasappa de nulle runtui. Pura dida komputer nasa deje gaga. Tapi cia matinro matatta. Kadang kata je lasaku. Yang jelas engka nasa kada dokter de ka normal manemmo. Narekko engka lasa tidak bisa diketahui oleh medis. Assempajang sunna ni dua rakaang nappa millau do. Tapangolo ni aronna amalata. Eh Puang, engka pakkasiwiang makkoe passidekkaku makkohe. Degaga uharapka kecuali pammaseta mi Puang, tapi willauwi barakka'na Puang okko lino iya pakkasiwiakku e. Tapaleppaka pole ko masalaku lasakku e. Iyana riaseng bertawassul dengan amal soleh. Iya. Apa de toje tu gaga dottoro macca, Pak. Iya. Apa iya ko tollo mabbura nana di mo natanai? Iya, natanai mokki. Akkeda gatta mapeddi. Iya, dokter hewangnge mi tu aseng jago, apa de aga tau tanai sapingnge makkeda ga mapeddi. Iya ko dottoro tau de na jago. Na makkutana maneng moha. Iya. Iya kene macca ko jabanna mutanaiki burai bawang. Iya. Nappani dottoro e tu. De tu gaga mappasau lasa, mabburami. Makanya tu kongka dottoro napasang pamflet okko tiolo bolana, aga naoki mengobati penyakit kanker, mengobati asam urat. De tu gaga naoki makkeda menyembuhkan. De gaga. Tasappani gare. De gaga. Makkedami mengobati penyakit kanker, mengobati asam urat. Iya ko puraki mabbura, na selesai tugasnya. Iya ko de nasau, na tania metole na mappasau, Puang Allah Ta'ala mi. Jaji laoki mabbura untuk ikhtiar minta kesembuhan kepada Allah. Jaji ko laoki rumah sakit aja tapodangi dottore makkeda passaui lasaku. Akkadaki millau tulungnga taburaika untuk penyembuhannya minta kepada Allah. Aja tasalah paham. Lo maddottoro, lo nyoko mapparessa, purani nawaja, purani senter, wili matan, masih senter suruh mangang. Senter sumpahna, ni bapa-bapa wattana napi ele resep, nasana ladiku 1 juta, de nasala sakku. Na de meto lappasau dottoro, mabburani. Ini kadang kita keliru. Ini akidah, Pak. Paham ya? Kongka pabbura nalengngi, bismillah ki. Itu sebagai wasilah aja itu. Untuk penyembuhan, nanti Allah yang sembuhkan. Iya. Makanya engka tau panrita, engka tau panrita magampang. Wae minala. Itu? Biasa ki runtu tau mabbura wae napake. Engka toje makkeda naseng sanro iyaro, tania. Iya tiasengnge sanro, iya tu matteppu-teppue. Iya tu mangesse'e, iya tu nadoangi wae, tania sanro, tabib namanya. Iyo pui di sanro maneng, tau masanro mi mana, sanro to. Mangesse te sanro to. Weh, maru iya te sanro to, tania sanro iya tu tabib. Iya ku bahasa modern na dottoro. Iya. Engka ko kopenra pangesse-ngesse. Maega. Iya. Iya tu pangesse, lesse bukunna te nesse, tau polo nesse, engka memang topa dongenna. Iya ko nessengi tauwe, itu bisa. Pada mu iya tu ko nissengi te lasanna te makkedai, meni mate yanu. Kani tanra-tanrana pole. Aja takkeda, panna to sama na tola kala mau de, ko purai na guru tauwe nisseng. Namo dottoro, nappai nita matanta yawana matatta mabolong ai jantung iye. Nitai olina maridi nasai leper iye. Magampang nasaba pengalamannya. Makko matitu tetu nitani nasai tedo cilinna makkoe engka ninga'na tanra-tanra mateangengngi. Naisseng, aja takkeda samanna alena lakala mau. Tidak, semua orang yang memahami ilmunya pasti dia tahu. Namakkiro. Pada miji di pabbalu e. Yako pabbalu bandike to, ha, nappai nita bandike naseng maggoro tanganengngi. Tapa naisseng. Namakkiro, ahlinna to, yo pui di ipue piniri tala maggoro. Yo bukalena nisseng, pabbalu durian nisseng to. Makkoro to. Karena pekerjaannya orang, makanya masing-masing ada ahlinya. Iya, aja tacapai padatta rupa tau. Seh, niga taiyero. Ani de suro buraika, de, engka paddissengenna tauwe, Pak. Itu ampai ko engka tau suroki kada buraika jolo, yako de gaga tapala. Aja kita bacangi Fatihah na tabaca. Aja kamma pulukku timutta natarimai doatta Puang Allah Ta'ala. Namakkiro, makkedagani baca, magampang, pasigaru-garu. Makkeda bani, "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Uniakangngi malai pabbura suratul Fatihah, lokko alena yanu. Tabacani, "Allahumma barakatil Fatihah, bi syifa'il Fatihah, bi mu'jizatil Fatihah, bi barakatil Fatihah, bi sirril Fatihah, Al-Fatihah." Tabacani, alamanengngi. Barakka'na syifanya, penyembuhnya, mukjizatna, rahasianya, makanya teppu manengi. Bi barakatil Fatihah, bi karamatil Fatihah, bi mukjizatil Fatihah, bi sirril Fatihah, bi syifail Fatihah. Aja na ciddimi, tabaca manengi. Tello maneng iyaro, barakka'na Puang, syifanya penyembuhna, mukjizatna Fatihah, rahasiana Fatihah, tale manenga untuk buraiwi. Sudah, tabla'ni ga? Makunru tongeng sa itu. Mega. Kamu buncu mi. Makanya Nabi itu suratul Fatihah kan pabbura. Cuma ya lamana ni nama koro bisiril Fatihah, bi karamatil Fatihah, bi mukjizatil Fatihah, bi barakatil Fatihah, bi syifail Fatihah, Al-Fatihah. Nah, apalagi ibu-ibu e. Ya kong kalake tecai podang ada bacangi, Bu. Iya. Jadi kuncinya itu. Tapi iya ko mabbicara agama ki, Pak Bu, ko mabbicara agama ki, tena tiape makkeda namo de na mega tapi gau, yang penting tu lemui panennungeng. Masing-masing orang diberikan kelebihan dan masing-masing orang pura punya perjuangan dalam agama. Kega yaseng, pada engka tu agaga marejjing ijama, Pak, deceng. Engka tau paccicireng, oh, paccicireng, cede-cede tu, macella do cilinna. Iya tau make tu amal yang paling baik adalah jangan marah. Engka to tu tau de sabbara ladde, tapi paccoddokeng. Cedde-cedde tapaccoddo. Iya, masija massi nyawana. Iya tau make tu amal yang paling baik dia lakukan adalah aja mucoddo. Engka tu tau liwe bessana, iya nisuro massumbang, depa iya nisuro massumbang, de gacca massumbang. Engka to tau liwe sekke'na. Purani illau, illau mosi de namelo. Jaji amal yang paling bagus bagi orang yang kikir adalah sedekah. Kan makkiro. Jaji aja takkada amal yang paling baik adalah sholat berjamaah. Cocok ni amal paling baik ri sesena tau maggalungnge, mabela pole masigi. Tapi yako imang, na jama-jamanna memang. Bakkega amala kaminang marejjing. Yako pajaba, malempu. Aja tasembarang mattanda tangan. Makkiro. Iya. Apa itanai manengngi matu. Iyatu ya ampa wae mitau ladang kapa ko jabatan. Kadang kasih jabatan, kasih jabatan. Itanai maneng, liwe rejjinna tu matu. Iya. Ciddimi jabatan, Pak, mappulo taung itanai. Iya. Makanya tu makkeda Nabitta, yang mega tama suruga matu ummakku itu tau bodoh. Iya, orang bodoh itu yang banyak masuk surga. Cocok ni, Pak. Pakkapala korangnge ko nallupai hafalanna, okki naraka kaminang mariawa itaro, massu api pole sumpanna. Nangi ku yase'na wara mallua-lua e, massu api pole sumpanna, pakkapala korang nallupai hafalanna. Jaji ko meki salama aja takkapala. Apa ya muapala mallupai wi sabbarako? Manessa maladde mariawa onrommu. Makanya makkeda tau panrita, akkapala ko matteru, namo ciddi nia ya siesso muapala, usahakan yapala, aja mutambai ko de muapalai. Iya ko limangngesso iyatu siddi aya, iyanatu siddi aya, tuli alai jolo panguppu, nappasi mutambai. Iya ko de natemma hapalammu mumate, tette ko yaseng pakkapala, nasaba muapalai korangnge sampai engkau meninggal. Iya, aja takkeda, "Ih, matoani ramang," maja na tuli matoa. Aja na iyaro tapake. Usahakan iya pe ko de tulle surah pendek. Surah pendek. Maka muji tiga ayat-ayat khusus, 10 ayat pertama Suratul Kahfi. Engka to tu ayat, Pak, makanja ladde ibaca, laqad ja'akum. Tapala moto? Dua ayat terakhir Quran Suratul Taubah. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Itu ayat 128, 129. Usahakan tapala iyaro. Tabaca kapitu ko rewengngi, bisa maghrib, bisa sudah asar. Tabaca de kapitu ko subuh. Supaya de nakennaki petennana lino. De napaujaki te, de napetenna majaki tauwe. Kemudian yang kedua, de tangkalinga kareba maja. Ya kongka gaga makalilla me napalettukangi te, nallupai ko idi me napodang. Kemudian yang ketiga, pappalampe sunga. Kemudian akan dituntun oleh Nabi masuk ke dalam surga. Iya, itu barakka'na. Iya, kongka tau atama-tamang, tambai tellu ayat yolona, lima ayat terakhir Quran Suratut Taubah. Iya, itu ko pabbura tau atama-tamang. Ibaca bammi okko wae, nappa iwerru, nappa ipittikeng matanna, nappa ipinungeng. Sisanya, yako tama iyatu aya'e, iyatu wae pura bacang onna lima ayat terakhir Quran Suratut Taubah, massu iyatu jingnge. Tidak akan jin mau tinggal di dalam tubuhnya orang yang meminum air yang sudah dibacakan laqad ja'akum itu. Iya, sisalami mattu ya. Iya. Tapi jing tongenga, tania jing mallino. Ya ko setang-setangemmi, Pak, engka to tu jing de natama. Magganggu lemmi. Ah, iya. Engka to tu jing saliweng. Engka to tu jing tuli paganggumi, Pak, idi mato makkibua. Pak, mega ladde bola makkokkoe okko ilaleng kamara'na monro WC-na. Ah, alena mato tuli si anggota metijing itu. Pak, ya natama WC-na baca, "Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal khaba'is." Luppe jingnge masuk tama kamara'na. Kan makkiro. Kan jelas, Pak, Bu. Dari situlah sehingga banyak orang kena penyakit lain-lain. Ya tomatoatta riolo tu napabela metto tu WC-na. Iya, imonri nataro. Idi makkokko kilala kamara. Naonronna sisenna tu jing, jing aroane jing makkunrai. Kemana nako tilala kamara mandi tu, kalau kelala WC. Na iya ko tamaki ni baca na iyaro paddoangenna, lupai massu kenri lo, loki kamara. Tuli okko mani tu maccule. Iya, makanya saya wasiatkan, upasang WC kaminang makanja sitongenna tu posisinna, sampinna pintu tama ko bolae. Jadi ketika kita baca doa itu, dia keluar, langsung keluar dari rumah. Makkitu posisinna kaminang makanja, tapi degaga tau taro WC ko yolona pintunna, degaga. Degaga. Nah, itu kuncinya, Pak Bu. Makanya mengusir jin itu tidak mudah. Jadi, tapi aja tosi tu ditasalahkan setangnge. Pada ko tamaki makko mangkalinga ceramah na cakkaruddu. Tania setang tu, malaikatmu. Pak, iyatu malaika e de nagangguki, napangaruimi, nato magampang matinro karena hati itu tenang. Jaji matanra tu bola engkae malaika'na, manyameng tionroi matinro. Iyatu ampai masigie, Pak. Magi nato magampang matinro ko to tama, karena itu resonansi malaikat itu. Iya namega malaika napaturu Puang Allah Ta'ala, namaega malaika hadere, pasti magampangi matinro. Huwallazi anzala sakinata fi qulubil mu'min. Pasti itu. Iya, makanya kega batu nato magampang cakkaruddu. Ya ko makkatobbai tauwe, degaga. Ko jumai, pura sije rate, rate mosi makko. Nagalullu matanna laba moi. Ini nakkeda jero laba sih ya tu. Itu karena resonansi malaikat, hawa itu. Puraki majjenne, magampang matinro tu. Mangajiki, makkumui baca dua lampa, macam tuli sigaru-garu na barisi'na. Tuli pakkuani mata kega je naro. Iya, mattaseddeki makoto karena memang malaikat hadir. Massikkiriki, hadir malaikat. Ya jaja takkeda setang iya, makkeda setang, na dena je uganggu, kuna tuli mu pamusalaka. Bukan setan itu, itu adalah hawa malaikat. Makanya tu ampai nasuroki Nabitta mangaji, massempajang okko bolae, supaya iyaro bolae matenna yonroi. Sisala tu ko engka bola toli onroi mangaji, onroi massempajang, manyameng ti onroi matinro. Iya nengka bola toli maggalereki, maggalere cia matinro, mate to massu pi lokko tarasse nappa matinro. Bola setang-setangeng iya tu. Degaga malaikatna itu. Iya. Itu kuncinya. Jadi memang dalam agama ini, Pak, jangan disalahkan itu. Makanya ulama kita mengatakan itu, makana subuh toh, sempajang subuh uli warajinna tu. Apa magai? Siturungengi malaikae, tapi semua ibadah di situ bagus. Sempajang sunnah na subuh luar biasa. Rakaatanil fajr khairum minad dunya wa ma fiha. Passidekka subuh luar biasa. Dena pada ko duha ita sidekka siba ko subuh. Iyana subuh tassidekka dua kelompok malaikat milodongengi. Iya ko duha i ciddi mani, apa menre ni ero malaikat pajaga wennie. Apa iya tu malaika e iya ko assara inoi pajaga wennie, engka bopi essoe. Tamapi mangaribi e, nappa menre. Makanya ko melo ilabu matanna essoe, tabaca eppa surah, wasyams, wallail, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Ko meloki dalle tapada wae bosie, deni pappettu. Eppa surah ibaca tu. Surah ke-91, surah ke-92, dan qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Iyaro? Wasyams, wallail, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Iya ko massalawa ni te ko mangaribi, tabaca ni teppa e surah. Insyaallah. De tu nappettu dalle. Itu seperti air hujan. Ya ko de, ya ko tapalai manyameng, ya ko de tapalai sabarani. Alabanni Korang tabaca atau HP, Namu sementara jokka ki lao masigi tabaca-baca iyaro ketika matahari mau tenggelam. 7 menne melona tama mangaribie, tabacani. Iyana salawa na tekko radio ka ko massalawa ko masigi 5 menne tu. Jadi sebelum massalawa, ko meni massalawa, ko malessiki bacai. Namo massalawa pite tabacai. Usahakan selesai nappa battaue. Itu empat surah. Iya tosi narekko anak-anak massikola, mode nale Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas, iya bami dua surah. Wasyams dengan walail. Itu supaya diberikan kecerdasan. Iya. Komi yalenga maccang. Ko anak-anak massikola. Tapi mega to tu anak-anak macca patakkalupami. Iya, engka tu sikkiri'na supaya kuat ingatan orang. Tetapi moto pi ko wenni. Namo me pi lao massempajang subuh ko de noto mattahajud. Iya noto na ko me massempajang subuh tasuro bacai. Ya Mubdi'u, ya Khaliq. Akkasiratu. Dikuatkan daya ingat itu. Iya. Apa? Unrume. Ya Mubdi'u, ya Khaliq. Tapi aja takkeda ya Mubdi, ya Mubdi, jangan. Baca ya Mubdi'u, ya Khaliq. Mega tu sikkiri, Bu, mesti dikasih hidup. Ipatuoi. Aja dipamate. Termasuk itu ya Latif, ya ko makkeda bami ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, itu untuk kelembutan. Tapi ya ko makkedaki ya Latifu, ya Latifu, ya Latifu, itu untuk rezeki sekaligus kelembutan. Namo tu Fatihah na engka to pake, engka pake tapi tidak semua ya. Makkeda iya ko mupake mabbura Fatihah, aja mupamatei, patuoi. Kecuali kau kirimkan ke orang yang meninggal, pamatei. Tapi iya ko untuk tau tuo mupake mabbura, patuoi Fatihah. Iya si patuo. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Itu nasenna ipatuo. Aja takkeda bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, ipamate itu senna. Iya ku ipatuo, iya tu ipasisambung. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyaro yaseng ipatuo. Pada miro na sikkiri ko makkedaki ya Mubdi, ya Mubdi, makkedaki ya Mubdi'u, ya Khaliq. Tapi iya ko tau mattampu, orang hamil, aja natari ya Khaliq, akkeda bani ya Mubdi'u, ya Mubdi'u, 12 ko arewengngi, 12 ko subui, supaya dia tidak keguguran. Ya ku iya tu nabaca, insya Allah tidak akan keguguran. Makkeda bami ya Mubdi'u. Tapalani. Aja ne ditapalai bapak-bapak pada tu tatampu. Makko. Ya miko bene me tapodang. Kemudian saya ingin sampaikan begini. Amal yang paling istimewa, Pak, dari semua amalan yang ada itu salawat. Salawat tu paling istimewa. Nasaba iyaro salawat e paddoangenna illau addampengeng malaeka engka lalenna. Pammasena Puang Allah Ta'ala engka to. Yang kedua syafaatna Nabitta engka to. Jadi yako makkedaki Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, akkaciceng Puang Allah Ta'ala massalawa lokko ridi akka 10. Aga salawatna Puang Allah Ta'ala? Tania Allahumma salli ala ummati Muhammad, tania, tapi pammase. Naciddi bawa pammasena Puangnge genna nipake salama, apalagi 10. Yang kedua, malaikat bersalawat ke kita. Aga salawatna malaikae? Millau ko Puang Allah Ta'ala. Eh Puang, taddampengeng yanu fulan bin fulan yang telah bersalawat kepada baginda Rasulullah. Kemudian yang ketiga, iyaro ibaca salawat ciceng, engka malaika mantara ilokko ki burukna Nabitta. Iyanaro nalaporo ko Nabitta sampai. Jaji aja takkeda, "Woi, reppa patu malaika e." Maega itu makkeda, "Reppa patu malaika e, massalawa yanu koro, kesilo koro, nantara singka tuci massalawa, kepada nantara." De nakkoro maknana ko tugas malaika, pada di makkeda ciddi tau lari de. Padai Telkomsel sibawa tower e. Iya ko mattalipong 100 to, mattalipong kamana tappantu lokkoro lettu, ada cahaya ke situ tembus. Itu namanya signal. Makko matitu Nabitta. Kenro-kenro te massalawa sisumpu namo maga belana. Pasti itulah yang dilapor ke Nabi dan itulah yang menjadi syafaat. Nah, makanya itu salawat pammase, addampengeng, syafaat. Makanya banna ro tala sikkiri Pak Budi. Aja na mega ladda sikirita ko, kecuali di memang yang punya sikir rutin. La ilaha illallah ibaca 166. Nappa la Allah 66, nappa hu 77. Sikkiri'na watakkalewe, sikkiri'na rahasiae, sikkiri'na ruwe, sikkiri'na nyawae. Iyanatu napake te napake maneng. Insya Allah husnul khatimah kalau itu diamalkan. Jadi la ilaha illallah 166. Allah 66. Hu 77. De tu namarejjing ero. Ya ko de tulle, salawat banna. Engka tu yaseng sikir pida, magi yaseng sikir pida. Ibaca la ilaha illallah satu kali duduk, akka 71.000. 71.000. Itu hampir 8 jam. Iya ko makkedaki, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Itu 7 jam 45 menit baru sampai 71.000. Itu sekali duduk. Itu namanya sikir pida. Semisal sikir pida, itu sikir pembebas. Engka tau de nadapi 71.000 na bettu atinna. Engka tau enneng mi sebbunna na bettu, engka tau 10 mi sebbu na bettu. Tapi ulama mengatakan maksimal 71.000, depa gaga liwengi ero. Jadi ya ko meki tembus kalbuta, mukasyafatil qulub, baca sikir la ilaha illallah 71.000 kali. Dengan satu kali duduk. Engka, dalam tarekat itu begini, Bu. Kalau diilmiahkan, ini walaupun susah diilmiahkan. Makie, iya tu wae 100 derajat na perede. Jaji namo tapella wae limangngesso limampenni, ko de nadapi 100 derajat de narede. Bessie iya panaccolo ko nadapi seko sebbunna derajat, bajae maccolo ko seko derajat, ulawengnge maccolo seko derajat. Semua ada titik maksimalnya. Iyanaro atie, titik maksimalnya kalimat sikir la ilaha illallah, 71.000. Nappa wedding sibentu iyatu. Nah, kita coba-coba moi. Iya. Manyameng tu ko ramalangi, ko iktikaf ite dipake iyatu. Sikir pida. Ajenneki, assempajang sunnaki dua rakang, salawat sunnah mutlak, nappa tudang baca la ilaha illallah 71.000 kali. Iya. Makkeda tau panrita tembus iyatu. Iyanatu na tau panrita biasa makkeda maja tau biasa-biasa mi, tapi dia bisa tahu orang makkeda, "Ih, lasanna iyanu, lasa paccappurenna iyatu." Lao lalo ko mitai. Itu karena dia sudah menjalani sikir fida itu. Nah, itu. Saya kasih tahu rahasianya sebenarnya para ahli zikir itu. Iya. Ko tulle mamalkan. Iya, tapi manyameng tu ko ibaca pakenge itu tasbih anue. Apa maderri matinro, ko laba si, de siaga nero. Ah, itu kuncinya, zikir fida itu. Kemudian, ya ko de tulle ya banna rona salawat. Ya ko de tulle masalawat, de to na tulle istighfar e cidina bawang. Tapalappari ni bang atitta. Aja gaga sussa, aja tabenci padatta rupa tau. Iya ko de topa tullei, aja banna takkibua dosa. De nengka colomu iyatu. Iya, ko engka gaga makko bawanni. Iya. Tullemo. De marejjing apa yopi de maraja bata-bata. Apalagi menre ko Facebook, wuh, de napaja makkomeng kemanenni. Iya. Itu makanya upasangi wasiat saya nih, Pak Bu. Tapi gaibanni salawat lokko Nabitta. Salawat Jibril, sallallahu ala Muhammad, usahakan 1000 lalenna siesso. Iyami ko paccarama, kita dianjurkan itu 10.000. Seorang dai penceramah itu mesti salawat Jibril itu 10.000. Kalau masyarakat biasa 1000. Tapi ko engka hajat tabu, makanja tu baca 1000 wenni Sining, wenni Salasa 1000, wenni Araba 1000, wenni Kamisi 1000, wenni Juma matu, assempajang sunna hajat ki, nappa tabaca 1000, nappa ki millau doang. Tapasipulungi gangka siminggu, wenni Jumapi tapake millau doang. Aja tillau doang ko wenni Salasai, aja tapake millau doang ko wenni Arabai, tabaca bani 1000. Nanti sampai malam Jumat, tapake ni millau doang. Tembus itu. Kalau salawat Jibril 1000. Iya. Engka gaga tacinna, engka bola tabangun na cia jala pembangunanna, iyatu tapake. Engka masigi ijama na cia selesai, iyatu tipake. Iya. Engka tana melo ibalu na cia tarala, iyatu tipake. Bola mi balu, cia tarala, iyatu tipake. Ko engka janda cia laku, iyatu tipake. Iya. Hah? Iya. De, ko melo mopi. Iya, ini. Jadi itu yang saya wasiatkan. Iya. Jadi salawat na, pakanjaki. Dena gaga tau, Pak, iyana massalawa mote na mega salawatna lao Nabitta, insyaallah. Malomoi amateangenna, malomoi atuo-tuongeng linona, yalengngi attajang laleng kuburu, malomoi alalengenna ko suri monri. Nappani lolongengngi syafaat pole na malebbina Nabitta. Iyako dena iyaro, usahakangngi annippiki siruntu Nabitta namo ciceng. Tillaui. Tillaui matti ko meki matinro, ajjenneki, nappa tapakanjaki pakeatta, sempajang sunnah hajjaki, nappa tabere sellengngi Nabitta, nappa salawaki lo Nabitta, nappa tillau Nabitta hadere. Nappa iloko ko Puang Allah Taala, "Iya Puang, talenga kesempatan meloka mitai ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Tillau memettoi. Iyako tillau iya wennie na depi gaga, laupi wenni pemeng. Akka 40 mitu wenninna tuli tillau, insyaallah. Ko mapaccimo iya titeng ka hadere. Iya miko de nengka tillau inappa makkedaki maje de gagai, idi salah. Pada mi Pak Bupati tundangi cica de nahadere, undang yang kedua, ko de nahadere, undang yang ketellu, akka 40 metu tale ngundang, engkani hadere. Makko matitu Nabitta, undang setiap waktu, setiap kita mau tidur. Makanya makkeda mursyid kai mengatakan, iya ko de nengka muannippi siruntu Nabitta, berarti de mitu molli. Iya ko tuli mollimui Nabitta, insyaallah. Iya ko tania alena hadere, engka tau napitakko makkeda iya mulauwi. Dari situ kita minta amalan, baru dia bisa mimpi ketemu Rasulullah. Itu kuncinya, Pak. Dia tuh nama rajin. Yang penting hati kita bersih. Insyaallah. Maka itu panrita aja mau cai gangka 40 essona. Iya, opo idi akka 40 macai siesso. To? Tulle gadeta macai 40 essona. De, nasaba akka 40 ki siesso macai. Iya. Nah, ini yang agak berat ini ya. Iya. Banyak, banyak hal. Komiki lolongeng syafaat Nabitta. Kemudian penutup. Oh, penutup iya. Iya pale ko de tulle mala iyaronna, engka nasikkiri, tabaca ko puraki massempajang parellu. Iya ko de na iya manenna sempajang parellue, subuh nabawa sibawa mangaribi. Taseddena malaika. Maponcomi tu, subhana zil mulki wal malakut, subhana zil izzati wal jabarut, subhanal hayyil ladzi la yamut, subbuhun quddusun rabbul malaikati war ruh. Tabaca. Makkedai Nabitta, nigi-nigi baca sikkiri'e, namo pada eganna busawae ko tasi'e, dosana engka tu naddampengi Puang Allah Ta'ala. Kalau dia melakukan kesalahan, maka Allah tidak akan menghapuskan amal baiknya. Iya, tabaca iyaro, tasebbena malaika. Subhana zil mulki wal malakut, subhana zil izzati wal jabarut, subhanal hayyil ladzi la yamut, subbuhun quddusun rabbul malaikati war ruh. Apa lagi? Depa. Marejjito. Iya, ko de gaga tulle mapala talloe pamatu tala. Sebenarnya, kenapa? Itu ada di kitab Maulid. Engka ro ita dipa nagattu tauwe. Sitongenna iyatu nappagguruang tu tau panrita hikmae, makkeda iya kongka dui laibacakan maulid sempurna sekaligus salawat, iyaro di e tala tapasigaru iyatu di takkoe bola. Edena laijittu di e kongka di pura ibaca maulid itu sempurna. Iya, tapi ibacakan maulid. Dena salawat bawang. Iyanatu ampai kongka mabbarasanjiki okko bolata, palennaki di, kalau ada air buka penutupnya, diniatkan untuk barakahnya. Nasaba hadere itu nurna Nabitta, nasaba makkeda Nabitta, "Saya ada pada nur setiap hamba." Nah, makkitu sitongenna barakka'na iyaro di empai gattung, deni gattung bawang tu. Iyatu tau matoa riolo engka maneng tu maknanya, Bu. Namo tu pakeang engka maneng to maknana. Biasa tu bahas pada mi makkunraie. Iyaro idi ulawengnge, Bu. De tu gaga makkali pita kecuali ya he, ciccingnge. Anting-anting makkali cubu. Gelang makkali cubu. Rante makkali cubu tu. Pita ga antingnge? De. Okkoe allongnge? De to, nasaba aurat maneng. Kega be pita? Okkoe mi limae, karena ini yang bicara. Makanya itu perhiasan makkunraie pita, iya mi okkoe limanna. Leher kan aurat, telinga aurat, pergelangan aurat. Makanya tertutup maneng. Yang kelihatan cukup di sini. Makanya itu simbol. Ya ko ciccing anak lima berarti itu tidak ada, itu masih bersih. Wanita yang tidak ada yang mengkhitbah itu cincinnya di jari manis. Ada sene jari kelingking. Iya ko jari manis, iya berarti orang sudah menikah. Tongka lakkainna, makanya hitam itu bali mana makkunrai, oh, tongka lakkainna ini. Iya ko tengah, janda. Mage, Bu? Iya ko pajjello'na berarti sudah ada yang melamar, tapi belum akad. Makanya itu tomatoa riolo nasampero matani tu limanna makkunrai nissengi. De naganggui. Yo makkunrai makkokko napacicci mana limanna. Onro to malasa ulu te janda gaji duda ka jaga. Kan tidak menjadi malasa. Itu simbol. Pada mitu baju tokkoe, iya namacella tomatoa, warna ungu janda, warna kuning anak dara. Manessa tu. Kan jelas itu. Dari dulu itu, Pak, Bu. Cuma nak monri to mana tu pasti garu-garu. Ya kan, makin. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال المقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud, ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalatu wassalamu bi'adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisna sari'an biizzatillah. Yang kami muliakan, alena tau malebbita yang mewakili Bapak Bupati Pinrang, dalam hal ini Bapak Asisten 1 di bidang pemerintahan pribadi Bapak Insinyur Haji Syahrudin, M.Si. Yang kami muliakan, kami takzimi Bapak Ketua Baznas beserta seluruh rombongan, dan juga kami muliakan Bapak Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Tirong, ya. Iya, Bapak Kapolsek, Bapak Danramil, seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, yang terkhusus seluruh tamu undangan, ibu-ibu majelis taklim, para imam dan tokoh masyarakat, wabil khusus lagi panitia pelaksana, Kakanda. Insyaallah. Alhamdulillah, malam hari ini napasitarupaki Puang Allah Ta'ala Walaupun maulid ini agak terlambat, tapi saya masih ada maulid tiga, belum selesai, Bu. Jadi saya belum pernah istirahat mulai 1 Rabiul Awal, masih ada tiga. Masih ada jadwal saya di Bantaeng. Hanya istirahat 3 hari, lanjut Isra Mi'raj. Jadi pertengahan Desember itu sudah masuk Rajab. Jadi alhamdulillah, kekina pasitarupa Puang Allah Ta'ala, memang tennia peringatan maulid sitongenna ko idi Ogie. Makkadami tu mammaulu, de tu makkada mammaulid. Iya ko makkedai peringatan maulid, berarti wettu jajinna Nabitta iperingati. Iyaro wettu jajinna Nabitta, iya ko to mabbicara uleng Rabiul Awal. Tapi iya ko to mabbicara tanggala, duanrupa pendapat. Engka makkeda 9 Rabiul Awal, engka to makkeda 12 Rabiul Awal. Tapi iya masaoro nassamaturusi tau panritae dalam kitab Risalah, iyanaritu 12 Rabiul Awal. Magi na 12, engka tau panrita pahikmae nahitung itu. Rokonna sellengnge lima, rokonna teppe'e enneng, rokonna ihsan e ciddi. Lima tambah enneng tambah ciddi, 12. Yang kedua, kalimat la ilaha illallah 12 hurupu'na. Muhammadur Rasulullah 12 hurupu'na. Kemudian 12 jang tuo te lalenna siessoe, 12 jang lalenna wennie, 12 uleng lalenna sitaungnge. Itulah hikmah kenapa Nabi dilahirkan di 12 Rabiul Awal. Kalau ulama hikmah. Kemudian, iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makkadaka onna, iyati di Ogie, deni tennia maulu, mauli, makkadami maulu. Jadi, yako makkedai maulu berarti taunna. Yako makkedaki maulid berarti wettunna. Jadi, yako wettunna iperingati siulemmi tu. Yako taunna iperingati sitauttu. Nah, tapahani? Jadi, yako taperingatini wettu jajinna Nabitta, berarti okkomi bawang uleng Rabiul Awal. Tapi yako taperingatiwi Nabitta selama 12 bulan. Ah, iyanatu ampai idi Ogie, narekko engka agaga ijama, lette bola baruki, mabbarasanji. Melli oto baru, mabbarasanji. Mappabbottingi mabbarasanji to. Mahakekai mabbarasanji to. Manrese baru mabbarasanji toi. Magi na barasanji? Nasaba iyaro barasanjie rampe-rampe sejarahna Nabitta paling lengkap. Nah, terkandung di dalamnya salawat dan doa. Jadi tellu tu isa'na barasanjie. Nomoro siddi, sejarahna Nabitta. Nomoro dua, salawat lao ri Nabitta. Nomoro tellu, paddoangeng. Jaji iyaro tellue isa'na ro barasanjie. Iyagaro barasanjie mancaji tujuang? Tania. Pada iya mauli'e, iyaga mauli'e mancaji tujuang? Tania. Iya mauli'e wasilami, laleng. Aga melo icape na to mammaulu, itu mahabbah. Meloki narekko mappojiki lao ri Nabitta. Iyaro barasanjie tania tujuan, itu cuma wasilah. Tujuanna supaya kita cinta kepada Nabi dan tempat yang dibacakan barasanji itu mabbarakkai. Makkeda engkaga dalelena? Engka ko haddesae Bukhari Muslim, makkeda Nabitta, de nasukku teppa'na siddie selleng. Pasengngi. Nabitta rampei, de nasukku teppa'na siddie selleng, narekko de nayasei pappojinna lokko ria dibanding dengan yang lainnya. Iya ko iyanaro bicara ogina kan? Istilahnya ku ibali ya bicaraewe. Iyapa nasukku teppa'na siddie selleng, narekko naponriasei pappojinna lokko ria mengalahkan yang lainnya. Jadi iyako ibali iyaro gagaro. Jadi kan makkedami Nabitta, de nasukku teppa'na siddie selleng narekko de nayasei pappojinna lokko ria dibanding dengan yang lainnya. Iyako tapoji mopi beneta na nabitta, depa tu nasukku. Iyako tapoji mopi anakta na nabitta, depa tu nasukku. Iyako ipoji mopi waramparangnge na nabitta, depa tu nasukku. Makanya, tau matoatta riolo, de naolai otona narekko de nabbarasanji. Magai? Nayakini makkeda iyako mabbarasanji mokki jolo nappa ipake, ibuktikangngi makkeda lebbi upojiwi nabitta daripada kendaraanku. Nalatui asalamakeng. Lette bola barui mabbarasanji, de wissengngi makkokkoe ko Marawi mabbarasanji mopa, alhamdulillah. Iya. Apa engka to tu tau pasalai? Iya. Namu iya mammaulu, engka to tu tau de nammaulu. Iyaro tau de nammaulu ka tau mitau tama ranaka to. Iya. Iyaro tau mammaulu e tau macinna tama suruga. Iya. Ka manessa, made tammaulu, nase tu maulu e bid'ah. Kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Iya tu maulu e bid'ah, ne nu bid'ah, nu pusa, ne tau pusa tama ranaka. Jaji iya ko loi mammaulu, tama ranaka. Iya mitau ladda tama ranaka, makanya de nammaulu. Iya to situ tau mammaulu, kita ne mama maulu, upoji nabitta. Na nigi-nigi tau poji nabitta sibawai matu ke lalenna suruga. Jaji dua mi, tau de nammaulu, tau mitau tama ranaka, iya tau mammaulu e tau melo tama suruga. Aja natappa ngewang. Iya. Apa siruntu moki matu. Iya. Nah, itu kuncinya. Masing-masing kita yakini yang kita pegangi, Bapak Ibu sekalian. Iya mi ko makkedaki, ah, salah iya tu mammaulu e, jolo-jolo. Iya ko yakin iya mammaulu e salah. De na mungkin tau panrita mammaulu e salama. Ko manessai sala iya mauli e. Manessai sala meraja e, de na mungkin madeceng tau panrita pigauengngi. Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle maccenne mammaulu, mancaji walli. De na mungkin mancaji walli ko anu masala najama tau. Mallepio Kiai Haji Muhammad Tahir, maccenne mammaulu juga jadi wali. Gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, Kali Sidenreng. Siaga ganna tau panrita gare. Tasappani gare tau panrita e, gurutta Saada. Gurutta Kali Belawa. Mammaulu. Ulama-ulama yang kita yakini betul punya karamah. Mammaulu, mammeraja. Bikene sala iya jama-jamangnge, de na mungkin mappunnai karamah itu, tidak mungkin jadi wali. Nasaba yasengnge wali kekasih Allah. Iya ko nu masala napigau tidak mungkin disukai oleh Allah. Jadi iya ko engka tau makkeda sala maulu e, tapodangi makkeda matti ero tau jamaingngi nancaji walli. Tacoba gare bali, iya tosi ro toli tau mappasala. Sappa tosi gare engka ga gurunna mancaji walli. Nappa makkeda ke kami taccuri. Sitongenna de to sala, Pak. Cuma magalani gora tau iyaro de najamai tuli pasalaki. Ya kan? Pada ko engka tau lao manontong paggolo 10 sibawa. Nangka ciddi lao malaporo. Makkeda lennye'i sibawakku. Makkutana polisi, makkeda siapa sibawa? Makkeda 10 ka. Kada kelle ro serae, nasa iyanaro teddeng. Nasa tenne iyaro serae teddeng, iko teddeng. Iko mi malaporo. Kan begitu. Itu yang banyak sekarang. Alena salah, nappa idi napasala. Cuma nasaba alena tuli mabbicara, alena tuli ma-SMS, tuli penra ko Facebook e, sehingga kita salah. Tapi mega to tau, de metto na makanja katenniangenna. Nasaba iya tuli makkedani te salah, salah, nasa salah tongeng je kapang, de tona najamai. Pada ko engka tello pasae, ko napasaga senna yolo pasa Marawi. Pada ko engka tello pasa Marawi, Pak, na manu nabawa, siguru-guruki 10 mo tau lao, siguru-guru. Ko engka manu natite koro tatanai, makkeda siaga iti'ta, mewa mopa tu jolo, nasa tennia iti, manu mi yahe. Yako madde iya tu nangka sipole, nasa siaga iti'ta, mammula tu nakakka nguluna, nasa deje iti tong aje. Padahal manessa manu nabalu e. Ko madde sia tu tenna kasi pole, makkeda siaga iti'ta, mette ni tu naseng 20 sebbu, padahal dissero makkeda manu. Tapi makkeda manengi te iti, maccio toni makkeda iti. Mega tau makkotu, Pak, dicuci otaknya. Toli pikiringenni ko SMS, salah ya, salah ya, salah ya, salah. Na makkeda, salah tongeng kapang jero. Nasaba dega katenniangenna. Makkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum, namo aju kau-kaumi marapoe, narekko kamo monroi makkatenni makkoro asse'na, iyanatu makkatenni. Kita itu punya wasilah ulama-ulama dulu. Apalagi baru-baru ini kan ada naik di TV, di semana to kamagalaki menonton. Itu yang di Trans 7. yang cium tangan, toh, santri yang cium tangan ke ulama. Iya ko itai sepintas, wedding memang engka tau pasalai, ko tania anak pesantren. Bahkan namo anak pesantren, wedding to napasala. Narekko de napahangi. Magi dibau limanna gurue. Coba. Kenapa ulama kita itu dicium tangannya, anak-anak kita disuruh cium tangannya? Magi, Pak? Nasaba tangan ulama yang mengajarkan ilmu itu pernah bersentuhan dengan tangan gurunya. Pura sigessa limanna gurunna. Iyaro gurunna, pura sigessa onna limanna ro, gurunna iyaro pura to sigessa limanna sibawa gurunna. Dari gurunya itu ketemu dengan gurunya, juga sentuhan dengan tangannya. Lettu okko sahabatna Nabitta sampai kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang kita cium itu bukan tangannya secara hakiki, tapi barakka pole okkoe Nabitta sisumpungnge limanna matterru de nengka nappettu, itulah yang kita cium barakahnya. Itu yang banyak orang tidak tahu, Pak. Kemudian kenapa kita melihat mukanya ulama? Magi tau panrita, ya ku ya ka tania ka ulama, saya masih khutbah, paccarama, Mak. Ulama itu yang luar biasa, Pak, ilmunya. Saya ini hanya memindahkan ilmunya para guru-guru. Jadi itu matanya pernah ketemu dengan mata gurunya. Yaro gurunna pura to siruntuk matanna gurunna. Gurunna yaro pura siruntuk matanna gurunna. Misalnya yang dari As'adiyah atau dari DDI. Majjama ki sibawa gurutta. Misalnya gurutta Profesor Doktor Fachri Wajdi. Itu gurutta Profesor Doktor Fachri Wajdi pernah salaman dengan gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle pernah salaman dengan gurutta Kiai Haji As'ad. Gurutta Kiai Haji As'ad salaman dengan gurunya yang ada di Mekah. Guru yang ulama yang ada di Mekah itu salaman dengan gurunya dulu sampai kepada baginda Rasulullah. Itulah yang disebut dengan sanad turun ke bawah. Seperti mata rantai yang tidak terputus. Iya. Makanya irissa ka makkeda pole kenroi ilmunna paddissengenna iya, niga gurunna, manessa. Aja na deni rissa kada kega gurunna tappa mappasala bawang, nappa kacio-cio toni. Iyana riaseng saluman jahula, alena pusa na idi napaccio to pusa. Ini penting ini. Kemudian, aga barakka melo yalokko nabitta? Makkuye. Saya tidak bisa kaji secara keseluruhan. Tapi yang jelasna, aga maladde ipuriorennu ri lalenna sininna pakkasiwiangnge? Hanya dua. Dua nia, pammase nomoro siddi, syafaat nomoro dua. Iya maladde ibutuhkan. Iya ko pammase jalurna Puang Allah Ta'ala, tidak ada yang lain. Degaga makkeda pammase pole ko pammase, de, Puang Allah Ta'ala malengi pakkamase tauwe. Makanya iya ko engka tau cedde ibadana natakko, iyaro ibadana cedde nasabari niamasei, aja taprotes. Makanya engka ko sejarah wanita WTS yang memberi minum kepada anjing yang kehausan, Allah jamin masuk surga. Itu hak prerogatifna Puang Allah Ta'ala. Ini riaseng pammase. Tania urusatta. Tapi dena to makkeda ibadah maraja, makkeda to panrita pahakikie, aja muacapa ibadah mabiccue, nasaba wedding okko itu nataro pammasena Puang Allah Ta'ala. Aja to mubanggakangi ibadah marajae, nasaba aja kamma dena masei Puang Allah Ta'ala. Kega nasi ibadah biccu, mai kan? Bali bolata ibantu, engka tau mogo otona isorong, engka laleng okko yolo bolata maggoro, loki malengi batu nitutu atau tanah nitutu, memperbaiki jalan supaya de namasessa tauwe. Aja tosi na to makkibua polisi tidur. Mapeddi maneng isinna teko laloi. Kan gitu? Iya, de to gaga tau marawi makkibua polisi tidur to? Hah? Iya, lao laloki lagai. Iya. Itu dosa jariah. Polisi tidur itu dosa jariah. Iya. Siaga tau mola iya tu masussa maneng pappenadinna seko tu tau mancaji masalah ko ri seseta. Iya. Tanama-nama iyaro, Pak. Dena magampang iya tu. Tasakkamai makkeda dianggap biasa, tidak. Iya, iyaro mesa makkibua saba lo memang ni bongkarai. Iya, lo poda memang ni. Biasa to tu engka tau mappepacci wiri laleng, nappiangi serrina loko tangana batae. Otak tanah. Jangan. Justru disuruh ketika ada batu di situ singkirkan. Iya. Nasaba magai, jalanan itu bisa menjadi amal jariah. Makanya kongka galutta natuju laleng maupaki tu, apa de tu naulle nalai bija-bijatta itu. Selama engka tau molai de napaja lari appalanna itu. Oh, tau mapalade tu, Pak, nalai ja laleng te tanana. Atau dijadikan sebagai tanah wakaf. Oh, luar biasa itu. Iya. Nasaba magai, iyanatu yappunnai matteru. Pura pitu wakkapa gaga-gaga yappunnai, iya ku isalaini, tauwe mi malai. Iya. Aja takkeda tanaku galukku maga, iya, yako mate. Yako lakkai mate, bainewe. Lakkai monri tu malai. Makkiro. Makkeda baineku lo poji lakkaiku, iya tapoji sani ko tuo mopi. Iya ko mate, degaga tau mepabbenni lakkainna ko bolana tellumpenni ko mate. Paling assiwenni makkeda lemmani. Iya, makkotoro sibalikenna. Iya ko idi makkunrai mate, baine monri mi tu pake. Iya, masa iya de nabbaine lakkaita ko mate, tuoki lagi melo mabbaine palai ko mate. Poda memenni. Iya ko de tamateppa rewaki tanai matu, tapatuda-tuda memenni. Makkeda kira-kira mabbaineki, Pak, ko mate ka, palinga makkeda mi taro mirita. Palinga mi tu jawabanna. Iupassengngi, engka moga yappunnai. Ko wija-wija rennuangeng, aja tarennuangeng wija-wijatta. Aja tarennuangeng. Ikiri lo Jupanda makkulia yang natalipo ko cappu idina. De nengka natalipo mappamago makkeda madisi-disi moki gatu, Pak, madisi-disi moki gatu, Mak, puraniga manre, de nengka. Manessa tuoki, apalagi ko to mate. Ya kan? Nona wigare. Nappa dimega taneki, aja na anakta, idi nangkai hadere, kasiaga tasiareki burukna tomatoa talala nasitaung ero matewe. Kedua, idi lagi mappahangi agama, kedua tasiareki burukna tomatoa, apalagi wija-wijatta de nappahang agama. Agama rennuang apa, Bu? Mappasipulu tanaki, engka galu yalli, engka dara, waramparang, engka ulaweng, maega engka itaro, engka gaga iya cinna yanre de niyalli nasaba engka-engka melo ipakengka. Tapi mateki matu sapuri pala cappa'na tu. Dega yappunnai. Mallagai wija-wijai monri idi cala ko laleng kuburu, jama-jamang mate iya tu. Iya. Tenang nama igare. Aja na to mabela jolo mabbicara wakaf, Pak. Ya mo sekka e jolo he. Manessa hanya 5% kalau pertanian. Ulawengnge 2,5%, mal 2,5%, walet 2,5%. Iya. Iya ko galung nasaba pertanian memang kita di sini pengairan 2,5%. 5% kennai. Makkedapi ko ji carana namai ki reke-reke sekkana na idi maggalung, na ta cocok ni. Idi maggalung tapi tene di patu ese. Pakini idi patu ese de naga paggalung de naduppa ase. Nappa ni di paggalung aja je taddareke. Makkeda cedde duppa maje nangka taseng cedde taduppa, nasikarung itu tapanona 20 karung taduppa. Manengka mana taseng cedde. Iya, ta dua pante minampo naduppai ta 20 karung nappa tuli makkeda cedde. Iya kene 20 karung tampo dua karung taduppa, pake wadi maddareke. Namaka tu ike. Iya. Makanya disebut itu di dalam Al-Quran itu, "Matsalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamatsali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah." Perumpamaan orang yang menafkahkan hartanya di jalan Allah, pada ko mattanengi tauwe, siddi butir ase itaneng, menre satu pohon, dari satu pohon itu bertangkai sampai 70, bahkan sampai 100, wallahu yudaifu liman yasha, bahkan tidak terhitung. Makkuatu akkalebarakenna anu yassidekkang ko laleng agamana Puang Allah Ta'ala. Tapi makkedai, "Matsalul ladzina yunfikuna." Infak. De nakkeda sedekah. Iyako makkeda sedekah umum. Iyako makkeda infak waramparang. Nah, makanya tabassumuka fi akhika laka sadaqah. Micawa-cawa cabberu ko padatta rupa tau passidekka. Iya namakanja, dega modala'na. Timue bawai getteng lao benreng. Kasilolongeng. Iya. Apa iya naiya micawa-cawa de to tullei tau sekke tonga iya tu. De to nagaga nalengi teppa doangeng to na tengngaga to na temmicawa toni de gaga. Iya tau makke tu, Pak, lebbi miko mate ne ko tuwoi. Iya, tapi de to ga tau marawi makkoro di. Tuli massola pa apa timunna ko to siduppa. Iya. Iya. Ini penting saya wasiatkan ini. Cawa-cawaki. Lengi ti cawa-cawai, icawa-cawaki nasaba magai. Engka tu biasa napote makkeda, "We, bessa payanu." Aga nalekko nasedde, micawa-cawa, bessa micawa ko tasiruntu. Makkuatu. Iya, nangka tau anu murah senyum, tappa mangicci ko tasiruntu, tappa manyama tu pappeneddingnge, namo de gaga nalengi. Tapi iya ko passidekka, engka tu tingkatanna, ko makkedani passidekka. Ko impakna, engka passidekka kaminang mariawa. Kegana passidekka kaminang mariawa, yalengngi jolo te nappa inoko. De naga cau riawa iyatu. Dega gunana, dosami wedding lolongeng. Iya. Magai tujuanna passidekkae, Pak, Bu, dua mi. Nomoro siddi menyambung silaturahmi, yang kedua menggembirakan orang lain. Dua tu fungsinna. Jaji sisumpungngi assisumpungengnge, yang kedua laipasennangi atinna tae. Empai ko yalengngi aga-aga taiya makanja'e. Aja nasesatta nappa yaleng, ipalaiyolo ipatuji tauwe nappa idi. Aja nakongka gaga mawari nappa kada bawamu yanu nanre mopa biasa ko makkitu. Aja. Iya. Makanya disebut itu lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Nah, itu jelas. Jadi ya kongka gaga, Pak, Bu, usahakangi. Itu aja kuncinya. Jadi ya kongka passidakka tu, biasa tu kata yaleng. Nappa maccu monri, mana kamu nama koto tu mangilong temmangingi bawassa. Gitu. Itu degaga appalanna dosami. Nasaba terputus silaturahmi, ijari nyawana tauwe. Sedekah nomor dua, riya. Puji riale. Katau melo yaceng nassumbang. Makkeda, engka appalanna? Engka, tandapi tania appala sumbangeng. Agami, appalanna menggembirakan hatinya orang. Apa makkeda Nabitta, talengngi Puang appalang tau engkai puriorennui ummakku. Nah, passidekkana nacale okkoe. Iya. Jaji, iyaro passidekkaero mario te natarimai. Iyanaro appalang. Tapi riya tidak ada pahala sedekahnya. Pahala aga pale? Menggembirakan orang. Iyanatu ampai Nabitta yang disuruh berdoa adalah yang menerima sedekah, bukan yang memberi sedekah. Nasaba degaga tau menerima sedekah riya, yang riya itu yang memberi. Nah, jadi suruh millau doa tau mattarimae, nasaba dia tidak mungkin riya. Jadi mudah-mudahan doanya yang menerima itu dengan ikhlas, diterima sedekahnya yang riya itu tadi. Tu batena Nabitta supaya selamat ki. Kemudian sedekah di atasnya, sedekah ikhlas yang rahasia. Iyana mega najama tau marawiewe. De nabilangi ko massidekkai. Iya. Kecellengangnge lalo natutu bami matana nagettangi dina napatamai. Iya. Engka tau lao millau sumbangan okko bolana, lebbami goncing onro dina. Iya. Iya, toh. Kadang katala engka gonci katu kulur lacie diku, engka goncinna loni tala. Iya. Makkoro tau marawiero ko massumbang. Iya. Alhamdulillah. Iya. Iya. Makko mogaro, Bu? Hah? De. Maga memengngi. Mitauki. Maraja bata-bata memengngi. Akkeda magi naseng, aku nalamanengngi. Makkedai tau panritae, iyako, itu hadis qudsi, makkedai Puang Allah Ta'ala, iyako de mubilangengnga malengnga, de to bilangekko parewakakkoe. Siapa di antara hambaku yang bersedekah dengan tidak menghitungnya, maka aku pun akan membalasnya dengan tidak menghitungnya pula. Sikanja-kanja'na passidekka, makkoro. Aja nirita makkeda siaga yassumbangeng. Namo de namega, Pak, ko de to nirisseng makkeda siaga. Nappa ipalappa ati lao ri Puang Allah Ta'ala, "Puang, de ubilangi passidekkaku, idi pampalai." Luar biasa itu. Yo poko siselle, getta menre di 100 soro sipe mattama. Getta di 50 soro sipe mattama. Kalalo na tahap, lepa ke jolo. Massele dui. Iya. Iya. Tapi sedekah yang paling tinggi, Pak, Bu, sedekah yang paling tinggi yang saya dapatkan dalam hadis itu, tau massumbangnge de nissengngi makkeda niga tau nasumbang. Iyaro tau isumbangnge de to nissengngi makkeda niga sumbanga. Yang bersedekah tidak mengetahui siapa yang disedekahi, dan yang disedekahi tidak tahu siapa yang mensedekahi. Makkeda Nabitta, iya nengka ummakku mulle molai passidekka makkoewe, de naanteri ko padang mahsyar. Nasaba nappai mallala lokko padang mahsyar, nijempu, ibawako ila rafiqil a'la, polokkiro nappai ipatama suruga. Engka tau de nalao padang mahsyar, Pak. Yako meki lao mattajeng okko padang mahsyar, terruki lokoro. Tapi yako ciaki lokoro mattajeng, de nitimbang amala'na, tidak melewati titian siratal mustaqim, de naloi mizanullah, de to natajeng okko mahsyar. Kega? Tau massidakkai de nissengi makkeda niga nasidakkai. Biasani massumbang de tissengi makkeda niga tasumbang. De penangka. Lau pagguruki carana. Magampang. Ke pesantrenna gurutta macawe okkoe. Pondok pesantren Tahfizul Quran ada, pondok pesantren kitab ada. Ko Penrang, de mo de namabela. Aja mo tatekka lojo Sidrap, ko mojo Penrang macawe ke pesantrenna gurutta. Apa iya tu mati tanaiyangi. Ke pesantren gurutta Pak Suardi, Ustaz Suardi kan? Ustaz Salam, Abdul Salam. Kan ada di sini. Iya. Tatalipongi banni Pak Kiai, engka ga anak santri tau ko tu anak yatim atau fakir miskin atau de namampu ma pesantren, makkeda engka, tabe siaga pakkamajana Pak Kiai siuleng. Yako makkeda 500 sebbu, kadani talenga nomor rekeningna pondokta, kutransferkangi pakkamaja ko tu nanae, meka tanggungi siddi, tapi aja tapodanga asenna jatona tapi tanga taunna. Dan saya minta juga dirahasiakan. Selesai mati ro nanae massikola siruntuk ko pallawangengnge, de nengka nissengi makkeda idi bantui biasa. De to tissengi makkeda idi bantui. Madeceng iyaro nanae matu, de nirissa makkeda idi bantui. Tidak pernah kita tahu dan dia tidak pun tidak pernah tahu. Okko pesso ri monri matu nappa mancaji syafaat. Iyo poko irita ta ibantui na madeceng, aga ipau? De tu nita deceng kine tennia iya. Kan. Masalah ni ro. Iya. Iya. Itu banyak. Kadawe manu ni anu. Makkuliah ni anu, ya moro biasa nassabari, gitu. Tapi kalau kita tidak tahu dan dia pun tidak tahu, maka itulah orang yang tidak antri di mahsyar, kata Nabi. Nasaba nappai mallaleng, makkedai Puang Allah Ta'ala napodangi malaika, nengka ro iyanu, lao mujempukengnga. Bawangnga lokko onrang kaminang matanrewe, okko piro matu nipatama suruga. Iyopomi ko molli anak yatim napasipulungi nappa nasoti nappa nabagiang ampello, ibalender mopa iyatu. Dena langsung tama. Itu kuncinya. Makanya ulama kita dulu itu mengatakan, usahakan nengka amal rahasia. Yasengnge amal rahasia, idi'mi na Puang Allah Ta'ala. Aga barakka'na makkero, Pak, Bu? Itu bisa dipakai bertawassul. Nakennaki lasa, angkat tangan mana di dottoro'e. Biasaki runtu dottoro angkat tangan. Aga napau? Nasai depa gaga pabburana iya lasatta. Atau nasappa-nasappa de nulle runtui. Pura dida komputer deje gaga. Tapi cia matinro matatta. Kadang kata je lasaku. Yang jelas yang kena saya kade dokter de ka normal menemmo. Narekko engka lasa tidak bisa diketahui oleh medis. Assempajang sunna ni dua rakaat, nappa millau do. Tapangolo ni aronna amala'ta. Eh, Puang, engka pakkasiwiang makkoe passidekkaku makkohe. Degaga uharapka kecuali pammaseta mi, Puang, tapi willauwi barakka'na Puang okko lino iya pakkasiwiakkue. Tapaleppaka polokko masalaku lasakkue. Iyana riaseng bertawassul dengan amal soleh. Iya. Apa de toje tu gaga dottoro macca, Pak. Iya. Apa iya ko tollo mabbura nane di mo natanai? Iya, natanai mokki. Akkeda gatta mapeddi. Iya, dokter hewangnge mi tu aseng jago, Pak, de gatta tanai sapingnge makkeda gamma peddi. Iya, ko dottoro tau de na jago. Namakkutana maneng moha. Iya. Iya, kene macca ko jabanna mutanaiki, burai bawang. Iya kan? Iya. Nappani dottoro itu, de tu gaga mappasau lasa, mabburami. Makanya tu kongka dottoro napasa pamflet okko tiolo bolana, aga naoki? Mengobati penyakit kanker, mengobati asam urat. De tu gaga naoki makkeda menyembuhkan. De gaga. Tasappani gare. De gaga. Makkedami mengobati penyakit kanker, mengobati asam urat. Iya ko puraki mabbura, na selesai tugasnya. Iya ko de nasau, na tania metto le na mappasau, Puang Allah Ta'ala mi. Jaji laoki mabbura untuk ikhtiar minta kesembuhan kepada Allah. Jaji ko laoki rumah sakit aja tapodangi dottore makkeda passaui lasaku. Akkadaki millau tulungnga taboraika untuk penyembuhannya minta kepada Allah. Aja tasalah paham. Lo maddottoro, lo nyoko mapparessa, purani nawaja, purani senter, wili matan, masih senter, disuruh mangang. Senter sumpahna, ni bapa-bapa wattana nappi ale resep, nasana ladiku 1 juta, de nasala sakku. Na de metto lappasau dottoro, mabburami. Ini kadang kita keliru. Ini akidah, Pak. Paham ya? Kongka pabbura nalengi, bismillah ki. Itu sebagai wasilah aja itu. Untuk penyembuhan, nanti Allah yang sembuhkan. Iya. Makanya engka tau panrita, engka tau panrita magampang. Wae minala. Itu? Biasa ki runtu tau mabbura wae napake. Engka toje makkeda nasa sanro iyaro. Tania. Iya tiasangnge sanro, iya tu matteppu-teppue. Iya tu mangesse'e, iya tu nadoangi wae, tania sanro, tabib namanya. Iyo pui di sanro maneng, tau masanro mi mana, sanro to. Mangessa ite sanro to. Weh, maru ite sanro to. Tania sanro iya tu tabib. Iya ku bahasa modern na dottoro. Iya. Engka ko kopenra pangessa-ngessa. Maega. Ah, iya. Iya tu pangessa, lesse bukunna te nessa, tau polo nessa, engka memang topa dongenna. Iya ko nessangi tauwe, itu bisa. Pada mu iya tu ko nissengi te lasanna te makkedai meni mate yanu. Kani tanra-tanrana pole. Aja takkeda panna to sama na tola kala mau de, o purai na guru tauwe nisseng. Namo dottoro, nappai nita matanta yawana matatta mabolong ai jantung iye. Nitai olina maridi nasai leper iye. Magampang nasaba pengalamannya. Makko matitu te tu nitani nasai te doccilinna makkoe engka ninga'na tanra-tanra mateangengngi. Naisseng, aja takkeda samanna alena lakala mau. Tidak, semua orang yang memahami ilmunya pasti dia tahu. Nah, makkiro. Pada miji di pabbalu e. Ya ko pabbalu bandike to, ha, nappai nita bandike naseng maggoro tengngana iye. Tapa naisseng. Nah, makkiro, ahlinna to, yo pui di ipue piniri tala maggoro. Yo bukalena nisseng, pabbalu dorian nisseng to. Makkoro to. Karena pekerjaannya orang, makanya masing-masing ada ahlinya. Iya, aja tacapai pada tarupa tau. Seh, niga taiyero. Nani suro buraika, de, engka paddissengenna tauwe, Pak. Itu ampai ko engka tau suroki kada buraika jolo, ya ko de gaga tapala. Aja kita bacangi Fatihah na tabaca. Aja kamma pulukku itimutta natarimai doatta Puang Allah Ta'ala. Nah, makkiro, makkedagani baca, magampang, pasigaru-garu. Akkeda bani, "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Uniakangngi malai pabbura suratul Fatihah, lokko alena yanu. Tabacani, "Allahumma bi barakatil Fatihah, bi syifa'il Fatihah, bi mu'jizatil Fatihah, bi barakatil Fatihah, bi sirril Fatihah, Al-Fatihah." Nah, tabacani, alamanengngi. Barakka'na, syifa'nya, penyembuhnya, mukjizatna, rahasianya, makanya teppu manengngi. Bi barakatil Fatihah, bi karamatil Fatihah, bi mu'jizatil Fatihah, bi sirril Fatihah, bi syifa'il Fatihah. Aja na ciddimi, tabaca manengngi. Tello maneng iyaro, barakka'na Puang, syifa'nya penyembuhna, mukjizatna Fatihah, rahasiana Fatihah, tale manengnga untuk buraiwi. Sudah, tablak nih dah. Makunru tongeng itu. Mega. Kamu bunco mi. Makanya makin Nabi itu suratul Fatihah kan pabbura. Cuma ya lamana nih nama koro bisiril Fatihah, bi karamatil Fatihah, bi mu'jizatil Fatihah, bi barakatil Fatihah, bi syifa'il Fatihah, Al-Fatihah. Nah. Nah, apalagi ibu-ibu e. Ya kongka lakkai tecai podang ada, bacangi, Bu. Iya. Jadi kuncinya itu. Tapi iya ko mabbicara agama ki, Pak Bu, ko mabbicara agama ki, tidak tiap makkeda. Namo de na mega tapi gau, yang penting tu lemu panennungeng. Masing-masing orang diberikan kelebihan dan masing-masing orang pura punya perjuangan dalam agama. Kega yaseng, pada engka tu agaga marejjing ijama, Pak, deceng. Engka tau paccicireng. Oh, paccicireng, cedde-cedde tu, macam ado cilinna. Iya tau makketu amal yang paling baik adalah jangan marah. Engka to tu tau de sabbara ladde, tapi paccoddokang. Cedde-cedde tapaccoddo. Iya, masija massi nyawana. Iya tau makketu amal yang paling baik dia lakukan adalah aja mucoddo. Engka tu tau liwe bessana, iya nisuro massumbang, depa iya nisuro massumbang, de gacca yoli massumbang. Engka to tau liwe sekke'na. Purani illau, illau mosi de namelo. Jaji amal yang paling bagus bagi orang yang kikir adalah sedekah. Kan makkiro. Jaji aja takkada amal yang paling baik adalah sholat berjamaah. Cocok ni amal paling baik ri sesena tau maggalungnge, mabela pole masigi. Tapi yako imang, na jama-jamanna memang. Bakkega amala kaminang marejjing. Yako pajaba, malempu. Aja tasembarang mattanda tangan. Makkiro. Iya. Apa itanai manengngi matu. Iya tu ya apa wae mitau ladang kapa ko jabatan. Kadang kasih jabatan, kasih jabatan. Itanai maneng, liwe rejjinna tu matu. Iya. Ciddimi jabatan, Pak, mappulo taung itanai. Iya. Makanya tu makkeda Nabitta, yang mega tama suruga matu ummakku tu tau bodoh. Iya, orang bodoh itu yang banyak masuk surga. Cocok ni, Pak. Pak kepala korangnge ko nallupai hafalanna, okki naraka kaminang mariawa itaro, massu api pole sumpanna. Nangi ku yase'na wara mallua-lua e, massu api pole sumpanna, pakkapala Quran nallupai hafalanna. Jaji ko meki salama aja takkapala. Apa ya muapala mallupai sabbarako? Manessa maladde mariawa onrommu. Makanya makkeda to panrita, akkapala ko matteru, namo ciddi ni aya siesso muapala, usahakan yapala, aja mutambai ko de muapalai. Iya ko limangngesso iyatu siddi aya, iyanatu siddi aya, tuli alai jolo panguppu, nappasi mutambai. Iya ko de natemma hafalammu mumate, tette ko yaseng pakkapala, nasaba muapalai Korangnge sampai engkau meninggal. Iya, aja takkeda, "Ih, matoani ramang," maja nengka tuli matoa. Aja na iyaro tapake. Usahakan iya pe ko de tulle surah pendek. Surah pendek. Maka muji tiga ayat-ayat khusus, 10 ayat pertama Suratul Kahfi. Engka to tu ayat, Pak, makanja ladde ibaca, laqad ja'akum. Tapala moto? Dua ayat terakhir Quran Suratul Taubah. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Itu ayat 128, 129. Usahakan tapala iyaro. Tabaca kapitu ko rewengngi, bisa maghrib, bisa sudah asar. Tabaca de kapitu ko subuh. Supaya de nakennaki petennana lino. De napaujaki te, de napetenna majaki tauwe. Kemudian yang kedua, de tangkalinga kareba maja. Ya kongka gaga makalelea mi napalettukangi te, nallupai ko idi mi napodang. Kemudian yang ketiga, pappalampe sunga. Kemudian akan dituntun oleh Nabi masuk ke dalam surga. Iya, itu barakahna. Iya, kongka tau atama-tamang, tambai tellu ayat yolona, lima ayat terakhir Quran Suratut Taubah. Iya, itu ko pabbura tau atama-tamang. Ibaca bammi ko wae, nappa iwerru, nappa ipittikeng matanna, nappa ipinungeng. Sisanya, ya ko tama ya tu ayae, ya tu wae pura bacangonna lima ayat terakhir Quran Suratut Taubah, massu ya tu jingnge. Tidak akan jin mau tinggal di dalam tubuhnya orang yang meminum air yang sudah dibacakan laqad ja'akum itu. Iya, sisalami mattuiha. Iya. Tapi jing tongenga, tania jing mallino. Ya ko setang-setangemmi, Pak, engka to tu jing de natama. Magganggu lemmi. Iya. Engka to tu jing saliweng. Engka to tu jing tuli paganggumi, Pak, idi mato makkibua. Pak, mega ladde bola makkokkoe okko ilaleng kamara'na monro WC-na. Alena mato tuli si anggota metijing itu. Pak, ya natama WC-na baca, "Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal khaba'is." Luppe jingnge masuk tama kamara'na. Kan makkiro? Kan jelas, Pak, Bu. Dari situlah sehingga banyak orang kena penyakit lain-lain. Ya tomatoatta riolo tu napabelai metto tu WC-na. Iya, imonri nataro. Jadi makkokko kilala kamara. Naonronna sisenna tu jing, jing aroane jing makkunrai. Kemana no ko tilala kamara mandi tu kalau kelala WC? Na iya ko tamaki ni baca na iyaro paddoangenna, lupai massu kenri lo. Loki kamara. Tuli okko mani tu maccule. Iya, makanya saya wasiatkan, upasangi. WC kaminang makanja sitongenna tu posisinna, sampinna pintu tama ko bolae. Jadi ketika kita baca doa itu, dia keluar, langsung keluar dari rumah. Makkitu posisinna kaminang makanja, tapi degaga tau taro WC ko yolona pintunna, degaga. Degaga. Nah, itu kuncinya, Pak Bu. Makanya mengusir jin itu tidak mudah. Jadi, tapi aja tosi tu ditasalahkan setangnge. Pada ko tamaki makko mangkalinga ceramah na cakkaruddu. Tania setang tu, malaikatmu. Pa iyatu malaika e de nagangguki, napangaruimi, nato magampang matinro karena hati itu tenang. Jaji matanra tu bola engkae malaika'na, manyameng ti onroi matinro. Iyatu ampai masigi e, Pak. Magi nato magampang matinro ko to tama, karena itu resonansi malaikat itu. Iya namega malaika napaturu Puang Allah Ta'ala, namaega malaika hadere, pasti magampangi matinro. Huwallazi anzala sakinata fi qulubil mu'min. Pasti itu. Iya, makanya kega batu nato magampang cakkaruddu. Ya ko makkatobbai tauwe, degaga. Ko jumai, pura sije rate, rate mosi makko. Nagalullu matanna laba moi. Ina kada jero laba sih itu. Itu karena resonansi malaikat, hawa itu. Puraki majjenne, magampang matinro tu. Mangajiki, makkumui baca dua lampa, macam tuli sigaru-garu na barisi'na. Tuli pakkuani mata kega ki onaro. Iya, mattaseddeki makkoto karena memang malaikat hadir. Massikkiriki, hadir malaikat. Ya jaja takkada setang iya, makkada setang, na dena je uganggu kuna tuli mu pamusalaka. Bukan setan itu, itu adalah hawa malaikat. Makanya tu ampai nasuroki Nabitta mangaji, massempajang okko bolae, supaya iyaro bolae matenna yonroi. Sisala tu ko engka bola toli onroi mangaji, onroi massempajang, manyameng ti onroi matinro. Iya nengka bola toli maggalereki, maggalere cia matinro, mate to massu pi lokko tarasse nappa matinro. Bola setang-setangeng iya tu. Degaga malaikatna itu. Iya. Itu kuncinya. Jadi memang dalam agama ini, Pak, jangan disalahkan itu. Makanya ulama kita mengatakan itu, makana subuh toh, sempajang subuh uli warajinna tu. Apa magai? Siturungengi malaikae, tapi semua ibadah di situ bagus. Sempajang sunnahna ba subuh luar biasa. Rakaatanil fajr khairum minad dunya wa ma fiha. Passidekka subuh luar biasa. Dena pada ko duha ita sidekka siba ko subuh. Iyana subuh tassidekka dua kelompok malaika millau dongengi. Iya ko duha i ciddi mani, apa menre ni ero malaika pajaga wennie. Apa iya tu malaika e iya ko assara innoi pajaga wennie, engka bopi essoe. Tamapi mangaribie, nappa menre. Makanya ko melo ilabu matanna essoe, tabaca eppa surah. Wasyams, wallail, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Ko meloki dalle tapada wae bosie, deni pappettu. Eppa surah ibaca tu. Surah ke-91, surah ke-92, dan qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Iyaro? Wasyams, wallail, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Iya ko massalawani te ko mangaribi, tabaca ni teppa surah. Insyaallah. De tu nappettu dalle. Itu seperti air hujan. Ya ko de, ya ko tapalai manyameng, ya ko de tapalai sabarani. Alabanni Korang tabaca atau HP. Namun sementara jokka ki lao masigi tabaca-baca iyaro ketika matahari mau tenggelam. 7 menne melona tama mangaribie, tabacani. Iyana salawa na tekko radio ka ko massalawa ko masigi 5 menne tu. Jadi sebelum massalawa, ko meni massalawa, ko malessiki bacai. Namo massalawa pite tabacai. Usahakan selesai nappa battaue. Itu eppa surah. Iya tosi narekko anak-anak massikola, mode nale qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas, iya bami dua surah. Wasyams dengan wallail. Itu supaya diberikan kecerdasan. Iya. Ko me yalenga maccang. Ko anak-anak massikola. Tapi mega to tu anak-anak macca patakkalupami. Iya, engka tu sikkiri'na supaya kuat ingatan orang. Tetapi moto pi ko wenni. Namo me pi lao massempajang subuh ko de noto mattahajud. Iya noto na ko me massempajang subuh tasuro bacai. Ya Mubdi'u, ya Khaliq. Akkasiratu. Dikuatkan daya ingat itu. Iya. Apa lagi? Makunrume. Ya Mubdi'u, ya Khaliq. Tapi aja takkada ya Mubdi, ya Mubdi, jangan. Baca ya Mubdi'u, ya Khaliq. Mega tu sikkiri, Bu, mesti dikasih hidup. Ipatuoi. Aja dipamate. Termasuk itu ya Latif, ya ko makkeda bami ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, itu untuk kelembutan. Tapi yakko makkedaki, "Ya Latifu, ya Latifu, ya Latifu," itu untuk rezeki sekaligus kelembutan. Namo tu Fatihah na engka to pake, engka pake tapi tidak semua ya. Makkeda iya ko mupake mabbura Fatihah, aja mupamatei, patuoi. Kecuali kau kirimkan ke orang yang meninggal, pamatei. Tapi iya ko untuk tau tuo mupake mabbura, patuoi Fatihah. Iya si patuo. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Itu nasenna ipatuo. Aja takkeda bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, ipamate itu senna. Iya ku ipatuo, iya tu ipasisambung. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyaro yaseng ipatuo. Pada miro nasikkiri, ko makkedaki, "Ya Mubdi, ya Mubdi." Makkedaki, "Ya Mubdi'u, ya Khaliq." Tapi iya ko tau mattampu, orang hamil, aja natari ya Khaliq. Akkeda bani, "Ya Mubdi'u, ya Mubdi'u," 12 ko arewengngi, 12 ko subui, supaya dia tidak keguguran. Ya ku iya tu nabaca, insya Allah tidak akan keguguran. Makkeda bami, "Ya Mubdi'u." Tapalani. Aja ne ditapalai bapak-bapak pada tu tatampu. Makko. Ya miko bene ni tapodang. Kemudian saya ingin sampaikan begini. Amal yang paling istimewa, Pak, dari semua amalan yang ada, itu salawat. Salawat tu paling istimewa. Nasaba iyaro salawat e paddoangenna illau addampengeng malaeka engka lalenna. Pammasena Puang Allah Ta'ala engka to. Yang kedua syafaatna Nabitta engka to. Jadi, yakko makkedaki, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad," akkaciceng, Puang Allah Ta'ala massalawa lokko ridi akka 10. Aga salawatna Puang Allah Ta'ala? Tania Allahumma salli ala ummati Muhammad, tania. Tapi pammase. Naciddi bawa pammasena Puangnge genna ni pake salama, apalagi 10. Yang kedua, malaikat bersalawat ke kita. Aga salawatna malaikae? Millau ko Puang Allah Ta'ala. "Eh Puang, taddampengengngi iyanu Fulan bin Fulan yang telah bersalawat kepada Baginda Rasulullah." Kemudian yang ketiga, iyaro ibaca salawat ciceng, engka malaikat mantara ilokko ki burukna Nabitta. Iyanaro nalaporo ko Nabitta sampai. Jaji aja takkeda, "Woi, reppa patu malaikae." Maega itu makkeda, "Reppa patu malaikae, massalawa iyanu koro, kesilo koro, nantara singka tu cing massalawa, kepada nantara." De nakkoro maknana ko tugas malaikat, pada di makkeda ciddi tau lari de. Pada Telkomsel sibawa tower e. Iya ko mattalipong 100 tau mattalipong kamana tappantu lokkoro lettu, ada cahaya ke situ tembus. Itu namanya signal. Makko matitu Nabitta. Kenro-kenro te massalawa sisumpu namo maga belana. Pasti itulah yang dilapor ke Nabi dan itulah yang menjadi syafaat. Nah, makanya itu salawat pammase, addampengeng, syafaat. Makanya ya banna ro tala sikiri Pak Budi. Aja na mega ladda sikiri tako, kecuali di memang yang punya sikir rutin. La ilaha illallah ibaca 166. Nappa la Allah 66. Nappa hu 77. Sikkiri'na watakkalewe, sikkiri'na rahasiae, sikkiri'na ruwe, sikkiri'na nyawae. Iyanatu napake te napake maneng. Insyaallah husnul khatimah kalau itu diamalkan. Jadi la ilaha illallah 166. Allah 66. Hu 77. De to namarejjing ero. Ya ko de tulle, salawat banna. Engka to yaseng sikir pida, magi yaseng sikir pida. Ibaca la ilaha illallah satu kali duduk, akka 71.000. 71.000. Itu hampir 8 jam. Iya ko makkedaki, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Itu 7 jam 45 menit baru sampai 71.000. Itu sekali duduk. Itu namanya sikir pida. Semisal sikir pida, itu sikir pembebas. Engka tau de nadapi 71.000 na bettu atinna. Engka tau enneng mi sebbuna na bettu, engka tau 10 mi sebbu na bettu. Tapi ulama mengatakan maksimal 71.000, de pagaga liweng iyaro. Jadi, yako meki tembus kalbuta, mukasyafatil qulub, baca zikir la ilaha illallah 71.000 kali dengan satu kali duduk. Engka dalam tarekat itu begini, Bu. Kalau diilmiahkan, ini walaupun susah diilmiahkan. Makie, iyatu wae 100 daraja nappa rede. Jaji namo tapella wae limangngesso limampenni, ko de nadapi 100 daraja, de narede. Bessie iyapa naccolo ko nadapi seko sebbunna daraja, bajae maccolo ko seko daraja, ulawengnge maccolo seko daraja. Semua ada titik maksimalnya. Iyanaro atie, titik maksimalnya kalimat zikir la ilaha illallah, 71 sebbu. Nappa wedding sibentu iyatu. Nah, kita coba-coba moi. Iya. Manyameng tu ko ramalangi ko iktikaf ite dipake iyatu. Zikir fida. Ajenneki, assempajang sunnaki dua rakang, salawat sunnah mutlak, nappa tudang baca la ilaha illallah 71.000 kali. Iya. Makkeda tau panrita tembus iyatu. Iyanatu na tau panrita biasa makkeda maja tau biasa-biasa mi, tapi dia bisa tahu orang makkeda, "Ih, lasanna iyanu, lasa paccappurenna iyatu." Lao lalo ko mitai, itu karena dia sudah menjalani zikir fida itu. Nah, itu. Saya kasih tahu rahasianya sebenarnya para ahli zikir itu. Iya. Ko tulle mamalkan. Iya, tapi manyameng tu ko ibaca pakenge itu tasbih anue. Apa maderri matinro, ko laba si, de siaga nero. Ah, itu kuncinya, zikir fida itu. Kemudian, ya ko de tulle ya banna rona salawa. Ya ko de tulle massalawa, de to na tulle istighfar e cidina bawang. Tapalappari ni bang atitta. Aja gaga sussa, aja tabenci padatta rupa tau. Iya ko de topa tullei, aja banna takkibua dosa. De na gaccolomu iyatu. Iya, ko engka gaga makko bawani. Iya. Tullemo. De marajing apa yopi de maraja bata-bata. Apalagi menre ko Facebook, wuh, de napaja makkomeng kemana nih. Iya. Itu makanya upasangi wasiat saya nih, Pak Bu. Tapi gaibanni salawat lokko Nabitta. Salawat Jibril, sallallahu ala Muhammad. Usahakan 1000 lalenna siesso. Iyami ko paccarama, kita dianjurkan itu 10.000. Seorang dai penceramah itu mesti salawat Jibril itu 10.000. Kalau masyarakat biasa 1000. Tapi ko engka hajatta, Bu, makanja tibaca 1000 wenni Sining, wenni Salasa 1000, wenni Araba 1000, wenni Kamisi 1000, wenni Juma matu, assempajang sunna hajaki, nappa tabaca 1000, nappaki millau doang. Tapasipulungi gangka siminggu, wenni Jumapi tapake millau doang. Aja tillau doang ko wenni Salasai, aja tapake millau doang ko wenni Arabai, tabaca bani 1000. Nanti sampai malam Jumat, tapakeni millau doang. Tembus iyatu. Kalau salawat Jibril 1000. Iya. Engka gaga tacinna, engka bola tabangun na cia jalan pembangunan na iyatu tapake. Engka masigi ijama na cia selesai iyatu tipake. Iya. Engka tana melo ibalu na cia tarala iyatu tipake. Bola mi balu cia tarala iyatu tipake. Ko engka janda cia laku iyatu tipake. Iya. Hah? Iya. De ko melo mopi. Iya, ini. Jadi itu yang saya wasiatkan. Iya. Jadi salawat ena pakanjaki. De na gaga tau, Pak, iyana massalawa mote na mega salawa na lao Nabitta, insyaallah. Malomoi amateangenna, malomoi atuo-tuongeng linona, yalengngi attajang laleng kuburu, malomoi alalengenna ko suri monri. Nappani lolongengngi syafaat pole na malebbina Nabitta. Iya ko de na iyaro, usahakangngi annippiki siruntu Nabitta namo ciceng. Tillaui. Tillaui matti ko meki matinro, ajjenneki, nappa tapakanjaki pakeatta, sempajang sunna hajjaki, nappa tabere sellengi Nabitta, nappa salawaki lo Nabitta, nappa tillau Nabitta hadere. Nappa iloko ko Puang Allah Taala, "Iya Puang, talenga kesempatan meloka mitai ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Tillau memettoi. Iya ko tillau iya wennie na depi gaga, lopi wenni pemeng. Akka 40 mitu wenninna tuli tillau, insyaallah. Ko mapaccimo iya titengka hadere. Iya mi ko de nengka tillau inappa makkedaki maje de gagai, idi salah. Pada mi Pak Bupati tundangi cica de nahadere, undang yang kedua, ko de nahadere, undang yang ketellu, akka 40 metu tale undang, engkani hadere. Makko matitu Nabitta, undang setiap waktu, setiap kita mau tidur. Makanya makkeda mursyid kami mengatakan, iya ko de nengka muannippi siruntu Nabitta, berarti de mitu molli. Iya ko tuli molli mui Nabitta, insyaallah. Iya ko tania alena hadere, engka tau napitakko makkeda iya mulauwi. Dari situ kita minta amalan, baru dia bisa mimpi ketemu Rasulullah. Itu kuncinya, Pak. De tona marajing. Yang penting hati kita bersih. Insyaallah. Maka itu panrita aja muacai gangka 40 essona. Iya, opo dia ke 40 macai sesso. To? Tulle ga de ta macai 40 essona? De, nasaba akka 40 ki siesso macai. Iya. Nah, ini yang agak berat ini ya. Iya. Banyak, banyak hal. Komiki lolongeng syafaat Nabitta. Kemudian penutup. Oh, penutup iya. Iya pale ko de tulle mala iyaronna. Engka nasikkiri, tabaca ko puraki massempajang parellu. Iya ko de na iya manenna sempajang parellue, subuh nabawa sibawa mangaribi. Taseddena malaika. Maponco'mi tu, subhana zil mulki wal malakut, subhana zil izzati wal jabarut, subhanal hayyil ladzi la yamut, subbuhun quddusun rabbul malaikati war ruh. Tabaca. Makkedai Nabitta, nigi-nigi baca sikiri'e, namo pada eganna busa wae ko tasi'e, dosana engka tu naddampengi Puang Allah Ta'ala. Kalau dia melakukan kesalahan, maka Allah tidak akan menghapuskan amal baiknya. Iya, tabaca iyaro, tasebbena malaika. Subhana zil mulki wal malakut, subhana zil izzati wal jabarut, subhanal hayyil ladzi la yamut, subbuhun quddusun rabbul malaikati war ruh. Apa lagi? Depa. Marejjito. Iya, ko de gaga tulle mapala talloe pamatu tala. Sebenarnya, kenapa itu ada di kitab Maulid? Engka ro ita dipa nagattu tauwe. Sitongenna iyatu nappagguruang tu tau panrita hikmae, makkeda iya kongka maddui laibacakan maulid sempurna sekaligus salawat, iyaro di e tala tapasigaru iyatu di takkoe bolae. Edena laijittu di e kongka di pura ibacang maulid itu sempurna. Iya, tapi ibacakan maulid. De nassalawat bawang. Iyanatu ampai kongka mabbarasanjiki okko bolata, palennaki di, kalau ada air buka penutupnya, diniatkan untuk barakahnya. Nasaba hadere itu nurna Nabitta, nasaba makkeda Nabitta, saya ada pada nur setiap hamba. Nah, makkitu sitongenna barakka'na iyaro di empai gattung, deni gattung bawang tu. Iyatu tau matoa riolo engka maneng tu maknanya, Bu. Namo tu pakeang engka maneng to maknana. Biasa tu bahas pada mi makkunraie. Iyaro idi ulawengnge, Bu. De tu gaga makkali pita kecuali ya he, ciccingnge. Anting-anting makkali cubu. Gelang makkali cubu. Rante makkali cubu tu. Pita ga antingnge? De. Okkoe allongnge? De to, nasaba aurat maneng. Kega be pita? Okkoe mi limae, karena ini yang bicara. Makanya itu perhiasan makkunraie pita, iya mi okkoe limanna. Leher kan aurat, talinga aurat, pergelangan aurat. Makanya tertutup maneng. Yang kelihatan cukup di sini. Makanya itu simbol. Iya ko ciccing anak lima berarti itu tidak ada, itu masih bersih. Wanita yang tidak ada yang mengkhitbah itu cincinnya di jari manis. Ada sene jari kelingking. Iya ko jari manis, iya berarti orang sudah menikah. Tongka lakkainna, makanya hitam itu bali mana makkunrai, oh, tongka lakkainna ini. Iya ko tengah, janda. Mage, Bu? Iya ko pajjello'na berarti sudah ada yang melamar, tapi belum akad. Makanya itu tau matoa riolo nasampe ro mata itu limanna makkunrai iya nissengi. De naganggui. Yo makkunrai makkokko napacicci mana limanna. Onro to na malasa ulu te janda gaji duda kaja. Kan tidak menjadi malasa. Itu simbol. Pada itu baju tokkoe, iya namacella tau matoa, warna ungu janda, warna kuning anak dara. Manessa tu. Kan jelas itu. Dari dulu itu, Pak, Bu. Cuma nak monri to mana tu pasti garu-garu. Ya kan, makin. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال المقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا، واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud, ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalatu wassalamu bi'adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisna sari'an biizzatillah. Yang kami muliakan, alena tau malebbita yang mewakili Bapak Bupati Pinrang, dalam hal ini Bapak Asisten 1 di bidang pemerintahan pribadi Bapak Insinyur Haji Syahrudin, M.Si. Yang kami muliakan, kami takzimi Bapak Ketua Baznas beserta seluruh rombongan, dan juga kami muliakan Bapak Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Tiroang, ya. Iya, Bapak Kapolsek, Bapak Danramil, seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama yang terkhusus seluruh tamu undangan, ibu-ibu majelis taklim, para imam dan tokoh masyarakat, wabil khusus lagi panitia pelaksana, Kakanda, insyaallah. Alhamdulillah, malam hari ini napasitarupaki Puang Allah Ta'ala. Walaupun maulid ini agak terlambat, tapi saya masih ada maulid tiga, belum selesai, Bu. Jadi saya belum pernah istirahat mulai 1 Rabiul Awal, masih ada tiga. Masih ada jadwal saya di Bantaeng. Hanya istirahat 3 hari, lanjut Isra Mi'raj. Jadi pertengahan Desember itu sudah masuk Rajab. Jadi alhamdulillah, kaki napasitarupa Puang Allah Ta'ala, memang tennia peringatan maulid sitongenna ko idi Ogie. Makkadami tu mammaulu, de tu makkada mammaulid. Iya ko makkedai peringatan maulid, berarti wettu jajinna Nabitta iperingati. Iyaro wettu jajinna Nabitta, iya ko to mabbicara uleng Rabiul Awal. Tapi iya ko to mabbicara tanggala, duan rupa pendapat. Engka makkeda 9 Rabiul Awal, engka to makkeda 12 Rabiul Awal. Tapi iya masaoro nassamaturusi tau panritae dalam kitab Risalah, iyanaritu 12 Rabiul Awal. Magi na 12? Engka tau panrita pahikmae nahitung itu. Rokonna sellengnge lima, rokonna teppe'e enneng, rokonna ihsan e ciddi. Lima tambah enneng tambah ciddi, 12. Yang kedua, kalimat la ilaha illallah 12 hurupu'na. Muhammadur Rasulullah 12 hurupu'na. Kemudian 12 jang tuo tai lalenna siessoe, 12 jang lalenna wennie, 12 uleng lalenna sitaungnge. Itulah hikmah kenapa Nabi dilahirkan di 12 Rabiul Awal. Kalau ulama hikmah. Kemudian, iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makkadaka onna, iyati di ogie, deni tennia maulu, mauli, makkadami maulu. Jadi, yako makkedai maulu berarti taunna. Yako makkedaki maulid berarti wettunna. Jadi, yako wettunna iperingati siulemmi tu. Yako taunna iperingati sitauttu. Nah, napahani? Jadi, yako taperingatini wettu jajinna Nabitta, berarti okkomi bawang uleng Rabiul Awal. Tapi yako taperingatiwi Nabitta selama 12 bulan. Ah, iyanatu ampai idi ogie, narekko engka agaga ijama, lette bola baruki, mabbarasanji. Melli oto baru, mabbarasanji. Mappabbottingi mabbarasanji to. Mahakekai mabbarasanji to. Manrese baru mabbarasanji to. Magi na barasanji? Nasaba iyaro barasanji rampe-rampe sejarahna Nabitta paling lengkap. Nah, terkandung di dalamnya salawat dan doa. Jadi tellu tu isanna barasanji, nomoro siddi, sejarahna Nabitta. Nomoro dua, salawat lao ri Nabitta. Nomoro tellu, paddoangeng. Jadi iyaro tellu isanna ro barasanji. Iyagaro barasanji mancaji tujuang? Tania. Pada iya mauli'e, iyaga mauli'e mancaji tujuang? Tania. Iya mauli'e wasilami, laleng. Aga melo icapai na to mammaulu, itu mahabbah. Meloki narekko mappojiki lao ri Nabitta. Iyaro barasanjie tania tujuan, itu cuma wasilah. Tujuanna supaya kita cinta kepada Nabi dan tempat yang dibacakan barasanji itu mabbarakkai. Makkeda engkaga dalelena? Engka ko haddesae Bukhari Muslim, makkeda Nabitta, de nasukku teppa'na siddie selleng. Pasengngi. Nabitta rampei, de nasukku teppa'na siddie selleng, narekko de nayasei pappojinna lokko ria dibanding dengan yang lainnya. Iya ko iyanaro bicara ogina kan? Istilahnya ku ibali ya bicaraewe. Iyapa nasukku teppa'na siddie selleng, narekko naponriasei pappojinna lokko ria mengalahkan yang lainnya. Jadi, iyako ibali iyaro gagaero. Jadi, kan makkedami Nabitta, de nasukku teppa'na siddie selleng narekko de nayasei pappojinna lokko ria dibanding dengan yang lainnya. Iyako tapoji mopi beneta na Nabitta, depa tu nasukku. Iyako tapoji mopi anakta na Nabitta, depa tu nasukku. Iyako ipoji mopi waramparangnge na Nabitta, depa tu nasukku. Makanya, tau matoatta riolo, de naolai otona narekko de nabbarasanji. Magai? Nayakini makkeda iyako mabbarasanji mokki jolo nappa ipake, ibuktikangngi makkeda lebbi upojiwi Nabitta daripada kendaraanku. Nalatui asalamakeng. Lette bola barui mabbarasanji, de muissengngi makkokkoe ko Marawi mabbarasanji mopa, alhamdulillah. Iya. Apa engka to tu tau pasalai? Iya. Namu iya mammaulu, engka to tu tau de nammaulu. Iyaro tau de nammaulu ka tau mitau tama ranaka to? Iya. Iyaro tau mammaulu e tau macinna tama suruga. Iya. Kan manessa. Made tammaulu, nase tu maulu e bid'ah. Kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Iya tu maulu e bid'ah, ne nu bid'ah, nu pusa, ne tau pusa tama ranaka. Jadi iya ko lai mammaulu, tama ranaka. Iya mitau ladda tama ranaka, makanya de nammaulu. Iya to situ tau mammaulu, kita ne mama maulu, upoji Nabitta. Na nigi-nigi tau poji Nabitta sibawai matu ke lalenna suruga. Jaji dua mi, tau de nammaulu, tau mitau tama ranaka, iya tau mammaulu e tau melo tama suruga. Aja na tappang ewang. Iya. Apa siruntu moki matu. Iya. Nah, itu kuncinya. Masing-masing kita yakini yang kita pegangi, Bapak Ibu sekalian. Iya mi ko makkedaki, "Ah, salah iya tu mammaulu'e," jolo-jolo. Iya ko yakin iya mammaulu'e salah. Dena mungkin tau panrita mammaulu'e salama. Ko manessai salah iya maulu'e. Manessai salah merajae, dena mungkin madeceng tau panrita pigauengngi. Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle macenne mammaulu, mancaji walli. Dena mungkin mancaji walli ko anu masalah najama tau. Imam Lapio Kiai Haji Muhammad Tahir, macenne mammaulu juga jadi wali. Gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, Kali Sidenreng. Siaga ganna tau panrita gare. Tasappani gare tau panrita e, Gurutta Saada. Gurutta Kali Belawa. Mammaulu. Ulama-ulama yang kita yakini betul punya karamah. Mammaulu, mammeraja. Bikene salah ya jama-jamangnge, dena mungkin mempunyai karamah itu, tidak mungkin jadi wali. Nasaba yasengnge wali kekasih Allah. Ya ko nu masalah napigau tidak mungkin disukai oleh Allah. Jadi ya ko engka tau makkeda salah maulu'e, tapodangi makkeda mapi ro tau jamaingngi nancaji wali. Tacoba gare bali, ya tosi ro toli tau mappasalah. Sappa tosi gare engka ga gurunna mancaji wali. Nappa makkeda ke kami taccuri. Sitongenna de to salah, Pak. Cuma magalani gora tau iyaro de najamai tuli pasalaki. Ya kan? Pada ko engka tau lao manontong paggolo 10 sibawa. Nangka ciddi lao malaporo. Makkeda lennye sibawakku. Makkutana polisi, makkeda siapa sibawa? Makkeda 10 ka. Kada kelle ro serae, nasa iyanaro teddeng. Nasa tenne iyaro serae teddeng, iko teddeng. Iko mi malaporo. Kan begitu. Itu yang banyak sekarang. Alena salah, nappa idi napasalah. Cuma nasaba alena tuli mabbicara, alena tuli ma-SMS, tuli penra ko Facebook e, sehingga kita salah. Tapi mega to tau, de metto na makanja katenniangenna. Nasaba iya tuli makkedani te salah, salah, nasa salah tongeng je kapang, de tona najamai. Pada ko engka tello pasae, ko napasaga senna yolo pasa Marawi. Pada ko engka tello pasa Marawi, Pak, na manu nabawa, siguru-guruki 10 mo tau lao, siguru-guru. Ko engka manu natite koro tatanai, makkeda siaga itita, mewa mopa tu jolo, nasa tania iti, manu mi yahe. Ya ko madde ya tu nangka sipole, nasa siaga itita, mamule tu nakaka nguluna, nasa beje iti to ngaje. Padahal manessa manu nabalu e. Ko madde sia tu tenna kasi pole, makkeda siaga itita, mette ni tu naseng 20 sabbu, padahal dissero makkeda manu. Tapi makkeda maneng te iti, maccio toni makkeda iti. Mega tau makkotu, Pak, dicuci otaknya. Toli pikiringenni ko SMS, salah ya, salah ya, salah ya, salah ya. Na makkeda, salah tongeng kapang jero. Nasaba dega katenniangenna. Makkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum, namo aju kau-kau mi marapoe, narekko kamo monri makkatenni makkoro asse'na, iyanatu makkatenni. Kita itu punya wasilah ulama-ulama dulu. Apalagi baru-baru ini kan ada naik di TV, di semana to kamagalaki menonton. Itu yang di Trans 7, yang cium tangan, to, santri yang cium tangan ke ulama. Iya ko itai sepintas, wedding memang engka tau pasalai, ko tania anak pesantren. Bahkan namo anak pesantren, wedding to napasala. Narekko de napahangi. Magi dibau limanna gurue. Coba. Kenapa ulama kita itu dicium tangannya, anak-anak kita disuruh cium tangannya? Magi, Pak? Nasaba tangan ulama yang mengajarkan ilmu itu pernah bersentuhan dengan tangan gurunya. Pura sigessa limanna gurunna. Iyaro gurunna, pura sigessa onna limanna ro, gurunna iyaro pura to sigessa limanna sibawa gurunna. Dari gurunya itu ketemu dengan gurunya, juga sentuhan dengan tangannya. Lettu okko sahabatna Nabitta sampai kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang kita cium itu bukan tangannya secara hakiki, tapi barakka pole okkoe Nabitta sisumpungnge limanna matterru de nengka nappettu, itulah yang kita cium barakahnya. Itu yang banyak orang tidak tahu, Pak. Kemudian kenapa kita melihat mukanya ulama? Magi tau panrita, ya ku ya ka tania ka ulama, saya masih khutbah, paccarama, Mak. Ulama itu yang luar biasa, Pak, ilmunya. Saya ini hanya memindahkan ilmunya para guru-guru. Jadi itu matanya pernah ketemu dengan mata gurunya. Iyaro gurunna pura to siruntu matanna gurunna. Gurunna iyaro pura siruntu matanna gurunna. Misalnya yang dari As'adiyah atau dari DDI. Majjamaki sibawa gurutta. Misalnya gurutta Profesor Doktor Fachri Wajdi. Itu gurutta Profesor Doktor Fachri Wajdi pernah salaman dengan gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle pernah salaman dengan gurutta Kiai Haji As'ad. Gurutta Kiai Haji As'ad salaman dengan gurunya yang ada di Mekah. Guru yang ulama yang ada di Mekah itu salaman dengan gurunya dulu sampai kepada baginda Rasulullah. Itulah yang disebut dengan sanad turun ke bawah. Seperti mata rantai yang tidak terputus. Iya. Makanya irisseng ka makkeda pole kenroi ilmunna paddissengenna iya, niga gurunna. Manessa. Aja na deni risseng kada kega gurunna tappa mappasala bawang. Nappa kacio-cio toni. Iyana riaseng zaluman jahula, alena pusa na idi napaccio to pusa. Ini penting ini. Kemudian, aga barakka melo yalokko nabitta? Makkui. Saya tidak bisa kaji secara keseluruhan. Tapi yang jelasna, aga maladde ipurio rennu ri lalenna sininna pakkasiwiangnge? Hanya dua. Dua nia, pammase nomoro siddi, syafaat nomoro dua. Iya maladde ibutuhkan. Iya ko pammase jalurna Puang Allah Ta'ala, tidak ada yang lain. Degaga makkeda pammase pole ko pammase, de, Puang Allah Ta'ala malengi pakkamase tauwe. Makanya iya ko engka tau cedde ibadana natakko, iyaro ibadana cedde nasabari niamasei, aja taprotes. Makanya engka ko sejarah wanita WTS yang memberi minum kepada anjing yang kehausan, Allah jamin masuk surga. Itu hak prerogatifna Puang Allah Ta'ala. Ini riaseng pammase. Tania urusatta. Tapi dena to makkeda ibadah maraja, makkeda to panrita pahakikie, aja muacapa ibadah mabiccue, nasaba wedding okko itu nataro pammasena Puang Allah Ta'ala. Aja to mubanggakangi ibadah marajae, nasaba aja kamma dena masei Puang Allah Ta'ala. Kega nasi ibadah biccu, maega? Bali bolata ibantu, engka tau mogo otona isorong, engka laleng okko yolo bolata maggoro, loki malengi batu nitutu atau tanah nitutu, memperbaiki jalan supaya dena masessa tauwe. Aja tosi na to makkibua polisi tidur. Mapeddi maneng isinna teko laloi. Kan gitu. Iya, de to gaga to marawi makkibua polisi tidur to. Hah? Iya, lao laloki lagai. Iya. Itu dosa jariah. Polisi tidur itu dosa jariah. Iya. Siaga tau mulai iya tu masussa mana pappenadinna seko tu tau mancaji masalah ko ri seseta. Iya. Tanama-nama iyaro, Pak. Dena magampang iya tu. Tasakkamai makkeda dianggap biasa, tidak. Iya, iyaro mesa makkibua saba lo memang ni bongkarai. Iya, lo poda memang ni. Biasa tu engka tau mappepacci wiri laleng, nappiangi serrina lo ko tangana batae. Otak tanah. Jangan. Justru disuruh ketika ada batu di situ, singkirkan. Iya. Nasaba magai, jalanan itu bisa menjadi amal jariah. Makanya ko engka galutta natuju laleng maupaki tu, apa de tu naulle nala ya bija-bijatta itu. Selama engka tau molai de napaja lari appalanna itu. Oh, tau mapala de tu, Pak, nalai ja laleng te tanana. Atau dijadikan sebagai tanah wakaf. Oh, luar biasa itu. Iya. Nasaba magai, iyanatu yappunnai matteru. Pura pitu wakkapagagang yappunnai, iya ku isalaini, tauwe mi malai. Iya. Aja takkeda tanaku galukku maga, iya, yako mate. Yako lakkai mate, bainewe. Lakkai munri tu malai. Makkiro. Makkeda baineku lo poji lakkaiku, iya tapoji sani ko tuo mopi. Iya ko mateni. Degaga tau meppa benni lakkainna ko bolana tellumpenni ko mate. Paling assiwenni makkeda lemmani. Iya, makkotoro sibalikanna. Iya ko idi makkunrai mate, baine monri mi tu pake. Iya, masa iya de nabbaine lakkaita ko mate, tuoki lagi melo mabbaine apalagi ko mate. Poda memang ni. Iya ko de tamateppa rewaki tanai matu, tapattuda-tuda memang ni. Makkeda kira-kira mabbaineki, Pak, ko mate ka, palinga makkeda mi taro mirita. Palinga mi tu jawabanna. Iupassengi, engka moga yappunnai. Ko wija-wija rennuangeng, aja tarennuangeng wija-wijatta. Aja tarennuangeng. Ikiri lo Jupandang makkulia yang natalipo ko cappu idina. De nengka natalipo mappamago makkada madisi-disi moki gatu, Pak, madisi-disi moki gatu, Mak, pura niga manre, de nengka. Manessa tuoki, apalagi ko to mate. Ya kan? Nona wigare. Nappa di mega taneki, aja na anakta, idi nangka hadere, kasiaga tasiareki burukna tomatoatta laleng nasitaung ero matewe. Kedua, idi lagi mappahangi agama, kedua tasiareki burukna tomatoatta, apalagi bija-bijatta de nappahang agama. Agama renung apa, Bu? Mappasipulung tanaki, engka galu yalli, engka dara, waramparang, engka ulaweng, maega engka itaro, engka gaga yacinna yanre de nialli nasaba engka-engka melo ipakengka. Tapi mateki matu sapuri pala capa'na tu. Dega yappunnai. Mallagai wija-wijai monri idi cala ko lala kuburu jama-jamang mate iyatu. Iya. Tenang nama igare. Aja na to mabela jolo mabbicara wakaf, Pak. Ya mo sekka e jolo e. Manessa hanya 5% kalau pertanian. Ulawengnge 2,5%, mal 2,5%, walet 2,5%. Iya. Iya ko galung nasaba pertanian memang kita di sini pengairan 2,5%. 5% kennai. Makkedapi ko ji carana namai ki reke-reke sekkana na idi maggalung, na tak cocok ni. Idi maggalung tapi tene di patue ase. Pakene idi patue ase de naga paggalung de naduppa ase. Nappa ni di paggalung aja je tak dareke. Makkeda cedde duppa maje nangka taseng cedde taduppa na sikarung itu tapanona 20 karung taduppa. Manengka mana taseng cedde. Iya, tak dua pante minampo naduppai tak 20 karung nappa tuli makkeda cedde. Iya kene 20 karung tampo 2 karung taduppa pake odi maddareke. Namaka tu ike. Iya. Makanya disebut itu di dalam Al-Quran itu, "Matsalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamatsali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah." Perumpamaan orang yang menafkahkan hartanya di jalan Allah, pada ko mattanengi tauwe, siddi butir ase itaneng, menre satu pohon, dari satu pohon itu bertangkai sampai 70, bahkan sampai 100, wallahu yudaifu liman yasha, bahkan tidak terhitung. Makkuatu akkalebarakenna anu yassidekkangngi ko laleng agamana Puang Allah Ta'ala, tapi makkedai, "Matsalul ladzina yunfikuna," infak. De nakkeda sedekah. Iyako makkedai sedekah umum, iyako makkedai infak waramparang. Nah, makanya tabassumuka fi akhika laka sadaqah. Micawa-cawa cabberu ko padatta rupa tau passidekka. Iyana makanja, dega modala'na. Timue bawai gettang lao benreng. Kasilolongeng. Iya. Apa iyana iya micawa-cawa de to tullei tau sekke tonga iya tu. De to nagaga nalengi teppa doang to na tengngaga to na temmicawa toni de gaga. Iya tau makke tu palebbi miko mate ne ko tuwoi. Iya, tapi de to ga tau marawi makkoro di. Tuli massola pa apa timunna ko to siduppa. Iya. Iya. Ini penting saya wasiatkan ini. Cawa-cawaki, lengiti cawa-cawai, icawa-cawaki nasaba magai. Engka tu biasa napote makkeda, "We, bessa payanu." Aga nalekko nasedde, micawa-cawa, bessa micawa ko tasiruntu. Makkuatu. Iya, nangka tau janu murah senyum, tappa mangicci ko tasiruntu, tappa manyama tu pappeneddingnge, namo de gaga nalengi. Tapi iya ko passidekka, engka tu tingkatanna, ko makkedani passidekka. Ko impakna, engka passidekka kaminang mariawa. Kegana passidekka kaminang mariawa, yalengngi jolo te nappa inoko. De naga cau riawa iyatu. Dega gunana, dosami wedding lolongeng. Iya. Magai tujuanna passidekka ya, Pak, Bu? Dua mi. Nomoro siddi menyambung silaturahmi, yang kedua menggembirakan orang lain. Dua tu fungsinna. Jaji sisumpungngi assisumpungengnge, yang kedua laipasennangi atinna te. Ampai ko yalengngi aga-aga, taiya makanja'e. Aja nasesatta nappa yaleng, ipalaiyolo, ipatuju tauwe nappa idi. Aja nako engka gaga mawari nappa kada bawammu yanu nanre mopa biasa ko makkitu. Aja. Iya. Makanya disebut itu lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Itu jelas. Jadi ya ko engka gaga, Pak, Bu, usahakangngi. Itu aja kuncinya. Jadi ya ko engka passidakka tu, biasa tu kata yaleng, kahe. Nappa maccu monri, mana kam nama koto tul mangillo temmangingi bawassa. Gitu. Itu degaga appalanna, dosami. Nasaba terputus silaturahmi, ijari nyawana tauwe. Nah. Sedekah nomor dua, ria, puji riale. Ka tau melo yaceng nassumbang. Makkeda, engka appalanna? Engka, tandapi tania appala sumbangeng. Agami, appalanna menggembirakan hatinya orang. Apa makkeda Nabitta, talengngi Puang appalang tau engkai puriorennui ummakku. Nah, passidekkana na cale okkoe. Iya. Jaji, iyaro passidekkaero mario te natarimai. Iyanaro appalang. Tapi ria, tidak ada pahala sedekahnya. Pahala aga pale? Menggembirakan orang. Iyanatu ampai Nabitta yang disuruh berdoa adalah yang menerima sedekah, bukan yang memberi sedekah. Nasaba degaga tau menerima sedekah ria, yang ria itu yang memberi. Nah, jadi suruh si millau doa tau mattarima, nasaba dia tidak mungkin ria. Jadi mudah-mudahan doanya yang menerima itu dengan ikhlas, diterima sedekahnya yang ria itu tadi. Tu batena Nabitta supaya selamat ki. Kemudian sedekah di atasnya, sedekah ikhlas yang rahasia. Ah, iyana mega najama tau marawiewe. De nabilangi ko massidekkai. Iya. Kecellengangnge lalo natutu bami matana, nagettangi dina napatamai. Iya. Engka tau lao millau sumbangan okko bolana, lebbami goncing onro dina. Iya. Iya, toh. Kadang katala engka gonci katu kulur lacie diku, engka goncinna loni tala. Iya. Makkoro tau marawiero ko massumbang. Iya. Alhamdulillah. Iya. Iya. Makko moga ro, Bu? Hah? De. Maga memengngi. Mitauki. Ah. Maraja bata-bata memengngi. Akkeda magi naseng, aku nala manengngi. Ah. Makkedai tau panritae, iyako, itu hadis qudsi, makkedai Puang Allah Ta'ala, iyako de mubilangengnga malengnga, de to bilangekko parewakakkoe. Siapa di antara hambaku yang bersedekah dengan tidak menghitungnya, maka aku pun akan membalasnya dengan tidak menghitungnya pula. Sikanja-kanjane passidekka makkoro. Aja nirita makkeda siaga yassumbang. Namo de namega, Pak, ko de to nirisseng makkeda siaga. Nappa ipalappa ati lao ri Puang Allah Ta'ala, "Puang, de ubilangi passidekkaku, idi pampalai." Luar biasa itu. Yo poko sisilli, getta menre di 100 soro sipe mattama. Getta di 50 soro sipe mattama. Kalalo natahap, lepa ke jolo. Massele dui. Iya. Iya. Tapi sedekah yang paling tinggi, Pak Bu, sedekah yang paling tinggi yang saya dapatkan dalam hadis itu, tau massumbangnge de nissengngi makkeda niga tau nasumbang. Iyaro tau isumbangnge de to nissengngi makkeda niga sumbanga. Yang bersedekah tidak mengetahui siapa yang disedekahi, dan yang disedekahi tidak tahu siapa yang mensedekahi. Makkeda Nabitta, iya nengka ummakku mulle molai passidekka makkoewe, de naantari ko padang mahsyar. Nasaba nappai mallala lokko padang mahsyar, nijempu, ibawa ko ila rafiqil a'la, polokkiro nappai patama suruga. Engka tau de nalao padang mahsyar, Pak. Yako meki lao mattajeng okko padang mahsyar, terruki lokoro. Tapi yako ciaki lokoro mattajeng, de nitimbang amala'na, tidak melewati titian siratal mustaqim, de naloi mizanullah, de to natajeng okko mahsyar. Kega? Tau massidekkai de nissengngi makkeda niga nasidekkai. Biasani massumbang de tissengngi makkeda niga tasumbang. De penangka. Lau pagguruki carana. Magampang. Ke pesantrenna gurutta macawe okkoe. Pondok pesantren Tahfizul Quran ada, pondok pesantren kitab ada. Ko Penrang, de mo de namabela. Aja mo tatekka lojo Sidrap, ko mojo Penrang macawe ke pesantrenna gurutta. Apa iya tu mati tanaiyangi. Ke pesantren gurutta Pak Suardi, Ustaz Suardi kan? Ustaz Salam, Abdul Salam. Kan ada di sini. Iya. Tatalipongi banni Pak Kiai, engkaga anak santri tau ko tu anak yatim atau fakir miskin atau de namampu ma pesantren, makkeda engka, tabe siaga pakkamajana Pak Kiai siuleng. Yako makkeda 500 sebbu, kadani Talengnga nomor rekeningna pondokta, kutransferkangngi pakkamaja ko tonanae, meka tanggungngi siddi, tapi aja tapodangnga asenna jatona tapitangnga taunna. Dan saya minta juga dirahasiakan. Selesai mati ro nanae massikola siruntu ko pallawangengnge, de nengka nissengngi makkeda idi bantui biasa. De to tissengngi makkeda idi bantui. Madeceng iyaro nanae matu, de nirissa makkeda idi bantui. Tidak pernah kita tahu dan dia tidak pun tidak pernah tahu. Okko pesso ri monri matu nappa mancaji syafaat. Iyo poko irita tai bantue na madeceng, aga ipau? De tu nita deceng kine tennia iya. Kan. Masalah ni ro. Iya. Iya. Itu banyak. Kada we manu ni anu. Makkuliah ni anu, ya moro biasa nassabari, gitu. Tapi kalau kita tidak tahu dan dia pun tidak tahu, maka itulah orang yang tidak antri di mahsyar, kata Nabi. Nasaba nappai mallaleng, makkedai Puang Allah Ta'ala napodangi malaika, nengka ero iyanu, lao mujempukengnga, bawangnga lokko onrang kaminang matanrewe, okko piro matu nipatama suruga. Yopomi ko molli anak yatim napasipulungi nappa nasoti nappa nabagiang ampello, ibalender mopa iyatu. Dena langsung tama. Itu kuncinya. Makanya ulama kita dulu itu mengatakan, usahakan nengka amal rahasia. Yasengnge amal rahasia, idi'mi na Puang Allah Ta'ala. Aga barakka'na amal makkero, Pak, Bu? Itu bisa dipakai bertawassul. Nakennaki lasa, angka tagamana di dottoro'e. Biasaki runtu dottoro angka tangan. Aga napau? Nasai depa gaga pabburana iya lasatta. Atau nasappa-nasappa de nulle runtui. Pura dida komputer deje gaga. Tapi cia matinro matatta. Kadang kata je lasaku. Yang jelas engka nasai kade dottoro de ka normal manemmo. Narekko engka lasa tidak bisa diketahui oleh medis. Assempajang sunna ni dua rakaat, nappa millau do. Tapangolo ni aronna amala'ta. Eh, Puang, engka pakkasiwiang makkoe, passidekkaku makkoe. Degaga uharapka kecuali pammaseta mi, Puang, tapi willauwi barakka'na Puang okko lino iya pakkasiwiakku e. Tapaleppaka pole okko masalaku lasakku e. Iyana riaseng bertawassul dengan amal soleh. Iya. Apa de toje tu gaga dottoro macca, Pak. Iya. Apa iya ko tollo mabbura nana di mo natanai? Iya, natanai mokki. Akkeda gatta mapeddi. Iya, dokter hewangnge mi tu aseng jago, apa de aga tau tanai sapingnge makkeda aga mapeddi. Iya ko dottoro tau de na jago. Namakkutana maneng moha. Iya. Iya kene macca ko jabanna mutanaiki burai bawang. Iya kan? Iya. Nappani dottoro e tu. De tu gaga mappasau lasa, mabburami. Makanya tu ko engka dottoro napasang pamflet okko tiolo bolana, aga naoki? Mengobati penyakit kanker, mengobati asam urat. De tu gaga naoki makkeda menyembuhkan. De gaga. Tasappani gare. De gaga. Makkedami mengobati penyakit kanker, mengobati asam urat. Iya ko puraki mabbura, na selesai tugasnya. Iya ko de nasau, natennia metole na mappasau, Puang Allah Ta'ala mi. Jaji laoki mabbura untuk ikhtiar minta kesembuhan kepada Allah. Jaji ko laoki rumah sakit aja tapodangi dottoro e makkeda passaui lasaku. Akkadaki millau tulungnga taburaika untuk penyembuhannya minta kepada Allah. Aja tasalah paham. Lo maddottoro, lo nyoko mapparessa, purani nawaja, purani senter, wili matan, masih senter suruh mangang. Senter sumpahna, ni bapa-bapa wattana nappi ale resep, nasana ladi ku 1 juta, de nasala sakku. Na de meto lappasau dottoro e, mabburani. Ini kadang kita keliru. Ini akidah, Pak. Paham ya? Ko engka pabbura nalengngi, bismillah ki. Itu sebagai wasilah aja itu. Untuk penyembuhan, nanti Allah yang sembuhkan. Iya. Makanya engka tau panrita, engka tau panrita magampang. Wae minala. Itu? Biasa ki runtu tau mabbura wae napake. Engka toje makkeda naseng sanro iyaro, tennia. Iyatu yasengnge sanro, iyatu matteppu-teppue. Iyatu mangesse'e, iyatu nadoangi wae, tennia sanro, tabib namanya. Iyo pui di sanro maneng, tau masanro mi mana, sanro to. Mangessa ite sanro to. Maru ite sanro to. Tennia sanro iyatu tabib. Iya ku bahasa modern na dottoro. Iya. Engka ko kopenra pangessa-ngessa. Maega. Ah, iya. Iyatu pangessa, lesse bukunna te nessa, tau polo nessa, engka memang topa dongenna. Iya ko nessangi tauwe, itu biasa. Pada mu iya tu ko nissengi te lasanna te makkedai, meni mate yanu. Kani tanra-tanrana pole. Aja takkeda, panna to sama na tola kalau mau de, ko purai na guru tauwe nisseng. Namo dottoro, nappai nita matanta yawana matatta mabolong ai jantung iye. Nitai olina maridi nasai leper iye. Magampang nasaba pengalamannya. Makko matitu te tu nitani nasai te doccilinna makkoe engkaninga ai tanra-tanra mateangengi. Naisseng aja takkeda samanna alena lakala mau. Tidak, semua orang yang memahami ilmunya pasti dia tahu. Makkiro. Pada miji di pabbalu e. Iya ko pabbalu bandike to, ha, nappai nita bandike naseng maggoro tengngana iye. Tapa naisseng. Makkiro, ahlinna to, yo pui di ipue piniri tala maggoro. Yo bukalena nisseng, pabbalu durian nisseng to. Makkoro to. Karena pekerjaannya orang, makanya masing-masing ada ahlinya. Iya, aja tacapai pada tarupa tau. Seh, niga taiyero. Nani de suro burai ka de, engka paddissengenna tauwe, Pak. Itu ampai ko engka tau suroki kada burai ka jolo, ya ko de gaga tapala. Aja kita bacangi Fatihah na tabaca. Aja kamma pole kui timutta natarimai doatta Puang Allah Ta'ala. Kan makkiro, makkeda aga ni baca, magampang, pasigaru-garu. Makkeda bani, "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Uniakangi malai pabbura suratul Fatihah, lokko alena yanu. Tabacani, "Allahumma barakatil Fatihah, bi syifail Fatihah, bi mu'jizatil Fatihah, bi barakatil Fatihah, bi sirril Fatihah, Al-Fatihah." Nah, tabacani, alamanengi. Barakka'na, syifa'nya, penyembuhnya, mukjizatna, rahasianya, makanya teppu manengi. Bi barakatil Fatihah, bi karamatil Fatihah, bi mu'jizatil Fatihah, bi sirril Fatihah, bi syifail Fatihah. Aja na ciddimi, tabaca manengi. Tello maneng iyaro, barakka'na Puang, syifa'nya penyembuhna, mukjizatna Fatihah, rahasiana Fatihah, tale manenga untuk buraiwi. Sudah, tablak nih dah. Makunru to masa itu. Mega. Kamu punco mi. Makanya makin Nabi itu suratul Fatihah kan pabbura. Cuma ya lamana nyo nama koro bisiril Fatihah, bi karamatil Fatihah, bi mu'jizatil Fatihah, bi barakatil Fatihah, bi syifail Fatihah, Al-Fatihah. Nah, apalagi ibu-ibu. Ya kongka lakkai tecai podang ada, bacangi, Bu. Iya. Jadi kuncinya itu. Tapi iya ko mabbicara agama ki, Pak Bu, ko mabbicara agama ki, tena tiape makkeda namo de na mega tapi gau, yang penting tu lemui panennungeng. Masing-masing orang diberikan kelebihan dan masing-masing orang pura punya perjuangan dalam agama. Kega yaseng, pada engka tu aga-aga marejjing ijama, Pak, deceng. Engka tau paccicireng, oh, paccicireng, cedde-cedde tu, macella do cilinna. Iya tau make tu amal yang paling baik adalah jangan marah. Engka to tu tau de sabbara ladde, tapi paccoddokeng. Cedde-cedde tapaccoddo. Iya, masija massi nyawana. Iya tau make tu amal yang paling baik dia lakukan adalah aja mucoddo. Engka tu tau liwe bessana, iya nisuro massumbang, depa iya nisuro massumbang, de gacco yoli massumbang. Engka to tau liwe sekke'na. Purani illau, illau mosi de namelo. Jadi amal yang paling bagus bagi orang yang kikir adalah sedekah. Kan makkiro. Jadi aja takkada amal yang paling baik adalah sholat berjamaah. Cocok ni amal paling baik ri sesena tau maggalungnge, mabela pole masigi. Tapi yako imang, na jama-jamanna memang. Ah, bakkega amala kaminang marejjing. Yako pajaba, malempu. Aja tasembarang mattanda tangan. Makkiro. Iya. Apa itanai manengngi matu. Iya tu ya apa wae mitau ladang kapa ko jabatan. Kadang kasih jabatan, kasih jabatan. Itanai maneng, liwe rejjinna tu matu. Iya. Ciddimi jabatan, Pak, mappulo taung itanai. Makanya tu makkeda Nabitta, yang mega tama suruga matu ummakku itu tau bodoh. Iya, orang bodoh itu yang banyak masuk surga. Cocok ni, Pak. Pak kepala korangnge ko nallupai hafalanna, okki naraka kaminang mariawa itaro, massu api pole sumpanna. Nangi ku yase'na wara mallua-lua, massu api pole sumpanna, pakkapala koranna lupai hafalanna. Jaji ko meki salama aja takkapala. Apa iya muapala mallupaiwi sabbarako? Manessa maladde mariawa onrommu. Makanya makkeda tau panrita, akkapala ko matteru, namo ciddi niaya siesso muapala, usahakan yapala, aja mutambai ko de muapalai. Iya ko limangngesso iyatu siddi aya, iyanatu siddi aya tuli alai jolo panguppu, nappa si mutambai. Iya ko de natemma hafalammu mumate, tette ko yaseng pakkapala, nasaba muapalai korangnge sampai engkau meninggal. Iya, aja takkeda, "Ih, matoani ramang." Maja nengka tuli matoa. Aja na iyaro tapake. Usahakan iya pe ko de tulle surah pendek. Surah pendek. Maka muji tiga ayat-ayat khusus, 10 ayat pertama Suratul Kahfi. Engka to tu ayat pa makanja ladde ibaca, laqad ja'akum. Tapala moto? Dua ayat terakhir Quran Suratul Taubah. "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim." Itu ayat 128, 129. Usahakan kita apala iyaro. Tabaca kapitu ko rewengngi, bisa maghrib, bisa sudah asar. Tabaca de kapitu ko subuh, supaya de nakennaki petennana lino. De napaujaki te, de napetenna majaki tauwe. Kemudian yang kedua, de tangkalinga kareba maja. Ya kongka gaga makalelea me napalettukangi te, nallupai ko idi me napodang. Kemudian yang ketiga, pappalampe sunga. Kemudian akan dituntun oleh Nabi masuk ke dalam surga. Iya, itu barakahna. Iya, kongka tau atama-tamang, tambai tellu ayat yolona, lima ayat terakhir Quran Suratut Taubah. Iya, itu ko pabbura tau atama-tamang. Ibaca bammi ko wae, nappa iwerru, nappa ipittikeng matanna, nappa ipinungeng. Sisanya, ya ko tama ya tu ayae, ya tu wae pura bacangonna lima ayat terakhir Quran Suratut Taubah, massu ya tu jingnge. Tidak akan jin mau tinggal di dalam tubuhnya orang yang meminum air yang sudah dibacakan laqad ja'akum itu. Iya, sisalami mattuiha. Iya. Tapi jing tongenga, tania jing mallino. Ya ko setang-setangemmi, pa engka to tu jing de natama. Magganggu lemmi. Ah, iya. Engka to tu jing saliweng. Engka to tu jing tuli paganggumi, pa idi mato makkibua. Pa mega ladde bola makkokkoe okko ilaleng kamara'na monro WC-na. Ah, alena mato tuli si anggota metijing itu. Pa iya natama WC na baca, "Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal khaba'is." Luppe jingnge masuk tama kamara'na. Kan makkiro. Kan jelas, Pak, Bu. Dari situlah sehingga banyak orang kena penyakit lain-lain. Iya tomatoatta riolo tu napabelai metto tu WC-na. Iya, imonri nataro. Idi makkokko kilala kamara. Naonronna sisenna tu jing, jing aroane jing makkunrai. Kemana nako tilala kamara mandi tu, kalau kelala WC. Na iya ko tamaki ni baca na iyaro paddoangenna, lupai massu kenri lo, loki kamara. Tuli okko mani tu maccule. Iya, makanya saya wasiatkan, upasang WC kaminang makanja sitongenna tu posisinna, sampinna pintu tama ko bolae. Jadi ketika kita baca doa itu, dia keluar, langsung keluar dari rumah. Makkitu posisinna kaminang makanja, tapi degaga tau taro WC ko yolona pintunna, degaga. Degaga. Nah, itu kuncinya, Pak Bu. Makanya mengusir jin itu tidak mudah. Jadi, tapi aja tosi tu ditasalahkan setangnge. Pada ko tamaki makko mangkalinga ceramah na cakkaruddu. Tania setan tu, malaikatmu. Pa iyatu malaika e de nagangguki, napangaruimi, nato magampang matinro karena hati itu tenang. Jaji matanra tu bola engkae malaika'na, manyameng ti onroi matinro. Iyatu ampai masigi e, Pak. Magi nato magampang matinro ko to tama, karena itu resonansi malaikat itu. Iya namega malaika napaturu Puang Allah Ta'ala, namaega malaika hadere, pasti magampangi matinro. Huwallazi anzala sakinata fi qulubil mu'minin. Pasti itu. Iya, makanya kega batu nato magampang cakkaruddu. Yakko makkatobbai tauwe, degaga. Ko jumai, pura sije rate mosi makko. Nagalullu matanna laba moi. Ini nakkeda jolo laba sih itu. Itu karena resonansi malaikat, hawa itu. Puraki majjenne, magampang matinro tu. Mangajiki, makkumui baca dua lampa, macam tuli sigaru-garu na barisi'na. Tuli pakkuani mata kega je onaro. Iya, mattaseddeki makoto karena memang malaikat hadir. Massikkiriki, hadir malaika'e. Ya jaja takkeda setang iya, makkeda setang. Na de'na je uganggu, ko natuli mo pamusalaka. Bukan setan itu, itu adalah hawa malaikat. Makanya tu ampai nasuroki Nabitta mangaji, massempajang okko bolae, supaya iyaro bolae matenna yonroi. Sisala tu ko engka bola toli onroi mangaji, onroi massempajang. Manyameng ti onroi matinro. Iya nengka bola toli maggalereki, maggalere cia matinro, mate to massu pi lokko tarasse nappa matinro. Bola setang-setangeng iya tu. Degaga malaikatna itu. Iya. Itu kuncinya. Jadi memang dalam agama ini, Pak, jangan disalahkan itu. Makanya ulama kita mengatakan itu, makana subuh toh, sempajang subuh uli warajinna tu. Apa magai? Siturungengngi malaikae, tapi semua ibadah di situ bagus. Sempajang sunnah na subuh luar biasa. Rakaatanil fajr khairum minad dunya wa ma fiha. Passidekka subuh luar biasa. De'na pada ko duha ita sidekka siba ko subuh. Iyana subuh tassidekka dua kelompok malaikat millau dongengngi. Iya ko duha i ciddi mani, apa menre ni ero malaikat pajaga wennie. Apa iya tu malaika e iya ko assara innoi pajaga wennie, engka boke essoe. Tamapi mangaribie, nappa menre. Makanya ko melo ilabu matanna essoe, tabaca empat surah. Wasyams, wallail, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Ko meloki dalle tapada wae bosie, deni pappettu. Empat surah ibaca tu. Surah ke-91, surah ke-92, dan qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Iyaro? Wasyams, wallail, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Iya ko massalawani te ko mangaribi, tabaca ni teppa surah. Insyaallah. De tu nappettu dalle. Itu seperti air hujan. Ya ko de, ya ko tapala i manyameng, ya ko de tapala i sabarani. Alabanni Korang tabaca atau HP. Namun sementara jokka ki lao masigi tabaca-baca iyaro ketika matahari mau tenggelam. 7 menne melona tama mangaribie, tabacani. Iyana salawa na tekko radio ka ko massalawa ko masigi 5 menne tu. Jadi sebelum massalawa, ko meni massalawa, ko malessiki bacai. Namo massalawa pite tabacai. Usahakan selesai nappa battaue. Itu empat surah. Iya tosi narekko anak-anak massikola, mode nale qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas, iya bami dua surah. Wasyams dengan wallail. Itu supaya diberikan kecerdasan. Iya. Ko me yalenga maccang. Ko anak-anak massikola. Tapi mega to tu anak-anak macca patakkalupami. Iya, engka tu sikkiri'na supaya kuat ingatan orang. Tetapi moto pi ko wenni. Namo me pi lao massempajang subuh ko de noto mattahajud. Ya noto na ko me massempajang subuh tasuro bacai. Ya Mubdi'u, ya Khaliq. Akkasiratu. Dikuatkan daya ingat itu. Iya. Apa? Makunrume. Ya Mubdi'u, ya Khaliq. Tapi aja takkeda ya Mubdi, ya Mubdi, jangan. Baca ya Mubdi'u, ya Khaliq. Mega tu sikkiri, Bu, mesti dikasih hidup. Ipatuoi. Aja dipamate. Termasuk itu ya Latif, ya ko makkeda bami ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, itu untuk kelembutan. Tapi ya ko makkedaki ya Latifu, ya Latifu, ya Latifu, itu untuk rezeki sekaligus kelembutan. Namo tu Fatihah na engka to pake, engka pake tapi tidak semua ya. Makkeda iya ko mupake mabbura Fatihah, aja mupamatei, patuoi. Kecuali kau kirimkan ke orang yang meninggal, pamatei. Tapi iya ko untuk tau tuo mupake mabbura, patuoi Fatihah. Iya si patuo. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Itu nasenna ipatuo. Aja takkeda bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, ipamate itu senna. Iya ku ipatuo, iya tu ipasisambung. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyaro yaseng ipatuo. Pada miro na sikkiri ko makkedaki ya Mubdi, ya Mubdi, makkedaki ya Mubdi'u, ya Khaliq. Tapi iya ko tau mattampu, orang hamil, aja natari ya Khaliq, akkeda bani ya Mubdi'u, ya Mubdi'u, 12 ko arewengngi, 12 ko subui, supaya dia tidak keguguran. Ya ku iya tu nabaca, insya Allah tidak akan keguguran. Makkeda bami ya Mubdi'u. Tapalani. Aja ne ditapalai bapak-bapak pada tu tatampu. Makko. Ya miko beneja meta podang. Kemudian saya ingin sampaikan begini. Amal yang paling istimewa, Pak, dari semua amalan yang ada, itu salawat. Salawat tu paling istimewa. Nasaba iyaro salawat e paddoangenna illau addampengeng malaeka engka lalenna. Pammasena Puang Allah Ta'ala engka to. Yang kedua syafaatna Nabitta engka to. Jadi, yakko makkedaki, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad," akkaciceng Puang Allah Ta'ala massalawa lokko ridi akka 10. Aga salawatna Puang Allah Ta'ala? Tania Allahumma salli ala ummati Muhammad, tania. Tapi pammase. Naciddi bawa pammasena Puangnge genna nipake salama, apalagi 10. Yang kedua, malaikat bersalawat ke kita. Aga salawatna malaikae? Millau ko Puang Allah Ta'ala. Eh, Puang, taddampengeng yanu fulan bin fulan yang telah bersalawat kepada baginda Rasulullah. Kemudian yang ketiga, iyaro ibaca salawat ciceng, engka malaikat mantara ilokko ki burukna Nabitta. Iyanaro nalaporo ko Nabitta sampai. Jaji aja takkeda, "Woi, reppa patu malaikae." Maega itu makkeda, "Reppa patu malaikae, massalawa yanu koro, kesilo koro, nantara singka tu cing massalawa, kepada nantara." De nakkoro maknana ko tugas malaikat, pada di makkeda ciddi tau lari de. Pada Telkomsel sibawa tower e. Iya ko mattalipong 100 to, mattalipong kamana tappantu lokoro lettu, ada cahaya ke situ tembus. Itu namanya signal. Makko matitu Nabitta. Kenro-kenro te massalawa sisumpu namo maga belana. Pasti itulah yang dilapor ke Nabi dan itulah yang menjadi syafaat. Nah, makanya itu salawat pammase, addampengeng, syafaat. Makanya banna ro tala sikiri Pak Budi. Aja na mega ladda sikiri tako, kecuali di memang yang punya sikir rutin. La ilaha illallah ibaca 166. Nappa la Allah 66. Nappa hu 77. Sikkiri'na watakkalewe, sikkiri'na rahasiae, sikkiri'na ruwe, sikkiri'na nyawae. Iyanatu napake te na, napake maneng. Insyaallah husnul khatimah kalau itu diamalkan. Jadi la ilaha illallah 166. Allah 66. Hu 77. De tu namarejjing iyaro. Ya ko de tulle, salawat banna. Engka tu yaseng sikir pida, magi yaseng sikir pida. Ibaca la ilaha illallah satu kali duduk, akka 71.000. 71.000. Itu hampir 8 jam. Iya ko makkedaki, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Itu 7 jam 45 menit baru sampai 71.000. Itu sekali duduk. Itu namanya sikir pida. Semisal sikir pida, itu sikir pembebas. Engka tau de nadapi 71.000 na bettu atinna. Engka tau enneng mi sebbuna na bettu, engka tau 10 mi sebbu na bettu. Tapi ulama mengatakan maksimal 71.000, de pa gaga liweng iyaro. Jadi ya ko meki tembus kalbuta, mukasyafatil qulub, baca sikir la ilaha illallah 71.000 kali. Dengan satu kali duduk. Engka, dalam tarekat itu begini, Bu. Kalau diilmiahkan, ini walaupun susah diilmiahkan. Makie, iya tu wae 100 derajat na perrede. Jaji namo tapella wae limangngesso limampenni, ko de nadapi 100 derajat de narede. Bessie iya pa naccolo ko nadapi seko sebbunna derajat, bajae maccolo ko seko derajat, ulawengnge maccolo seko derajat. Semua ada titik maksimalnya. Iyanaro atie, titik maksimalnya kalimat sikir la ilaha illallah, 71.000. Nappa wedding sibentu iyatu. Ta coba-coba moi. Iya. Manyameng tu ko ramalangi ko iktikaf ite dipake iyatu. Sikir pida. Ajenneki, assempajang sunnaki dua rakang, salawat sunnah mutlak, nappa tudang baca la ilaha illallah 71.000 kali. Iya. Makkeda tau panrita tembus iyatu. Iyanatu na tau panrita biasa makkeda maja tau biasa-biasa mi, tapi dia bisa tahu orang makkeda, "Ih, lasanna yanu, lasa paccappureng na iyatu, lao lalo ko mitai." Itu karena dia sudah menjalani sikir fida itu. Nah, itu. Saya kasih tahu rahasianya sebenarnya para ahli zikir itu. Iya. Ko tulle mamalkan. Iya, manyameng tu ko ibaca pakenge itu tasbih anue. Apa maderri matinro. Ko laba si, de siaga nero. Ah, itu kuncinya, zikir fida itu. Kemudian, ya ko de tulle ya banna rona salawa. Ya ko de tulle massalawa, de to na tulle istighfar e cidina bawang. Tapalappari ni bang atitta. Aja gaga sussa, aja tabenci padatta rupa tau. Iya ko de topa tullei, aja banna takkibua dosa. De nengka colomo iya tu. Iya, ko engka gaga makko bawanni. Iya. Tullemo. De marajing apa yopi de maraja bata-bata. Apalagi menre ko Facebook, wuh, de napaja makkomeng kemanenni. Iya. Itu makanya upasangi wasiat saya nih, Pak Bu. Tapi gaibanni salawat lokko Nabitta. Salawat Jibril, sallallahu ala Muhammad, usahakan 1000 lalenna siesso. Iya miko paccarama, kita dianjurkan itu 10.000. Seorang dai penceramah itu mesti salawat Jibril itu 10.000. Kalau masyarakat biasa 1000. Tapi ko engka hajat tabu, makanja ti baca 1000 wenni Sining, wenni Salasa 1000, wenni Araba 1000, wenni Kamisi 1000, wenni Juma matu, assempajang sunat hajat ki, nappa tabaca 1000, nappa ki millau doang. Tapasipulungi gangka siminggu, wenni Juma pi tapake millau doang. Aja tillau doang ko wenni Salasai, aja tapake millau doang ko wenni Arabai, tabaca bani 1000. Nanti sampai malam Jumat, tapake ni millau doang. Tembus itu. Kalau salawat Jibril 1000. Iya. Engka gaga tacinna, engka bola tabangun na cia jalan pembangunan na iyatu tapake. Engka masigi ijama na cia selesai iyatu tipake. Iya. Engka tana melo ibalu na cia tarala iyatu tipake. Bola mi balu cia tarala iyatu tipake. Ko engka janda cia laku iyatu tipake. Iya. Hah? Iya. De ko melo mopi. Iya, ini. Jadi itu yang saya wasiatkan. Iya. Jadi salawat ena pakanjaki. De na gaga tau, Pak, iyana massalawa mote na mega salawa na lao Nabitta, insyaallah. Malomoi amateangenna, malomoi atuo-tuongeng linona, yalengngi attajang laleng kuburu, malomoi alalengenna ko suri monri. Nappani lolongengngi syafaat pole na malebbina Nabitta. Iya ko dena iyaro, usahakangngi annippiki siruntu Nabitta namo ciceng. Tillaui. Tillaui matti ko meki matinro, ajjenneki, nappa tapakanjaki pakeatta, sempajang sunnah hajjaki, nappa tabere sellengi Nabitta, nappa salawaki lo Nabitta, nappa tillau Nabitta hadere. Nappa iloko ko Puang Allah Taala, "Eh, Puang, talenga kesempatan meloka mitai ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Tillau memang toi. Iya ko tillau iya wennie na depi gaga, lopi wenni pemeng. Akka 40 mitu wenninna tuli tillau, insyaallah. Ko mapaccimo iya titengka hadere. Iya miko de nengka tillau inappa makkedaki maje de gagai, idi salah. Pada mi Pak Bupati tundangi cica de nahadere, undang yang kedua, ko de nahadere, undang yang ketellu, akka 40 metu tale undang, engkani hadere. Makko matitu Nabitta, undang setiap waktu, setiap kita mau tidur. Makanya makkeda mursyid kai mengatakan, iya ko de nengka mau nippi siruntu Nabitta, berarti de mitu molli. Iya ko tuli molli mui Nabitta, insyaallah. Iya ko tania alena hadere, engka tau napitakko makkeda iya mulauwi. Dari situ kita minta amalan, baru dia bisa mimpi ketemu Rasulullah. Itu kuncinya, Pak. Dia tuh nama rajin. Yang penting hati kita bersih. Insyaallah. Maka itu panrita aja mau cai gangka 40 essona. Iya, opo dia ke 40 macai sesso. To? Tulle gadeta macai 40 essona. De, nasaba akka 40 ki sesso macai. Iya. Nah, ini yang agak berat ini ya. Iya. Banyak, banyak hal. Komiki lolongeng syafaat Nabitta. Kemudian penutup. Oh, penutup iya. Iya pale ko de tulle mala iya ronna. Engka nasikkiri, tabaca ko puraki massempajang parellu. Iya ko de na iya manenna sempajang parellu e, subuh nabawa sibawa mangaribi. Taseddena malaika. Maponco'mi tu, subhana zil mulki wal malakut, subhana zil izzati wal jabarut, subhanal hayyil ladzi la yamut, subbuhun quddusun rabbul malaikati war ruh. Tabaca. Makkedai Nabi te sikiri e, namo pada eganna busawae ko tasi e dosana engka tu naddampengi Puang Allah Ta'ala. Kalau dia melakukan kesalahan, maka Allah tidak akan menghapuskan amal baiknya. Iya, tabaca iyaro, tasebbena malaika. Subhana zil mulki wal malakut, subhana zil izzati wal jabarut, subhanal hayyil ladzi la yamut, subbuhun quddusun rabbul malaikati war ruh. Apa lagi? Depa. Marejjito. Iya ko de gaga tulle mapala talloe pamatu tala. Sebenarnya kenapa itu ada di kitab Maulid? Engka ro ita dipa nagattu tauwe. Sitongenna iyatu nappagguruang tu tau panrita hikmae, makkeda iya ko engka maddui, laibacakan maulid sempurna sekaligus salawat, iyaro di e tala tapasigaru iyatu di tekkoe bola. Dena laijittu di e kongka di pura ibaca maulid itu sempurna. Iya, tapi ibacakan maulid. Dena salawat bawang. Iyanatu ampai kongka mabbarasanjiki okko bolata, palennaki di, kalau ada air buka penutupnya, diniatkan untuk barakahnya. Nasaba hadere itu nurna Nabitta, nasaba makkeda Nabitta, "Saya ada pada nur setiap hamba." Nah, makkitu sitongenna barakka'na iyaro di empai gattung, deni gattung bawang tu. Iyatu tau matoa riolo engka maneng tu maknanya, Bu. Namo tu pakeang engka maneng to maknana. Biasa tu bahas pada mi makkunraie. Iyaro idi ulawengnge, Bu, de tu gaga makkali pita kecuali ya he, ciccingnge. Anting-anting makkali cubu. Gelang makkali cubu. Rante makkali cubu tu. Pita ga antingnge? De. Okkoe allongnge? De to, nasaba aurat maneng. Kega be pita? Okkoe mi limae, karena ini yang bicara. Makanya itu perhiasan makkunraie pita, iya mi okkoe limanna. Leher kan aurat, telinga aurat, pergelangan aurat. Makanya tertutup maneng. Yang kelihatan cukup di sini. Makanya itu simbol. Ya ko ciccing anak lima berarti itu tidak ada, itu masih bersih. Wanita yang tidak ada yang mengkhitbah itu cincinnya di jari manis. Ada senne jari kelingking. Iya ko jari manis, iya berarti orang sudah menikah. Tong kelakkainna, makanya hitam itu bali mana makkunrai, oh, tong kelakkainna ini. Iya ko tengah, janda. Mage, Bu? Iya ko pajjello'na berarti sudah ada yang melamar, tapi belum akad. Makanya itu tau matoa riolo nasampe romata mitu limanna makkunrai nissengngi. De naganggui. Yo makkunrai makkokko napacicci mana limanna. Onro to na manassa ulu te janda kaji duda kaja. Kan tidak menjadi manassa. Itu simbol. Pada mitu baju tokko e, iya namacella tau matoa, warna ungu janda, warna kuning anak dara. Manessa tu. Kan jelas itu. Dari dulu itu, Pak, Bu. Cuma nak monri to mana tu pasti garu-garu. Ya kan, makin. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال المقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud, ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalatu wassalamu bi'adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisna sari'an biizzatillah. Yang kami muliakan, alena tau malebbita yang mewakili Bapak Bupati Pinrang, dalam hal ini Bapak Asisten 1 di bidang pemerintahan pribadi Bapak Insinyur Haji Syahrudin, M.Si. Yang kami muliakan, kami takzimi Bapak Ketua Baznas beserta seluruh rombongan, dan juga kami muliakan Bapak Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Tiroang, ya. Iya, Bapak Kapolsek, Bapak Danramil, seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, yang terkhusus seluruh tamu undangan, ibu-ibu majelis taklim, para imam dan tokoh masyarakat, wabil khusus lagi panitia pelaksana, Kakanda. Insyaallah. Alhamdulillah, malam hari ini napasitarupaki Puang Allah Ta'ala. Walaupun maulid ini agak terlambat, tapi saya masih ada maulid tiga, belum selesai, Bu. Jadi saya belum pernah istirahat mulai 1 Rabiul Awal, masih ada tiga. Masih ada jadwal saya di Bantaeng. Hanya istirahat 3 hari, lanjut Isra Mi'raj. Jadi, pertengahan Desember itu sudah masuk Rajab. Jadi, alhamdulillah, kaki napasitarupa Puang Allah Ta'ala, memang tennia peringatan maulid sitongenna ko idi Ogie. Makkadami tu mammaulu, de tu makkada mammaulid. Iyako makkedai peringatan maulid, berarti wettu jajinna Nabitta iperingati. Iyaro wettu jajinna Nabitta, iyako to mabbicara uleng Rabiul Awal. Tapi iyako to mabbicara tanggala, duanrupa pendapat. Engka makkeda 9 Rabiul Awal, engka to makkeda 12 Rabiul Awal. Tapi iya masaoro nassamaturusi tau panritae dalam kitab Risalah, iyanaritu 12 Rabiul Awal. Magi na 12, engka tau panrita pahikmae nahitung itu. Rukonna sellengnge lima, rukonna teppe'e enneng, rukonna ihsan e ciddi. Lima tambah enneng tambah ciddi, 12. Yang kedua, kalimat la ilaha illallah 12 hurupu'na. Muhammadur Rasulullah 12 hurupu'na. Kemudian 12 jang tuo te lalenna siessoe, 12 jang lalenna wennie, 12 uleng lalenna sitaungnge. Itulah hikmah kenapa Nabi dilahirkan di 12 Rabiul Awal. Kalau ulama hikmah. Kemudian, iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makkadaka onna, iyati di Ogie, deni tennia maulu, mauli, makkadami maulu. Jadi, yako makkedai maulu berarti taunna. Yako makkedaki maulid berarti wettunna. Jadi, yako wettunna iperingati siulemmi tu. Yako taunna iperingati sitauttu. Nah, napahani? Jadi, yako taperingatini wettu jajinna Nabitta, berarti okkomi bawang uleng Rabiul Awal. Tapi yako taperingatiwi Nabitta selama 12 bulan. Iyanatu ampai idi ogie, narekko engka agaga ijama, lette bola baruki, mabbarasanji. Melli oto baru, mabbarasanji. Mappabbottingi mabbarasanji to. Mahakekai mabbarasanji to. Manrese baru mabbarasanji toi. Magi na barasanji? Nasaba iyaro barasanjie rampe-rampe sejarahna Nabitta paling lengkap. Nah, terkandung di dalamnya salawat dan doa. Jaji tellu tu ise'na barasanjie, nomoro siddi, sejarahna Nabitta. Nomoro dua, salawat lao ri Nabitta. Nomoro tellu, paddoangeng. Jaji iyaro tellu ise'na ro barasanjie. Iyagaro barasanjie mancaji tujuang? Tania. Pada iya mauli'e, iyaga mauli'e mancaji tujuang? Tania. Iya mauli'e wasilami, laleng. Aga melo icapai na to mammaulu, itu mahabbah. Meloki narekko mappojiki lao ri Nabitta. Iyaro barasanjie tania tujuan, itu cuma wasilah. Tujuanna supaya kita cinta kepada Nabi dan tempat yang dibacakan barasanji itu mabbarakkai. Makkeda engkaga dalelena? Engka ko haddesae Bukhari Muslim. Makkeda Nabitta, de nasukku teppa'na siddie selleng. Pasengngi. Nabitta rampei, de nasukku teppa'na siddie selleng, narekko de nayasei pappojinna lokko ria dibanding dengan yang lainnya. Iya ko iyanaro bicara ogina kan? Istilahnya ku ibali ya bicaraewe. Iyapa nasukku teppa'na siddie selleng, narekko naponriasei pappojinna lokko ria mengalahkan yang lainnya. Jadi iya ko ibali iyaro gagero. Jadi kan makkedami Nabitta, de nasukku teppa'na siddie selleng narekko de nayasei pappojinna lokko ria dibanding dengan yang lainnya. Iya ko tapoji mopi beneta na Nabitta, depa tu nasukku. Iya ko tapoji mopi anakta na Nabitta, depa tu nasukku. Iya ko ipoji mopi waramparangnge na Nabitta, depa tu nasukku. Makanya tau matoatta riolo de naolai otona narekko de nabbarasanji. Magai? Nayakini makkeda iya ko mabbarasanji mokki jolo nappa ipake, ibuktikangngi makkeda lebbi upojiwi Nabitta daripada kendaraanku. Nalatui asalamakeng. Lette bola barui mabbarasanji. De muissengngi makkokkoe ko Marawi mabbarasanji mopa, alhamdulillah. Iya. Apa engka to tu tau pasalai? Iya. Namu iya mammaulu, engka to tu tau de nammaulu. Iyaro tau de nammaulu ka tau mitau tama ranaka to. Iya. Iyaro tau mammaulu e tau macinna tama suruga. Iya. Kan manessa. Made tammaulu, nase tu maulu e bid'ah. Kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Iya tu maulu e bid'ah, ne nu bid'ah, nu pusa, ne tau pusa tama ranaka. Jaji iya ko loi mammaulu, tama ranaka. Iya mitau ladda tama ranaka, makanya de nammaulu. Iya to situ tau mammaulu, kita ne mama maulu, upoji Nabitta. Na nigi-nigi tau poji Nabitta sibawai matu ke lalenna suruga. Jaji dua mi, tau de nammaulu, tau mitau tama ranaka, iya tau mammaulu e tau melo tama suruga. Aja natappa ngewang. Iya. Apa siruntu moki matu. Iya. Nah, itu kuncinya. Masing-masing kita yakini yang kita pegangi, Bapak Ibu sekalian. Iya mi ko makkedaki, ah, salah iya tu mammaulu e, jolo-jolo. Iya ko yakin iya mammaulu e salah. De na mungkin tau panrita mammaulu e salama. Ko manessai sala iya mauli e. Manessai sala meraja e, de na mungkin madeceng tau panrita pigauengngi. Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle maccenne mammaulu, mancaji walli. De na mungkin mancaji walli ko nu masala najama tau. I mallapio Kiai Haji Muhammad Tahir, maccenne mammaulu juga jadi wali. Gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, Kali Sidenreng. Siaga ganna tau panrita gare. Tasappani gare tau panrita e, gurutta Saada. Gurutta Kalibelawa. Mammaulu. Ulama-ulama yang kita yakini betul punya karamah. Mammaulu, mammeraja. Bikene sala iya jama-jamangnge, de na mungkin mappunnai karamah itu, tidak mungkin jadi wali. Nasaba yasengnge wali kekasih Allah. Iya ko nu masala napigau tidak mungkin disukai oleh Allah. Jadi iya ko engka tau makkeda sala maulu e, tapodangi makkeda mapi ro tau jamaingngi nancaji walli. Tacoba gare bali, iya tosi ro toli tau mappasala. Sappa tosi gare engka ga gurunna mancaji walli. Nappa makkeda ke kami taccuri. Sitongenna de to sala, Pak. Cuma magalani gora tau iyaro de najamai tuli pasalaki. Ya kan? Pada ko engka tau lo manontong paggolo 10 sibawa. Nangka ciddi lo malaporo. Makkeda lennye'i sibawakku. Makkutana polisi, makkeda siapa sibawa? Makkeda 10 ka. Kada kelle ro serae, nasa iyanaro teddeng. Nasa tenne iyaro serae teddeng, iko teddeng. Iko mi malaporo. Kan begitu. Itu yang banyak sekarang. Alena salah, nappa idi napasalah. Cuma nasaba alena tuli mabbicara, alena tuli ma-SMS, tuli penra ko Facebook e, sehingga kita salah. Tapi mega to tau, de metto na makanja katenniangenna. Nasaba iya tuli makkedani te salah, salah, nasa salah tongeng je kapang, de tona najamai. Pada ko engka tello pasae, ko napasaga senna yolo pasa Marawi. Pada ko engka tello pasa Marawi, Pak, na manu nabawa, siguru-guruki 10 mo tau lao, siguru-guru. Ko engka manu natite koro tatanai, makkeda siaga itita, mewa mopa tu jolo, nasa tania iti, manu mi yahe. Ya ko madda iya tu nangka sipole, nasa siaga itita, mamula tu nakakang uluna, nasa beje iti to ngaje. Padahal manessa manu nabalu e. Ko madde sia tu tenna kasi pole, makkeda siaga itita, mette ni tu naseng 20 sabbu, padahal dissero makkeda manu. Tapi makkeda maneng te iti, maccio toni makkeda iti. Mega tau makotu, Pak, dicuci otaknya. Toli pikiringenni ko SMS, salah ya, salah ya, salah ya, salah ya. Na makkeda, salah tongeng kapang jero. Nasaba dega katenniangenna. Makkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum, namo aju kau-kaumi marapoe, narekko kamo monroi makkatenni makkoro asse'na, iyanatu makkatenni. Kita itu punya wasilah ulama-ulama dulu. Apalagi baru-baru ini kan ada naik di TV, di semana to kamagalaki menonton. Itu yang di Trans 7, yang cium tangan, to, santri yang cium tangan ke ulama. Iya ko itai sepintas, wedding memang engka tau pasalai, ko tania anak pesantren. Bahkan namo anak pesantren, wedding to napasala. Narekko de napahangi. Magi dibau limanna gurue. Coba. Kenapa ulama kita itu dicium tangannya, anak-anak kita disuruh cium tangannya? Magi, Pak? Nasaba tangan ulama yang mengajarkan ilmu itu pernah bersentuhan dengan tangan gurunya. Pura sigessa limanna gurunna. Iyaro gurunna, pura sigessa onna limanna ro, gurunna iyaro pura to sigessa limanna sibawa gurunna. Dari gurunya itu ketemu dengan gurunya, juga sentuhan dengan tangannya. Lettu okko sahabatna Nabitta sampai kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang kita cium itu bukan tangannya secara hakiki, tapi barakka pole okkoe Nabitta sisumpungnge limanna matterru de nengka nappettu, itulah yang kita cium barakahnya. Itu yang banyak orang tidak tahu, Pak. Kemudian kenapa kita melihat mukanya ulama? Magi tau panrita, ya ku ya katanya ka ulama, saya masih khutbah, paccarama, Mak. Ulama itu yang luar biasa, Pak, ilmunya. Saya ini hanya memindahkan ilmunya para guru-guru. Jadi itu matanya pernah ketemu dengan mata gurunya. Yaro gurunna pura to siruntuk matanna gurunna. Gurunna yaro pura siruntuk matanna gurunna. Misalnya yang dari As'adiyah atau dari DDI. Majjamaki sibawa gurutta. Misalnya gurutta Profesor Doktor Fachri Wajdi. Itu gurutta Profesor Doktor Fachri Wajdi pernah salaman dengan gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle pernah salaman dengan gurutta Kiai Haji As'ad. Gurutta Kiai Haji As'ad salaman dengan gurunya yang ada di Mekah. Guru yang ulama yang ada di Mekah itu salaman dengan gurunya dulu sampai kepada baginda Rasulullah. Itulah yang disebut dengan sanad turun ke bawah. Seperti mata rantai yang tidak terputus. Iya. Makanya irisseng ka makkeda pole kenroi ilmunna paddissengenna iya, niga gurunna. Manessa. Aja na deni risseng kada kega gurunna tappa mappasala bawang. Nappa kacio-cio toni. Iyana riaseng saluman jahula, alena pusa na idi napaccio to pusa. Ini penting ini. Kemudian, aga barakka melo yalokko nabitta? Makkuye. Saya tidak bisa kaji secara keseluruhan. Tapi yang jelasna, aga maladde ipurio rennu ri lalenna sininna pakkasiwiangnge? Hanya dua. Dua nia, pammase nomoro siddi, syafaat nomoro dua. Iya maladde ibutuhkan. Iya ko pammase jalurna Puang Allah Ta'ala, tidak ada yang lain. Degaga makkeda pammase pole ko pammase, de, Puang Allah Ta'ala malengi pakkamase tauwe. Makanya iya ko engka tau cedde ibadana natakko, iyaro ibadana cedde nasabari niamasei, aja taprotes. Makanya engka ko sejarah wanita WTS yang memberi minum kepada anjing yang kehausan, Allah jamin masuk surga. Itu hak prerogatifna Puang Allah Ta'ala. Ini riasa pammase. Tania urusatta. Tapi dena to makkeda ibadah maraja, makkeda to panrita pahakikie, aja muacapa ibadah mabiccue, nasaba wedding okko itu nataro pammasena Puang Allah Ta'ala. Aja to mubanggakangi ibadah marajae, nasaba aja kamma dena masei Puang Allah Ta'ala. Kega nasi ibadah biccu, maega kan? Bali bolata ibantu, engka tau mogo otona isorong, engka laleng okko yolo bolata maggoro, loki malengi batu nitutu atau tanah nitutu, memperbaiki jalan supaya de namasessa tauwe. Aja tosi na to makkibua polisi tidur. Mapeddi maneng isinna teko laloi. Kan gitu? Iya, de to gaga to marawi makkibua polisi tidur to? Hah? Iya, lao-lalo ki lagai. Iya. Itu dosa jariah. Polisi tidur itu dosa jariah. Iya. Siaga tau mulai iya tu masussa mana pappenadinna seko tu tau mancaji masalah ko ri seseta. Iya. Tanama-nama iyaro, Pak. Dena magampang iya tu. Tasakkamai makkeda dianggap biasa, tidak. Iya, iyaro mesa makkibua saba lo memang ni bongkarai. Iya, lo poda memang ni. Biasa tu engka tau mappepacci wiri laleng, nappengi serrina lo ko tangana batai. Otak tanah. Jangan. Justru disuruh ketika ada batu di situ, singkirkan. Iya. Nasaba magai, jalanan itu bisa menjadi amal jariah. Makanya ko engka galutta natuju laleng maupaki tu, apa de tu naulle nala ya bija-bijatta itu. Selama engka tau molai de napaja lari appalanna itu. Oh, tau mapala de tu, Pak, nalai ja laleng te tanana. Atau dijadikan sebagai tanah wakaf. Woi, luar biasa itu. Iya. Nasaba magai, iyanatu yappunnai matteru. Pura pitu wakka pagaga-gaga yappunnai, iya ku isalaini, tauwe mi malai. Iya. Aja takkeda tanaku galukku maga, iya, yako mate. Yako lakkai mate, bainewe. Lakkai monri tu malai. Makkiro. Makkeda baineku lo poji lakkaiku, iya tapoji sani ko tuo mopi. Iya ko mateni. Degaga tau mepabbenni lakkainna ko bolana tellumpenni ko mate. Paling assiwenni makkeda lemmani. Iya. Makkotoro sibalikenna. Iya ko idi makkunrai mate, baine monri mi tu pake. Iya, masa iya de nabbaine lakkaita ko mate, tuoki lagi melo mabbaine apalagi ko mate. Poda memang ni. Iya ko de tamateppa rewaki tanai matu, tapattuda-tuda memang ni. Makkeda kira-kira mabbaineki, Pak, ko mate ka, palinga makkeda mi taro mirita. Palinga mi tu jawabanna. Iupassengnge, engka moga yappunnai. Ko wija-wija rennuangeng, aja tarennuangeng wija-wijatta. Aja tarennuangeng. Ikiri lo Jupanda makkulia yang natalipo ko cappu idina. De nengka natalipo mappamago makkeda madisi-disi moki gatu, Pak, madisi-disi moki gatu, Mak, puraniga manre, de nengka. Manessa toki apalagi ko to mate. Ya kan? Nona wigare. Nappa dimeka taneki, aja na anakta, idi nangkai hadere, kasiaga tasiareki burukna tomatoatta laleng nasitaung ero matewe. Kedua, idi lagi mappahangi agama, kedua tasiareki burukna tomatoatta, apalagi bija-bijatta de nappahang agama. Agama rennuang apa, Bu? Mappasipulu tanaki, engka galu yalli, engka dara, waramparang, engka ulaweng, maega engka itaro, engka gaga iya cinna yanre de nielli nasaba engka-engka melo ipakengka. Tapi mateki matu sapuri pala cappa'na tu. Dega yappunnai. Mallagai wija-wijai monri idi cala ko laleng kuburu, jama-jamang mate iya tu. Iya. Tenang nama igare. Aja na to mabela jolo mabbicara wakka, Pak. Iya mo sekka e jolo he. Manessa hanya 5% kalau pertanian. Ulawengnge 2,5%, mal 2,5%, walet 2,5%. Iya. Iya ko galung nasaba pertanian memang kita di sini pengairan 2,5%. 5% kennai. Makkedapi ko ji carana namai ke reke-reke sekkana na idi maggalung, na ta cocok ni, idi maggalung tapi tene dipatuo asewe. Pakini idi patu ese de naga paggalung de naduppase. Nappa ni idi paggalung aja je taddareke. Makkeda cedde duppa maje nangka taseng cedde taduppa, nasikarung itu tapanona 20 karung taduppa. Manengka mana taseng cedde. Iya, ta dua pante minampo naduppai ta 20 karung nappa tuli makkeda cedde. Iya kene 20 karung tampo dua karung taduppa, pake wadi maddareke. Namaka tu ike. Iya. Makanya disebut itu di dalam Al-Quran itu, "Matsalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamatsali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah." Perumpamaan orang yang menafkahkan hartanya di jalan Allah, pada ko mattanengi tauwe, siddi butir ase itaneng, menre satu pohon, dari satu pohon itu bertangkai sampai 70, bahkan sampai 100, wallahu yudaifu liman yasha, bahkan tidak terhitung. Makkuatu akkalebarakenna anu yassidekkang ko laleng agamana Puang Allah Ta'ala. Tapi makkedai, "Matsalul ladzina yunfikuna." Infak. De nakkeda sedekah. Iyako makkeda sedekah umum. Iyako makkeda infak waramparang. Nah, makanya tabassumuka fi akhika laka sadaqah. Micawa-cawa cabberu ko padatta rupa tau passidekka. Iya namakanja, dega modala'na. Timue bawai getta lao benreng. Kasilolongeng. Iya. Apa iya naiya micawa-cawa de to tullei tau sekke tonga iya tu. De to nagaga nalengi teppa doangeng to na tengngaga to na temmicawa toni de gaga. Iya tau makke tu pak lebbi miko mate ne ko tuwoi. Iya, tapi de to ga tau marawi makkoro di. Tuli massola pa apa timunna ko to siduppa. Iya. Iya. Ini penting saya wasiatkan ini. Cawa-cawaki, lengiti cawa-cawai, icawa-cawaki nasaba magai. Engka tu biasa napote makkeda, "We, bessa payanu." Aga nalekko nasedde, micawa-cawa, bessa micawa ko tasiruntu. Makkuatu. Iya, nangka tau anu murah senyum. Tappa mangici ko tasiruntu, tappa manyama tu pappeneddingnge, namo de gaga nalengi. Ah, tapi iya ko passidekka, engka tu tingkatanna. Ko makkedani passidekka. Ko impakna, engka passidekka kaminang mariawa. Kegana passidekka kaminang mariawa, yalengngi jolo te nappa inoko. De naga cau riawa iyatu. Dega gunana, dosami wedding lolongeng. Iya. Magai tujuanna passidekkae, Pak, Bu, duami. Nomoro siddi menyambung silaturahmi, yang kedua menggembirakan orang lain. Dua tu fungsinna. Jaji sisumpungngi assisumpungengnge, yang kedua laipasennangi atinna te. Ah, empai ko yalengngi aga-aga taiya makanja'e. Aja nasesatta nappa yaleng, ipalaiyolo ipatuji tauwe nappa idi. Ah. Aja nako engka gaga mawari nappa kada bawammu yanu nanre mopa biasa ko makkitu. Aja. Iya. Makanya disebut itu lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Nah, itu jelas. Jadi ya ko engka gaga, Pak, Bu, usahakangi. Itu aja kuncinya. Jadi ya ko engka passidakka tu, biasa tu kata yaleng, kahe. Nappa maccu monri, mana kamu nama koto tul mangilo temmangingi bawassa. Gitu. Itu degaga appalanna dosami. Nasaba terputus silaturahmi, ijari nyawana tauwe. Nah. Sedekah nomor dua, ria. Puji riale. Katau melo yaceng nassumbang. Makkeda, engka appalanna? Engka, tandapi tania appala sumbangeng. Agami, appalanna menggembirakan hatinya orang. Apa makkeda Nabitta, talengngi Puang appalang tau engkai puriorennui ummakku. Nah, passidekkana nacale okkoe. Iya. Jaji, iyaro passidekkaero mario te natarimai. Iyanaro appalang. Tapi ria, tidak ada pahala sedekahnya. Pahala aga pale? Menggembirakan orang. Iyanatu ampai Nabitta yang disuruh berdoa adalah yang menerima sedekah, bukan yang memberi sedekah. Nasaba degaga tau menerima sedekah ria, yang ria itu yang memberi. Nah, jadi suruh millau doa tau mattarimae, nasaba dia tidak mungkin ria. Jadi mudah-mudahan doanya yang menerima itu dengan ikhlas, diterima sedekahnya yang ria itu tadi. Tu batena Nabitta supaya selamat ki. Kemudian sedekah di atasnya, sedekah ikhlas yang rahasia. Ah, iyana mega najama tau marawiwe. De nabilangi ko massidekkai. Iya. Kecelengangnge lalo natutu bami matanna, nagettangi dina napatamai. Iya, engka tau lao millau sumbangan okko bolana, lebbami goncing onro dina. Iya. Iya, toh. Kadang katala engka gonci ka tu kulur lacie diku, engka goncinna loni tala. Iya. Makkoro tau marawie ro ko massumbang. Iya. Alhamdulillah. Iya. Iya. Makko moga ro, Bu? Hah? De. Maga memengngi. Mitauki. Maraja bata-bata memengngi. Akkeda magi naseng, aku nala manengngi. Makkedai tau panritae, iyako itu hadis qudsi, makkedai Puang Allah Ta'ala, iyako de mubilangengnga malengnga, de to bilangekko parewakakko. Siapa di antara hambaku yang bersedekah dengan tidak menghitungnya, maka aku pun akan membalasnya dengan tidak menghitungnya pula. Sikanja-kanja'na passidekka, makkoro. Aja nirita makkeda siaga yassumbangeng. Namo de namega, Pak, ko de to nirisseng makkeda siaga. Nappa ipalappa ati lao ri Puang Allah Ta'ala, "Puang, de ubilangi passidekkaku, idi pampalai." Luar biasa itu. Yo poko siselli, getta menre di 100 soro sipe mattama. Getta di 50 soro sipe mattama. Kalalo natahap, lepa ko jolo. Massele dui. Iya. Iya. Tapi sedekah yang paling tinggi, Pak, Bu, sedekah yang paling tinggi yang saya dapatkan dalam hadis itu, tau massumbangnge de nissengngi makkeda niga tau nasumbang. Iyaro tau isumbangnge de to nissengngi makkeda niga sumbanga. Yang bersedekah tidak mengetahui siapa yang disedekahi, dan yang disedekahi tidak tahu siapa yang mensedekahi. Makkeda Nabitta, iya nengka ummakku mulle molai passidekka makkoewe, de naantari ko padang mahsyar. Nasaba nappai mallala lokko padang mahsyar, nijempu, ibawako ila rafiqil a'la, polokki ro nappai ipatama suruga. Engka tau de nalao padang mahsyar, Pak. Yako meki lao mattajeng okko padang mahsyar, terruki lokoro. Tapi yako ciaki lokoro mattajeng, de nitimbang amala'na, tidak melewati titian siratal mustaqim, de naloi mizanullah, de to natajeng okko mahsyar. Kega? Tau massidakkai de nissengi makkeda niga nasidakkai. Biasani massumbang de tissengi makkeda niga tasumbang. De penangka. Lau pagguruki carana. Magampang. Ke pesantrenna gurutta macawe okkoe. Pondok pesantren Tahfizul Quran ada, pondok pesantren kitab ada. Ko Penrang, de mo de namabela. Aja mo tatekka lojo Sidrap, ko mojo Penrang macawe ke pesantrenna gurutta. Apa iya tu mati tanaiyangi. Ke pesantren gurutta Pak Suardi, Ustaz Suardi kan? Ustaz Salam, Abdul Salam. Kan ada di sini. Iya. Tatalipongi banni Pak Kiai, engka ga anak santri tau ko tu anak yatim atau fakir miskin atau de namampu ma pesantren, makkeda engka, tabe siaga pakkamajana Pak Kiai siuleng. Yako makkeda 500 sebbu, kadani talenga nomor rekeningna pondokta, kutransferkangi pakkamaja ko tu nanae, meka tanggungi siddi, tapi aja tapodanga asanna jatona tapi tanga taunna. Dan saya minta juga dirahasiakan. Selesai mati ro nanae massikola siruntuk ko pallawangengnge, de nengka nissengi makkeda idi bantui biasa. De to tissengi makkeda idi bantui. Madeceng iyaro nanae matu, de nirissa makkeda idi bantui. Tidak pernah kita tahu dan dia tidak pun tidak pernah tahu. Okko pessori monri matu nappa mancaji syafaat. Iyo poko irita ta ibantui na madeceng, aga ipau? De tu nita deceng kine tennia iya. Kan. Masalah ni ro. Iya. Iya. Itu banyak. Kada we manu ni anu. Makkuliah ni anu, ya moro biasa nassabari, gitu. Tapi kalau kita tidak tahu dan dia pun tidak tahu, maka itulah orang yang tidak antri di mahsyar, kata Nabi. Nasaba nappai mallaleng, makkedai Puang Allah Ta'ala napodangi malaika, nengka ro iyanu, lo mujempukengnga. Bawangnga lokko onrang kaminang matanrewe, okko piro matu nipatama suruga. Yopo mi ko molli anak yatim napasipulungi nappa nasoti nappa nabagiang ampello, ibalender mopa iyatu. De na langsung tama. Itu kuncinya. Makanya ulama kita dulu itu mengatakan, Usahakangngi nengka amal rahasia. Yasengnge amal rahasia, idi'mi na Puang Allah Ta'ala. Aga barakka'na amala makkero, Pak, Bu? Itu bisa dipakai bertawassul. Nakennaki lasa, angkat tangan maneng di dottoro'e. Biasaki runtu dottoro angkat tangan. Aga napau? Nasai de'pa gaga pabburana iya lasatta. Atau nasappa-nasappa de' nulle runtu'i. Pura dida komputer de' je gaga. Tapi cia matinro matatta. Kadang kata je lasaku. Yang jelas engka nasai kade dottoro de' ka normal manemmo. Narekko engka lasa tidak bisa diketahui oleh medis. Assempajang sunnani dua rakaang, nappa millau do. Tapangoloni iyaronna amala'ta. Eh, Puang, engka pakkasiwiang makkoe, passidekkaku makkohe. Degaga uharapka kecuali pammaseta mi, Puang, tapi willauwi barakka'na Puang okko lino iya pakkasiwiakkue. Tapaleppaka pole okko masalaku lasakku. Iyana riaseng bertawassul dengan amal soleh. Iya. Apa de' toje tu gaga dottoro macca, Pak. Iya. Apa iya ko tollo mabbura nane di mo natanai? Iya, natanai mokki. Akkeda gatta mapeddi. Iya, dokter hewangnge mi tu aseng jago, apa de' gaga tau tanai sapingnge makkeda ga mapeddi. Iya, ko dottoro tau de' najago. Namakkutana maneng moha. Iya. Iya, kene macca ko jabanna mutanaiki, burai bawang. Iya kan? Iya. Nappani dottoro e tu, de' tu gaga mappasau lasa, mabburami. Makanya tu ko engka dottoro napasang pamflet okko tiolo bolana, aga naoki? Mengobati penyakit kanker, mengobati asam urat. De' tu gaga naoki makkeda menyembuhkan. De' gaga. Tasappani gare. De' gaga. Makkedami mengobati penyakit kanker, mengobati asam urat. Iya ko puraki mabbura, na selesai tugasnya. Iya ko de' nasau, na tania metto le na mappasau, Puang Allah Ta'ala mi. Jaji laoki mabbura untuk ikhtiar, minta kesembuhan kepada Allah. Jaji ko laoki rumah sakit, aja tapodangi dottore makkeda passaui lasaku. Akkadaki millau tulungnga, taburaika. Untuk penyembuhannya minta kepada Allah. Aja tasalah paham. Lo maddottoro, lo nyoko mapparessa, purani nawaja, purani senter, wili matan, masa senter suruh mangang. Senter sumpahna, ni bapa-bapa wattana nappi ale resep, nasana ladiku 1 juta, de' nasau lasakku. Na de' metto nappasau dottoro, mabburami. Ini kadang kita keliru. Ini akidah, Pak. Paham ya? Ko engka pabbura nalengngi, bismillah ki. Itu sebagai wasilah aja itu. Untuk penyembuhan, nanti Allah yang sembuhkan. Iya. Makanya engka tau panrita, engka tau panrita magampang. Wae minala. Itu? Biasa ki runtu tau mabbura wae napake. Engka toje makkeda naseng sanro iyaro, tania. Iyatu yasengnge sanro, iyatu matteppu-teppue. Iyatu mangesse'e, iyatu nadoangi wae, tania sanro, tabib namanya. Iyo pui di sanro maneng, tau masanro mi mana, sanro to. Mangessa ite sanro to. Weh, maru ite sanro to. Tania sanro iyatu tabib. Iya ku bahasa modern na dottoro. Iya. Engka ko kopenra pangessa-ngessa. Maega. Ah, iya. Iyatu pangessa, lesse bukunna te nessa, tau polo nessa, engka memang topa dongenna. Iya ko nessangi tauwe, itu bisa. Pada mu iyatu ko nissengi te lasanna te makkedai, meni mate yanu. Kani tanra-tanrana pole. Aja takkeda, panna to sama na tola kala mau de, ko purai na gurui tauwe nisseng. Namo dottoro e, nappai nita matanta yawana matatta mabolong ai jantung iye. Nitai olina maridi nasai leper iye. Magampang nasaba pengalamannya. Makko matitu te tu nitani nasai te doccilinna makkoe engka ninga'na ai tanra-tanra mateangengngi. Naisseng, aja takkeda samanna alena lakala mau. Tidak, semua orang yang memahami ilmunya pasti dia tahu. Namakkiro. Pada miji di pabbalu e. Iya ko pabbalu bandike to, ha, nappai nita bandike naseng maggoro tanganengngi. Tapa naisseng. Namakkiro, ahlinna to, yo pui di ipue piniri tala maggoro. Yo bukalena nisseng, pabbalu durian nisseng to, makkoro to. Karena pekerjaannya orang, makanya masing-masing ada ahlinya. Iya, aja tacapai pada tarupa tau. Seh, niga taiyero. Nani de suro buraika, de, engka paddissengenna tauwe, Pak. Itu ampai ko engka tau suroki kada buraika jolo, ya ko de gaga tapala. Aja kita bacangi Fatihah na tabaca. Aja kamma pole kui timutta natarimai doatta Puang Allah Ta'ala. Makkiro, makkedagani baca, magampang, pasigaru-garui. Makkeda bani, "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Uniakangi malai pabbura suratul Fatihah, lokko alena yanu. Tabacani, "Allahumma barakatil Fatihah, bi syifa'il Fatihah, bi mu'jizatil Fatihah, bi barakatil Fatihah, bi sirril Fatihah, Al-Fatihah." Tabacangi. Barakka'na, syifa'nya, penyembuhnya, mukjizatna, rahasianya, makanya teppu manengi. Bi barakatil Fatihah, bi karamatil Fatihah, bi mukjizatil Fatihah, bi sirril Fatihah, bi syifa'il Fatihah. Aja na ciddimi, tabaca manengi. Tello maneng iyaro, barakka'na Puang, syifa'nya penyembuhna, mukjizatna Fatihah, rahasiana Fatihah, tale manenga untuk buraiwi. Sudah, tapla'ni ga? Makunru tongeng seddi tu. Mega. Kamu punco'mi. Makanya Nabi itu suratul Fatihah kan pabbura. Cuma ya lamaneng yo na makkoro bisirril Fatihah, bi karamatil Fatihah, bi mukjizatil Fatihah, bi barakatil Fatihah, bi syifa'il Fatihah, Al-Fatihah. Nah, apalagi ibu-ibu e. Ya kongka lakkai tecai podang ada, bacangi, Bu. Iya. Jadi kuncinya itu. Tapi iya ko mabbicara agama ki, Pak Bu, ko mabbicara agama ki, tena apa makkeda. Namo de na mega tapi gau, yang penting tu lemui panennungeng. Masing-masing orang diberikan kelebihan dan masing-masing orang pura punya perjuangan dalam agama. Kega yaseng, pada engka tu aga-aga marejjing ijama, Pak, deceng. Engka tau paccicireng. Oh, paccicireng, cedde-cedde tu, macella do cilinna. Iya tau make tu amal yang paling baik adalah jangan marah. Engka to tu tau de sabbara ladde, tapi paccoddokeng. Cedde-cedde tapaccoddo. Iya, masija massi nyawana. Iya tau make tu amal yang paling baik dia lakukan adalah aja mucoddo. Engka tu tau liwe bessana, iya nisuro massumbang, depa iya nisuro massumbang, de gacca yoli massumbang. Engka to tau liwe sekke'na. Purani illau, illau mosi de namelo. Jaji amal yang paling bagus bagi orang yang kikir adalah sedekah. Kan makkiro. Jaji aja takkada amal yang paling baik adalah sholat berjamaah. Cocok ni amal paling baik ri sesena tau maggalungnge, mabela pole masigi. Tapi iya ko imang, na jama-jamanna memang. Bakkega amala kaminang marejjing. Iya ko pajaba, malempu. Aja tasembarang mattanda tangan. Makkiro. Iya. Apa itanai manengngi matu. Iya tu ya apa, wae mitau ladang kapa ko jabatan. Kadang kasih jabatan, kasih jabatan. Itanai maneng, liwe rejjinna tu matu. Iya. Ciddimi jabatan, Pak, mappulo taung itanai. Iya. Makanya tu makkeda Nabitta, yang mega tama suruga matu ummakku itu tau bodoh. Iya, orang bodoh itu yang banyak masuk surga. Cocok ni, Pak. Pak kepala korangnge ko nallupai hafalanna, okki naraka kaminang mariawa itaro, massu api pole sumpanna. Nangi ku yase'na wara mallua-lua e, massu api pole sumpanna, pakkapala koranna lupai hafalanna. Jaji ko meki salama aja takkapala. Apa iya muapala mallupai wi sabbarako? Manessa maladde mariawa onrommu. Makanya makkeda tau panrita e, akkapala ko matteru, namo ciddi ni aya siesso muapala, usahakan yapala, aja mutambai ko de muapalai. Iya ko limangngesso iyatu siddi aya, iyanatu siddi aya tuli alai jolo panguppu, nappa si mutambai. Iya ko de natemma hafalammu mumate, tette ko yaseng pakkapala, nasaba muapalai korangnge sampai engkau meninggal. Iya, aja takkeda, "Ih, matoani ramang." Maja na ketuli matoa. Aja na iyaro tapake. Usahakan iya pe ko de tulle surah pendek. Surah pendek. Maka muji tiga ayat-ayat khusus, 10 ayat pertama Suratul Kahfi. Engka to tu ayat, Pak, makanja ladde ibaca, laqad ja'akum. Tapala moto? Dua ayat terakhir Quran Suratul Taubah. "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim." Itu ayat 128, 129. Usahakan kita apala iyaro. Tabaca kapitu ko rewengngi, bisa maghrib, bisa sudah asar. Tabaca kapitu ko subuh, supaya de nakennaki petennana lino. De napaujaki te, de napetenna majaki tauwe. Kemudian yang kedua, de tangkalinga kareba maja. Ya ko engka gaga makalelleang mi napalettukangi te, nallupai ko idi mi napodang. Kemudian yang ketiga, pappalampe sunga. Kemudian akan dituntun oleh Nabi masuk ke dalam surga. Iya, itu barakahna. Iya, ko engka tau atama-tamang, tambaiwi tellu ayat yolona, lima ayat terakhir Quran Surat Taubah. Iya, itu ko pabbura tau atama-tamang. Ibaca bammi ko wae, nappa iwerru, nappa ipittikeng matanna, nappa ipinungeng. Sisanya, ya ko tama ya tu ayae, ya tu wae pura bacang onna lima ayat terakhir Quran Surat Taubah, massu ya tu jingnge. Tidak akan jin mau tinggal di dalam tubuhnya orang yang meminum air yang sudah dibacakan laqad ja'akum itu. Iya, sisalami mattu ya. Iya. Tapi jing tongenga, tania jing mallino. Ya ko setang-setangemmi, pa engka to tu jing de natama. Magganggu lemmi. Iya. Engka to tu jing saliweng. Engka to tu jing tuli paganggumi, pa idi mato makkibua. Pa mega ladde bola makkokkoe okko ilaleng kamara'na monro WC-na. Alena mato tuli si anggota meti jing itu. Pa iya natama WC-na baca, "Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal khaba'is." Luppa jingnge masuk tama kamara'na. Kan makkiro. Kan jelas, Pak, Bu. Dari situlah sehingga banyak orang kena penyakit lain-lain. Iya tomatoatta riolo tu napabelai metto tu WC-na. Iya, imonri nataro. Idi makkokko ki laleng kamara. Naonronna sisenna tu jing, jing aroane jing makkunrai. Kemana nako ti laleng kamara mandi tu, kalau laleng WC. Na iya ko tamaki ni baca na iyaro paddoangenna, lupai massu kenri lo, loki kamara. Tuli okko mani tu maccule. Iya, makanya saya wasiatkan, upasang WC kaminang makanja sitongenna tu posisinna, sampinna pintu tama ko bola. Jadi ketika kita baca doa itu, dia keluar, langsung keluar dari rumah. Makkitu posisinna kaminang makanja, tapi degaga tau taro WC ko yolona pintunna, degaga. Degaga. Nah, itu kuncinya, Pak Bu. Makanya mengusir jin itu tidak mudah. Jadi, tapi aja tosi tu ditasalahkan setangnge. Pada ko tamaki makko mangkalinga ceramah na cakkaruddu. Tania setan tu, malaikatmu. Pa iya tu malaika e de nagangguki, napangaruimi, nato magampang matinro karena hati itu tenang. Jaji matanra tu bola engkae malaika'na, manyameng ti onroi matinro. Iya tu ampai masigi e, Pak. Magi nato magampang matinro ko to tama, karena itu resonansi malaikat itu. Iya namega malaika napaturu Puang Allah Ta'ala, namaega malaika hadere, pasti magampangi matinro. Huwallazi anzalas sakinata fi qulubil mu'minin. Pasti tu. Iya, makanya kega batu nato magampang cakkaruddu. Ya ko makkatobbai tauwe, degaga. Ko jumai, pura sije rate, rate mosi makko. Nagalullu matanna laba moi. Ina kada jero laba si itu. Itu karena resonansi malaikat, hawa itu. Puraki majjenne, magampang matinro tu. Mangajiki, makkumui baca dua lampa, macam tuli sigaru-garu na barisi'na. Tuli pakkuani mata kega ki onaro. Iya, mattasebbeki makoto karena memang malaikat hadir. Massikkiriki, hadir malaikat. Ya jaja takkada setang iya, makkada setang, na dena je uganggu, kuna tuli mo pamusalaka. Bukan setan itu, itu adalah hawa malaikat. Makanya tu ampai nasuroki Nabitta mangaji, massempajang okko bolae, supaya iyaro bolae matenna yonroi. Sisala tu ko engka bola toli onroi mangaji, onroi massempajang, manyameng ti onroi matinro. Iya nengka bola toli maggalereki, maggalere cia matinro, mate to massu pi lokko tarasse nappa matinro. Bola setang-setangeng iya tu. Degaga malaikatna itu. Iya. Itu kuncinya. Jadi memang dalam agama ini, Pak, jangan disalahkan itu. Makanya ulama kita mengatakan itu, makana subuh toh, sempajang subuh uli warajinna tu. Apa magai? Siturungengi malaikae, tapi semua ibadah di situ bagus. Sempajang sunnah na subuh luar biasa. Rakaatanil fajr khairum minad dunya wa ma fiha. Passidekka subuh luar biasa. Dena pada ko duha ita sidekka siba ko subuh. Iyana subuh tassidekka dua kelompok malaika millau dongengi. Iya ko duha i ciddi mani, apa menre ni ero malaika pajaga wennie. Apa iya tu malaika e iya ko assara innoi pajaga wennie, engka boke essoe. Tamapi mangaribie, nappa menre. Makanya ko melo ilabu matanna essoe, tabaca empat surah. Wasyams, wallail, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Ko meloki dalle tapada wae bosie, deni pappettu. Apa surah ibaca tu? Surah ke-91, surah ke-92, dan Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas. Iyaro? Wasyams, wal lail, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas. Iya ko massalawa ni te ko mangaribi, tabaca ni teppa surah. Insya Allah. De tu nappettu dalle. Itu seperti air hujan. Ya ko de, ya ko tapalai manyameng, ya ko de tapalai sabarani. Alabanni Korang tabaca atau HP. Namun sementara jokka ki lao masigi tabaca-baca iyaro ketika matahari mau tenggelam. 7 menne melona tama mangaribi, tabacani. Ya nassalawa na te ko radio ka ko massalawa ko masigi 5 menne tu. Jadi sebelum massalawa, ko meni massalawa, ko malessiki bacai. Namo massalawa pite tabacai. Usahakan selesai nappa battawe. Itu eppa e surah. Iya tosi narekko anak-anak massikola, mo de nalai Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas, iya bami dua surah. Wasyams dengan wal lail. Itu supaya diberikan kecerdasan. Iya. Ko me yalenga maccang. Ko anak-anak massikola. Tapi mega to tu anak-anak macca patakkalupami. Iya, engka tu sikkiri'na supaya kuat ingatan orang. Ya, tapi moto pi ko wenni. Namo me pi lao massempajang subuh ko de noto mattahajud. Ya noto na ko me massempajang subuh tasuro bacai. Ya Mubdi'u, ya Khaliq. Akkasiratu. Dikuatkan daya ingat itu. Iya. Apa? Makunrume. Ya Mubdi'u, ya Khaliq. Tapi aja takkeda ya Mubdi, ya Mubdi, jangan. Baca ya Mubdi'u, ya Khaliq. Mega tu sikkiri, Bu, mesti dikasih hidup. Ipatuoi. Aja dipamate. Termasuk itu ya Latif, ya ko makkeda bami ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, itu untuk kelembutan. Tapi ya ko makkedaki ya Latifu, ya Latifu, ya Latifu, itu untuk rezeki sekaligus kelembutan. Namo tu Fatihah na engka to pake, engka pake tapi tidak semua ya. Makkeda ya ko mupake mabbura Fatihah, aja mupamatei, patuoi. Kecuali kau kirimkan ke orang yang meninggal, pamatei. Tapi ya ko untuk tau tuo mupake mabbura, patuoi Fatihah. Iya si patuo. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Itu nasenna ipatuo. Aja takkeda bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, ipamate itu senna. Iya ku ipatuo, iya tu ipasisambung. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyaro yaseng ipatuo. Pada miro na sikkiri ko makkedaki ya Mubdi, ya Mubdi, makkedaki ya Mubdi'u, ya Khaliq. Tapi iya ko tau mattampu, orang hamil, aja natari ya Khaliq, akkeda bani ya Mubdi'u, ya Mubdi'u, 12 ko arewengngi, 12 ko subui, supaya dia tidak keguguran. Ya ku iya tu nabaca, insya Allah tidak akan keguguran. Makkeda bami ya Mubdi'u. Tapalani. Aja ne ditapalai bapak-bapak pada tu tatampu. Makko. Ya miko bene ya meta podang. Kemudian saya ingin sampaikan begini. Amal yang paling istimewa, Pak, dari semua amalan yang ada, itu salawat. Salawat tu paling istimewa. Nasaba iyaro salawat e paddoangenna illau addampengeng malaeka engka lalenna. Pammasena Puang Allah Ta'ala engka to. Yang kedua syafaatna Nabitta engka to. Jadi, yakko makkedaki, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad," akkaciceng, Puang Allah Ta'ala massalawa lokko ridi akka 10. Aga salawatna Puang Allah Ta'ala? Tania Allahumma salli ala ummati Muhammad, tania. Tapi pammase. Naciddi bawa pammasena Puangnge genna nipake salama, apalagi 10. Yang kedua, malaikat bersalawat ke kita. Aga salawatna malaikae? Millau ko Puang Allah Ta'ala. Eh, Puang, taddampengeng yanu fulan bin fulan yang telah bersalawat kepada baginda Rasulullah. Kemudian yang ketiga, iyaro ibaca salawat ciceng, engka malaikat mantara ilokko ki burukna Nabitta. Iyanaro nalaporo ko Nabitta sampai. Jaji aja takkeda, "Woi, reppa patu malaikae." Maega itu makkeda, "Reppa patu malaikae, massalawa yanu koro, kesilo koro, nantara singkatuci massalawa, kepada nantara." De nakkoro maknana ko tugas malaika pada di makkeda ciddi tau lari de. Padai Telkomsel sibawa tower e. Iya ko mattalipong 100 tau mattalipong kamana tappantu lokkoro lettu, ada cahaya ke situ tembus. Itu namanya signal. Makko matitu nabitta. Kenro-kenro te massalawa sisumpu namo maga belana. Pasti itulah yang dilapor ke Nabi dan itulah menjadi syafaat. Nah, makanya itu salawat pammase, addampengeng, syafaat. Makanya banaro tala sikiri Pak Budi. Aja na mega ladda sikiri tako, kecuali di memang yang punya sikir rutin. La ilaha illallah ibaca 166. Nappa la Allah 66, nappa hu 77. Sikkiri'na watakkalewe, sikkiri'na rahasiae, sikkiri'na ruwe, sikkiri'na nyawae. Iyanatu napake te napake maneng. Insyaallah husnul khatimah kalau itu diamalkan. Jadi la ilaha illallah 166. Allah 66. Hu 77. De tu namarejjing ero. Ya ko de tulle, salawat banna. Engka tu yaseng sikir pida, magi yaseng sikir pida. Ibaca la ilaha illallah satu kali duduk, akka 71 sebbu. 71.000. Itu hampir 8 jam. Iya ko makkedaki, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Itu 7 jam 45 menit baru sampai 71.000. Itu sekali duduk. Itu namanya sikir pida. Semisalnya sikir pida, itu sikir pembebas. Engka tau de nadapi 71 sebbu na bettu atinna. Engka tau 6 mi sebbuna na bettu, engka tau 10 mi sebbu na bettu. Tapi ulama mengatakan maksimal 71.000, de pagaga liweng iyaro. Jadi ya komeki tembus kalbuta, mukasyafatil qulub, baca sikir la ilaha illallah 71.000 kali. Dengan satu kali duduk. Engka, dalam tarekat itu begini, Bu. Kalau diilmiahkan, ini walaupun susah diilmiahkan. Makie, iya tu wae 100 daraja na perrede. Jaji namo tapella wae limangngesso limampenni, ko de nadapi 100 daraja de narede. Bessie iya panaccolo ko nadapi seko sebbuna daraja, bajae maccolo ko seko daraja, ulawengnge maccolo seko daraja. Semua ada titik maksimalnya. Iyanaro atie, titik maksimalnya kalimat sikir la ilaha illallah, 71 sebbu. Nappa wedding sibentu iyatu. Kita coba-coba moi. Iya. Manyameng tu ko ramalangi ko iktikaf ite dipake iyatu. Sikir pida. Ajenneki, assempajang sunnaki dua rakang, salawat sunnah mutlak, nappa tudang baca la ilaha illallah 71.000 kali. Iya. Makkeda tau panrita tembus iyatu. Iyanatu na tau panrita biasa makkeda maja tau biasa-biasa mi, tapi dia bisa tahu orang makkeda, "Ih, lasanna iyanu, lasa paccappurenna iyatu." Lao lalo ko mitai. Itu karena dia sudah menjalani sikir fida itu. Nah, itu. Saya kasih tahu rahasianya sebenarnya para ahli zikir itu. Iya. Ko tulle mamalkan. Iya, tapi manyameng tu ko ibaca pakenge itu tasbih anue. Apa maderri matinro, ko laba si, de siaga nero. Ah, itu kuncinya, zikir fida itu. Kemudian, ya ko de tulle ya banna rona salawa. Ya ko de tulle massalawa, de to na tulle istighfar e cidina bawang. Tapalappari ni bang atitta. Aja gaga sussa, aja tabenci padatta rupa tau. Iya ko de topa tullei, aja banna takkibua dosa. De nengka colomu iyatu. Iya, ko engka gaga makko bawani. Iya. Tullemo. De marejjing apa yopi de maraja bata-bata. Apalagi menre ko Facebook, wuh, de napaja makkomeng kemana nih. Iya. Itu makanya upasangi wasiat saya nih, Pak Bu. Tapi gaibanni salawat lokko Nabitta. Salawat Jibril, sallallahu ala Muhammad, usahakangngi 1000 lalenna siesso. Iyami ko paccarama, kita dianjurkan itu 10.000. Seorang dai penceramah itu mesti salawat Jibril itu 10.000. Kalau masyarakat biasa 1000. Tapi ko engka hajat tabu, makanja tu baca 1000 wenni Sining, wenni Salasa 1000, wenni Araba 1000, wenni Kamisi 1000, wenni Juma matu, assempajang sunna hajatki, nappa tabaca 1000, nappaki millau doang. Tapasipulungngi gangka siminggu, wenni Jumapi tapake millau doang. Aja tillau doang ko wenni Salasai, aja tapake millau doang ko wenni Arabai, tabaca banni 1000. Nanti sampai malam Jumat, tapake ni millau doang. Tembus itu. Kalau salawat Jibril 1000. Iya. Engka gaga tacinna, engka bola tabangun na cia jalan pembangunanna, iyatu tapake. Engka masigi ijama na cia selesai, iyatu tipake. Iya. Engka tana melo ibalu na cia tarala, iyatu tipake. Bola mi balu, cia tarala, iyatu tipake. Ko engka janda cia laku, iyatu tipake. Hah? Iya. De, ko melo mopi. Iya, ini. Jadi itu yang saya wasiatkan. Iya. Jadi salawat e na, pakanjaki. De na gaga tau, Pak, iyana massalawa mo tena mega salawatna lao Nabitta, insyaallah. Malomoi amateangenna, malomoi atuo-tuongeng linona, yalengngi attajang laleng kuburu, malomoi alalengenna ko suri monri. Nappani lolongengngi syafaat pole na malebbina Nabitta. Iyako dena iyaro, usahakangngi annippiki siruntu Nabitta namo ciceng. Tillaui. Tillaui matti ko meki matinro, ajjenneki, nappa tapakanjaki pakeatta, sempajang sunnah hajjaki, nappa tabere sellengngi Nabitta, nappa salawaki lao Nabitta, nappa tillau Nabitta hadere. Nappa iloko ko Puang Allah Taala, "E Puang, talenga kesempatan meloka mitai ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Tillau memettoi. Iyako tillau iya wennie na depi gaga, lopi wenni pemeng. Akka 40 mitu wenninna tuli tillau, insyaallah. Ko mapaccing moi atitta engka hadere. Iya miko de nengka tillau inappa makkedaki maje de gagai, idi salah. Pada mi Pak Bupati tundangi cica de nahadere, undang yang kedua, ko de nahadere, undang yang ketellu, akka 40 metu tale ngundang, engkani hadere. Makko mati itu Nabitta, undang setiap waktu, setiap kita mau tidur. Makanya makkeda mursyid kami mengatakan, iya ko de nengka mau nippi siruntu Nabitta, berarti de mitu molli. Iya ko tuli molli mui Nabitta, insyaallah. Iya ko tania alena hadere, engka tau napitakko makkeda iya mulauwi. Dari situ kita minta amalan, baru dia bisa mimpi ketemu Rasulullah. Itu kuncinya, Pak. Dia tuh marajing. Yang penting hati kita bersih. Insyaallah. Maka itu panrita aja mau cai gangka 40 essona. Iya, opo idi ka 40 macai sesso. To? Tulle gadeta macai 40 essona. De, nasaba akka 40 ki sesso macai. Iya. Nah, ini yang agak berat ini ya. Iya. Banyak, banyak hal. Komiki lolongeng syafaat Nabitta. Kemudian penutup. Oh, penutup iya. Iya pale ko de tulle mala iyaronna, engka nasikkiri, tabaca ko puraki massempajang parellu. Iya ko de na iya manenna sempajang parellue, subuh nabawa sibawa mangaribi. Taseddena malaika. Maponcomi tu, subhana zil mulki wal malakut, subhana zil izzati wal jabarut, subhanal hayyil ladzi la yamut, subbuhun quddusun rabbul malaikati war ruh. Tabaca. Makkedai Nabitta, nigi-nigi baca sikiri'e, namo pada eganna busawae ko tasi'e dosana engka tu naddampengi Puang Allah Ta'ala. Kalau dia melakukan kesalahan, maka Allah tidak akan menghapuskan amal baiknya. Iya, tabaca iyaro, tasebbena malaika. Subhana zil mulki wal malakut, subhana zil izzati wal jabarut, subhanal hayyil ladzi la yamut, subbuhun quddusun rabbul malaikati war ruh. Apa lagi? Depa. Marejjito. Iya ko de gaga tulle mapala talloe pamatu tala. Sebenarnya kenapa itu ada di kitab Maulid? Engka ro ita dipa nagattu tauwe. Sitongenna iyatu nappagguruang tu tau panrita hikmae, makkeda iya ko engka dui laibacakan maulid sempurna sekaligus salawat, iyaro di e tala tapasigaru iyatu di takkoe bolae. Edena laijittu di e ko engka di pura ibacang maulid itu sempurna. Iya, tapi ibacakan maulid. Dena salawat bawang. Iyanatu ampai ko engka mabbarasanjiki okko bolata, palennaki di, kalau ada air buka penutupnya, diniatkan untuk barakahnya. Nasaba hadere itu nurna Nabitta, nasaba makkeda Nabitta, saya ada pada nur setiap hamba. Ah, makkitu sitongenna barakka'na iyaro di empai gattung, deni gattung bawang tu. Iyatu tau matoa riolo engka maneng tu maknanya, Bu. Namo tu pakeang engka maneng to maknana. Biasa tu bahas pada mi makkunraie. Iyaro idi ulawengnge, Bu. De tu gaga makkali pita kecuali ya he, ciccingnge. Anting-anting makkali cubu. Gelang makkali cubu. Rante makkali cubu tu. Pita ga antingnge. De. Okkoe allongnge, de to, nasaba aurat maneng. Kega be pita, okkoe mi limae, karena ini yang bicara. Makanya itu perhiasan makkunraie pita, iya mi okkoe limanna. Leher kan aurat, telinga aurat, pergelangan aurat. Makanya tertutup maneng. Yang kelihatan cukup di sini. Makanya itu simbol. Ya ko ciccing anak lima berarti itu tidak ada, itu masih bersih. Wanita yang tidak ada yang mengkhitbah itu cincinnya di jari manis. Aga senna jari kelingking. Iya ko jari manis, iya berarti orang sudah menikah. Tongka lakkainna, makanya hitam itu bali mana makkunrai, oh, tongka lakkainna ini. Iya ko tengnga, janda. Magai, Bu? Iya ko pajjello'na berarti sudah ada yang melamar, tapi belum akad. Makanya itu tau matoa riolo nasampero matami tu limanna makkunrai nissengngi. De naganggui. Yo makkunrai makkokko napacicci mana limanna. Onro to na malasa ulu te janda kaji duda kaja. Kan tidak jadi malasa. Itu simbol. Pada itu baju toko e, ya nama cella tau matoa, warna ungu janda, warna kuning anak dara. Manessa tu. Yang jelas itu. Dari dulu itu, Pak, Bu. Cuma nak monri to mana tu pasti garu-garu. Ya kan, makin. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال المقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد، الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud, ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalatu wassalamu bi'adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisna sari'an biizzatillah. Yang kami muliakan, alena tau malebbita yang mewakili Bapak Bupati Pinrang, dalam hal ini Bapak Asisten 1 di bidang pemerintahan pribadi Bapak Insinyur Haji Syahrudin, M.Si. Yang kami muliakan, kami takzimi Bapak Ketua Baznas beserta seluruh rombongan, dan juga kami muliakan Bapak Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Tirong, ya. Iya, Bapak Kapolsek, Bapak Pak Danramil, seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, yang terkhusus seluruh tamu undangan, ibu-ibu majelis taklim, para imam dan tokoh masyarakat, wabil khusus lagi panitia pelaksana, Kakanda, insyaallah. Alhamdulillah, malam hari ini napasita rupa ke Puang Allah Ta'ala. Walaupun maulid ini agak terlambat, tapi saya masih ada maulid tiga, belum selesai, Bu. Jadi saya belum pernah istirahat mulai 1 Rabiul Awal, masih ada tiga. Masih ada jadwal saya di Bantaeng. Hanya istirahat 3 hari, lanjut Isra Mi'raj. Jadi pertengahan Desember itu sudah masuk Rajab. Jadi alhamdulillah, kakina pasita rupa Puang Allah Ta'ala, memang tennia peringatan maulid sitongenna ko idi Ogie. Makkadami tu mammaulu, de tu makkada mammauli. Iya ko makkedai peringatan maulid, berarti wettu jajinna Nabitta iperingati. Iyaro wettu jajinna Nabitta, iya ko to mabbicara uleng Rabiul Awal. Tapi iya ko to mabbicara tanggala, duan rupa pendapat. Engka makkeda 9 Rabiul Awal, engka to makkeda 12 Rabiul Awal. Tapi iya masaoro nassamaturusi tau panritae dalam kitab Risalah, iyanaritu 12 Rabiul Awal. Magi na 12, engka tau panrita pahikmae nahitung itu. Rokonna sellengnge lima, rokonna teppe'e enneng, rokonna ihsan e ciddi. Lima tambah enneng tambah ciddi, 12. Yang kedua, kalimat la ilaha illallah 12 hurupu'na. Muhammadur Rasulullah 12 hurupu'na. Kemudian 12 jang tuo te lalenna siessoe, 12 jang lalenna wennie, 12 uleng lalenna sitaungnge. Itulah hikmah kenapa Nabi dilahirkan di 12 Rabiul Awal. Kalau ulama hikmah. Kemudian, iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makkadaka onna, iyati di Ogie, deni tennia mauli, makkadami maulu. Jadi, yako makkedai maulu berarti taunna. Yako makkedaki maulid berarti wettunna. Jadi, yako wettunna iperingati siuleng itu. Yako taunna iperingati sitauttu. Nah, napahani? Jadi, yako taperingatini wettu jajinna Nabitta, berarti okkomi bawang uleng Rabiul Awal. Tapi yako taperingatiwi Nabitta selama 12 bulan. Iyanatu ampai idi Ogie, narekko engka agaga ijama, lette bola baruki, mabbarasanji. Melli oto baru, mabbarasanji. Mappabbottingi, mabbarasanji to. Mahakekai, mabbarasanji to. Manrese baru, mabbarasanji toi. Magi na barasanji? Nasaba iyaro barasanjie rampe-rampe sejarahna Nabitta paling lengkap. Nah, terkandung di dalamnya salawat dan doa. Jadi tellu tu isa'na barasanjie. Nomoro siddi, sejarahna Nabitta. Nomoro dua, salawat lao ri Nabitta. Nomoro tellu, paddoangeng. Jadi iyaro tellu isa'na ro barasanjie. Iyagaro barasanjie mancaji tujuang? Tania. Pada iya mauli'e, iyaga mauli'e mancaji tujuang? Tania. Iya mauli'e wasilami, laleng. Aga melo icape na to mammaulu, itu mahabbah. Meloki narekko mappojiki lao ri Nabitta. Iyaro barasanjie tania tujuan, itu cuma wasilah. Tujuanna supaya kita cinta kepada Nabi dan tempat yang dibacakan barasanji itu mabbarakkai. Makkeda engkaga dalelena? Engka ko haddesae Bukhari Muslim. Makkeda Nabitta, de nasukku teppa'na siddie selleng. Pasengngi. Nabitta rampei, de nasukku teppa'na siddie selleng, Narekko de nayaseng pappojinna lokko ria dibanding dengan yang lainnya. Iya ko iyanaro bicara ogina kan? Istilahnya ku ibali ya bicaraewe. Iyapa nasukku teppa'na siddie selleng, narekko naponriasei pappojinna lokko ria mengalahkan yang lainnya. Jadi iya ko ibali iyaro gagaro. Jadi kan makkedami Nabitta, de nasukku teppa'na siddie selleng narekko de nayasei pappojinna lokko ria dibanding dengan yang lainnya. Iya ko tapoji mopi beneta na Nabitta, depa tu nasukku. Iya ko tapoji mopi anakta na Nabitta, depa tu nasukku. Iya ko ipoji mopi waramparangnge na Nabitta, depa tu nasukku. Makanya tau matoatta riolo de naolai otona narekko de nabbarasanji. Magai? Nayakini makkeda iya ko mabbarasanji mokki jolo nappa ipake, ibuktikangngi makkeda lebbi upojiwi Nabitta daripada kendaraanku. Nalatui asalamakeng. Lette bola barui mabbarasanji. De wissengngi makkokkoe ko Marawi mabbarasanji mopa, alhamdulillah. Iya. Apa engka to tu tau pasalai? Iya. Namu iya mammaulu, engka to tu tau de nammaulu. Iyaro tau de nammaulu ka tau mitau tama ranaka to. Iya. Iyaro tau mammaulu e tau macinna tama suruga. Iya. Kan manessa. Made tammaulu, nase tu maulu e bid'ah. Kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Iya tu maulu e bid'ah, ne nu bid'ah, nu pusa, ne tau pusa tama ranaka. Jadi iya ko loi mammaulu, tama ranaka. Iya mitau ladda tama ranaka, makanya de nammaulu. Iya to situ tau mammaulu, kita ne mama maulu, upoji Nabitta. Na nigi-nigi tau poji Nabitta sibawai matu ke lalenna suruga. Jaji dua mi. Tau de nammaulu, tau mitau tama ranaka, iya tau mammaulu e tau melo tama suruga. Aja na tappa ngewang. Iya. Apa siruntu moki matu. Iya. Nah, itu kuncinya. Masing-masing kita yakini yang kita pegangi, Bapak Ibu sekalian. Iya mi ko makkedaki, ah, salah iya tu mammaulu e, jolo-jolo. Iya ko yakin iya mammaulu e salah. De na mungkin tau panrita mammaulu e salama. Ko manessai sala iya mauli e. Manessai sala meraja e, de na mungkin madeceng tau panrita pigauengngi. Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle maccenne mammaulu, mancaji walli. De na mungkin mancaji walli ko nu masala najama tau. Imam Lapio Kiai Haji Muhammad Tahir, maccenne mammaulu juga jadi wali. Gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, Kali Sidenreng. Siaga ganna tau panrita gare. Tasappani gare tau panrita e, gurutta Saada. Gurutta Kalibelawa. Mammaulu. Ulama-ulama yang kita yakini betul punya karamah. Mammaulu, mammeraja. Bikene sala ya jama-jamangnge, de na mungkin mappunnai karamah itu, tidak mungkin jadi wali. Nasaba yasengnge wali kekasih Allah. Ya ko nu masala napigau tidak mungkin disukai oleh Allah. Jadi ya ko engka tau makkeda sala maulu e, tapodangi makkeda matti ro tau jamaingngi nancaji walli. Tacoba gare bali, ya tosi ro toli tau mappasala. Sappa tosi gare engka ga gurunna mancaji walli. Nappa makkeda ke kami taccuri. Sitongenna de to sala, Pak. Cuma magalani gora tauwe iyaro de najamai tuli pasalaki. Ya kan? Pada ko engka tau lao manontong paggolo 10 sibawa. Nangka ciddi lao malaporo. Makkeda lennye sibawakku. Makkutana polisi, makkeda siapa sibawa? Makkeda 10 ka. Kada kelle ro serae, nasa iyanaro teddeng. Nasa tenne iyaro serae teddeng, iko teddeng. Iko mi malaporo. Kan begitu. Itu yang banyak sekarang. Alena salah, nappai idi napasalah. Cuma nasaba alena tuli mabbicara, alena tuli ma-SMS, tuli penra ko Facebook e, sehingga kita salah. Tapi mega to tau, de metto na makanja katenniangenna. Nasaba iya tuli makkedani te salah, salah, nasa salah tongeng je kapang, de tona najamai. Pada ko engka tello pasae, ko pasaga senna yolo pasa Marawi. Pada ko engka tello pasa Marawi, Pak, na manu nabawa, siguru-guruki 10 mo tau lao, siguru-guru. Ko engka manu natite koro tatanai, makkeda siaga itita, mewa mopa tu jolo nasa tania iti, manu mi yahe. Ya ko madda iya tu nangka sipole nasa siaga itita, mamulai tu nakakka nguluna nasa beje iti to ngaje. Padahal manessa manu nabalu e. Ko madde sia tu tenna kasi pole makkeda siaga itita, mette ni tu naseng 20 sebbu, padahal dissero makkeda manu. Tapi makkeda manengi te iti, maccio toni makkeda iti. Mega tau makkotu, Pak, dicuci otaknya. Tuli pikiringenni ko SMS, salah ya, salah ya, salah ya, salah ya. Na makkeda, salah tongeng kapang jero. Nasaba dega katenniangenna. Makkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum, namo aju kau-kaumi marapoe, narekko kamo monri makkatenni makkoro asse'na. Iyanatu makkatenni. Kita itu punya wasilah ulama-ulama dulu. Apalagi baru-baru ini kan ada naik di TV. Di mana toh kamagalaki menonton. Itu yang di Trans 7. Yang cium tangan, toh, santri yang cium tangan ke ulama. Iya ko itai sepintas, wedding memang engka tau pasalai, ko tania anak pesantren. Bahkan namo anak pesantren, wedding to napasala. Narekko de napahangi. Magi dibau limanna gurue. Coba. Kenapa ulama kita itu dicium tangannya, anak-anak kita disuruh cium tangannya? Magi, Pak? Nasaba tangan ulama yang mengajarkan ilmu itu pernah bersentuhan dengan tangan gurunya. Pura sigessa limanna gurunna. Iyaro gurunna, pura sigessa onna limanna ro, gurunna iyaro pura to sigessa limanna sibawa gurunna. Dari gurunya itu ketemu dengan gurunya, juga sentuhan dengan tangannya. Lettu okko sahabatna Nabitta sampai kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang kita cium itu bukan tangannya secara hakiki, tapi barakka pole okkoe Nabitta sisumpungnge limanna matterru de nengka nappettu, itulah yang kita cium barakahnya. Itu yang banyak orang tidak tahu, Pak. Kemudian kenapa kita melihat mukanya ulama? Magi tau panrita, ya ku ya ka tania ka ulama, saya masih khutbah, paccarama, Mak. Ulama itu yang luar biasa, Pak, ilmunya. Saya ini hanya memindahkan ilmunya para guru-guru. Jadi itu matanya pernah ketemu dengan mata gurunya. Yaro gurunna pura to siruntuk matanna gurunna. Gurunna yaro pura siruntuk matanna gurunna. Misalnya yang dari As'adiyah atau dari DDI. Majjama ki sibawa gurutta. Misalnya gurutta Profesor Doktor Fachri Wajdi. Itu gurutta Profesor Doktor Fachri Wajdi pernah salaman dengan gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle pernah salaman dengan gurutta Kiai Haji As'ad. Gurutta Kiai Haji As'ad salaman dengan gurunya yang ada di Mekah. Guru yang ulama yang ada di Mekah itu salaman dengan gurunya dulu sampai kepada baginda Rasulullah. Itulah yang disebut dengan sanad turun ke bawah. Seperti mata rantai yang tidak terputus. Iya. Makanya irissa ka makkeda pole kenroi ilmunna paddissengenna iya, niga gurunna. Manessa. Aja na deni rissa kada kega gurunna tappa mappasala bawang. Nappa kacio-cio toni. Iyana riaseng saluman jahula, alena pusa na idi napaccio to pusa. Ini penting ini. Kemudian, aga barakka melo yalokko nabitta? Makkuye. Saya tidak bisa kaji secara keseluruhan. Tapi yang jelasna, aga maladde ipuriorennu ri lalenna sininna pakkasiwiangnge? Hanya dua. Dua nia, pammase nomoro siddi, syafaat nomoro dua. Iya maladde ibutuhkan. Iya ko pammase jalurna Puang Allah Ta'ala, tidak ada yang lain. Degaga makkeda pammase pole ko pammase, de, Puang Allah Ta'ala malengi pakkamase tauwe. Makanya iya ko engka tau cedde ibadana natakko, iyaro ibadana cedde nasabari niamasei, aja taprotes. Makanya engka ko sejarah wanita WTS yang memberi minum kepada anjing yang kehausan, Allah jamin masuk surga. Itu hak prerogatifna Puang Allah Ta'ala. Ini riaseng pammase. Tania urusatta. Tapi dena to makkeda ibadah maraja, makkeda to panrita pahakikie, aja muacapa ibadah mabiccue, nasaba wedding okko itu nataro pammasena Puang Allah Ta'ala. Aja to mubanggakangi ibadah marajae, nasaba aja kamma dena masei Puang Allah Ta'ala. Kega nasi ibadah biccu, maega kan? Bali bolata ibantu, engka tau mogo otona isorong, engka laleng okko yolo bolata maggoro, loki malengi batu nitutu atau tanah nitutu, memperbaiki jalan supaya de namasessa tauwe. Aja tosi nato makkibua polisi tidur. Mapeddi maneng isinna teko laloi. Kan gitu? Iya, de to gaga tau marawi makkibua polisi tidur to? Hah? Iya, lao-lalo ki lagai. Iya. Itu dosa jariah. Polisi tidur itu dosa jariah. Iya. Siaga tau mulai iya tu masussa mana pappenadinna seko tu tau mancaji masalah ko ri seseta. Iya. Tanama-nama iyaro, Pak. Dena magampang iya tu. Tasakkamai makkeda dianggap biasa, tidak. Iya, iyaro mesa makkibua saba lo memang dibongkarai. Iya. Lo poda memeng ni. Biasa to tu engka tau mappepacciwiri laleng, nappengi serrina loko tangana batae. Otak tanah. Jangan. Justru disuruh ketika ada batu di situ, singkirkan. Iya. Nasaba magai, jalanan itu bisa menjadi amal jariah. Makanya ko engka galutta natuju laleng maupaki tu, apa de tu naulle nala ya bija-bijatta itu. Selama engka tau mole de napaja lari appalanna itu. Oh, tau mapala de tu, Pak, nalai ja laleng te tanana. Atau dijadikan sebagai tanah wakaf. Woi, luar biasa itu. Iya. Nasaba magai, iyanatu yappunnai matteru. Pura pitu wakkapa gaga-gaga yappunnai, iya ku isalaini, tauwe mi malai. Iya. Aja takkeda tanaku galukku maga, iya, yako mate. Yako lakkai mate, bainewe. Lakkai monri tu malai. Makkiro. Makkeda baineku lo poji lakkaiku, iya tapoji sani ko tuo mopi. Iya ko mateni, degaga tau mepabbenni lakkainna ko bolana tellumpenni ko mate. Paling assiwenni makkeda lemmani. Iya, makkotoro sibalikenna. Iya ko idi makkunrai mate, baine monri mi tu pake. Iya, masa iya de nabbaine lakkaita ko mate, tuoki lagi melo mabbaine apalagi ko mate. Poda memeng ni. Iya ko de tamateppa rewaki tanai matu, tapattuda-tuda memeng ni. Makkeda kira-kira mabbaineki, Pak, ko mate ka? Palinga makkedami taro mirita. Palinga miti jawabanna. Iupassengi. Engka moga yappunnai. Ko wija-wija rennuangeng, aja tarennuangeng wija-wijatta. Aja tarennuangeng. Ikiri lo Jupanda makkulia yang natalipo ko cappu idina. De nengka natalipo mappamago makkeda madisi-disi moki gatu, Pak, madisi-disi moki gatu, Mak, puraniga manre, de nengka. Manessa tuoki, apalagi ko to mate. Ya kan? Nona wigare. Nappa dimeka taneki, aja na anakta, idi nangka hadere, kasiaga tasiareki burukna tomatoatta laleng nasitaung ero matewe. Kedua, idi lagi mappahangi agama, kedua tasiareki burukna tomatoatta, apalagi bija-bijatta de nappahang agama. Agama rennuang apa, Bu? Mappasipulu tanaki, engka galu yalli, engka dara, waramparang, engka ulaweng, maega engka itaro, engka gaga iya cinna yanre de niyalli nasaba engka-engka melo ipakengka. Tapi mateki matu sapuri pala cappa'na tu. Dega yappunnai. Mallagai wija-wijai monri idi cala ko laleng kuburu, jama-jamang mate iya tu. Iya. Tenang-tenang gare. Aja na to mabela jolo mabbicara wakaf, Pak. Ya mo sekka e jolo he. Manessa hanya 5% kalau pertanian. Ulawengnge 2,5%, mal 2,5%, walet 2,5%. Iya. Iya ko galung nasaba pertanian memang kita di sini pengairan 2,5%. 5% kennai. Makkedapi ko ji carana namai ki reke-reke sekkana na idi maggalung, na tak cocok ni. Idi maggalung tapi tene di patu ese. Pakene idi patu ese de naga paggalung de naduppa ase. Nappa ni di paggalung aja je tak dareke. Makkeda cedde duppa maje nangka taseng cedde taduppa, nasikarung itu tapanona 20 karung taduppa. Manengka mana taseng cedde. Iya, tak dua pante minampo naduppai tak 20 karung nappa tuli makkeda cedde. Iya kene 20 karung tampo dua karung taduppa, pake di maddareke. Namaka tuiga. Iya. Makanya disebut itu di dalam Al-Quran itu, "Matsalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamatsali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah." Perumpamaan orang yang menafkahkan hartanya di jalan Allah, pada ko mattanengi tauwe, siddi butir ase itaneng, menre satu pohon, dari satu pohon itu bertangkai sampai 70, bahkan sampai 100, wallahu yudaifu liman yasha, bahkan tidak terhitung. Makkuatu akkalebarakenna anu yassidekkangngi ko laleng agamana Puang Allah Ta'ala, tapi makkedai, "Matsalul ladzina yunfikuna," infak. De nakkeda sedekah. Iyako makkedai sedekah umum, iyako makkedai infak waramparang. Nah, makanya tabassumuka fi akhika laka sadaqah. Micawa-cawa cabberu ko padatta rupa tau passidekka. Iya namakanja, dega modala'na. Timue bawai getta lao benreng. Kasilolongeng. Iya. Apa iya naiya micawa-cawa de to tullei tau sekke tongeng iya tu. De' to na gaga nalengngi, teppaddoangeng to na, tengngaga to na, temmicawa toni de' gaga. Iya tau makke tu, Pak, lebbi miko mate neko tuwoi. Iya, tapi de' to ga tau marawi makkoro di. Tuli massulapa appa timunna ko to siduppa. Iya. Iya. Ini penting saya wasiatkan ini. Cawa-cawaki. Laingngi tu icawa-cawai, icawa-cawaki nasaba magai. Engka tu biasa napote makkeda, "We, bessa pa yanu." Aga nalekko nasedde, micawa-cawa, bessa micawa ko tasiruntu. Makkua tu. Iya, nangka tau anu murah senyum. Tappa mangicci ko tasiruntu, tappa manyama tu pappeneddingnge, namo de' gaga nalengngi. Tapi iya ko passidekka, engka tu tingkatanna. Ko makkedani passidekka. Ko impakna, engka passidekka kaminang mariawa. Kegana passidekka kaminang mariawa? Yalengngi jolo te nappa inoko. De' gaga cau riawa iyatu. De' gaga gunana, dosami wedding lolongeng. Iya. Magai tujuanna passidekkae, Pak, Bu, duami. Nomoro siddi menyambung silaturahmi, yang kedua menggembirakan orang lain. Dua tu fungsinna. Jaji, sisumpungngi assisumpungengnge, yang kedua, laipasennangi atinna tae. Ampai ko yalengngi aga-aga, taiya makanja'e. Aja nasesatta nappa yaleng, ipalai yolo, ipatuji tauwe nappa idi. Aja nako engka gaga mawari, nappa kada bawammu yanu nanre mopa biasa ko makkitu. Aja. Iya. Makanya disebut itu, "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Nah, itu jelas. Jadi ya ko engka gaga, Pak, Bu, usahakangngi. Itu aja kuncinya. Jadi ya ko engka passidakka tu, biasa tu kata yaleng. Kahe. Nappa maccu monri, mana kamu nama koto tu mangilong temmangingi bawassa. Gitu. Itu degaga appalanna dosami. Nasaba terputus silaturahmi, ijari nyawana tauwe. Sedekah nomor dua, riya. Puji riale. Ka tau melo yaceng nassumbang. Makkeda, engka appalanna? Engka, tandapi tania appala sumbangeng. Agami, appalanna menggembirakan hatinya orang. Apa makkeda Nabitta, talengngi Puang appalang tau engkai purio rennui ummakku. Nah, passidekkana nacale okkoe. Iya. Jaji, iyaro passidekkaero mario te natarimai. Iyanaro appalang. Tapi riya tidak ada pahala sedekahnya. Pahala aga pale? Menggembirakan orang. Iyanatu ampai Nabitta yang disuruh berdoa adalah yang menerima sedekah, bukan yang memberi sedekah. Nasaba degaga tau menerima sedekah riya, yang riya itu yang memberi. Nah, jadi suruh millau doa tau mattarimae, nasaba dia tidak mungkin riya. Jadi mudah-mudahan doanya yang menerima itu dengan ikhlas, diterima sedekahnya yang riya itu tadi. Tu batena Nabitta supaya selamat. Kemudian sedekah di atasnya, sedekah ikhlas yang rahasia. Iyana mega najama tau marawiewe. De nabilangi ko massidekkai. Iya. Kecellengangnge lalo natutu bami matana nagettangi dina napatamai. Iya. Engka tau lao millau sumbangan okko bolana, lebbami goncing onro dina. Iya. Iya, toh. Kadang katala engka goncing katu kuro laccie diku, engka goncinna loni tala. Iya. Makkoro tau marawiero ko massumbang. Iya. Alhamdulillah. Iya. Iya. Makko mogaro, Bu? Hah? De. Maga memengngi. Mitauki. Maraja bata-bata memengngi. Akkeda magi naseng, aku nalamanengngi. Makkedai tau panritae, iyako, itu hadis qudsi, makkedai Puang Allah Ta'ala, iyako de mubilangengnga malengnga, de to bilangekko parewakakkoe. Siapa di antara hambaku yang bersedekah dengan tidak menghitungnya, maka aku pun akan membalasnya dengan tidak menghitungnya pula. Sikanja-kanja'na passidekka, makkoro. Aja nirita makkeda siaga yassumbangeng. Namo de namega, Pak, ko de to nirisseng makkeda siaga. Nappa ipalappa ati lao ri Puang Allah Ta'ala, "Puang, de ubilangi passidekkaku, idi pampalai." Luar biasa itu. Yo poko siselle getta menre di siratu soro sipe mattama. Gette di 50 soro sipe matama. Kalalo na tahap lepa ke jolo. Massele dui. Iya. Iya. Tapi sedekah yang paling tinggi, Pak Bu, sedekah yang paling tinggi yang saya dapatkan dalam hadis itu, tau massumbangnge de nissengngi makkeda niga tau nasumbang. Iyaro tau isumbangnge de to nissengngi makkeda niga sumbanga. Yang bersedekah tidak mengetahui siapa yang disedekahi, dan yang disedekahi tidak tahu siapa yang mensedekahi. Makkeda Nabitta, iya nengka ummakku mulle molai passidekka makkoewe, de naanteri ko padang mahsyar. Nasaba nappai mallala lokko padang mahsyar, nijempu, ibawako ila rafiqil a'la, polokki ro nappai ipatama suruga. Engka tau de nalao padang mahsyar, Pak. Yako meki lao mattajeng okko padang mahsyar, terruki lokoro. Tapi yako ciaki lokoro mattajeng, de nitimbang amala'na, tidak melewati titian siratal mustaqim, de naloi mizanullah, de to natajeng okko mahsyar. Kega? Tau massidakkai de nissengngi makkeda niga nasidakkai. Biasani massumbang de tissengngi makkeda niga tasumbang. De penangka. Lau pagguruki carana. Magampang. Ke pesantrenna gurutta macawe okkoe. Pondok pesantren Tahfizul Quran ada, pondok pesantren kitab ada. Ko Penrang, de mo de namabela. Aja mo tatekka lojo Sidrap, ko mojo Penrang macawe ke pesantrenna gurutta. Apa iya tu mati tanaiyangi. Ke pesantren gurutta Pak Suardi, Ustaz Suardi kan? Ustaz Salam, Abdul Salam. Kan ada di sini. Iya. Tatalipongi banni Pak Kiai, engka ga anak santri tau ko tu anak yatim atau fakir miskin atau de namampu ma pesantren, makkeda engka, tabe siaga pakkamajana Pak Kiai siuleng. Yako makkeda 500 sebbu, kadani talenga nomor rekeningna pondokta, kutransferkangi pakkamaja ko tu nanae, meka tanggungi siddi, tapi aja tapodanga asanna jatona tapi tanga taunna. Dan saya minta juga dirahasiakan. Selesai mati ro nanae massikola siruntuk ko pallawangengnge, de nengka nissengngi makkeda idi bantui biasa. De to tissengngi makkeda idi bantui. Madeceng iyaro nanae matu, de nirissa makkeda idi bantui. Tidak pernah kita tahu dan dia tidak pun tidak pernah tahu. Okko pessori monri matu nappa mancaji syafaat. Iyo poko irita ta ibantui na madeceng, aga ipau? De tu nita deceng kine tennia iya. Kan. Masalah ni ro. Iya. Iya. Itu banyak. Kada we manu ni anu. Makkuliah ni anu, ya moro biasa nassabari, gitu. Tapi kalau kita tidak tahu dan dia pun tidak tahu, maka itulah orang yang tidak antri di mahsyar, kata Nabi. Nasaba nappai mallaleng, makkedai Puang Allah Ta'ala napodangi malaika, nengka ro iyanu, lo mujempukengnga, bawangnga lokko onrang kaminang matanrewe, okko piro matu nipatama suruga. Yopomi ko molli anak yatim napasipulungi nappa nasoti nappa nabagiang ampello, ibalender mopa iyatu. Dena langsung tama. Itu kuncinya. Makanya ulama kita dulu itu mengatakan, usahakan nengka amal rahasia. Yasengnge amal rahasia, idi'mi na Puang Allah Ta'ala. Aga barakka'na makkero, Pak, Bu? Itu bisa dipakai bertawassul. Nakennaki lasa, angkat tangan mana di dottoro'e. Biasaki runtu dottoro angkat tangan. Aga napau? Nasai depa gaga pabburana iya lasatta. Atau nasappa-nasappa de nulle runtui. Pura dida komputer deje gaga. Tapi cia matinro matatta. Kadang kata je lasaku. Yang jelas engka nasa kade dokter de ka normal manemmo. Narekko engka lasa tidak bisa diketahui oleh medis. Assempajang sunna ni dua rakaat, nappa millau do. Tapangolo ni aronna amalata. Eh, Puang, engka pakkasiwiang makkoe passidekkaku makkohe. Degaga uharapka kecuali pammaseta mi, Puang, tapi willauwi barakka'na Puang okko lino iya pakkasiwiakku e. Tapaleppaka pole okko masalaku lasakku e. Iyana riaseng bertawassul dengan amal soleh. Iya. Apa de toje tu gaga dottoro macca, Pak. Iya. Apa iya ko tollo mabbura nana di mona tanai? Iya, natanai mokki. Akkeda gatta mapeddi. Iya, dokter hewangnge mi tu aseng jago, Pak, deaga to tanai sapingnge makkeda ga mapeddi. Iya ko dottoro tau de na jago. Namakkutana maneng moha. Iya kene macca ko jabanna mutanaiki burai bawang. Iya kan? Iya. Nappani dottoro e tu. De tu gaga mappasau lasa, mabburami. Makanya tu kongka dottoro napasang pamflet okko tiolo bolana, aga naoki? Mengobati penyakit kanker, mengobati asam urat. De tu gaga naoki makkeda menyembuhkan. De gaga. Tasappani gare. De gaga. Makkedami mengobati penyakit kanker, mengobati asam urat. Iya ko puraki mabbura, na selesai tugasnya. Iya ko de nasau, katanya metole na mappasau, Puang Allah Ta'ala mi. Jaji laoki mabbura untuk ikhtiar minta kesembuhan kepada Allah. Jaji ko laoki rumah sakit aja tapodangi dottore makkeda passaui lasaku. Akkadaki millau tulungnga taburaika untuk penyembuhannya minta kepada Allah. Aja tasalah paham. Lo maddottoro, lo nyoko mapparessa, purani nawaja, purani senter, wili matan, masih senter, suruh mangang. Senter sumpahna, ni bapa-bapa wattana nappi ale resep, nasana ladiku 1 juta, de nasau lasaku. Na de meto lappasau dottoro, mabburani. Ini kadang kita keliru. Ini akidah, Pak. Paham ya? Kongka pabbura nalengngi, bismillah ki. Itu sebagai wasilah aja itu. Untuk penyembuhan, nanti Allah yang sembuhkan. Iya. Makanya engka tau panrita, engka tau panrita magampang. Wae minala. Itu? Biasa ki runtu tau mabbura wae napake. Engka toje makkeda nasa sanro iyaro, tania. Iya tiasangnge sanro, iya tu matteppu-teppue. Iya tu mangesse'e, iya tu nadoangi wae, tania sanro, tabib namanya. Iyo pui di sanro maneng, tau masanro mi mana, sanro to. Mangessa ite sanro to. Weh, maru ite sanro to. Tania sanro iya tu tabib. Iya ku bahasa modern na dottoro. Iya. Engka ko kopenra pangessa-ngessa. Maega. Ah, iya. Iya tu pangessa, lesse bukunna te nessa, tau polo nessa, engka memang topa dongenna. Iya ko nessangi tauwe, itu bisa. Pada mu iya tu ko nissengi te lasanna te makkedai, meni mate yanu. Kani tanra-tanrana pole. Aja takkeda, panna to sama na tola kala mau de, ko purai na guru tauwe nisseng. Namo dottoro, nappai nita matanta yawana matatta mabolong ai jantung iye. Nitai olina maridi nasai leper iye. Magampang nasaba pengalamannya. Makko matitu te tu nitani nasai te doccilinna makkoe engka ninga'na tanra-tanra mateangengngi. Naisseng, aja takkeda samanna alena lakala mau. Tidak, semua orang yang memahami ilmunya pasti dia tahu. Makkiro. Pada mija idi pabbalu e. Iya ko pabbalu bandike to, aha, nappai nita bandike naseng maggoro tengngana iye. Tapa naisseng. Makkiro, ahlinna to, yo pui di ipue piniri tala maggoro. Yo bukalena nisseng, pabbalu durian nisseng to. Makkoro to. Karena pekerjaannya orang, makanya masing-masing ada ahlinya. Iya, aja tacapai pada tarupa tau. Seh, niga taiyero. Nani de suro buraika, de, engka paddissengenna tauwe, Pak. Itu ampai ko engka tau suroki kada buraika jolo, ya ko de gaga tapala. Aja kita bacangi Fatihah na tabaca. Aja kamma pulukku timutta natarimai doatta Puang Allah Ta'ala. Makkiro, makkedagani baca, magampang, pasigaru-garu. Makkeda bani, "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Uniakangngi malai pabbura suratul Fatihah, lokko alena yanu. Tabacani, "Allahumma barakatil Fatihah, bi syifa'il Fatihah, bi mu'jizatil Fatihah, bi barakatil Fatihah, bi sirril Fatihah, Al-Fatihah." Nah, tabacani, alamanengngi. Barakka'na, syifa'nya, penyembuhnya, mukjizatna, rahasianya, makanya teppu manengngi. Bi barakatil Fatihah, bi karamatil Fatihah, bi mu'jizatil Fatihah, bi sirril Fatihah, bi syifa'il Fatihah. Aja na ciddimi, tabaca manengngi. Tello maneng iyaro, barakka'na Puang, syifa'nya penyembuhna, mukjizatna Fatihah, rahasiana Fatihah, tale manengnga untuk buraiwi. Sudah, tablak nih dah. Makunru tongeng seddi tu. Mega. Kamu punco mi. Makanya makin Nabi itu suratul Fatihah kan pabbura. Cuma ya lamana nyona makoro bisiril Fatihah, bi karamatil Fatihah, bi mu'jizatil Fatihah, bi barakatil Fatihah, bi syifa'il Fatihah, Al-Fatihah. Nah, apalagi ibu-ibu e. Ya kongka lakkai tecai podang ada, bacangi, Bu. Iya. Jadi kuncinya itu. Tapi Iyako mabbicara agamaki, Pak Bu, ko mabbicara agamaki, tena tiape makkeda namo de namega tapigau, yang penting tulle mui pannennungeng. Masing-masing orang diberikan kelebihan dan masing-masing orang pura punya perjuangan dalam agama. Kega yaseng, pada engka tu agaga marejjing ijama, Pak, deceng. Engka tau paccicireng, oh, paccicireng, cedde-cedde tu, macella do cilinna. Iya tau make tu amal yang paling baik adalah jangan marah. Engka to tu tau de sabbara ladde, tapi paccoddokeng. Cedde-cedde tapaccoddo. Iya, masija massi nyawana. Iya tau make tu amal yang paling baik dia lakukan adalah aja mucoddo. Engka tu tau liwe bessana, iya nisuro massumbang, depa iya nisuro massumbang, de gacca yoli massumbang. Engka to tau liwe sekke'na. Purani illau, illau mosi de namelo. Jaji amal yang paling bagus bagi orang yang kikir adalah sedekah. Kan makkiro. Jaji aja takkada amal yang paling baik adalah sholat berjamaah. Cocok ni amal paling baik ri sesena tau maggalungnge, mabela pole masigi. Tapi yako imang, na jama-jamanna memang. Bakkega amala kaminang marejjing. Yako pajaba, malempu. Aja tasembarang mattanda tangan. Makkiro. Iya. Apa itanai manengngi matu. Iya tu ya ampa wae mitau ladang kapa ko jabatan. Kadang kasi jabatan, kasi jabatan. Itanai maneng, liwe rejjinna tu matu. Iya. Ciddimi jabatan, Pak, mappulo taung itanai. Iya. Makanya tu makkeda Nabitta, yang mega tama suruga matu ummakku tu tau bodoh. Iya, orang bodoh itu yang banyak masuk surga. Cocok ni, Pak. Pak kepala korangnge ko nallupai hafalanna, okki naraka kaminang mariawa itaro, massu api pole sumpanna. Nangi ku yase'na wara mallua-lua e, massu api pole sumpanna, pakkapala koranna lupai hafalanna. Jaji ko meki salama, aja takkapala. Apa iya muapala mallupai wi sabbarako? Manessa maladde mariawa onrommu. Makanya makkeda to panrita, akkapala ko matteru, namo ciddi mi aya siesso muapala, usahakan yapala, aja mutambai ko de muapalai. Iya ko limangngesso iya tu siddi aya, iyanatu siddi aya, tuli alai jolo panguppu, nappasi mutambai. Iya ko de natemma hafalammu mumate, tette ko yaseng pakkapala, nasaba muapalai korangnge sampai engkau meninggal. Iya, aja takkeda, "Ih, matoani ramang." Maja na tuli matoa. Aja na iyaro tapake. Usahakan iya pe ko de tulle surah pendek. Surah pendek. Maka muji tiga ayat-ayat khusus, 10 ayat pertama Suratul Kahfi. Engka to tu ayat, Pak, makanja ladde ibaca, laqad ja'akum. Tapala moto? Dua ayat terakhir Quran Suratul Taubah. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Itu ayat 128, 129. Usahakan tapala iyaro. Tabaca kapitu ko rewengngi, bisa maghrib, bisa sudah asar. Tabaca de kapitu ko subuh. Supaya de nakennaki petennana lino. De napaujaki te, de napetenna majaki tauwe. Kemudian yang kedua, de tangkalinga kareba maja. Ya kongka gaga makalelleang mi napalettukangi te, nallupai ko idi mi napodang. Kemudian yang ketiga, pappalampe sunga. Kemudian akan dituntun oleh Nabi masuk ke dalam surga. Iya, itu barakah. Iya, kongka tau atama-tamang, tambai tellu ayat yolona, lima ayat terakhir Quran Surat Taubah. Iya, itu ko pabbura tau atama-tamang. Ibaca bammi ko wae, nappa iwerru, nappa ipittikeng matanna, nappa ipinungeng. Sisanya, ya ko tama ya tu ayae, ya tu wae pura bacangonna lima ayat terakhir Quran Surat Taubah, massu ya tu jingnge. Tidak akan jin mau tinggal di dalam tubuhnya orang yang meminum air yang sudah dibacakan laqad ja'akum itu. Iya, sisalami mattuiha. Iya. Tapi jing tongenga, tania jing mallino. Ya ko setang-setangemmi, Pak, engka to tu jing de natama. Magganggu lemmi. Iya. Engka to tu jing saliweng. Engka to tu jing tuli paganggumi, Pak, idi mato makkibua. Pak, mega ladde bola makkokkoe okko ilaleng kamara'na monro WC-na. Alena mato tuli si anggota metijing itu. Pak, ya natama WC-na baca, "Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal khaba'is." Luppe jingnge masuk tama kamara'na. Kan makkiro. Kan jelas, Pak, Bu. Dari situlah sehingga banyak orang kena penyakit lain-lain. Iya tomatoatta riolo tu napabelai metto tu WC-na. Iya, imonri nataro. Idi makkokko kilala kamara. Naonroanna sisenna tu jing, jing aroane jing makkunrai. Kemana no ko tilala kamara mandi tu, kalau kelala WC. Na iya ko tamaki ni baca na iyaro paddoangenna, lupai massu kenri lo, loki kamara. Tuli okko mani tu maccule. Iya, makanya saya wasiatkan, upasang WC kaminang makanja sitongenna tu posisinna, sampinna pintu tama ko bolae. Jadi ketika kita baca doa itu, dia keluar, langsung keluar dari rumah. Makkitu posisinna kaminang makanja, tapi degaga tau taro WC ko yolona pintunna, degaga. Degaga. Nah, itu kuncinya, Pak Bu. Makanya mengusir jin itu tidak mudah. Jadi, tapi aja tosi tu ditasalahkan setangnge. Pada ko tamaki makko mangkalinga ceramah na cakkaruddu. Tania setan tu, malaikatmu. Pa iyatu malaika e de nagangguki, napangaruimi, nato magampang matinro karena hati itu tenang. Jaji matanra tu bola engkae malaika'na, manyameng tionri matinro. Iyatu ampai masigie, Pak. Magi nato magampang matinro ko to tama, karena itu resonansi malaikat itu. Iya namega malaika napaturu Puang Allah Ta'ala, namaega malaika hadere, pasti magampangi matinro. Huwallazi anzala sakinata fi qulubil mu'min. Pasti itu. Iya, makanya kega wettu nato magampang cakkaruddu. Yakko makkatobbai tauwe, degaga. Ko jumai, pura sije rate, rate mosi makko. Nagalullu matanna laba moi. Iya nakkeda jolo laba sia tu. Itu karena resonansi malaikat, hawa itu. Puraki majjenne, magampang matinro tu. Mangajiki, makkumui baca dua lampa, macam tuli sigaru-garu na barisi'na. Tuli pakkuani mata kega je onaro. Iya, mattaseddeki makoto karena memang malaikat hadir. Massikkiriki, hadir malaikat. Jaji aja takkeda setang iya, makkeda setang, na dena je uganggu, kuna tuli mu pamusalaka. Bukan setan itu, itu adalah hawa malaikat. Makanya tu ampai nasuroki Nabitta mangaji, massempajang okko bolae, supaya iyaro bolae matenna yonroi. Sisala tu ko engka bola toli onroi mangaji, onroi massempajang, manyameng ti onroi matinro. Iya nengka bola toli maggalereki, maggalere cia matinro, mate to massu pi lokko tarasse nappa matinro. Bola setang-setangeng iya tu. Degaga malaikatna itu. Iya. Itu kuncinya. Jadi memang dalam agama ini, Pak, jangan disalahkan itu. Makanya ulama kita mengatakan itu, makana subuh toh, sempajang subuh uli warajinna tu. Apa magai? Siturungengngi malaikae, tapi semua ibadah di situ bagus. Sempajang sunnahna ba subuh luar biasa. Rakaatanil fajr khairum minad dunya wa ma fiha. Passidekka subuh luar biasa. Dena pada ko duha ita sidekka siba ko subuh. Iyana subuh tassidekka dua kelompok malaika millau dongengngi. Iya ko duha i ciddi mani, apa menre ni ero malaika pajaga wennie. Apa iyatu malaika e iya ko assara inoi pajaga wennie, engka boke essoe. Tamapi mangaribie, nappa menre. Makanya ko melo ilabu matanna essoe, tabaca eppa surah. Wasyams, wallail, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Ko meloki dalle tapada wae bosie, deni pappettu. Eppa surah ibaca tu. Surah ke-91, surah ke-92, dan qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Iyaro? Wasyams, wallail, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Iya ko massalawa ni te ko mangaribi, tabaca ni teppa e surah. Insyaallah. De tu nappettu dalle. Itu seperti air hujan. Ya ko de, ya ko tapalai manyameng, ya ko de tapalai sabarani. Alabanni Quran tabaca atau HP. Namun sementara jokka ki lao masigi tabaca-baca iyaro ketika matahari mau tenggelam. 7 menne melona tama mangaribie, tabacani. Iyana salawa na tekko radio ka ko massalawa ko masigi 5 menne tu. Jadi sebelum massalawa, ko meni massalawa, ko malessiki bacai. Namo massalawa pite tabacai. Usahakan selesai nappa battaue. Itu eppa e surah. Iya tosi narekko anak-anak massikola, mode nale qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas, iya bami dua surah. Wasyams dengan wallail. Itu supaya diberikan kecerdasan. Iya. Ko me yalenga maccang. Ko anak-anak massikola. Tapi mega to tu anak-anak macca patakkalupami. Iya, engka tu sikkiri'na supaya kuat ingatan orang. Tetapi moto pi ko wenni. Namo me pi lao massempajang subuh ko de noto mattahajud. Iya noto na ko me massempajang subuh tasuro bacai. Ya Mubdi'u, ya Khaliq. Akkasiratu. Dikuatkan daya ingat itu. Iya. Apa? Makunrume. Ya Mubadi'u, ya Khaliq. Tapi aja takkeda ya Mubadi, ya Mubadi, jangan. Baca ya Mubadi'u, ya Khaliq. Mega tu sikkiri, Bu, mesti dikasih hidup, ipatuoi. Aja dipamate. Termasuk itu ya Latif, ya ko makkeda bami ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, itu untuk kelembutan. Tapi ya ko makkedaki ya Latifu, ya Latifu, ya Latifu, itu untuk rezeki sekaligus kelembutan. Namo tu Fatihah na engka to pake, engka pake tapi tidak semua ya. Makkeda iya ko mupake mabbura Fatihah, aja mupamatei, patuoi. Kecuali kau kirimkan ke orang yang meninggal, pamatei. Tapi iya ko untuk tau tuo mupake mabbura, patuoi Fatihah. Iya si patuo. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Itu nasenna ipatuo. Aja takkeda bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, ipamate itu senna. Iya ku ipatuo, iya tu ipasisambung. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyaro yaseng ipatuo. Pada miro na sikkiri ko makkedaki ya Mubadi, ya Mubadi, makkedaki ya Mubadi'u, ya Khaliq. Tapi iya ko tau mattampu, orang hamil, aja natari ya Khaliq, akkeda bani ya Mubadi'u, ya Mubadi'u, 12 ko arewengngi, 12 ko subui, supaya dia tidak keguguran. Ya ku iya tu nabaca, insya Allah tidak akan keguguran. Makkeda bami ya Mubadi'u. Tapalani. Aja ne ditapalai bapak-bapak pada tu tatampu. Makko. Ya miko bene ne tapodang. Kemudian saya ingin sampaikan begini. Amal yang paling istimewa, Pak, dari semua amalan yang ada, itu salawat. Salawat tu paling istimewa. Nasaba iyaro salawat e paddoangenna illau addampengeng malaeka engka lalenna. Pammasena Puang Allah Ta'ala engka to. Yang kedua syafaatna Nabitta engka to. Jadi, yakko makkedaki, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad," akkaciceng, Puang Allah Ta'ala massalawa lokko ridi akka 10. Aga salawatna Puang Allah Ta'ala? Tania Allahumma salli ala ummati Muhammad, tania. Tapi pammase. Naciddi bawa pammasena Puangnge genna nipake salama, apalagi 10. Yang kedua, malaikat bersalawat ke kita. Aga salawatna malaikae? Millau ko Puang Allah Ta'ala. Eh Puang, taddampengeng yanu fulan bin fulan yang telah bersalawat kepada baginda Rasulullah. Kemudian yang ketiga, iyaro ibaca salawat ciceng, engka malaika mantara ilokko ki buru'na Nabitta. Iyanaro nalaporo ko Nabitta sampai. Jaji aja takkeda, "Woi, reppa patu malaikae." Maega itu makkeda, "Reppa patu malaikae, massalawa yanu koro, kesilo koro, nantara singka tu cing massalawa, kepa nantara." De nakkoro maknana ko tugas malaika, pada di makkeda ciddi tau lari de. Padai Telkomsel sibawa tower e. Iya ko mattalipong 100 tau mattalipong kamana tappantu lokkoro lettu, ada cahaya ke situ tembus. Itu namanya signal. Makko matitu Nabitta. Kenro-kenro te massalawa sisumpu namo maga belana. Pasti itulah yang dilapor ke Nabi dan itulah menjadi syafaat. Nah, makanya itu salawat pammase, addampengeng, syafaat. Makanya ya banna ro tala sikiri Pak Budi. Aja na mega ladda sikiri tako, kecuali di memang yang punya sikir rutin. La ilaha illallah ibaca 166. Nappa la Allah 66. Nappa hu 77. Sikkiri'na watakkalewe, sikkiri'na rahasiae, sikkiri'na ruwe, sikkiri'na nyawae. Iyanatu napake te napake maneng. Insyaallah husnul khatimah kalau itu diamalkan. Jadi la ilaha illallah 166. Allah 66. Hu 77. De tu namarejjing ero. Ya ko de tulle, salawat banna. Engka tu yaseng sikir pida, magi yaseng sikir pida. Ibaca la ilaha illallah satu kali duduk, akka 71.000. 71.000. Itu hampir 8 jam. Iya ko makkedaki, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Itu 7 jam 45 menit baru sampai 71.000. Itu sekali duduk. Itu namanya zikir fida. Sebenarnya zikir fida itu zikir pembebas. Engka tau de nadapi 71.000 na bettu atinna. Engka tau enneng mi sebbuna na bettu, engka tau 10 mi sebbu na bettu. Tapi ulama mengatakan maksimal 71.000, depa gaga liwengi iyaro. Jadi, yako meki tembus kalbuta, mukasyafatil qulub, baca zikir la ilaha illallah 71.000 kali. Dengan satu kali duduk. Engka, dalam tarekat itu begini, Bu. Kalau diilmiahkan, ini walaupun susah diilmiahkan. Makie, iyatu wae 100 derajat nappa rede. Jaji namo tapella wae limangngesso limampenni, ko de nadapi 100 derajat de narede. Bessie iyapa naccolo ko nadapi seko sebbunna derajat, bajae maccolo ko seko derajat, ulawengnge maccolo seko derajat. Semua ada titik maksimalnya. Iyanaro atie, titik maksimalnya kalimat zikir la ilaha illallah, 71.000. Nappa wedding sibentu iyatu. Nah, ta coba-coba moi. Iya. Manyameng tu ko ramalangi ko iktikaf ite dipake iyatu. Zikir fida. Ajenneki, assempajang sunnaki dua rakang, salawat sunnah mutlak, nappa tudang baca la ilaha illallah 71.000 kali. Iya. Makkeda tau panrita tembus iyatu. Iyanatu na tau panrita biasa makkeda maja tau biasa-biasa mi, tapi dia bisa tahu orang makkeda, "Ih, lasanna iyanu, lasa paccappurenna iyatu." Lao lalo ko mitai. Itu karena dia sudah menjalani zikir fida itu. Nah, itu. Saya kasih tahu rahasianya sebenarnya para ahli zikir itu. Iya. Ko tulle mamalkan. Iya, tapi manyameng tu ko ibaca pakenge itu tasbih anue. Apa maderri matinro, ko laba si, de siaga nero. Nah, itu kuncinya zikir fida itu. Kemudian, ya ko de tulle ya banna rona salawat. Ya ko de tulle massalawat, de to na tulle istighfar e cidina bawang. Tapalappari ni bang atitta. Aja gaga sussa, aja tabenci padatta rupa tau. Iya ko de topa tullei, aja banna takkibua dosa. De na gaccolomu iyatu. Iya, ko engka gaga makko bawani. Iya. Tullemo. De marajing apa yopi de maraja bata-bata. Apalagi menre ko Facebook, wuh, de napaja makkomeng kemana nih. Iya, itu makanya upasangi wasiat saya nih, Pak Bu. Tapi gaibanni salawat lokko Nabitta. Salawat Jibril, sallallahu ala Muhammad. Usahakan 1000 lalenna siesso. Iyami ko paccarama, kita dianjurkan itu 10.000. Seorang dai penceramah itu mesti salawat Jibril itu 10.000. Kalau masyarakat biasa 1000. Tapi ko engka hajatta, Bu, makanja tu baca 1000 wenni Sining, wenni Salasa 1000, wenni Araba 1000, wenni Kamisi 1000, wenni Juma matu, assempajang sunna hajaki, nappa tabaca 1000, nappaki millau doang. Tapasipulungi gangka siminggu, wenni Jumapi tapake millau doang. Aja tillau doang ko wenni Salasai, aja tapake millau doang ko wenni Arabai, tabaca bani 1000. Nanti sampai malam Jumat, tapakeni millau doang. Tembus iyatu. Kalau salawat Jibril 1000. Iya. Engka gaga tacinna, engka bola tabangun na cia jalan pembangunan na iyatu tapake. Engka masigi ijama na cia selesai iyatu tipake. Iya. Engka tana melo ibalu na cia tarala iyatu tipake. Bola mi balu cia tarala iyatu tipake. Ko engka janda cia laku iyatu tipake. Iya. Hah? Iya. De ko melo mopi. Iya, ini. Jadi itu yang saya wasiatkan. Iya. Jadi salawat ena pakanjaki. De na gaga tau, Pak, iyana massalawa mote na mega salawa na lao Nabitta, insyaallah. Malomoi amateangenna, malomoi atuo-tuongeng linona, yalengngi attajang laleng kuburu, malomoi alalengenna ko suri monri. Nappani lolongengngi syafaat pole na malebbina Nabitta. Iya ko dena iyaro, usahakangngi annippiki siruntu Nabitta namo ciceng. Tillaui. Tillaui matti ko meki matinro, ajjenneki, nappa tapakanjaki pakeatta, sempajang sunnah hajjaki, nappa tabere sellengi Nabitta, nappa salawaki lo Nabitta, nappa tillau Nabitta hadere. Nappa ilauko ko Puang Allah Taala, "Ya Puang, talenga kesempatan meloka mitai ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Tillau memang toi. Iya ko tillau iya wennie na depi gaga, laupi wenni pemeng. Akka 40 mitu wenninna tuli tillau, insyaallah. Ko mapaccing moi atitta engka hadere. Iyami ko de nengka tillau inappa makkedaki maje de gagai, idi salah. Pada mi Pak Bupati tundangi cica de nahadere, undang yang kedua, ko de nahadere, undang yang ketellu, akka 40 metu tale undang, engkani hadere. Makko matitu Nabitta, undang setiap waktu, setiap kita mau tidur. Makanya makkeda mursyid kami mengatakan, Iya ko de nengka monnippi siruntu Nabitta, berarti demi tu molli. Iya ko tuli molli mui Nabitta, insya Allah. Iya ko tania alena hadere, engka tau napitakko makkeda iya mulauwi. Dari situ kita minta amalan, baru dia bisa mimpi ketemu Rasulullah. Itu kuncinya, Pak. De tona marajing. Yang penting hati kita bersih. Insya Allah. Maka itu panrita aja muacai gangka 40 essona. Iya, opo idi ka 40 macai sesso. To? Tulle ga deta macai 40 essona? De, nasaba akka 40 ki sesso macai. Iya. Nah, ini yang agak berat ini ya. Iya. Banyak, banyak hal. Komiki lolongeng syafaat Nabitta. Kemudian penutup. Oh, penutup iya. Iya pale ko de tulle mala iyaronna, engka nasikkiri, tabaca ko puraki massempajang parellu. Iya ko de na iya manenna sempajang parellue, subuh nabawa sibawa mangaribi. Taseddena malaika. Maponcomi tu, subhana zil mulki wal malakut, subhana zil izzati wal jabarut, subhanal hayyil ladzi la yamut, subbuhun quddusun rabbul malaikati war ruh. Tabaca. Makkedai Nabitta, nigi-nigi baca sikkiri'e, namo pada eganna busa wae ko tasi'e, dosana engka tu naddampengi Puang Allah Ta'ala. Kalau dia melakukan kesalahan, maka Allah tidak akan menghapuskan amal baiknya. Iya, tabaca iyaro, tasebbena malaika. Subhana zil mulki wal malakut, subhana zil izzati wal jabarut, subhanal hayyil ladzi la yamut, subbuhun quddusun rabbul malaikati war ruh. Apa lagi? Depa. Marejjito. Iya ko de gaga tulle mapala talloe pamatu tala. Sebenarnya kenapa itu ada di kitab Maulid? Engka ro ita dipa nagattu tauwe. Sitongenna iyatu nappagguruang tu tau panrita hikmae, makkeda iya kongka maddui laibacakan maulid sempurna sekaligus salawat, iyaro di e tala tapasigaru iyatu di takkoe bolae. Edena laijittu di e kongka di pura ibacang maulid itu sempurna. Iya, tapi ibacakan maulid. Dena salawat bawang. Iyanatu ampai kongka mabbarasanjiki okko bolata, palennaki di, kalau ada air buka penutupnya, diniatkan untuk barakahnya. Nasaba hadere itu nurna Nabitta, nasaba makkeda Nabitta, saya ada pada nur setiap hamba. Nah, makkitu sitongenna barakka'na iyaro di empai gattung, deni gattung bawang tu. Iyatu tau matoa riolo engka maneng tu maknanya, Bu. Namo tu pakeang engka maneng to maknana. Biasa tu bahas pada mi makkunraie. Iyaro idi ulawengnge, Bu. De tu gaga makkali pita kecuali ya he, ciccingnge. Anting-anting makkali cubbu. Gelang makkali cubbu. Rante makkali cubbu tu. Pita ga antingnge? De. Okkoe allongnge? De to, nasaba aurat maneng. Kega be pita? Okkoe mi limae, karena ini yang bicara. Makanya itu perhiasan makkunraie pita, iya mi okkoe limanna. Leher kan aurat, telinga aurat, pergelangan aurat. Makanya tertutup maneng. Yang kelihatan cukup di sini. Makanya itu simbol. Ya ko ciccing anak lima berarti itu tidak ada, itu masih bersih. Wanita yang tidak ada yang mengkhitbah itu cincinnya di jari manis. Alasannya jari kelingking. Iya ko jari manis, iya berarti orang sudah menikah. Tongka lakkainna, makanya hitam itu bali mana makkunrai, oh, tongka lakkainna ini. Iya ko tengah, janda. Mage, Bu? Iya ko pajjello'na berarti sudah ada yang melamar, tapi belum akad. Makanya itu tau matoa riolo nasampe ro mata mitu limanna makkunrai nissengngi. De naganggui. Yo makkunrai makkokko napacicci mana limanna. Onro to na malasa ulu te janda gaji duda kaja. Kan tidak menjadi malasa. Itu simbol. Pada mitu baju tokkoe, iya namacella tau matoa, warna ungu janda, warna kuning anak dara. Manessa tu. Kan jelas itu. Dari dulu itu, Pak, Bu. Cuma nak monri to mana tu pasti garu-garu. Ya kan, makin. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال المقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud, ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalatu wassalamu bi'adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisna sari'an biizzatillah. Yang kami muliakan, alena to malebbita yang mewakili Bapak Bupati Pinrang, dalam hal ini Bapak Asisten 1 di bidang pemerintahan pribadi Bapak Insinyur Haji Syahrudin, M.Si. Yang kami muliakan, kami takzimi Bapak Ketua Baznas beserta seluruh rombongan, dan juga kami muliakan Bapak Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Tirong, ya. Iya, Bapak Kapolsek, Bapak Danramil, seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, yang terkhusus seluruh tamu undangan, ibu-ibu majelis taklim, para imam dan tokoh masyarakat, wabil khusus lagi panitia pelaksana, Kakanda. Insyaallah. Alhamdulillah, malam hari ini napasitarupaki Puang Allah Ta'ala. Walaupun maulid ini agak terlambat, tapi saya masih ada maulid tiga, belum selesai, Bu. Jadi saya belum pernah istirahat mulai 1 Rabiul Awal, masih ada tiga. Masih ada jadwal saya di Bantaeng. Hanya istirahat 3 hari, lanjut Isra Mi'raj. Jadi pertengahan Desember itu sudah masuk Rajab. Jadi alhamdulillah, kaki napasitarupa Puang Allah Ta'ala, memang tennia peringatan maulid sitongenna ko idi Ogie. Makkadami tu mammaulu, de tu makkada mammaulid. Iya ko makkedai peringatan maulid, berarti wettu jajinna Nabitta iperingati. Iyaro wettu jajinna Nabitta, iya ko to mabbicara uleng Rabiul Awal. Tapi iyako to mabbicara tanggala, dua rupa pendapat. Engka makkeda 9 Rabiul Awal, engka to makkeda 12 Rabiul Awal. Tapi iya masaoro nassamaturusi tau panritae dalam kitab Risalah, iyanaritu 12 Rabiul Awal. Magi na 12, engka tau panrita pahikmae nahitung itu. Rukonna sellengnge lima, rukonna teppe'e enneng, rukonna ihsan e ciddi. Lima tambah enneng tambah ciddi, 12. Yang kedua, kalimat la ilaha illallah 12 hurupu'na. Muhammadur Rasulullah 12 hurupu'na. Kemudian 12 jang tuo tai lalenna siessoe, 12 jang lalenna wennie, 12 uleng lalenna sitaungnge. Itulah hikmah kenapa Nabi dilahirkan di 12 Rabiul Awal. Kalau ulama hikmah. Kemudian, iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makkadaka onna, iyati di ogie, deni tennia maulu, mauli, makkadami maulu. Jadi, yako makkedai maulu berarti taunna. Yako makkedaki maulid berarti wettunna. Jadi, yako wettunna iperingati siuleng mitu. Yako taunna iperingati sitauttu. Nah, tapahani? Jadi, yako taperingatini wettu jajinna Nabitta, berarti okkomi bawang uleng Rabiul Awal. Tapi yako taperingatiwi Nabitta selama 12 bulan. Iyanatu ampai idi ogie, narekko engka agaga ijama, lette bola baruki, mabbarasanji. Melli oto baru, mabbarasanji. Mappabbottingi, mabbarasanji to. Mahakekai, mabbarasanji to. Manrese baru, mabbarasanji to. Magi na barasanji? Nasaba iyaro barasanji rampe-rampe sejarahna Nabitta paling lengkap. Nah, terkandung di dalamnya salawat dan doa. Jadi tellu tu ise'na barasanji, nomoro siddi, sejarahna Nabitta. Nomoro dua, salawat lao ri Nabitta. Nomoro tellu, paddoangeng. Jadi iyaro tellu ise'na ro barasanji. Iyagaro barasanji mancaji tujuang? Tania. Pada iya mauli'e, iyaga mauli'e mancaji tujuang? Tania. Iya mauli'e wasilami, laleng. Aga melo icapai na to mammaulu, itu mahabbah. Meloki narekko mappojiki lao ri Nabitta. Iyaro barasanjie tania tujuan, itu cuma wasilah. Tujuanna supaya kita cinta kepada Nabi dan tempat yang dibacakan barasanji itu mabbarakkai. Makkeda engkaga dalelena? Engka ko haddesae Bukhari Muslim, makkeda Nabitta, de nasukku teppe'na siddie selleng. Pasengngi. Nabitta rampei, de nasukku teppe'na siddie selleng, narekko de nayasei pappojinna lokko ria dibanding dengan yang lainnya. Iya ko iyanaro bicara ogina kan? Istilahnya ku ibali ya bicaraewe. Iyapa nasukku teppe'na siddie selleng, narekko naponriasei pappojinna lokko ria mengalahkan yang lainnya. Jadi, iyako ibali iyaro gagaero. Jadi, kan makkedami Nabitta, de nasukku teppe'na siddie selleng narekko de nayasei pappojinna lokko ria dibanding dengan yang lainnya. Iyako tapoji mopi beneta na Nabitta, depa tu nasukku. Iyako tapoji mopi anakta na Nabitta, depa tu nasukku. Iyako ipoji mopi waramparangnge na Nabitta, depa tu nasukku. Makanya, tau matoatta riolo, de naolai otona narekko de nabbarasanji. Magai? Nayakini makkeda iyako mabbarasanji mokki jolo nappa ipake, ibuktikangngi makkeda lebbi upojiwi Nabitta daripada kendaraanku. Nalatui asalamakeng. Lette bola barui mabbarasanji, de muissengngi makkokkoe ko Marawi mabbarasanji mopa, alhamdulillah. Iya. Apa engka to tu tau pasalai? Iya. Namu iya mammaulu, engka to tu tau de nammaulu. Iyaro tau de nammaulu ka tau mitau tama ranaka to? Iya. Iyaro tau mammaulu e tau macinna tama suruga. Iya. Kan manessa. Made tammaulu, naseng tu mauli bid'ah. Kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Iya tu mauli bid'ah, ne nu bid'ah, nu pusa, ne tau pusa tama ranaka. Jaji iya ko lai mammaulu, tama ranaka. Iya mitau ladda tama ranaka, makanya de nammaulu. Iya tosi tu tau mammaulu kita ne mama maulu, upoji nabitta. Na nigi-nigi tau poji nabitta sibawai matu ke lalenna suruga. Jaji dua mi, tau de nammaulu, tau mitau tama ranaka, iya tau mammaulu e tau melo tama suruga. Aja natappa ngewang. Iya. Apa siruntu moki matu. Iya. Nah, itu kuncinya. Masing-masing kita yakini yang kita pegangi, Bapak Ibu sekalian. Iya mi ko makkedaki, ah, salah iya tu mammaulu e, jolo-jolo. Iya ko yakin iya mammaulu e salah. De na mungkin tau panrita mammaulu e salama. Ko manessai salah iya mauli e. Manessai salah meraja e, de na mungkin madeceng tau panrita pigau ini. Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle macenne mammaulu, mancaji walli. De na mungkin mancaji walli ko nu masalah najama tau. Imam Lapio Kiai Haji Muhammad Tahir, macenne mammaulu juga jadi wali. Gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, Kali Sidenreng. Siaga ganna tau panrita gare. Tasappani gare tau panrita e, gurutta Saada. Gurutta Kali Belawa. Mammaulu. Ulama-ulama yang kita yakini betul punya karamah. Mammaulu, mammeraja. Bikene salah ya jama-jamangnge, de na mungkin mempunyai karamah itu, tidak mungkin jadi wali. Nasaba yasengnge wali kekasih Allah. Ya ko nu masalah napigau tidak mungkin disukai oleh Allah. Jadi ya ko engka tau makkeda salah maulu e, tapodangi makkeda mapi ro tau jamaingngi nancaji walli. Tacoba gare bali, ya tosi ro toli tau mappasalah. Sappa tosi gare engka ga gurunna mancaji walli. Nappa makkeda ke kami taccuri. Sitongenna de to salah, Pak. Cuma magalani gora tau iyaro de najamai tuli pasalaki. Ya kan? Pada ko engka tau lao manontong paggolo 10 sibawa. Nangka ciddi lao malaporo. Makkeda lennye sibawakku. Makkutana polisi, makkeda siapa sibawa? Makkeda 10 ka. Kada kelle ro serae, nasa iyanaro teddeng. Nasa tenne iyaro serae teddeng, iko teddeng. Iko mi malaporo. Kan begitu. Itu yang banyak sekarang. Alena salah, nappa idi napasalah. Cuma nasaba alena tuli mabbicara, alena tuli ma-SMS, tuli penra ko Facebook e, sehingga kita salah. Tapi mega to tau, de metto na makanja katenniangenna. Nasaba iya tuli makkedani te salah, salah, nasa salah tong aja kapang, de tona najamai. Pada ko engka tau lao pasae, ko napasaga senna yolo pasa Marawi. Pada ko engka tau lao pasa Marawi, Pak, na manu nabawa, siguru-guruki 10 mo tau lao, siguru-guru. Ko engka manu natite koro tatanai, makkeda siaga itita, mewa mopa tu jolo, nasa tania iti, manu mi yahe. Ya ko madde ya tu nangka sipole, nasa siaga itita, mamule tu nakaka nguluna, nasa beje iti to ngaje. Padahal manessa manu nabalu e. Ko madde sia tu tenna kasi pole, makkeda siaga itita, mette ni tu naseng 20 sabbu, padahal dissero makkeda manu. Tapi makkeda maneng te iti, maccio toni makkeda iti. Mega tau makkotu, Pak, dicuci otaknya. Tuli pikiringenni ko SMS, salah ya, salah ya, salah ya, salah ya. Na makkeda, salah tong apa jero? Nasaba dega katenniangenna. Makkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum, namo aju kau-kau mi marapoe, narekko kamo monri makkatenni makkoro asse'na, iyanatu makkatenni. Kita itu punya wasilah ulama-ulama dulu. Apalagi baru-baru ini kan ada naik di TV, di semana to kamagalaki menonton. Itu yang di Trans 7, yang cium tangan, to, santri yang cium tangan ke ulama. Iya ko itai sepintas, wedding memang engka tau pasalai, ko tania anak pesantren. Bahkan namo anak pesantren, wedding to napasala. Narekko de napahangi. Magi dibau limanna gurue. Coba. Kenapa ulama kita itu dicium tangannya, anak-anak kita disuruh cium tangannya? Mage, Pak? Nasaba tangan ulama yang mengajarkan ilmu itu pernah bersentuhan dengan tangan gurunya. Pura sigessa limanna gurunna. Iyaro gurunna, pura sigessa onna limanna ro, gurunna iyaro pura to sigessa limanna sibawa gurunna. Dari gurunya itu ketemu dengan gurunya, juga sentuhan dengan tangannya. Lettu okko sahabatna Nabitta sampai kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang kita cium itu bukan tangannya secara hakiki, tapi barakka pole okkoe Nabitta sisumpungnge limanna matterru de nengka nappettu, itulah yang kita cium barakahnya. Itu yang banyak orang tidak tahu, Pak. Kemudian kenapa kita melihat mukanya ulama? Magi tau panrita, ya ku ya ka tania ka ulama, saya masih khutbah, paccarama ma. Ulama itu yang luar biasa, Pak, ilmunya. Saya ini hanya memindahkan ilmunya para guru-guru. Jadi itu matanya pernah ketemu dengan mata gurunya. Yaro gurunna pura to siruntu matanna gurunna. Gurunna yaro pura siruntu matanna gurunna. Misalnya yang dari As'adiyah atau dari DDI. Majjamaki sibawa gurutta. Misalnya gurutta Profesor Doktor Fachri Wajdi. Itu gurutta Profesor Doktor Fachri Wajdi pernah salaman dengan gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle pernah salaman dengan gurutta Kiai Haji As'ad. Gurutta Kiai Haji As'ad salaman dengan gurunya yang ada di Mekah. Guru yang ulama yang ada di Mekah itu salaman dengan gurunya dulu sampai kepada baginda Rasulullah. Itulah yang disebut dengan sanad turun ke bawah. Seperti mata rantai yang tidak terputus. Iya. Makanya irissakka makkeda pole kenroi ilmunna paddissengenna iya, niga gurunna, manessa. Aja na deni risseng kada kega gurunna tappa mappasala bawang. Nappa kacio-cio toni. Iyana riaseng zaluman jahula, alena pusa na idi napaccio to pusa. Ini penting ini. Kemudian, aga barakka melo yalokko nabitta? Makkui. Saya tidak bisa kaji secara keseluruhan. Tapi yang jelasna, aga maladde ipurio rennu ri lalenna sininna pakkasiwiangnge? Hanya dua. Dua nia, pammase nomoro siddi, syafaat nomoro dua. Iya maladde ibutuhkan. Iya ko pammase jalurna Puang Allah Ta'ala, tidak ada yang lain. Degaga makkeda pammase pole ko pammase, de, Puang Allah Ta'ala malengi pakkamase tauwe. Makanya iya ko engka tau cedde ibadana natakko, iyaro ibadana cedde nasabari niamasei, aja taprotes. Makanya engka ko sejarah wanita WTS yang memberi minum kepada anjing yang kehausan, Allah jamin masuk surga. Itu hak prerogatifna Puang Allah Ta'ala. Ini riaseng pammase. Tania urusatta. Tapi dena to makkeda ibadah maraja, makkeda to panrita pahakikie, aja muacapa ibadah mabiccue, nasaba wedding okko itu nataro pammasena Puang Allah Ta'ala. Aja to mubanggakangi ibadah marajae, nasaba aja kamma dena masei Puang Allah Ta'ala. Kega nasi ibadah biccu, maega? Bali bolata ibantu, engka tau mogo otona isorong, engka laleng okko yolo bolata maggoro, loki malengi batu nitutu atau tanah nitutu, memperbaiki jalan supaya de namasessa tauwe. Aja tosi na to makkibua polisi tidur. Mapeddi maneng isinna teko laloi. Kan gitu? Iya, de to gaga to marawi makkibua polisi tidur to. Hah? Iya, lao laloki lagai. Iya. Itu dosa jariah. Polisi tidur itu dosa jariah. Iya. Siaga tau mulai itu masussa maneng pappeneddinna seko tu tau mancaji masalah ko ri seseta. Iya. Tanama-nama iyaro, Pak. Dena magampang itu. Tasakkamai makkeda dianggap biasa, tidak. Iya, iyaro mesa makkibua saba lo memang dibongkarai. Iya, lo poda memang ni. Biasa to tu engka tau mappepacci wiri laleng, nappiangi serrina lo ko tangana batae. Otak tanah. Jangan. Justru disuruh ketika ada batu di situ singkirkan. Iya. Nasaba magai, jalanan itu bisa menjadi amal jariah. Makanya ko engka galutta natuju laleng maupaki tu, apa de tu naulle nala ya bija-bijatta itu. Selama engka tau molai de napaja lari appalanna itu. Oh, tau mapala de tu, Pak, nalai ja laleng te tanana. Atau dijadikan sebagai tanah wakaf. Oh, luar biasa itu. Iya. Nasaba magai, iyanatu yappunnai matteru. Pura pitu wakkapa gaga-gaga yappunnai, iya ku isalaini, tauwe mi malai. Iya. Aja takkeda tanaku galukku maga, iya, yako mate. Yako lakkai mate, bainewe. Lakkai munri tu malai. Makkiro. Makkeda baineku lo poji lakkaiku, iya tapoji sani ko tuo mopi. Iya ko mateni. Degaga tau mepabbenni lakkainna ko bolana tellumpenni ko mate. Paling assiwenni makkeda lemmani. Iya. Makkotoro sibalikanna. Iya ku idi makkunrai mate, baine monri mi tu pake. Iya, masa iya de nabaine lakkaita ko mate, tuoki lagi melo Mabbaine apalagi ko mate. Poda memang ni. Iya ko de tamateppa rewa kita nai matu, tapatuda-tuda memang ni. Makkada kira-kira mabbaine ki pa ko mate ka, palinga makkada mi taro mirita. Palinga mi tu jawabanna. Iu passengi, engka moga yappunnai. Ko wija-wija rennuangeng, aja tarennuangeng wija-wijatta. Aja tarennuangeng. Ikiri lo Jupanda makkulia yang natalipo ko cappu idina. De nengka natalipo mappamago makkada madisi-disi moki ga tu, Pak, madisi-disi moki ga tu, Mak, purani ga manre, de nengka. Manessa tuoki, apalagi ko to mate. Ya kan? Nona wigare. Nappa di mega taneki, aja na anakta, idi nangkai hadere, kasiaga tasiareki burukna tomatoatta laleng nasitaung ero matewe. Kedua, idi lagi mappahangi agama, kedua tasiareki burukna tomatoatta, apalagi wija-wijatta de nappahang agama. Agama rennuang apa, Bu? Mappasipulung tanaki, engka galu yalli, engka dara, waramparang, engka ulaweng. Maega engka itaro. Engka gaga iya cinna yanre de niyalli nasaba engka-engka melo ipakengka. Tapi mateki matu sapuri pala cappa'na tu. Dega yappunnai. Mallagai wija-wijai monri idi cala ko laleng kuburu jama-jamang mate iya tu. Iya. Tenang nama igare. Aja na to mabela jolo mabbicara wakaf, Pak. Ya mo sekka e jolo he. Manessa hanya 5% kalau pertanian. Ulawengnge 2,5%, mal 2,5%, walet 2,5%. Iya. Iya ko galung nasaba pertanian memang kita di sini pengairan 2,5%. 5% kennai. Makkedapi ko ji carana namai ki reke-reke sekkana na idi maggalung, na tak cocok ni. Idi maggalung tapi tene di patu ese. Pakene idi patu ese de naga paggalung de naduppa ase. Nappa ni di paggalung aja je tak dareke. Makkeda cedde duppa maje nangka taseng cedde taduppa na sikarung itu tapanona 20 karung taduppa. Manengka mana taseng cedde. Iya, tak dua pante minampo naduppai tak 20 karung nappa tuli makkeda cedde. Iya kene 20 karung tampo dua karung taduppa pake odi maddareke. Namaka tu ike. Iya. Makanya disebut itu di dalam Al-Quran itu, "Matsalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamatsali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah." Perumpamaan orang yang menafkahkan hartanya di jalan Allah, pada ko mattanengi tauwe, siddi butir ase itaneng, menre satu pohon, dari satu pohon itu bertangkai sampai 70, bahkan sampai 100, wallahu yudaifu liman yasha, bahkan tidak terhitung. Makkuatu akkale barakanna anu yassidekkangngi ko laleng agamana Puang Allah Ta'ala, tapi makkedai, "Matsalul ladzina yunfikuna," infak. De nakkeda sedekah. Iyako makkedai sedekah umum, iyako makkedai infak waramparang. Nah, makanya tabassumuka fi akhika laka sadaqah. Micawa-cawa cabberu ko padatta rupa tau passidekka. Iyana makanja, dega modala'na. Timue bawai gettang lao benreng. Kasilolongeng. Iya. Apa iyana iya micawa-cawa de to tullei tau sekke tonga iya tu. De to nagaga nalengi teppa doangeng to na tengngaga to na temmicawa toni de gaga. Iya tau makke tu palebbi miko mate neko tuwoi. Iya, tapi de to ga tau marawi makkoro di. Tuli massulapa apa timunna ko to siduppa. Iya. Iya. Ini penting saya wasiatkan ini. Cawa-cawaki, lengiti cawa-cawai, icawa-cawaki nasaba magai. Engka tu biasa napote makkeda, "We, bessa payanu." Aga nalekko nasedde, micawa-cawa, bessa micawa ko tasiruntu. Makkuatu. Iya, nangka tau janu murah senyum, tappa mangicci ko tasiruntu, tappa manyama tu pappeneddingnge, namo de gaga nalengi. Ah, tapi iya ko passidekka, engka tu tingkatanna, ko makkedani passidekka. Ko impakna, engka passidekka kaminang mariawa. Kegana passidekka kaminang mariawa, yalengngi jolo te nappa inoko. De naga cau riawa iyatu. Dega gunana, dosami wedding lolongeng. Iya. Magai tujuanna passidekka ya, Pak, Bu? Dua mi. Nomoro siddi menyambung silaturahmi, yang kedua menggembirakan orang lain. Dua tu fungsinna. Jaji sisumpungi assisumpungengnge, yang kedua laipasennangi atinna te. Ampai ko yalengngi aga-aga, taiya makanjae. Aja nasesatta nappa yaleng, ipalaiyolo, ipatuju tauwe nappa idi. Aja nakongka gaga mawari, nappa kada bawammu yanu nanre mopa biasa ko makkitu. Aja. Iya. Makanya disebut itu, "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Nah, itu jelas. Jadi ya kongka gaga, Pak, Bu, usahakan. Itu aja kuncinya. Jadi ya kongka passidakka tu, biasa tu kata yaleng. Kahe. Nappa maccumunri, mana kam nawa koto tul mangilong, temmangingi bawassa. Gitu. Itu degaga appalanna dosami. Nasaba terputus silaturahmi, ijari nyawana tauwe. Sedekah nomor dua, ria. Puji riale. Ka tau melo yaceng nassumbang. Makkeda, engka kappalanna? Engka, tandapi tania appalang sumbangeng. Agami, appalanna menggembirakan hatinya orang. Apa makkeda Nabitta, talengngi Puang appalang tau engkai puriorennui ummakku. Nah, passidekkana nacale okkoe. Iya. Jaji, iyaro passidekkaero mario te natarimai. Iyanaro appalang. Tapi ria, tidak ada pahala sedekahnya. Pahala aga pale? Menggembirakan orang. Iyanatu ampai Nabitta yang disuruh berdoa adalah yang menerima sedekah, bukan yang memberi sedekah. Nasaba degaga tau menerima sedekah ria, yang ria itu yang memberi. Nah, jadi suruh millau doa tau mattarimae, nasaba dia tidak mungkin ria. Jadi mudah-mudahan doanya yang menerima itu dengan ikhlas, diterima sedekahnya yang ria itu tadi. Itu batena Nabitta supaya selamatki. Kemudian sedekah di atasnya, sedekah ikhlas yang rahasia. Iyana mega najama tau marawiewe. De nabilangi ko massidekkai. Iya. Kecellengangnge lalo natutu bami matana nagettangi dina napatamai. Iya. Engka tau lao millau sumbangan okko bolana, lebbami goncing onro dina. Iya. Iya, toh. Kadang katala engkai goncing katu kulur lacie diku, engka goncinna loni tala. Iya. Makkoro tau marawiero ko massumbang. Iya. Alhamdulillah. Iya. Iya. Makko moga ro, Bu? Hah? De. Maga memengngi. Mitauki. Maraja bata-bata memengngi. Akkeda magi naseng, aku nala manengngi. Makkedai tau panritae, iyako, itu hadis qudsi, makkedai Puang Allah Ta'ala, iyako de mubilangengnga malengnga, de to bilangekko parewakakko. Siapa di antara hambaku yang bersedekah dengan tidak menghitungnya, maka aku pun akan membalasnya dengan tidak menghitungnya pula. Sikanja-kanjane passidekka, makkoro. Aja nirita makkeda siaga yassumbangeng. Namo de namega, Pak, ko de to nirisseng makkeda siaga. Nappa ipalappa ati lao ri Puang Allah Ta'ala, "Puang, de ubilangi passidekkaku, idi pampalai." Luar biasa itu. Yo poko siselli, getta menre di 100 soro sipe mattama. Getta di 50 soro sipe mattama. Kalalo natahap, lepak ke jolo. Massele dui. Iya. Iya. Tapi sedekah yang paling tinggi, Pak Bu, sedekah yang paling tinggi yang saya dapatkan dalam hadis itu, tau massumbangnge de nissengngi makkeda niga tau nasumbang. Iyaro tau isumbangnge de to nissengngi makkeda niga sumbanga. Yang bersedekah tidak mengetahui siapa yang disedekahi, dan yang disedekahi tidak tahu siapa yang mensedekahi. Makkeda Nabitta, iya nengka ummakku mulle molai passidekka makkuewe, de naantari ko padang mahsyar. Nasaba nappai mallala lokko padang mahsyar, nijempu, ibawako ila rafiqil a'la, polokkiro nappai patama suruga. Engka tau de nalao padang mahsyar, Pak. Yako meki lao mattajeng okko padang mahsyar, terruki lokoro. Tapi yako ciaki lokoro mattajeng, de nitimbang amala'na, tidak melewati titian siratal mustaqim, de naloi mizanullah, de to natajeng okko mahsyar. Kega? Tau massidekkai de nissengngi makkeda niga nasidekkai. Biasani massumbang de tissengngi makkeda niga tasumbang. De penangka. Lau pagguruki carana. Magampang. Ke pesantrenna gurutta macawe okkoe. Pondok pesantren tahfizul Quran ada, pondok pesantren kitab ada. Ko Penrang, de' mo de' namabela. Aja mo tattekka lojo Sidrap, ko mojo Penrang macawe, engka pesantrenna gurutta. Apa iya tu mati tanaiyangi. Ke pesantren gurutta Pak Suardi, Ustaz Suardi kan? Ustaz Salam, dulu Salam. Kan ada di sini. Iya. Tatalipongi banni Pak Kiai, engka ga anak santri tau ko tu anak yatim atau fakir miskin atau de' namampu ma pesantren, makkeda engka, tabe siaga pakkamajana Pak Kiai siuleng. Yako makkeda 500 sebbu, kadani talengnga nomor rekeningna pondokta, kutransferkangngi pakkamaja ko tu nanae, meka tanggungi siddi, tapi aja tapodangnga asenna jatona tapi tangnga taunna. Dan saya minta juga dirahasiakan. Selesai mati ero nanae massikola siruntuk ko pallawangengnge, de' nengka nissengngi makkeda idi bantui biasa. De' to tissengngi makkeda idi bantui. Madecengngi ero nanae matu, de' nirissa makkeda idi bantui. Tidak pernah kita tahu dan dia tidak pun tidak pernah tahu. Okko pesso ri monri matu nappa mancaji syafaat. Iyo poko irita tai bantui na madeceng, aga ipau? De' tu nita deceng kine tennia iya. Kan. Masalah ni ro. Iya. Iya. Itu banyak. Kada we manu ni anu. Makkuliah ni anu, ya moro biasa nassabari, gitu. Tapi kalau kita tidak tahu dan dia pun tidak tahu, maka itulah orang yang tidak antri di mahsyar, kata Nabi. Nasaba nappai mallaleng, makkedai Puang Allah Ta'ala napodangngi malaika, nengka ero iyanu, lo mujempukangnga, bawangnga lokko onrang kaminang matanrewe, okko piro matu nipatama suruga. Yopomi ko molli anak yatim napasipulungi nappa nasoti nappa nabagiang ampello, ibalender mopa iyatu. Dena langsung tama. Itu kuncinya. Makanya ulama kita dulu itu mengatakan, usahakan nengka amal rahasia. Yasengnge amal rahasia, idi'mi na Puang Allah Ta'ala. Aga barakka'na amal makkero, Pak, Bu? Itu bisa dipakai bertawassul. Nakennaki lasa, angka tagamana di dottoro'e. Biasaki runtu dottoro angka tangang. Aga napau? Nasai depa gaga pabburana iya lasatta. Atau nasappa-nasappa de nulle runtui. Pura dida komputer deje gaga. Tapi cia matinro matatta. Kadang kata je lasaku. Yang jelas engka nasa kade dottoro de ka normal manemmo. Ah, narekko engka lasa tidak bisa diketahui oleh medis. Assempajang sunna ni dua rakaang, nappa millau do. Tapangolo ni aronna amala'ta. Eh, Puang, engka pakkasiwiang makkoe, passidekkaku makkoe. Degaga uharapka kecuali pammaseta mi, Puang, tapi willauwi barakka'na Puang okko lino iya pakkasiwiakku e. Tapaleppaka pole okko masalaku lasakku e. Iyana riaseng bertawassul dengan amal soleh. Iya. Apa de toje tu gaga dottoro macca, Pak. Iya. Apa iya ko tollo mabbura nana di mo natanai? Iya, natanai mokki. Akkeda gatta mapeddi. Iya, dokter hewangnge mi tu aseng jago, apa de aga tau tanai sapingnge makkeda ga mapeddi. Iya, ko dottoro tau de na jago. Namakkutana maneng moha. Iya. Iya kene macca ko jabanna mutanaiki burai bawang. Iya kan? Iya. Nappani dottoro e tu. De tu gaga mappasau lasa, mabburami. Makanya tu ko engka dottoro napasang pamflet okko tiolo bolana, aga naoki? Mengobati penyakit kanker, mengobati asam urat. De tu gaga naoki makkeda menyembuhkan. De gaga. Tasappani gare. De gaga. Makkedami mengobati penyakit kanker, mengobati asam urat. Iya ko puraki mabbura, na selesai tugasnya. Iya ko de nasau, natennia metto le na mappasau, Puang Allah Ta'ala mi. Jaji laoki mabbura untuk ikhtiar minta kesembuhan kepada Allah. Jaji ko laoki rumah sakit aja tapodangi dottore makkeda passaui lasaku. Akkadaki millau tulungnga taburaika. Untuk penyembuhannya minta kepada Allah. Aja tasalah paham. Lo maddottoro, lo nyoko mapparessa, purani nawaja, purani senter, wili matan, masih senter, suruh mangang. Senter sumpahna, ni bapa-bapa wattana napi ele resep, nasana ladi ku 1 juta, de nasala sakku. Na de metto lappasau dottoro, mabburani. Ini kadang kita keliru. Ini akidah, Pak. Paham ya? Kongka pabbura nalengi, bismillah ki. Itu sebagai wasilah aja itu. Untuk penyembuhan, nanti Allah yang sembuhkan. Iya. Makanya engka tau panrita, engka tau panrita magampang. Wae minala. Ato? Biasa ki runtu tau mabbura wae napake. Engka toje makkeda naseng sanro iyaro, tania. Iyatu yasengnge sanro, iyatu matteppu-teppue. Iyatu mangesse'e, iyatu nadoangi wae, tania sanro, tabib namanya. Iyo pui di sanro maneng, tau masanro mi mana, sanro to. Mangessa ite sanro to. Weh, maru ite sanro to. Tania sanro iyatu tabib. Iya ku bahasa modern na dottoro. Iya. Engka ko kopenra pangessa-ngessa. Maega. Ah, iya. Iyatu pangessa, lesse bukunna te nessa, tau polo nessa, engka memang topa dongenna. Iya ko nessangi tauwe, itu bisa. Pada mu iya tu ko nissengi te lasanna te makkedai meni mate yanu. Kani tanra-tanrana pole. Aja takkeda panna to sama na tola kala mau de, ko purai na guru tauwe nisseng. Namo dottoro, nappai nita matanta yawana matatta mabolong ai jantung iye. Nitai olina maridi nasai leper iye. Magampang nasaba pengalamannya. Makko matitu te tu nitani nasai te doccilinna makkoe engkaninga na ai tanra-tanra mateangengi. Naisseng aja takkeda samanna alena lakala mau. Tidak, semua orang yang memahami ilmunya pasti dia tahu. Makkiro. Pada miji di pabbalu e. Ya ko pabbalu bandike to ha, nappai nita bandike naseng maggoro tengngana iye. Tapa naisseng. Makkiro, ahlinna to, yo pui di ipue piniri tala maggoro. Yo bukalena nisseng, pabbalu dorian nisseng to. Makkoro to. Karena pekerjaannya orang, makanya masing-masing ada ahlinya. Iya, aja tacapai pada tarupa tau. Seh, niga taiyero. Nani de suro burai ka de, engka paddissengenna tauwe, Pak. Itu ampai ko engka tau suroki kada burai ka jolo, ya ko de gaga tapala. Aja kita bacangi Fatihah na tabaca. Aja kamma pole kui timutta natarimai doatta Puang Allah Ta'ala. Makkiro, makkeda ni baca, magampang, pasigaru-garu. Akkalabani, "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Uniakangi malai pabbura suratul Fatihah, lokko alena yanu. Tabacani, "Allahumma barakatil Fatihah, bi syifail Fatihah, bi mu'jizatil Fatihah, bi barakatil Fatihah, bi sirril Fatihah, Al-Fatihah." Nah, tabacani, alamanengi. Barakka'na, syifa'nya, penyembuhnya, mukjizatna, rahasianya, makanya teppu manengi. Bi barakatil Fatihah, bi karamatil Fatihah, bi mu'jizatil Fatihah, bi sirril Fatihah, bi syifa'il Fatihah. Aja na ciddimi, tabaca manengi. Tello maneng iyaro, barakka'na Puang, syifa'nya penyembuhna, mukjizatna Fatihah, rahasiana Fatihah, tale manenga untuk buraiwi. Sudah, tablani dah. Makunru tongeng seddi tu. Mega. Kamu punco mi. Makanya Nabi itu suratul Fatihah kan pabbura. Cuma ya lamana nyona makoro bisiril Fatihah, bi karamatil Fatihah, bi mu'jizatil Fatihah, bi barakatil Fatihah, bi syifail Fatihah, Al-Fatihah. Nah, apalagi ibu-ibu e. Ya kongka lakkai tecai podang ada, bacangi, Bu. Iya. Jadi kuncinya itu. Tapi iya ko mabbicara agama ki, Pak Bu, ko mabbicara agama ki, nanti apa makkeda, namo de na mega tapi gau, yang penting tu lemui panennungeng. Masing-masing orang diberikan kelebihan dan masing-masing orang pura punya perjuangan dalam agama. Kega yaseng, pada engka tu agaga marejjing ijama, Pak, deceng. Engka tau paccicireng, oh, paccicireng, cedde-cedde tu, macella do cilinna. Iya tau make tu amal yang paling baik adalah jangan marah. Engka to tu tau de sabbara ladde, tapi paccoddokeng. Cedde-cedde tapaccoddo. Iya, masija massi nyawana. Iya tau make tu amal yang paling baik dia lakukan adalah aja mucoddo. Engka tu tau liwe bessana, iya nisuro massumbang, depa iya nisuro massumbang, de gacca yoli massumbang. Engka to tau liwe sekke'na. Purani illau, illau mosi de namelo. Jadi amal yang paling bagus bagi orang yang kikir adalah sedekah. Kan makkiro. Jadi aja takkada amal yang paling baik adalah sholat berjamaah. Cocok ni amal paling baik ri sesena tau maggalungnge, mabela pole masigi. Tapi ya ko imang, na jama-jamanna memang. Ah, bakkega amala kaminang marejjing. Iya ko pajaba, malempu. Aja tasembarang mattanda tangan. Makkiro. Iya. Apa itanai manengngi matu. Iya tu ya apa wae mitau ladang kapa ko jabatan. Kadang kasi jabatan, kasi jabatan. Itanai maneng, liwara jinna tu matu. Iya. Ciddimi jabatan, Pak, mappulo taung itanai. Iya. Makanya tu makkeda Nabitta, yang mega tama suruga matu ummakku itu tau bodoh. Iya, orang bodoh itu yang banyak masuk surga. Cocok ni, Pak. Pakkapala Korangnge ko nallupai hafalanna, okki naraka kaminang mariawa itaro, massu api pole sumpanna. Nangi okki yase'na wara mallua-lua e, massu api pole sumpanna, pakkapala Korang nallupai hafalanna. Jaji ko meki salama aja takkapala. Apa iya muapala mallupai wi sabbarako? Manessa maladde mariawa onrommu. Makanya makkeda tau panrita e, akkapala ko matteru, namo ciddi ni aya siesso muapala, usahakan yapala, aja mutambai ko de muapalai. Iya ko limangngesso iyatu siddi aya, iyanatu siddi aya tuli alai jolo panguppu, nappa si mutambai. Iya ko de natemma hafalammu mumate, tette ko yaseng pakkapala, nasaba muapalai Korangnge sampai engkau meninggal. Iya, aja takkeda, "Ih, matoani ramang." Maja nengka tuli matoa. Aja na iyaro tapake. Usahakan iya pe ko de tulle surah pendek. Surah pendek. Maka muji tiga ayat-ayat khusus, 10 ayat pertama Suratul Kahfi. Engka to tu ayat, Pak, makanja ladde ibaca, laqad ja'akum. Tapala moto? Dua ayat terakhir Quran Suratul Taubah. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Itu ayat 128, 129. Usahakan kita apala iyaro. Tabaca kapitu ko rewengngi, bisa maghrib, bisa sudah asar. Tabaca de kapitu ko subuh, supaya de nakennaki petennana lino. De napaujaki te, de napetenna majaki tauwe. Kemudian yang kedua, de tangkalinga kareba maja. Ya kongka gaga makalelleang napalettukangi te, nallupai ko idi mi napodang. Kemudian yang ketiga, pappalampe sunga. Kemudian akan dituntun oleh Nabi masuk ke dalam surga. Iya, itu barakah. Iya, kongka tau atama-tamang, tambai tellu ayat yolona, lima ayat terakhir Quran Suratut Taubah. Iya, itu ko pabbura tau atama-tamang. Ibaca bammi ko wae, nappa iwerru, nappa ipittikeng matanna, nappa ipinungeng. Sisanya, ya ko tama ya tu ayae, ya tu wae pura bacangonna lima ayat terakhir Quran Suratut Taubah, massu ya tu jingnge. Tidak akan jin mau tinggal di dalam tubuhnya orang yang meminum air yang sudah dibacakan laqad ja'akum itu. Iya, sisalami mattu ya. Iya. Tapi jing tongenga, tania jing mallino. Ya ko setang-setangemmi, Pak, engka to tu jing de natama. Magganggu lemmi. Ah, iya. Engka to tu jing saliweng. Engka to tu jing tuli paganggumi, Pak, idi mato makkibua. Pak, mega ladde bola makkokkoe okko ilaleng kamara'na monro WC-na. Ah, alena mato tuli si anggota meti jing itu. Pak, ya natama WC na baca, "Allahumma inni a'udzubika minal khubasi wal khaba'is." Lupa jingnge masuk tama kamara'na. Kan makkiro. Kan jelas, Pak, Bu. Dari situlah sehingga banyak orang kena penyakit lain-lain. Ya tomatoatta riolo tu napabelai metto tu WC-na. Iya, imonri nataro. Idi makkokko kilala kamara. Naonronna sisenna tu jing, jing aroane jing makkunrai. Kemana nako tilala kamara mandi tu kalau kelala WC? Na iya ko tamaki ni baca na iyaro paddoangenna, lupai massu kenrilo. Loki kamara. Tuli okko mani tu maccule. Iya, makanya saya wasiatkan, upasang WC kaminang makanja sitongenna tu posisinna, sampinna pintu tama ko bola. Jadi ketika kita baca doa itu, dia keluar, langsung keluar dari rumah. Makkitu posisinna kaminang makanja, tapi degaga tau taro WC ko yolona pintunna, degaga. Degaga. Nah, itu kuncinya, Pak Bu. Makanya mengusir jin itu tidak mudah. Jadi, tapi aja tosi tu ditasalahkan setangnge. Pada ko tamaki makko mangkalinga ceramah na cakkaruddu. Tania setan tu, malaikatmu. Pak, iya tu malaika e de nagangguki, napangaruimi, na to magampang matinro karena hati itu tenang. Jaji matanra tu bola engkae malaika'na, manyameng ti onroi matinro. Iya tu ampai masigi e, Pak. Magi na to magampang matinro ko to tama, karena itu resonansi malaikat itu. Iya na mega malaika napaturu Puang Allah Ta'ala, na mega malaika hadere, pasti magampangi matinro. Huwallazi anzala sakinata fi qulubil mu'minin. Pasti itu. Iya, makanya kega batu nonton magapa cakarudu. Ya ko makkatobbai tauwe, de gaga. Ko jumai, pura sije rate, rate mosi makko. Nagalullu matanna laba moi. Ina kada jero laba si itu, itu karena resonansi malaikat hawa itu. Puraki majjenne, magampang matinro tu. Mangajiki, makkumui baca dua lampa, macam tuli sigaru-garu na barisi'na. Tuli pakkuani mataki ke naro. Iya, mattaseddeki makoto karena memang malaikat hadir. Massikkiriki, hadir malaikat. Ya jaja takkada setang iya, makkada setang, na dena je uganggu ko na tuli amo pamusalaka. Bukan setan itu, itu adalah hawa malaikat. Makanya tu ampai nasuroki Nabitta mangaji, massempajang okko bolae, supaya iyaro bolae matenna yonroi. Sisala tu ko engka bola toli onroi mangaji, onroi massempajang, manyameng ti onroi matinro. Iya nengka bola toli maggalereki, maggalere cia matinro, mate to massu pi lokko tarasse nappa matinro. Bola setang-setangeng iya tu. Degaga malaikatna itu. Iya. Itu kuncinya. Jadi memang dalam agama ini, Pak, jangan disalahkan itu. Makanya ulama kita mengatakan itu, makana subuh toh, sempajang subuh uli warajinna tu. Apa magai? Siturungengngi malaikae, tapi semua ibadah di situ bagus. Sempajang sunnah na subuh luar biasa. Rakaatanil fajr khairum minad dunya wa ma fiha. Passidekka subuh luar biasa. Dena pada ko duha ita sidekka siba ko subuh. Iyana subuh tassidekka dua kelompok malaikat millau dongengngi. Iya ko duha i ciddi mani, apa menre ni ero malaikat pajaga wennie. Apa iya tu malaika e iya ko assara innoi pajaga wennie, engka boke essoe. Tamapi mangaribie, nappa menre. Makanya ko melo ilabu matanna essoe, tabaca empat surah. Wasyams, wallail, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Ko meloki dalle tapada wae bosie, deni pappettu. Apa surah ibaca tu? Surah ke-91, surah ke-92, dan qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Iyaro? Wasyams, wallail, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Iya ko massalawa ni te ko mangaribi, tabaca ni teppa surah. Insyaallah. De tu nappettu dalle. Itu seperti air hujan. Ya ko de, ya ko tapalai manyameng, ya ko de tapalai sabarani. Alabanni Korang tabaca atau HP. Namun sementara jokka ki lao masigi tabaca-baca iyaro ketika matahari mau tenggelam. 7 menne melona tama mangaribie, tabacani. Iya nassalawa na tekko radio ka ko massalawa ko masigi 5 menne tu. Jadi sebelum massalawa, ko meni massalawa, ko malessiki bacai. Namo massalawa pite tabacai. Usahakan selesai nappa battawe. Itu empat surah. Iya tosi narekko anak-anak massikola, mode nale qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas, iya bami dua surah. Wasyams dengan wallail. Itu supaya diberikan kecerdasan. Iya. Ko me yalenga maccang. Ko anak-anak massikola. Tapi mega to tu anak-anak macca patakkalupami. Iya, engka tu sikkiri'na supaya kuat ingatan orang. Ya, tapi moto pi ko wenni. Namo me pi lao massempajang subuh ko de noto mattahajud. Ya noto na ko me massempajang subuh tasuro bacai. Ya Mubdi'u, ya Khaliq. Akkasiratu. Dikuatkan daya ingat itu. Iya. Apa? Makunrume. Ya Mubdi'u, ya Khaliq. Tapi aja takkada ya Mubdi, ya Mubdi, jangan. Baca ya Mubdi'u, ya Khaliq. Mega tu sikkiri, Bu, mesti dikasih hidup. Ipatuoi. Aja dipamate. Termasuk itu ya Latif, ya ko makkeda bami ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, itu untuk kelembutan. Tapi ya ko makkedaki ya Latifu, ya Latifu, ya Latifu, itu untuk rezeki sekaligus kelembutan. Namo tu Fatihah na engka to pake, engka pake tapi tidak semua ya. Makkeda iya ko mupake mabbura Fatihah, aja mupamatei, patuoi. Kecuali kau kirimkan ke orang yang meninggal, pamatei. Tapi iya ko untuk tau tuo mupake mabbura, patuoi Fatihah. Iya si patuo. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Itu nasenna ipatuo. Aja takkeda bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, ipamate itu senna. Iya ku ipatuo, iya tu ipasisambung. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyaro yaseng ipatuo. Pada miro nasikkiri ko makkedaki ya mubdi, ya mubdi, makkedaki ya mubdi'u, ya khaliq. Tapi iya ko tau mattampu, orang hamil, aja nateri ya khaliq, akkeda bani ya mubdi'u, ya mubdi'u, 12 ko arewengngi, 12 ko subui, supaya dia tidak keguguran. Ya, ku iya tu nabaca, insya Allah tidak akan keguguran. Makkeda bami ya mubdi'u. Tapalani. Aja ne ditapalai bapak-bapak pada tu tatampu. Makko. Ya miko bene ne tapodang. Kemudian saya ingin sampaikan begini. Amal yang paling istimewa, Pak, dari semua amalan yang ada itu salawat. Salawat tu paling istimewa. Nasaba iyaro salawat e paddoangenna illau addampengeng malaeka engka lalenna. Pammasena Puang Allah Ta'ala engka to. Yang kedua syafaatna Nabitta engka to. Jadi, yakko makkedaki, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad," akkaciceng, Puang Allah Ta'ala massalawa lokko ridi akka 10. Aga salawatna Puang Allah Ta'ala? Tania Allahumma salli ala ummati Muhammad, tania. Tapi pammase. Naciddi bawa pammasena Puangnge genna nipake salama, apalagi 10. Yang kedua, malaikat bersalawat ke kita. Aga salawatna malaikae? Millau ko Puang Allah Ta'ala. Eh Puang, taddampengeng yanu fulan bin fulan yang telah bersalawat kepada baginda Rasulullah. Kemudian yang ketiga, iyaro ibaca salawat ciceng, engka malaikat mantara ilokko ki burukna Nabitta. Iyanaro nalaporo ko Nabitta sampai. Jaji aja takkeda, "Woi, reppa patu malaikae." Maega itu makkeda, "Reppa patu malaikae, massalawa yanu koro, kesilo koro, nantara singka tuci massalawa, kepada nantara." De nakkoro maknana ko tugas malaikat, pada di makkeda ciddi tau lari de. Padai Telkomsel sibawa tower e. Iya ko mattalipong 100 tau mattalipong kamana tappantu lokoro lettu, ada cahaya ke situ tembus. Itu namanya signal. Makko matitu Nabitta. Kenro-kenro te massalawa sisumpu namo maga belana. Pasti itulah yang dilapor ke Nabi dan itulah menjadi syafaat. Nah, makanya itu salawat pammase, addampengeng, syafaat. Makanya ya banaro tala sikiri Pak Budi. Aja na mega ladda sikiri tako, kecuali di memang yang punya sikir rutin. La ilaha illallah ibaca 166. Nappa la Allah 66. Nappa hu 77. Sikkiri'na watakkalewe, sikkiri'na rahasiae, sikkiri'na ruwe, sikkiri'na nyawae. Iyanatu napake te napake maneng. Insyaallah husnul khatimah kalau itu diamalkan. Jadi la ilaha illallah 166. Allah 66. Hu 77. De tu namarejjing ero. Ya ko de tulle, salawat banna. Engka tu yaseng sikir pida, magi yaseng sikir pida. Ibaca la ilaha illallah satu kali duduk, akka 71.000. 71.000. Itu hampir 8 jam. Iya ko makkedaki, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Itu 7 jam 45 menit baru sampai 71.000. Itu sekali duduk. Itu namanya sikir pida. Semisalnya sikir pida, itu sikir pembebas. Engka tau de nadapi 71.000 na bettu atinna. Engka tau 6.000 na bettu, engka tau 10.000 na bettu. Tapi ulama mengatakan maksimal 71.000, de pagaga liweng iyaro. Jadi ya komeki tembus kalbuta, mukasyafatil qulub, baca sikir la ilaha illallah 71.000 kali. Dengan satu kali duduk. Engka, dalam tarekat itu begini, Bu. Kalau diilmiahkan, ini walaupun susah diilmiahkan. Makie, iya tu wae 100 derajat na perrede. Jaji namo tapallau wae limangngesso limampenni, ko de nadapi 100 derajat de narede. Bessie iya panaccolo ko nadapi seko sebbunna derajat, bajae maccolo ko seko derajat, ulawengnge maccolo seko derajat. Semua ada titik maksimalnya. Iyanaro atie, titik maksimalnya kalimat sikir la ilaha illallah, 71.000. Nappa wedding sibentu iyatu. Kita coba-coba moi. Iya. Manyama tu ko ramalangi ko iktikaf ite dipake iyatu. Sikir pida. Ajjenneki, assempajang sunnaki dua rakang, salawat sunnah mutlak, nappa tudang baca la ilaha illallah 71.000 kali. Iya, makkeda tau panrita tembus iya tu. Iyanatu na tau panrita biasa makkeda maja tau biasa-biasa mi, tapi dia bisa tahu orang makkeda, "Ih, lasanna iyanu, lasa paccappurenna iyatu, lao lalo ko mitai." Itu karena dia sudah menjalani zikir fida itu. Nah, itu. Saya kasih tahu rahasianya sebenarnya para ahli zikir itu. Iya. Ko tulle mamalkan. Iya, tapi manyameng tu ko ibaca pakenge itu tasbih anue. Apa maderri matinro, ko laba si, de siaga nero. Ah, itu kuncinya zikir fida itu. Kemudian, ya ko de tulle ya banna ronna salawat. Ya ko de tulle massalawa, de to na tulle istighfar e cidina bawang. Tapalappari ni bang atitta. Aja gaga sussa, aja tabenci padatta rupa tau. Iya ko de topa tullei, aja banna takkibua dosa. De nengka colomu iya tu. Iya, ko engka gaga makko bawanni. Iya. Tullemo. De marajing apa yopi de maraja bata-bata. Apalagi menre ko Facebook, wuh, de napaja makkomeng kemana nih. Iya. Itu makanya upasangi wasiat saya nih, Pak Bu. Tapi gaibanni salawat lokko Nabitta. Salawat Jibril, sallallahu ala Muhammad, usahakangngi 1000 lalenna siesso. Iyami ko paccarama, kita dianjurkan itu 10.000. Seorang dai penceramah itu mesti salawat Jibril itu 10.000. Kalau masyarakat biasa 1000. Tapi ko engka hajatta, Bu, makanja tibaca 1000 wenni Sining, wenni Salasa 1000, wenni Araba 1000, wenni Kamisi 1000, wenni Juma matu, assempajang sunna hajaki, nappa tabaca 1000, nappaki millau doang. Tapasipulungi gangka siminggu, wenni Jumapi tapake millau doang. Aja tillau doang ko wenni Salasai, aja tapake millau doang ko wenni Arabai, tabaca banni 1000. Nanti sampai malam Jumat, tapakeni millau doang. Tembus iya tu. Kalau salawat Jibril 1000. Iya. Engka gaga tacinna, engka bola tabangun na cia jalan pembangunanna, iya tu tapake. Engka masigi ijama na cia selesai, iya tu tipake. Iya. Engka tana melo ibalu na cia tarala, iya tipake. Bola mi balu cia tarala, iya tipake. Ko engka janda cia laku, iya tu tipake. Iya. Hah? Iya. De, ko melo mopi. Iya, ini. Jadi itu yang saya wasiatkan. Iya. Jadi salawat na pakanjaki. De na gaga tau, Pak, iyana massalawa mo tena mega salawatna lao Nabitta, insyaallah. Malomoi amateangenna, malomoi atuo-tuongeng linona, yalengngi attajang laleng kuburu, malomoi alalengenna ko suri monri. Nappani lolongengngi syafaat pole na malebbina Nabitta. Iya ko dena iyaro, usahakangngi annippiki siruntu Nabitta namo ciceng. Tillaui. Tillaui matti ko meki matinro, ajjenneki, nappa tapakanjaki pakeatta, sempajang sunna hajjaki, nappa tabere sellengngi Nabitta, nappa salawaki lo Nabitta, nappa tillau Nabitta hadere. Nappa iloko ko Puang Allah Taala, "Iya Puang, talenga kesempatan meloka mitai ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Tillau memettoi. Iya ko tillau iya wennie na depi gaga, lopi wenni pemeng. Akka 40 mitu wenninna tuli tillau, insyaallah. Ko mapaccimo iya kita engka hadere. Iya mi ko de nengka tillau inappa makkedaki maje de gagai, idi salah. Pada mi Pak Bupati tundangi cica de nahadere, undang yang kedua, ko de nahadere, undang yang ketellu, akka 40 metu tale undang, engkani hadere. Makko mati itu Nabitta, undang setiap waktu, setiap kita mau tidur. Makanya makkeda mursyid kami mengatakan, iya ko de nengka mau nippi siruntu Nabitta, berarti de mitu molli. Iya ko tuli mollimui Nabitta, insyaallah. Iya ko tania alena hadere, engka tau napitakko makkeda iya mulauwi. Dari situ kita minta amalan, baru dia bisa mimpi ketemu Rasulullah. Itu kuncinya, Pak. Dia tuh marajing. Yang penting hati kita bersih. Insyaallah. Maka itu panrita aja mau cai gangka 40 essona. Iya, opo idi ka 40 macai sesso. No? Tulle gadeta macai 40 essona. De, nasaba akka 40 ki sesso macai. Iya. Nah, ini yang agak berat ini ya. Iya. Banyak hal. Komiki lolongeng syafaat Nabitta. Kemudian penutup. Oh, penutup iya. Iya pale ko de tulle mala iyaronna, engka nasikkiri, tabaca ko puraki massempajang parellu. Iya ko de na iya manenna sempajang parellue, subuh nabawa sibawa mangaribi. Tasebbena malaika. Maponcomi tu, subhana zil mulki wal malakut, subhana zil izzati wal jabarut, subhanal hayyil ladzi la yamut, subbuhun quddusun rabbul malaikati war ruh. Tabaca. Makkedai Nabitta, nigi-nigi baca sikiri'e, namo pada eganna busawae ko tasi'e, dosana engka tu naddampengi Puang Allah Ta'ala. Kalau dia melakukan kesalahan, maka Allah tidak akan menghapuskan amal baiknya. Iya, tabaca iyaro tasebbena malaika. Subhana zil mulki wal malakut, subhana zil izzati wal jabarut, subhanal hayyil ladzi la yamut, subbuhun quddusun rabbul malaikati war ruh. Apa lagi? Depa. Marejjito. Iya, ko de gaga tulle mapala talloe pamatu tala. Sebenarnya kenapa itu ada di kitab Maulid? Engka ro ita dipa nagattu tauwe. Sitongenna iyatu nappagguruang tu tau panrita hikmae, makkeda iya ko engka dui laibacakan maulid sempurna sekaligus salawat, iyaro di e tala tapasigaru iyatu di tekkoe bolae. Edena laijittu di e ko engka di pura ibacang maulid itu sempurna. Iya, tapi ibacakan maulid. Dena salawat bawang. Iyanatu ampai ko engka mabbarasanjiki okko bolata, palennaki di, kalau ada air buka penutupnya, diniatkan untuk barakahnya. Nasaba hadere itu nurna Nabitta, nasaba makkeda Nabitta, saya ada pada nur setiap hamba. Nah, makkitu sitongenna barakka'na iyaro di empai gattung, deni gattung bawang tu. Iyatu tau matoa riolo engka maneng tu maknanya, Bu. Namo tu pakeang engka maneng to maknana. Biasa tu bahas pada mi makkunraie. Iyaro idi ulawengnge, Bu, de tu gaga makkali pita kecuali ya he, ciccingnge. Anting-anting makkali cubu. Gelang makkali cubu. Rante makkali cubu tu. Pita ka antingnge. De. Okkoe allongnge, de to, nasaba aurat maneng. Kega be pita, okkoe mi limae, karena ini yang bicara. Makanya tu perhiasanna makkunraie pita, iya mi okkoe limanna. Leher kan aurat, telinga aurat, pergelangan aurat. Makanya tertutup maneng. Yang kelihatan cukup di sini. Makanya itu simbol. Ya ko ciccing anak lima berarti itu tidak ada, itu masih bersih. Wanita yang tidak ada yang mengkhitbah itu cincinnya di jari manis. Ada sene jari kelingking. Iya ko jari manis, iya berarti orang sudah menikah. Tongka lakkainna, makanya hitam itu bali mana makkunrai, oh, tongka lakkainna ini. Iya ko tengah, janda. Magai, Bu? Iya ko pajjello'na berarti sudah ada yang melamar, tapi belum akad. Makanya itu tau matoa riolo nasampe ro matami tu limanna makkunrai nissengngi. De naganggui. Yo makkunrai makkokko napacicci mana limanna. Onro to na malasa ulu te janda kaji duda kaja. Kan tidak menjadi malasa. Itu simbol. Pada itu baju toko e, ya nama cella tau matoa, warna ungu janda, warna kuning anak dara. Manessa tu. Yang jelas itu. Dari dulu itu, Pak, Bu. Cuma nak monri to mana tu pasti garu-garu. Ya kan, makin. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال المقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud, ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalatu wassalamu bi'adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisna sari'an biizzatillah. Yang kami muliakan, alena tau malebbita yang mewakili Bapak Bupati Pinrang, dalam hal ini Bapak Asisten 1 di bidang pemerintahan pribadi Bapak Insinyur Haji Syahrudin, M.Si. Yang kami muliakan, kami takzimi Bapak Ketua Baznas beserta seluruh rombongan, dan juga kami muliakan Bapak Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Tirong, ya. Iya, Bapak Kapolsek, Bapak Danramil, seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, yang terkhusus seluruh tamu undangan, ibu-ibu majelis taklim, para imam dan tokoh masyarakat, wabil khusus lagi panitia pelaksana, Kakanda. Insyaallah. Alhamdulillah, malam hari ini napasita rupa ke Puang Allah Ta'ala. Walaupun maulid ini agak terlambat, tapi saya masih ada maulid tiga, belum selesai, Bu. Jadi saya belum pernah istirahat mulai 1 Rabiul Awal, masih ada tiga. Masih ada jadwal saya di Bantaeng. Hanya istirahat 3 hari, lanjut Isra Mi'raj. Jadi pertengahan Desember itu sudah masuk Rajab. Jadi alhamdulillah, kakina pasita rupa Puang Allah Ta'ala, memang tennia peringatan maulid sitongenna ko idi Ogie. Makkadami tu mammaulu, de tu makkada mammauli. Iyako makkedai peringatan maulid, berarti wettu jajinna Nabitta iperingati. Iyaro wettu jajinna Nabitta, iyako to mabbicara uleng Rabiul Awal. Tapi iyako to mabbicara tanggala, duan rupa pendapat. Engka makkeda 9 Rabiul Awal, engka to makkeda 12 Rabiul Awal. Tapi iya masaoro nassamaturusi tau panritae dalam kitab Risalah, iyanaritu 12 Rabiul Awal. Magi na 12, engka tau panrita pahikmae nahitung itu. Rukonna sellengnge lima, rukonna teppe'e enneng, rukonna ihsan e ciddi. Lima tambah enneng tambah ciddi, 12. Yang kedua, kalimat la ilaha illallah 12 hurupu'na. Muhammadur Rasulullah 12 hurupu'na. Kemudian 12 jang tuo te lalenna siessoe, 12 jang lalenna wennie, 12 uleng lalenna sitaungnge. Itulah hikmah kenapa Nabi dilahirkan di 12 Rabiul Awal. Kalau ulama hikmah. Kemudian, Iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkadaka onna, iyati di ogie, deni tennia maulu, mauli, makkadami maulu. Jadi, yako makkedai maulu berarti taunna. Yako makkedaki maulid berarti wettunna. Jadi, yako wettunna iperingati siuleng mitu. Yako taunna iperingati sitauttu. Nah, napahani? Jadi, yako taperingatini wettu jajinna Nabitta, berarti okkomi bawang uleng Rabiul Awal. Tapi yako taperingatiwi Nabitta selama 12 bulan. Ah, iyanatu ampai idi ogie, narekko engka agaga ijama, lette bola baruki, mabbarasanji. Melli oto baru, mabbarasanji. Mappabbottingi mabbarasanji to. Mahakekai mabbarasanji to. Manrese baru mabbarasanji toi. Magi na barasanji? Nasaba iyaro barasanjie rampe-rampe sejarahna Nabitta paling lengkap. Nah, terkandung di dalamnya salawat dan doa. Jaji tellu tu isa'na barasanjie, nomoro siddi, sejarahna Nabitta. Nomoro dua, salawat lao ri Nabitta. Nomoro tellu, paddoangeng. Jaji iyaro tellu isa'na ro barasanjie. Iyagaro barasanjie mancaji tujuang? Tania. Pada iya mauli'e, iyaga mauli'e mancaji tujuang? Tania. Iya mauli'e wasilami, laleng. Aga melo icape na to mammaulu, itu mahabbah. Meloki narekko mappojiki lao ri Nabitta. Iyaro barasanjie tania tujuan, itu cuma wasilah. Tujuanna supaya kita cinta kepada Nabi dan tempat yang dibacakan barasanji itu mabbarakkai. Makkeda engkaga dalelena? Engka ko haddesae Bukhari Muslim. Makkeda Nabitta, de nasukku teppa'na siddie selleng. Pasengngi. Nabitta rampei, de nasukku teppa'na siddie selleng, narekko de nayasei pappojinna lokko ria dibanding dengan yang lainnya. Iya ko iyanaro bicara ogina kan? Istilahnya ku ibali ya bicaraewe. Iyapa nasukku teppa'na siddie selleng, narekko naponriasei pappojinna lokko ria mengalahkan yang lainnya. Jadi, yako ibali iyaro gagaro. Jadi, kan makkedami Nabitta, de nasukku teppa'na siddie selleng narekko de nayasei pappojinna lokko ria dibanding dengan yang lainnya. Yako tapoji mopi beneta na Nabitta, depa tu nasukku. Yako tapoji mopi anakta na Nabitta, depa tu nasukku. Yako ipoji mopi waramparangnge na Nabitta, depa tu nasukku. Makanya, tau matoatta riolo, de naolai otona narekko de nabbarasanji. Magai, nayakini makkeda iyako mabbarasanji mokki jolo nappa ipake, ibuktikangngi makkeda lebbi upojiwi Nabitta daripada kendaraanku. Nalatui asalamakeng. Lette bola barui mabbarasanji, de wissengngi makkokkoe ko Marawi mabbarasanji mopa, alhamdulillah. Iya. Apa engka to tu tau pasalai? Iya. Namu iya mammaulu, engka to tu tau de nammaulu. Iyaro tau de nammaulu ka tau mitau tama ranaka to. Iya. Iyaro tau mammaulu e tau macinna tama suruga. Iya. Kan manessa. Made tammaulu, nase tu maulu e bid'ah. Kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Iya tu maulu e bid'ah, ne nu bid'ah, nu pusa, ne tau pusa tama ranaka. Jadi iya ko loi mammaulu, tama ranaka. Iya mitau ladda tama ranaka, makanya de nammaulu. Iya to situ tau mammaulu, kita ne mama maulu, upoji Nabitta. Na nigi-nigi tau poji Nabitta sibawai matu ke lalenna suruga. Jaji dua mi, tau de nammaulu, tau mitau tama ranaka, iya tau mammaulu e tau melo tama suruga. Aja na tappa ngewang. Iya. Apa siruntu moki matu. Iya. Nah, itu kuncinya. Masing-masing kita yakini yang kita pegangi, Bapak Ibu sekalian. Iya mi ko makkedaki, ah, salah iya tu mammaulu e, jolo-jolo. Iya ko yakin iya mammaulu e salah. De na mungkin tau panrita mammaulu e salama. Ko manessai sala iya mauli e. Manessai sala meraja e, de na mungkin madeceng tau panrita pigauengngi. Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle maccenne mammaulu, mancaji walli. De na mungkin mancaji walli ko nu masala najama tau. I mallepio Kiai Haji Muhammad Tahir, maccenne mammaulu juga jadi wali. Gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, Kali Sidenreng. Siaga ganna tau panrita gare. Taseppani gare tau panrite, gurutta Saada, gurutta Kalibelawa. Mammaulu. Ulama-ulama yang kita yakini betul punya karamah. Mammaulu, mammeraja. Bikene salah ya jama-jamangnge, de namungkin mappunnai karamah itu, tidak mungkin jadi wali. Nasaba yasengnge wali kekasih Allah. Ya ko nu masalah napigau tidak mungkin disukai oleh Allah. Jadi ya ko engka tau makkeda salah maulu e, tapodangi makkeda mappi ro tau jamaingngi nancaji wali. Tacoba gare bali, ya tosi ro toli tau mappasalah. Sappa tosi gare engka ga gurunna mancaji wali. Nappa makkeda ke kami taccuri. Sitongenna de to salah, Pak. Cuma magalani gora tau iyaro de najamai tuli pasalaki. Ya kan? Pada ko engka tau lao manontong paggolo 10 sibawa. Nangka ciddi lao malaporo. Makkeda lennye sibawakku. Makkutana polisi, makkeda siapa sibawa? Makkeda 10 ka. Kada kelle ro serae, nasa iyanaro teddeng. Nasa tenne iyaro serae teddeng, iko teddeng. Iko mi malaporo. Kan begitu. Itu yang banyak sekarang. Alena salah nappai de napasalah. Cuma nasaba alena tuli mabbicara, alena tuli ma-SMS, tuli penra ko Facebook e, sehingga kita salah. Tapi mega to tau, de metto na makanja ketennianganna. Nasaba iya tuli makkedani te salah, salah, nasa salah tong aja kapang, de tona najamai. Pada ko engka tello pasae, ko napasaga senna yolo pasa Marawi. Pada ko engka tello pasa Marawi, Pak, na manu nabawa, siguru-guruki 10 mo tau lao, siguru-guru. Ko engka manu natite koro tatanai, makkeda siaga itita, mewa mopa tu jolo nasa tania iti, manu mi yahe. Ya ko madda iya tu nangka sipole nasa siaga itita, mamula tu nakakka nguluna nasa beje iti tong aje. Padahal manessa manu nabalu e. Ko madde sia tu tena kasi pole makkeda siaga itita, mette ni tu naseng 20 sabbu, padahal dissero makkeda manu. Tapi makkeda manengi te iti, maccio toni makkeda iti. Mega tau makotu, Pak, dicuci otaknya. Toli pikiringan ko SMS, salah ya, salah ya, salah ya, salah. Na makkeda salah to ngakapa jero? Nasaba dega ketennianganna. Makkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum, namo aju kau-kaumi marapoe, narekko kamo monroi makkatenni makkoro asse'na, iyanatu makkatenni. Kita itu punya wasilah ulama-ulama dulu. Apalagi baru-baru ini kan ada naik di TV, di semana to kamagalaki menonton. Itu yang di Trans 7, yang cium tangan, to, santri yang cium tangan ke ulama. Iya ko itai sepintas, wedding memang engka tau pasalai, ko tania anak pesantren. Bahkan namo anak pesantren, wedding to napasala. Narekko de napahangi. Magi dibau limanna gurue. Coba. Kenapa ulama kita itu dicium tangannya, anak-anak kita disuruh cium tangannya? Magi, Pak? Nasaba tangan ulama yang mengajarkan ilmu itu pernah bersentuhan dengan tangan gurunya. Pura sigessa limanna gurunna. Iyaro gurunna, pura sigessa onna limanna ro, gurunna iyaro pura to sigessa limanna sibawa gurunna. Dari gurunya itu ketemu dengan gurunya, juga sentuhan dengan tangannya. Lettu okko sahabatna Nabitta sampai kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang kita cium itu bukan tangannya secara hakiki, tapi barakka pole okkoe Nabitta sisumpungnge limanna matterru de nengka nappettu, itulah yang kita cium barakahnya. Itu yang banyak orang tidak tahu, Pak. Kemudian kenapa kita melihat mukanya ulama? Magi tau panrita, ya ku ya ka tania ka ulama, saya masih khutbah, penceramah, Mak. Ulama itu yang luar biasa, Pak, ilmunya. Saya ini hanya memindahkan ilmunya para guru-guru. Jadi itu matanya pernah ketemu dengan mata gurunya. Yaro gurunna pura to siruntuk matanna gurunna. Gurunna yaro pura siruntuk matanna gurunna. Misalnya yang dari As'adiyah atau dari DDI. Majjamaki sibawa gurutta. Misalnya gurutta Profesor Doktor Fachri Wajdi. Itu gurutta Profesor Doktor Fachri Wajdi pernah salaman dengan gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle pernah salaman dengan gurutta Kiai Haji As'ad. Gurutta Kiai Haji As'ad salaman dengan gurunya yang ada di Mekah. Guru yang ulama yang ada di Mekah itu salaman dengan gurunya dulu sampai kepada baginda Rasulullah. Itulah yang disebut dengan sanad turun ke bawah. Seperti mata rantai yang tidak terputus. Makanya irisseng ka makkeda pole kenroi ilmunna paddissengenna iya, niga gurunna, manessa. Aja na de nirisseng kada kega gurunna tappa mappasala bawang. Napakacio-cio toni. Iyana riaseng zaluman jahula, alena pusa na idi napaccio to pusa. Ini penting ini. Kemudian, aga barakka melo yala ko nabitta? Makkuye. Saya tidak bisa kaji secara keseluruhan. Tapi yang jelasna, aga maladde ipurio rennu ri lalenna sininna pakkasiwiangnge? Hanya dua. Dua nia, pammase nomoro siddi, syafaat nomoro dua. Iya maladde ibutuhkan. Iya ko pammase, jalurna Puang Allah Ta'ala. Tidak ada yang lain. Degaga makkeda pammase pole ko pammase, de, Puang Allah Ta'ala malengi pakkamase tauwe. Makanya iya ko engka tau cedde ibadana natakko, iyaro ibadana cedde nasabari niamasei, aja taprotes. Makanya engka ko sejarah wanita WTS yang memberi minum kepada anjing yang kehausan, Allah jamin masuk surga. Itu hak prerogatifna Puang Allah Ta'ala. Iyana riaseng pammase. Tania urusatta. Tapi dena to makkeda ibadah maraja, makkeda to panrita pahakikie, aja muacapa ibadah mabiccue, nasaba wedding okko itu nataro pammasena Puang Allah Ta'ala. Aja to mubanggakangi ibadah marajae, nasaba aja kamma dena masei Puang Allah Ta'ala. Kega nasi ibadah biccu, maega kan? Bali bolata ibantu, engka tau mogo otona isorong, engka laleng okko yolo bolata maggoro, loki malengi batu nitutu atau tanah nitutu, memperbaiki jalan supaya de namasessa tauwe. Aja tosi nato makkibua polisi tidur. Mapeddi maneng isinna teko laloi. Kan gitu? Iya, de to gaga tau marawi makkibua polisi tidur to? Hah? Iya, lao-lalo ki lagai. Iya. Itu dosa jariah. Polisi tidur itu dosa jariah. Iya. Siaga tau mulai itu masussa mana pappenadinna seko tu tau mancaji masalah ko ri seseta. Iya. Tanama-nama iyaro, Pak. Dena magampang itu. Tasakkamai makkeda dianggap biasa, tidak. Iya, iyaro mesa makkibua saba lo memang ni bongkarai. Iya, lo poda memang ni. Biasa tu engka tau mappepacci wiri laleng, nappengi serina lo ko tangana batai. Otak tanah. Jangan. Justru disuruh ketika ada batu di situ singkirkan. Iya. Nasaba magai, jalanan itu bisa menjadi amal jariah. Makanya kongka galutta natuju laleng maupa kitu, apa de tu naulle nala ya bija-bijatta itu. Selama engka tau mole de napaja lari appalanna itu. Oh, tau maupa ladde tu, Pak, nalai ja laleng te tanana. Atau dijadikan sebagai tanah wakaf. Oh, luar biasa itu. Iya. Nasaba magai, iyanatu yappunnai matteru. Pura pitu wakka pagaga-gaga yappunnai, iya ku isalaini, tauwe mi malai. Iya. Aja takkeda tanaku galukku maga, iya, yako mate. Yako lakkai mate, bainewe. Lakkai monri tu malai. Makkiro. Makkeda baineku lo poji lakkaiku, iya tapoji sani ko tuo mopi. Iya ko mateni, degaga tau mepabbenni lakkainna ko bolana tellumpenni ko mate. Paling assiwenni makkeda lemmani. Iya, makkotoro sibalikenna. Iya ko idi makkunrai mate, baine monri mi tu pake. Iya, masa iya de nabbaine lakkaita ko mate, tuoki lagi melo mabbaine apalagi ko mate. Poda memang ni. Iya ko de tamateppa rewaki tanai matu, tapattuda-tuda memang ni. Makkeda kira-kira mabbaineki, Pak, ko mate ka? Palinga makkedami taro mirita. Palinga miti jawabanna. Iupassengi. Engka moga yappunnai. Ko wija-wija rennuangeng, aja tarennuangeng wija-wijatta. Aja tarennuangeng. Ikiri lo Jupanda makkulia yang natalipo ko cappu idina. De nengka natalipo mappamago makkeda madisi-disi moki gatu, Pak, madisi-disi moki gatu, Mak, puraniga manre, de nengka. Manessa tuoki, apalagi ko to mate. Ya kan? Nona wigare. Nappa dimeka taneki, aja na anakta, idi nangka hadere, kasiaga tasiareki burukna tomatoatta laleng nasitaung ero matewe. Kedua, idi lagi mappahangi agama, kedua tasiareki burukna tomatoatta, apalagi bija-bijatta de nappahang agama. Agama rennuang apa, Bu? Mappasipulu tanaki, engka galu yalli, engka dara, waramparang, engka ulaweng, maega engka itaro, engka gaga iya cinna yanre de niyalli nasaba engka melo ipakengka. Tapi mateki matu sapuri pala cappa'na tu. Dega yappunnai. Mallagai wija-wijai monri idi cala ko laleng kuburu, jama-jamang mate iya tu. Iya. Tenang nama igare. Aja na to mabela jolo mabbicara wakaf, Pak. Ya mau sekka e jolo e. Manessa hanya 5% kalau pertanian. Ulawengnge 2,5%, mal 2,5%, walet 2,5%. Iya. Iya ko galung nasaba pertanian memang kita di sini pengairan 2,5%. 5% kennai. Makkeda pi ko ji carana namai ki reke-reke sekkana na idi maggalung, na tak cocok ni. Idi maggalung tapi tenne di patu ese. Pakini idi patu ese de naga paggalung de naduppa ase. Nappa ni di paggalung aja je tak dareke. Makkeda cedde duppa maje nangka taseng cedde taduppa, nasikarung itu tapanona 20 karung taduppa. Manengka mana taseng cedde. Iya, tak dua pante minampo naduppai tak 20 karung nappa tuli makkeda cedde. Iya kene 20 karung tampo dua karung taduppa, paki wadi maddareke. Namaka tu ike. Iya. Makanya disebut itu di dalam Al-Quran itu, "Matsalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamatsali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah." Perumpamaan orang yang menafkahkan hartanya di jalan Allah, pada ko mattanengi tauwe, siddi butir ase itaneng, menre satu pohon, dari satu pohon itu bertangkai sampai 70, bahkan sampai 100, wallahu yudaifu liman yasha, bahkan tidak terhitung. Makkuatu akkalebarakenna anu yassidekkangngi ko laleng agamana Puang Allah Ta'ala, tapi makkedai, "Matsalul ladzina yunfikuna," infak. De nakkeda sedekah. Iyako makkeda sedekah umum, iyako makkeda infak waramparang. Nah, makanya tabassumuka fi akhika laka sadaqah. Micawa-cawa cabberu ko padatta rupa tau passidekka. Iya namakanja, dega modala'na. Timue bawai getteng lao benreng. Kasilolongeng. Iya. Apa iya naiya micawa-cawa de to tullei tau sekke tonga iya tu. De to nagaga nalengi teppa doangeng to na tengngaga to na temmicawa toni de gaga. Iya tau makke tu pak lebbi miko mate ne ko tuwoi. Iya, tapi de to ga tau marawi makkoro di. Tuli massola pa apa timunna ko to siduppa. Iya. Iya. Ini penting saya wasiatkan ini. Cawa-cawaki, liangiti cawa-cawai, icawa-cawaki nasaba magai. Engka tu biasa napote makkeda, "We, bessa payanu." Aga nalekko nasedde, micawa-cawa, bessa micawa ko tasiruntu. Makkuatu. Iya, nangka tau anu murah senyum. Tappa mangicci ko tasiruntu, tappa manyama tu pappeneddingnge, namo de gaga nalengi. Tapi iya ko passidekka, engka tu tingkatanna. Ko makkedani passidekka. Ko impakna, engka passidekka kaminang mariawa. Kegana passidekka kaminang mariawa, yalengngi jolo te nappa inoko. De naga cau riawa iyatu. Dega gunana, dosami wedding lolongeng. Iya. Magai tujuanna passidekkae, Pak, Bu, duami. Nomoro siddi menyambung silaturahmi, yang kedua menggembirakan orang lain. Dua tu fungsinna. Jaji sisumpungngi assisumpungengnge, yang kedua laipasennangi atinna te. Empai ko yalengngi agaga te iya makanjae. Aja nasesatta nappa yaleng, ipalaiyolo ipatuji tauwe nappa idi. Aja nakongka gaga mawari nappa kada bawamu yanu nanre mopa biasa ko makkitu. Aja. Iya. Makanya disebut itu lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Nah, itu jelas. Jadi ya kongka gaga, Pak Bu, usahakan. Itu aja kuncinya. Jadi ya kongka passidakka tu, biasa tu kata yaleng. Nappa maccu monri, mana kamu nama koto tu mangilo temmangingi bawassa. Gitu. Itu degaga appalanna dosami. Nasaba terputus silaturahmi, ijari nyawana tauwe. Sedekah nomor dua, ria. Puji riale. Katau melo yaceng nassumbang. Makkeda, engka appalanna? Engka, tanda pi tania appala sumbangeng. Agami, appalanna menggembirakan hatinya orang. Apa makkeda Nabitta, talengngi Puang appalang tau engkai purio rennui ummakku. Nah, passidekkana na cale okkoe. Iya. Jaji, iyaro passidekkaero mario te natarimai. Iyanaro appalang. Tapi ria, tidak ada pahala sedekahnya. Pahala aga pale? Menggembirakan orang. Iyanatu ampai Nabitta yang disuruh berdoa adalah yang menerima sedekah, bukan yang memberi sedekah. Nasaba degaga tau menerima sedekah riya, yang riya itu yang memberi. Nah, jadi suruh si millau doa tau mattarimae, nasaba dia tidak mungkin riya. Jadi mudah-mudahan doanya yang menerima itu dengan ikhlas, diterima sedekahnya yang riya itu tadi. Tu batena Nabitta supaya salamaki. Kemudian sedekah di atasnya, sedekah ikhlas yang rahasia. Iyana mega najama tau marawiewe. De nabilangi ko massidekkai. Iya. Kecellengangnge lalo natutu bami matana, nagettangi dina napatamai. Iya. Engka tau lao millau sumbangan okko bolana, lebbami goncing onro dina. Iya. Iya, toh. Kadang katala engka gonci katu kulur lacie diku, engka goncinna loni tala. Iya. Makkoro tau marawiero ko massumbang. Iya. Alhamdulillah. Iya. Iya. Makko moga ro, Bu? Hah? De. Maga memengngi. Mitauki. Maraja bata-bata memengngi. Akkeda magi naseng, aku nala manengngi. Makkedai tau panritae, iyako itu hadis qudsi, makkedai Puang Allah Ta'ala, iyako de mubilangengnga malengnga, de to bilangekko parewakakkoe. Siapa di antara hambaku yang bersedekah dengan tidak menghitungnya, maka aku pun akan membalasnya dengan tidak menghitungnya pula. Sikanja-kanjane passidekka makkoro. Aja nirita makkeda siaga yassumbangeng. Namo de namega, Pak, ko de to nirisseng makkeda siaga. Nappa ipalappa ati lao ri Puang Allah Ta'ala, "Puang, de ubilangi passidekkaku, idi pampalai." Luar biasa itu. Yo poko siselle, getta menre di 100 soro sipe mattama. Getta di 50 soro sipe mattama. Kalalo natahappa, lepa ke jolo. Massele dui. Iya. Iya. Tapi sedekah yang paling tinggi, Pak, Bu, sedekah yang paling tinggi yang saya dapatkan dalam hadis itu, tau massumbangnge de nissengngi makkeda niga tau nasumbang. Iyaro tau isumbangnge de to nissengngi makkeda niga sumbanga. Yang bersedekah tidak mengetahui siapa yang disedekahi, dan yang disedekahi tidak tahu siapa yang mensedekahi. Makkeda Nabitta, iya nengka ummakku mulle molai passidekka makkoewe, de naantari ko padang mahsyar. Nasaba nappai mallala lokko padang mahsyar, nijempu, ibawako ila rafiqil a'la, polokkiro nappai ipatama suruga. Engka tau de nalao padang mahsyar, Pak. Yako meki lao mattajeng okko padang mahsyar, terruki lokoro. Tapi yako ciaki lokoro mattajeng, de nitimbang amala'na, tidak melewati titian siratal mustaqim, de naloi mizanullah, de to natajeng okko mahsyar. Kega? Tau massidekkai de nissengngi makkeda niga nasidekkai. Biasani massumbang de tissengngi makkeda niga tasumbang. De penangka. Lau pagguruki carana. Magampang. Ke pesantrenna gurutta macawe okkoe. Pondok pesantren Tahfizul Quran ada, pondok pesantren kitab ada. Ko Penrang, de mo de namabela. Aja mo tatekka lojo Sidrap, ko mojo Penrang macawe ke pesantrenna gurutta. Apa iya tu mati tanaiyangi. Ke pesantren gurutta Pak Suardi, Ustaz Suardi kan? Ustaz Salam, Abdul Salam. Kan ada di sini. Iya. Tatalipongi banni Pak Kiai, engka ga anak santri tau ko tu anak yatim atau fakir miskin atau de namampu ma pesantren, makkeda engka, tabe siaga pakkamajana Pak Kiai siuleng. Yako makkeda 500 sebbu, kadani talenga nomor rekeningna pondokta, kutransferkangi pakkamaja ko tu nanae, meka tanggungi siddi, tapi aja tapodanga asanna jatona tapi tanga taunna. Dan saya minta juga dirahasiakan. Selesai mati ro nanae massikola siruntuk ko pallawangengnge, de nengka nissengngi makkeda idi bantui biasa. De to tissengngi makkeda idi bantui. Madecengi ro nanae matu, de nirissa makkeda idi bantui. Tidak pernah kita tahu dan dia tidak pun tidak pernah tahu. Okko pessori monri matu nappa mancaji syafaat. Iyo poko irita ta ibantui na madeceng, aga ipau? De tu nita deceng kine tennia iya. Kan. Masalah ni ro. Iya. Iya. Itu banyak. Kada we manu ni anu. Makkuliah ni anu, ya moro biasa nassabari, gitu ya. Tapi kalau kita tidak tahu dan dia pun tidak tahu, maka itulah orang yang tidak antri di mahsyar, kata Nabi. Nasaba nappai mallaleng, makkedai Puang Allah Ta'ala napodangi malaika, nengka ero iyanu, lo mujempukengnga. Bawangnga lokko onrang kaminang matanrewe, okko piro matu nipatama suruga. Yopomi ko molli anak yatim napasipulungi nappa nasoti nappa nabagiang ampello, ibalender mopa iyatu. Dena langsung tama. Itu kuncinya. Makanya ulama kita dulu itu mengatakan, usahakan nengka amal rahasia. Yasengnge amal rahasia, idi'mi na Puang Allah Ta'ala. Aga barakka'na amal makkero, Pak, Bu? Itu bisa dipakai bertawassul. Nakennaki lasa, angkat tangan mana di dottoro'e. Biasaki runtu dottoro angkat tangan. Aga napau? Nasai depa gaga pabburana iya lasatta. Atau nasappa-nasappa de nulle runtui. Pura dida komputer deje gaga. Tapi cia matinro matatta. Kadang kata je lasaku. Yang jelas engka nasa kade dottoro de ka normal manemmo. Narekko engka lasa tidak bisa diketahui oleh medis. Assempajang sunna ni dua rakaang, nappa millau do. Tapangolo ni aronna amala'ta. Eh, Puang, engka pakkasiwiang makkoe passidekkaku makkohe. Degaga uharapka kecuali pammaseta mi, Puang, tapi willauwi barakka'na Puang okko lino iya pakkasiwiakku e. Tapaleppaka pole okko masalaku lasakku e. Iyana riaseng bertawassul dengan amal soleh. Iya. Apa de toje tu gaga dottoro macca, Pak. Iya. Apa iya ko tollo mabbura nana di mo natanai? Iya, natanai mokki. Akkeda gatta mapeddi. Iya, dokter hewangnge mi tu aseng jago, apa de aga to tanai sapingnge makkeda ga mapeddi. Iya ko dottoro tau de na jago. Namakkutana maneng moha. Iya. Iya kene macca ko jabanna mutanaiki burai bawang. Iya kan? Iya. Nappani dottoro e tu. De tu gaga mappasau lasa, mabburami. Makanya tu kongka dottoro napasang pamflet okko tiolo bolana, aga naoki? Mengobati penyakit kanker, mengobati asam urat. De tu gaga naoki makkeda menyembuhkan. De gaga. Tasappani gare. De gaga. Makkedami mengobati penyakit kanker, mengobati asam urat. Iya ko puraki mabbura, na selesai tugasnya. Iya ko de nasau, na tania metole na mappasau, Puang Allah Ta'ala mi. Jaji laoki mabbura untuk ikhtiar, minta kesembuhan kepada Allah. Jaji ko laoki rumah sakit aja tapodangi dottore makkeda passaui lasaku. Akkadaki millau tulungnga taboraika untuk penyembuhannya minta kepada Allah. Aja tasalah paham. Lo maddottoro, lo nyoko mapparessa, purani nawaja, purani senter, wili matan, masih senter suruh mangang. Senter sumpahna, ni bapa-bapa wattana nappi ale resep, nasana ladiku 1 juta, de nasala sakku. Na de meto lappasau dottoro, mabburani. Ini kadang kita keliru. Ini akidah, Pak. Paham ya? Kongka pabbura nalengngi, bismillah ki. Itu sebagai wasilah aja itu. Untuk penyembuhan, nanti Allah yang sembuhkan. Iya. Makanya engka tau panrita, engka tau panrita magampang. Wae minala. Itu? Biasa ki runtu tau mabbura wae napake. Engka toje makkeda nasa sanro iyaro, tania. Iya tiasangnge sanro, iya tu matteppu-teppue. Iya tu mangesse'e, iya tu nadoangi wae, tania sanro, tabib namanya. Iyo pui di sanro maneng, tau masanro mi mana, sanro to. Mangessa ite sanro to. Weh, maru ite sanro to. Tania sanro iya tu tabib. Iya ku bahasa modern na dottoro. Iya. Engka ko kopenra pangessa-ngessa. Maega. Ah, iya. Iya tu pangessa, lesse bukunna te nessa, tau polo nessa, engka memang topa dongenna. Iya ko nessangi tauwe, itu bisa. Pada mu iya tu ko nissengi te lasanna te makkedai, meni mate yanu. Kani tanra-tanrana pole. Aja takkeda, panna to sama na tola kala mau de, ko purai na guru tauwe nisseng. Namo dottoro, nappai nita matanta yawana matatta mabolong ai jantung iye. Nitai olina maridi nasai leper iye. Magampang nasaba pengalamannya. Makko matitu te tu nitani nasai te doccilinna makkoe engka ninga'na tanra-tanra mateangengngi. Naisseng, aja takkeda samanna alena lakala mau. Tidak, semua orang yang memahami ilmunya pasti dia tahu. Makkiro. Pada meja idi pabbalu e. Iya ko pabbalu bandike to, ha, nappa idi ta bandike naseng maggoro tengngana ni. Tapa naisseng. Makkiro, ahlinna to, yo pui di ipue piniri tala maggoro. Yo bukale nisseng, pabbalu durian nisseng to. Makkoro to. Karena pekerjaannya orang, makanya masing-masing ada ahlinya. Iya, aja tacapai pada tarupa tau, seh, niga taiyero. Nani de suro bureka, de, engka paddissengenna tauwe, Pak. Itu ampai ko engka tau suroki kada bureka jolo, ya ko de gaga tapala. Aja kita bacangi Fatihah na tabaca. Aja kamma pulukku timutta natarimai doatta Puang Allah Ta'ala. Makkiro, makkeda ni baca, magampang, pasigaru-garu. Makkeda bani, "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Uniakangngi malai pabbura suratul Fatihah, lokko alena yanu. Tabacani, "Allahumma barakatil Fatihah, bi syifa'il Fatihah, bi mu'jizatil Fatihah, bi barakatil Fatihah, bi sirril Fatihah, Al-Fatihah." Nah, tabacani, alamanengngi. Barakka'na, syifa'nya, penyembuhnya, mukjizatna, rahasianya, makanya teppu manengngi. Bi barakatil Fatihah, bi karamatil Fatihah, bi mu'jizatil Fatihah, bi sirril Fatihah, bi syifa'il Fatihah. Aja na ciddimi, tabaca manengngi. Tello maneng iyaro, barakka'na Puang, syifa'nya penyembuhna, mukjizatna Fatihah, rahasiana Fatihah, tale manengnga untuk buraiwi. Sudah, tablak niga. Makunru tongeng seddi tu. Mega. Kamu punco mi. Makanya Nabi itu suratul Fatihah kan pabbura. Cuma ya lamana nyona makoro bisiril Fatihah, bi karamatil Fatihah, bi mu'jizatil Fatihah, bi barakatil Fatihah, bi syifa'il Fatihah, Al-Fatihah. Nah, apalagi ibu-ibu e. Ya kongka lakkai tecai podang ada, bacangi, Bu. Iya. Jadi kuncinya itu. Tapi iya ko mabbicara agama ki, Pak Bu, ko mabbicara agama ki, tidak tiap makkeda. Namo de na mega tapi gau, yang penting tu lemui panennungeng. Masing-masing orang diberikan kelebihan dan masing-masing orang pura punya perjuangan dalam agama. Kega yaseng, pada engka tu aga-aga marejjing ijama, Pak, deceng. Engka tau paccicireng. Oh, paccicireng, cedde-cedde tu, macella do cilinna. Iya tau make tu amal yang paling baik adalah jangan marah. Engka to tu tau de sabbara ladde, tapi paccoddokeng. Cedde-cedde tapaccoddo. Iya, masija massi nyawana. Iya tau make tu amal yang paling baik dia lakukan adalah aja mucoddo. Engka tu tau liwe bessana, iyani suro massumbang, depa iyani suro massumbang, de gacca yoli massumbang. Engka to tau liwe sekke'na. Purani illau, illau mosi de namelo. Jaji amal yang paling bagus bagi orang yang kikir adalah sedekah. Kan makkiro. Jaji aja takkada amal yang paling baik adalah sholat berjamaah. Cocok ni amal paling baik ri sesena tau maggalungnge, mabela pole masigi. Tapi yako imang, na jama-jamanna memang. Bakkega amala kaminang marejjing. Yako pajaba, malempu. Aja tasembarang mattanda tangan. Makkiro. Iya. Apa itanai manengngi matu. Iya tu ya ampa wae mitau ladang kapa ko jabatan. Kadang kasi jabatan, kasi jabatan. Itanai maneng, liwe rejjinna tu matu. Iya. Ciddimi jabatan, Pak, mappulo taung itanai. Iya. Makanya tu makkeda Nabitta, yang mega tama suruga matu ummakku tu tau bodoh. Iya, orang bodoh itu yang banyak masuk surga. Cocok ni, Pak. Pak kepala korangnge ko nallupai hafalanna, okki naraka kaminang mariawa itaro, massu api pole sumpanna. Nangi ku yase'na wara mallua-lua e, massu api pole sumpanna, pakkapala koranna lupai hafalanna. Jaji ko meki salama aja takkapala. Apa ya mau apa lagi mallupai bisa barako? Manessa maladde mariawa onrommu. Makanya makkeda tau panrita, akkapala ko matteru, namo ciddi ni aya siesso muapala, usahakan yapala, aja mutambai ko de muapalai. Iya ko limangngesso iya tu siddi aya, iyanatu siddi aya, tuli alai jolo panguppu, nappasi mutambai. Iya ko de natemma hafalammu mumate, tette ko yaseng pakkapala, nasaba muapala i korangnge sampai engkau meninggal. Iya, aja takkeda, "Ih, matoani ramang." Maja na tuli matoa. Aja na iyaro tapake. Usahakan iya pe ko de tulle surah pendek. Surah pendek. Maka moje tega ayat-ayat khusus, 10 ayat pertama Suratul Kahfi. Engka to tu ayat, Pak, makanja ladde ibaca, laqad ja'akum. Tapala moto? Dua ayat terakhir Quran Suratul Taubah. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Itu ayat 128, 129. Usahakan tapala iyaro. Tabaca kapitu ko rewengngi, bisa maghrib, bisa sudah asar. Tabaca de kapitu ko subuh. Supaya de nakennaki petennana lino. De napaujaki te, de napetenna majaki tauwe. Kemudian yang kedua, de tangkalinga kareba maja. Ya kongka gaga makalilla me napalettukangi te, nallupai ko idi me napodang. Kemudian yang ketiga, pappalampe sunga. Kemudian akan dituntun oleh Nabi masuk ke dalam surga. Iya, itu barakah. Iya, kongka tau atama-tamang, tambai tellu ayat yolona, lima ayat terakhir Quran Suratul Taubah. Iya, itu ko pabbura tau atama-tamang. Ibaca bami ko wae, nappa iwerru, nappa ipittikeng matanna, nappa ipinungeng. Sisanya, ya ko tama ya tu ayae, ya tu wae pura bacangonna lima ayat terakhir Quran Suratul Taubah, massu ya tu jingnge. Tidak akan jin mau tinggal di dalam tubuhnya orang yang meminum air yang sudah dibacakan laqad ja'akum itu. Iya, sisalami mattuiha. Iya. Tapi jing tongenga, tania jing mallino. Ya ko setang-setangemmi, Pak, engka to tu jing de natama. Magganggu lemmi. Ah, iya. Engka to tu jing saliweng. Engka to tu jing tuli paganggumi, Pak, idi mato makkibua. Pak, mega ladde bola makkokkoe okko ilaleng kamara'na monro WC-na. Ah, alena mato tuli si anggota metijing itu. Pak, ya natama WC-na baca, "Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal khaba'is." Lupa jingnge masuk tama kamara'na. Kan makkiro. Kan jelas, Pak, Bu. Dari situlah sehingga banyak orang kena penyakit lain-lain. Ya tomatoatta riolo tu napabelai metto tu WC-na. Iya, imonri nataro. Idi makkokko kilala kamara. Naonronna sisenna tu jingnge, jing aroane jing makkunrai. Kemana no ko tilala kamara mandi tu, kalau kelala WC. Na iya ko tamaki ni baca na iyaro paddoangenna, lupai massu, kenri lo, loki kamara. Tuli okko mani tu maccule. Iya, makanya saya wasiatkan, upasang WC kaminang makanja sitongenna tu posisinna, sampinna pintu tama ko bolae. Jadi ketika kita baca doa itu, dia keluar, langsung keluar dari rumah. Makkitu posisinna kaminang makanja, tapi degaga tau taro WC ko yolona pintunna, degaga. Degaga. Nah, itu kuncinya, Pak Bu. Makanya mengusir jin itu tidak mudah. Jadi, tapi aja tosi tu ditasalahkan setangnge. Pada ko tamaki makko mangkalinga ceramah na cakkaruddu. Tania setan tu, malaikatmu. Pak, iya tu malaika e de nagangguki, napangaruimi, na to magampang matinro karena hati itu tenang. Jaji matanra tu bola engkae malaika'na, manyameng ti onroi matinro. Iya tu ampai masigi e, Pak. Magi na to magampang matinro ko to tama, karena itu resonansi malaikat itu. Iya na mega malaika napaturu Puang Allah Ta'ala, na mega malaika hadere, pasti magampangi matinro. Huwallazi anzala sakinata fi qulubil mu'min. Pasti tu. Iya, makanya kega batu na to magampang cakkaruddu. Ya ko makkatobbai tauwe, degaga. Ko jumai, pura sije rate, rate mosi makko. Nagalullu matanna laba moi. Ina kada jero laba sia tu. Itu karena resonansi malaikat, hawa itu. Puraki majjenne, magampang matinro tu. Mangajiki, makkumui baca dua lampa, macam tuli sigaru-garu na barisi'na. Tuli pakkuani mata kega je onaro. Iya, mattaseddeki makoto karena memang malaikat hadir. Massikkiriki, hadir malaikat. Ya jaja takkada setang iya, makkada setang, na dena je uganggu kuna tuli mu pamusalaka. Bukan setan itu, itu adalah hawa malaikat. Makanya tu ampai nasuroki Nabitta mangaji, massempajang okko bolae, supaya iyaro bolae matenna yonroi. Sisala tu ko engka bola toli onroi mangaji, onroi massempajang, manyameng ti onroi matinro. Iya nengka bola toli maggalereki, maggalere cia matinro, mate to massu pi lokko tarasse nappa matinro. Bola setang-setangeng iya tu. Degaga malaikatna itu. Iya. Itu kuncinya. Jadi memang dalam agama ini, Pak, jangan disalahkan itu. Makanya ulama kita mengatakan itu. Makanya subuh toh, sempajang subuh uli warajinna tu. Apa magai? Siturungengi malaikae, tapi semua ibadah di situ bagus. Sempajang sunnah na subuh luar biasa. Rakaatanil fajr khairum minad dunya wa ma fiha. Passidekka subuh luar biasa. De napada ko duha i tassidekka siba ko subuh. Iyana subuh tassidekka dua kelompok malaikat millau dongengngi. Iya ko duha i ciddi mani, apa menre ni ero malaikat pajaga wennie. Apa iya tu malaikat e iya ko assara inoi pajaga wennie, engka boke essoe. Tamapi mangaribie, nappa menre. Makanya ko melo ilabu matanna essoe, tabaca eppa surah. Wasyams, wallail, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Ko meloki dalle tapada wae bosie, deni pappettu. Eppa surah ibaca tu. Surah ke-91, surah ke-92, dan qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Iyaro? Wasyams, wallail, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Iya ko massalawa ni te ko mangaribi, tabaca ni teppa surah. Insyaallah. De tu nappettu dalle. Itu seperti air hujan. Ya ko de, ya ko tapalai manyameng, ya ko de tapalai sabarani. Alabanni Korang tabaca atau HP. Namun sementara jokka ki lao masigi tabaca-baca iyaro ketika matahari mau tenggelam. 7 menne melona tama mangaribie, tabacani. Iyana salawa na tekko radio ka ko massalawa ko masigi 5 menne tu. Jadi sebelum massalawa, ko meni massalawa, ko malessiki bacai. Namo massalawa pite tabacai. Usahakan selesai nappa battawe. Itu eppa surah. Iya tosi narekko anak-anak massikola, mode nale qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas, iya bami dua surah. Wasyams dengan wallail. Itu supaya diberikan kecerdasan. Iya. Ko me yalenga maccang. Ko anak-anak massikola. Tapi mega to tu anak-anak macca, patakkalupami. Iya, engka tu sikkiri'na supaya kuat ingatan orang. Tetapi moto pi ko wenni. Namo me pi lao massempajang subuh ko de noto mattahajud. Iya noto na ko me massempajang subuh tasuro bacai. Ya Mubdi'u, ya Khaliq. Akkasiratu. Dikuatkan daya ingat itu. Iya. Apa? Makunrume. Ya Mubdi'u, ya Khaliq. Tapi aja takkeda ya Mubdi, ya Mubdi, jangan. Baca ya Mubdi'u, ya Khaliq. Mega tu sikkiri, Bu, mesti dikasih hidup. Ipatuoi. Aja dipamate. Termasuk itu ya Latif, ya ko makkeda bami ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, itu untuk kelembutan. Tapi ya ko makkedaki ya Latifu, ya Latifu, ya Latifu, itu untuk rezeki sekaligus kelembutan. Namo tu Fatihah na engka to pake, engka pake tapi tidak semua ya. Makkeda iya ko mupake mabbura Fatihah, aja mupamatei, patuoi. Kecuali kau kirimkan ke orang yang meninggal, pamatei. Tapi iya ko untuk tau tuo mupake mabbura, patuoi Fatihah. Iya si patuo. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Itu nasenna ipatuo. Aja takkeda bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, ipamate itu senna. Iya ku ipatuo, iya tu ipasisambung. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyaro yaseng ipatuo. Pada miro na sikkiri ko makkedaki ya Mubdi, ya Mubdi, makkedaki ya Mubdi'u, ya Khaliq. Tapi iya ko tau mattampu, orang hamil, aja natari ya Khaliq, akkeda bani ya Mubdi'u, ya Mubdi'u, 12 ko arewengngi, 12 ko subui, supaya dia tidak keguguran. Ya ku iya tu nabaca, insya Allah tidak akan keguguran. Makkeda bami ya Mubdi'u. Tapalani. Aja ne ditapalai bapak-bapak pada tu tatampu. Makko. Ya miko bene jame tapodang. Kemudian saya ingin sampaikan begini. Amal yang paling istimewa, Pak, dari semua amalan yang ada, itu salawat. Salawat tu paling istimewa. Nasaba iyaro salawat e paddoangenna illau addampengeng malaeka engka lalenna. Pammasena Puang Allah Ta'ala engka to. Yang kedua syafaatna Nabitta engka to. Jadi, yakko makkedaki, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad," akkaciceng, Puang Allah Ta'ala massalawa lokko ridi akka 10. Aga salawatna Puang Allah Ta'ala? Tania Allahumma salli ala ummati Muhammad, tania. Tapi pammase. Naciddi bawa pammasena Puangnge genna nipake salama, apalagi 10. Yang kedua, malaikat bersalawat ke kita. Aga salawatna malaika'e? Millau ko Puang Allah Ta'ala. Eh Puang, taddampengengngi iyanu Fulan bin Fulan yang telah bersalawat kepada Baginda Rasulullah. Kemudian yang ketiga, iyaro ibaca salawat ciceng, engka malaikat mantara ilokko ki burukna Nabitta. Iyanaro nalaporo ko Nabitta sampai. Jaji aja takkeda, "Weh, reppa patu malaika'e." Maegana itu makkeda, "Reppa patu malaika'e, massalawa iyanu koro, kesilo koro, nantara singka tuci massalawa, kepada nantara." De nakkoro maknana ko tugas malaikat, pada di makkeda ciddi tau lari de. Padai Telkomsel sibawa tower e. Iyako mattalipong 100 tau mattalipong kamana tappantu lokkoro lettu, ada cahaya ke situ tembus. Itu namanya signal. Makko matitu Nabitta. Kenro-kenro te massalawa sisumpu namo maga belana. Pasti itulah yang dilapor ke Nabi dan itulah menjadi syafaat. Nah, makanya itu salawat pammase, addampengeng, syafaat. Makanya banna ro tala sikiri Pak Budi. Aja na mega ladda sikiri tako, kecuali di memang yang punya sikir rutin. La ilaha illallah ibaca 166. Nappa la Allah 66, nappa hu 77. Sikkiri'na watakkalewe, sikkiri'na rahasiae, sikkiri'na ruwe, sikkiri'na nyawae. Iyanatu napake te napake maneng. Insyaallah husnul khatimah kalau itu diamalkan. Jadi la ilaha illallah 166. Allah 66. Hu 77. De tu namarejjing ero. Ya ko de tulle, salawat banna. Engka tu yaseng sikir pida, magi yaseng sikir pida. Ibaca la ilaha illallah satu kali duduk, akka 71.000. 71.000. Itu hampir 8 jam. Iya ko makkedaki, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Itu 7 jam 45 menit baru sampai 71.000. Itu sekali duduk. Itu namanya sikir pida. Semisal sikir pida, itu sikir pembebas. Engka tau de nadapi 71.000 na bettu atinna. Engka tau enneng mi sebbuna na bettu, engka tau 10 mi sebbuna bettu. Tapi ulama mengatakan maksimal 71.000, depa gaga liwengi ero. Jadi ya komeki tembus kalbuta, mukasyafatil qulub, baca sikir la ilaha illallah 71.000 kali. Dengan satu kali duduk. Engka dalam tarekat itu begini, Bu. Kalau diilmiahkan, ini walaupun susah diilmiahkan. Makie, iya tu wae 100 derajat nappa rede. Jaji namo tapella wae limangngesso limampenni, ko de nadapi 100 derajat de narede. Bessie iya panaccolo ko nadapi seko sebbunna derajat, bajae maccolo ko seko derajat, ulawengnge maccolo seko derajat. Semua ada titik maksimalnya. Iyanaro atie, titik maksimalnya kalimat sikir la ilaha illallah, 71.000. Nappa wedding sibentu iyatu. Nah, ta coba-coba moi. Iya. Manyameng tu ko ramalangi ko iktikaf ite dipake iyatu. Sikir pida. Ajenneki, assempajang sunnaki dua rakang, salawat sunnah mutlak, nappa tudang baca la ilaha illallah 71.000 kali. Iya. Makkeda tau panrite tembus iyatu. Iyanatu na tau panrita biasa makkeda maja tau biasa-biasa mi, tapi dia bisa tahu orang makkeda, "Ih, lasanna yanu, lasa paccappurenna yatu, lao lalo ko mitai." Itu karena dia sudah menjalani sikir fida itu. Nah, itu. Saya kasih tahu rahasianya sebenarnya para ahli zikir itu. Iya. Ko tulle mamalkan. Iya, tapi manyameng tu ko ibaca pakainya itu tasbih anu e. Apa maderri matinro, ko laba si, dari siaga nero. Nah, itu kuncinya zikir fida itu. Kemudian, ya ko de tulle ya banna rona salawat. Ya ko de tulle massalawat, de to na tulle istighfar e cidina bawang. Tapalappari ni bang atitta. Aja gaga sussa, aja tabenci padatta rupa tau. Iya ko de topa tullei, aja banna takkibua dosa. De nengka colomu iya tu. Iya, ko engka gaga makko bawanni. Iya. Tullemo. De marajing apa yopi de maraja bata-bata. Apalagi menre ko Facebook, wuh, de napaja makkomeng kemana nih. Iya. Itu makanya upasangi wasiat saya nih, Pak Bu. Tapi gaibanni salawat lokko Nabitta. Salawat Jibril, sallallahu ala Muhammad. Usahakan 1000 lalenna siesso. Iyami ko paccarama, kita dianjurkan itu 10.000. Seorang dai penceramah itu mesti salawat Jibril itu 10.000. Kalau masyarakat biasa sisebbu. Tapi ko engka hajat tabu, makanja ti baca sisebbu wenni Sining, wenni Salasa sisebbu, wenni Araba sisebbu, wenni Kamisi sisebbu, wenni Juma matu, assempajang sunna hajat ki, nappa tabaca sisebbu, nappa ki millau doang. Tapasipulungi gangka siminggu, wenni Jumapi tapake millau doang. Aja tillau doang ko wenni Salasai, aja tapake millau doang ko wenni Arabai, tabaca bani sisebbu. Nanti sampai malam Jumat, tapake ni millau doang. Tembus itu. Kalau salawat Jibril 1000. Iya. Engka gaga tacinna, engka bola tabangun na cia jalan pembangunan na iyatu tapake. Engka masigi ijama na cia selesai iyatu tipake. Iya. Engka tana melo ibalu na cia tarala iyatu tipake. Bola mi balu, cia tarala iyatu tipake. Ko engka janda cia laku iyatu tipake. Iya. Hah? Iya. De, ko melo mopi. Iya, ini. Jadi itu yang saya wasiatkan. Iya. Jadi salawat ena, pakanjaki. De na gaga tau, Pak, iyana massalawa mo tena mega salawa na lao Nabitta, insyaallah. Malomoi amateangenna, malomoi atuo-tuongeng linona, yalengngi attajang laleng kuburu, malomoi alalengenna ko suri monri. Nappani lolongengngi syafaat pole na malebbina Nabitta. Iyako dena iyaro, usahakangngi annippiki siruntu Nabitta namo ciceng. Tillaui. Tillaui matti ko meki matinro, ajjenneki, nappa tapakanjaki pakeatta, sempajang sunna hajjaki, nappa tabere sellengngi Nabitta, nappa salawaki lo Nabitta, nappa tillau Nabitta hadere. Nappa ilauko ko Puang Allah Taala, "Ya Puang, talenga kesempatan meloka mitai ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Tillau memang toi. Iyako tillau iya wennie na depi gaga, ilaupi wenni pemeng. Akka 40 mitu wenninna tuli tillau, insyaallah. Ko mapaccing moi ati tengka hadere. Iya miko de nengka tillau inappa makkedaki maje de gagai, idi salah. Pada mi Pak Bupati tundangi cica de nahadere, undang yang kedua, ko de nahadere, undang yang ketellu, akka 40 metu tale ngundang, engkani hadere. Makko matitu Nabitta, undang setiap waktu, setiap kita mau tidur. Makanya makkeda mursyid kami mengatakan, iya ko de nengka mau nippi siruntu Nabitta, berarti de mitu molli. Iya ko tuli molli mui Nabitta, insyaallah. Iya ko tania alena hadere, engka tau napitakko makkeda iya mulauwi. Dari situ kita minta amalan, baru dia bisa mimpi ketemu Rasulullah. Itu kuncinya, Pak. Itu nama rajin. Yang penting hati kita bersih. Insyaallah. Maka itu panrita aja mau cai gangka 40 essona. Iya, opo dia ke 40 macai sesso. Toh? Tulle gadeta macai 40 essona. De, nasaba akka 40 ki sesso macai. Iya. Nah, ini yang agak berat ini ya. Iya. Banyak, banyak hal. Komiki lolongeng syafaat Nabitta. Kemudian penutup. Oh, penutup iya. Iya pale ko de tulle mala iya ronna, engka nasikkiri, tabaca ko puraki massempajang parellu. Iya ko de na iya manenna sempajang parellu e, subuh nabawa sibawa mangaribi. Taseddena malaika. Maponco mi tu, subhana zil mulki wal malakut, subhana zil izzati wal jabarut, subhanal hayyil ladzi la yamut, subbuhun quddusun rabbul malaikati war ruh. Tabaca. Makkedai Nabitta, nigi-nigi baca sikiri e, namo pada eganna busa wae ko tasi e, dosana engka tu naddampengi Puang Allah Taala. Kalau dia melakukan kesalahan, maka Allah tidak akan menghapuskan amal baiknya. Iya, tabaca iyaro, tasebbena malaika. Subhana zil mulki wal malakut, subhana zil izzati wal jabarut, subhanal hayyil ladzi la yamut, subbuhun quddusun rabbul malaikati war ruh. Apa lagi? Depa. Marejjito. Iya ko de gaga tulle mapala talloe pamatu tala. Sebenarnya kenapa itu ada di kitab Maulid? Engka ro ita dipa nagattu tauwe. Sitongenna iyatu nappagguruang tu tau panrita hikmae, makkeda iya kongka maddui laibacakan maulid sempurna sekaligus salawat, iyaro di e tala tapasigaru iyatu di takkoe bolae. Dena laijittu di e kongka di pura ibaca maulid itu sempurna. Iya, tapi ibacakan maulid. Dena salawat bawang. Iyanatu ampai kongka mabbarasanjiki okko bolata, palennaki di, kalau ada air buka penutupnya, diniatkan untuk barakahnya. Nasaba hadere itu nurna Nabitta, nasaba makkeda Nabitta, "Saya ada pada nur setiap hamba." Nah, makkitu sitongenna barakka'na iyaro di empai gattung, deni gattung bawang tu. Iyatu tau matoa riolo engka maneng tu maknanya, Bu. Namo tu pakeang engka maneng to maknana. Biasa tu bahas pada mi makkunraie. Iyaro idi ulawengnge, Bu. De tu gaga makkali pita kecuali ya he, ciccingnge. Anting-anting makkali cubbu. Gelang makkalicubu, rante makkalicubu to. Pita ga antingnge? De. Okkoi allongnge? De to, nasaba aurat maneng. Kega be pita? Okkoi mi limae, karena ini yang bicara. Makanya itu perhiasan makkunrai pita, iya mi okkoi limanna. Leher kan aurat, telinga aurat, pergelangan aurat. Makanya tertutup maneng. Yang kelihatan cukup di sini. Makanya itu simbol. Ya ko ciccing anak lima berarti itu tidak ada, itu masih bersih. Wanita yang tidak ada yang mengkhitbah itu cincinnya di jari manis. Ada senne jari kelingking. Iya ko jari manis, iya berarti orang sudah menikah. Tongka lakkainna, makanya hitam itu bali mana makkunrai, oh, tongka lakkainna ini. Iya ko tengah, janda. Mage, Bu? Iya ko pajjello'na berarti sudah ada yang melamar, tapi belum akad. Makanya itu tau matoa riolo nasampero matami itu limanna makkunrai nissengngi. De naganggui. Yo makkunrai makkokko napacicci mana limanna. Onro to na malasa ulu te janda gaji duda kaja. Kan tidak menjadi malasa. Itu simbol. Pada itu baju toko e, ya nama cella tau matoa, warna ungu janda, warna kuning anak dara. Manessa tu. Kan jelas itu. Dari dulu itu, Pak, Bu. Cuma nak monri to mana tu pasti garu-garu. Ya kan, makin. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud, ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalatu wassalamu bi'adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisna sari'an biizzatillah. Yang kami muliakan, alena to malebbita yang mewakili Bapak Bupati Pinrang, Dalam hal ini Bapak Asisten 1 di bidang pemerintahan pribadi Bapak Insinyur Haji Syahrudin, M.Si. Yang kami muliakan, kami takzimi Bapak Ketua Baznas beserta seluruh rombongan, dan juga kami muliakan Bapak Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Tiroang, ya. Iya, Bapak Kapolsek, Bapak Danramil, seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama yang terkhusus seluruh tamu undangan, ibu-ibu majelis taklim, para imam dan tokoh masyarakat, wabil khusus lagi panitia pelaksana, Kakanda, insyaallah. Alhamdulillah, malam hari ini napasita rupaki Puang Allah Ta'ala. Walaupun maulid ini agak terlambat, tapi saya masih ada maulid tiga, belum selesai, Bu. Jadi saya belum pernah istirahat mulai 1 Rabiul Awal, masih ada tiga. Masih ada jadwal saya di Bantaeng. Hanya istirahat 3 hari, lanjut Isra Mi'raj. Jadi pertengahan Desember itu sudah masuk Rajab. Jadi alhamdulillah, kaki napasita rupa Puang Allah Ta'ala, memang tennia peringatan maulid sitongenna ko idi Ogie. Makkadami tu mammaulu, de tu makkada mammaulid. Iya ko makkedai peringatan maulid, berarti wettu jajinna Nabitta iperingati. Iyaro wettu jajinna Nabitta, iya ko to mabbicara uleng Rabiul Awal. Tapi iya ko to mabbicara tanggala, duan rupa pendapat. Engka makkeda 9 Rabiul Awal, engka to makkeda 12 Rabiul Awal. Tapi iya masaoro nassamaturusi tau panritae dalam kitab Risalah, iyanaritu 12 Rabiul Awal. Magi na 12, engka tau panrita pahikmae nahitung itu. Rukunna sellengnge lima, rukkunna teppe'e enneng, rukkunna ihsan e ciddi. Lima tambah enneng tambah ciddi, 12. Yang kedua, kalimat la ilaha illallah 12 hurupu'na. Muhammadur Rasulullah 12 hurupu'na. Kemudian 12 jang tuo tai lalenna siessoe, 12 jang lalenna wennie, 12 uleng lalenna sitaungnge. Itulah hikmah kenapa Nabi dilahirkan di 12 Rabiul Awal. Kalau ulama hikmah. Kemudian, iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makkadaka onna, iyati di Ogie, deni tennia maulu, mauli, makkadami maulu. Jadi, yako makkedai maulu berarti taunna. Yako makkedaki maulid berarti wettunna. Jadi, yako wettunna iperingati siuleng mitu. Yako taunna iperingati sitauttu. Nah, napahani? Jadi, yako taperingatini wettu jajinna Nabitta, berarti okkomi bawang uleng Rabiul Awal. Tapi yako taperingatiwi Nabitta selama 12 bulan. Iyanatu ampai idi Ogie, narekko engka aga-aga ijama, lette bola baruki, mabbarasanji. Melli oto baru, mabbarasanji. Mappabbottingi mabbarasanji to. Mahakekai mabbarasanji to. Manrese baru mabbarasanji to. Magi na barasanji? Nasaba iyaro barasanji rampe-rampe sejarahna Nabitta paling lengkap. Nah, terkandung di dalamnya salawat dan doa. Jadi tellu tu ise'na barasanji, nomoro siddi, sejarahna Nabitta. Nomoro dua, salawat lao ri Nabitta. Nomoro tellu, paddoangeng. Jadi iyaro tellu ise'na ro barasanji. Iyagaro barasanji mancaji tujuang? Tania. Pada iya mauli'e, iyaga mauli'e mancaji tujuang? Tania. Iya mauli'e wasilami, laleng. Aga melo icapai na to mammaulu itu mahabbah. Meloki narekko mappojiki lao ri Nabitta. Iyaro barasanjie tania tujuan, itu cuma wasilah. Tujuanna supaya kita cinta kepada Nabi dan tempat yang dibacakan barasanji itu mabbarakkai. Makkeda engkaga dalelena? Engka ko haddesae Bukhari Muslim. Makkeda Nabitta, de nasukku teppa'na siddie selleng. Pasengngi. Nabitta rampei, de nasukku teppa'na siddie selleng, narekko de nayasei pappojinna lokko ria dibanding dengan yang lainnya. Iya ko iyanaro bicara ogina kan? Istilahnya ku ibali ya bicaraewe. Iyapa nasukku teppa'na siddie selleng, narekko naponriasei pappojinna lokko ria mengalahkan yang lainnya. Jadi iya ko ibali iyaro gagero. Jadi kan makkedami Nabitta, de nasukku teppa'na siddie selleng narekko de nayasei pappojinna lokko ria dibanding dengan yang lainnya. Iya ko tapoji mopi beneta na Nabitta, depa tu nasukku. Iya ko tapoji mopi anakta na Nabitta, depa tu nasukku. Iya ko ipoji mopi waramparangnge na Nabitta, depa tu nasukku. Makanya tau matoatta riolo de naolai otona narekko de nabbarasanji. Magai? Nayakini makkeda iya ko mabbarasanji mokki jolo nappa ipake, ibuktikangngi makkeda lebbi upojiwi Nabitta daripada kendaraanku. Nalatui asalamakeng. Lette bola barui mabbarasanji, de wissengngi makkokkoe ko Marawi mabbarasanji mopa, alhamdulillah. Iya. Apa engka to tu tau pasalai? Iya. Namu iya mammaulu, engka to tu tau de nammaulu. Iyaro tau de nammaulu ka tau mitau tama ranaka to? Iya. Iyaro tau mammaulu e tau macinna tama suruga. Iya. Kan manessa. Made tammaulu, nase tu maulu e bid'ah. Kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Iya tu maulu e bid'ah, ne nu bid'ah, nu pusa, ne tau pusa tama ranaka. Jaji iya ko lai mammaulu, tama ranaka. Iya mitau ladda tama ranaka, makanya de nammaulu. Iya to situ tau mammaulu kita ne mama maulu, upoji Nabitta. Na nigi-nigi tau poji Nabitta sibawai matu ke lalenna suruga. Jaji dua mi, tau de nammaulu, tau mitau tama ranaka, iya tau mammaulu e tau melo tama suruga. Aja natappa ngewang. Iya. Apa siruntu moki matu? Iya. Nah, itu kuncinya. Masing-masing kita yakini yang kita pegangi, Bapak Ibu sekalian. Iya mi ko makkedaki, ah, salah iya tu mammaulu e, jolo-jolo. Iya ko yakin iya mammaulu e salah. De na mungkin tau panrita mammaulu e salama. Ko manessai sala iya mauli e. Manessai sala meraja e, de na mungkin madeceng tau panrita pigauengngi. Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle maccenne mammaulu, mancaji walli. De na mungkin mancaji walli ko nu masala najama tau. Imam Lapio Kiai Haji Muhammad Tahir, maccenne mammaulu juga jadi wali. Gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, Kali Sidenreng. Siaga ganna tau panrita gare. Tasappani gare tau panrita e, gurutta Saada. Gurutta Kali Belawa. Mammaulu. Ulama-ulama yang kita yakini betul punya karamah. Mammaulu, mammeraja. Bikene salah ya jama-jamangnge, de na mungkin mempunyai karamah itu, tidak mungkin jadi wali. Nasaba yasengnge wali kekasih Allah. Ya ko nu masalah napigau tidak mungkin disukai oleh Allah. Jadi ya ko engka tau makkeda sala maulu e, tapodangi makkeda mapi ro tau jamaingngi nancaji walli. Tacoba gare bali, ya tosi ro toli tau mappasala. Sappa tosi gare engka ga gurunna mancaji walli. Nappa makkeda ke kami taccuri. Sitongenna de to sala, Pak. Cuma magalani gora tau iyaro de najamai tuli pasalaki. Ya kan? Pada ko engka tau lao manontong paggolo 10 sibawa. Nangka ciddi lao malaporo. Makkeda lennye i sibawakku. Makkutana polisi, makkeda siapa sibawa? Makkeda 10 ka. Kada kelle ro serae, nasa iyanaro teddeng. Nasa tenne iyaro serae teddeng, iko teddeng. Iko mi malaporo. Kan begitu. Itu yang banyak sekarang. Alena salah, nappa idi napasala. Cuma nasaba alena tuli mabbicara, alena tuli ma-SMS, tuli penra ko Facebook e, sehingga kita salah. Tapi mega to tau, de metto na makanja ketennianganna. Nasaba iya tuli makkedani te salah, salah, nasa salah tong aja kapang, de tona najamai. Pada ko engka tello pasae, ko napasaga senna yolo pasa Marawi. Pada ko engka tello pasa Marawi, Pak, na manu na bawa, siguru-guru ki 10 mo tau lao, siguru-guru. Ko engka manu na tite koro tatanai, Makkeda siaga itita, mewa mopa tu jolo nasa tania iti, manu mi yahe. Ya ko madde ya tu naka sipole nasa siaga itita, mamule tu nakaka nguluna nasa deje iti to ngaje. Padahal manessa manu nabalu e. Ko madde sia tu tenna kasi pole makkeda siaga itita, mette ni tu naseng 20 sebbu, padahal dissero makkeda manu. Tapi makkeda maneng te iti, maccio toni makkeda iti. Mega tau makotu, Pak, dicuci otaknya. Toli pikiringan ko SMS salah ya, salah ya, salah ya, salah ya. Na makkeda salah to ngakapa jero? Nasaba dega ketenniangenna. Makkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum, namo aju kau-kau mi marapoe, narekko kamo monri makkatenni makkoro asse'na, iyanatu makkatenni. Kita itu punya wasilah ulama-ulama dulu. Apalagi baru-baru ini kan ada naik di TV, di semana to kamagalaki menonton. Itu yang di Trans 7, yang cium tangan, toh, santri yang cium tangan ke ulama. Iya ko itai sepintas, wedding memang engka tau pasalai, ko tania anak pesantren. Bahkan namo anak pesantren, wedding to napasala. Narekko de napahangi. Mangi dibau limanna gurue. Coba. Kenapa ulama kita itu dicium tangannya, anak-anak kita disuruh cium tangannya? Mage, Pak? Nasaba tangan ulama yang mengajarkan ilmu itu pernah bersentuhan dengan tangan gurunya. Pura sigessa limanna gurunna. Iyaro gurunna, pura sigessa onna limanna ro, gurunna iyaro pura to sigessa limanna sibawa gurunna. Dari gurunya itu ketemu dengan gurunya, juga sentuhan dengan tangannya. Lettu okko sahabatna Nabitta sampai kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang kita cium itu bukan tangannya secara hakiki, tapi barakka pole okkoe Nabitta sisumpungnge limanna matterru de nengka nappettu, itulah yang kita cium barakahnya. Itu yang banyak orang tidak tahu, Pak. Kemudian kenapa kita melihat mukanya ulama? Magi tau panrita, ya ku ya ka tania ka ulama, saya masih khutbah, paccarama, Mak. Ulama itu yang luar biasa, Pak, ilmunya. Saya ini hanya memindahkan ilmunya para guru-guru. Jadi itu matanya pernah ketemu dengan mata gurunya. Yaro gurunna pura to siruntuk matanna gurunna. Gurunna yaro pura siruntuk matanna gurunna. Misalnya yang dari As'adiyah atau dari DDI. Majjamaki sibawa gurutta. Misalnya gurutta Profesor Doktor Fachri Wajdi. Itu gurutta Profesor Doktor Fachri Wajdi pernah salaman dengan gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle pernah salaman dengan gurutta Kiai Haji As'ad. Gurutta Kiai Haji As'ad salaman dengan gurunya yang ada di Mekah. Guru yang ulama yang ada di Mekah itu salaman dengan gurunya dulu sampai kepada baginda Rasulullah. Itulah yang disebut dengan sanad turun ke bawah. Seperti mata rantai yang tidak terputus. Iya. Makanya irissakka makkeda pole kenroi ilmunna paddissengenna iya, niga gurunna, manessa. Aja na deni rissakka kega gurunna tappa mappasala bawang, nappa kacio-cio toni. Iyana riaseng saluman jahula, alena pusa na idi napaccio to pusa. Ini penting ini. Kemudian, aga barakka melo yalokko nabitta? Makkui. Saya tidak bisa kaji secara keseluruhan, tapi yang jelasna, aga maladde ipuriorennu ri lalenna sininna pakkasiwiangnge? Hanya dua. Dua nia, pammase nomoro siddi, syafaat nomoro dua. Iya maladde ibutuhkan. Iya ko pammase jalurna Puang Allah Ta'ala, tidak ada yang lain. Degaga makkeda pammase pole ko pammase, de, Puang Allah Ta'ala malengi pakkamase tauwe. Makanya iya ko engka tau cedde ibadana natakko, iyaro ibadana cedde nasabari niamasei, aja taprotes. Makanya engka ko sejarah wanita WTS yang memberi minum kepada anjing yang kehausan, Allah jamin masuk surga. Itu hak prerogatifna Puang Allah Ta'ala. Ini riaseng pammase. Tania urusatta. Tapi dena to makkeda ibadah maraja, makkeda to panrita pahakikie, aja muacapa ibadah mabiccue, nasaba wedding okko itu nataro pammasena Puang Allah Ta'ala. Aja to mubanggakangi ibadah marajae, nasaba aja kamma dena masei Puang Allah Ta'ala. Kega nasi ibadah biccu, maega? Bali bolata ibantu, engka tau mogo otona isorong, engka laleng okko yolo bolata maggoro, loki malengi batu nitutu atau tanah nitutu, memperbaiki jalan supaya dena masessa tauwe. Aja tosi na to makkibua polisi tidur. Mapeddi maneng isinna teko laloi. Kan gitu. De to gaga tau marawi makkibua polisi tidur to? Hah? Iya, lao laloki lagai. Iya. Itu dosa jariah. Polisi tidur itu dosa jariah. Iya. Siaga tau mola iya tu masussa maneng pappeneddinna seko tu tau mancaji masalah ko ri seseta. Iya. Tanama-nama iyaro, Pak. Dena magampang iya tu. Tasakkamai makkeda dianggap biasa, tidak. Iya, iyaro mesa makkibua saba lo memang ni bongkarai. Iya, lo poda memang ni. Biasa to tu engka tau mappepacciwiri laleng, nappiangi serrina lo ko tangana batae. Otak tanah. Jangan. Justru disuruh ketika ada batu di situ, singkirkan. Iya. Nasaba magai, jalanan itu bisa menjadi amal jariah. Makanya ko engka galutta natuju laleng maupaki tu, apa de tu naulle nalai bija-bijatta itu. Selama engka tau molai de napaja lari appalanna itu. Oh, tau mapala de tu, Pak, nalai laleng te tanana. Atau dijadikan sebagai tanah wakaf. Oh, luar biasa itu. Iya. Nasaba magai, iyanatu yappunnai matteru. Pura pitu wakkapa gaga-gaga yappunnai, iya ku isalaini, tauwe mi malai. Iya. Aja takkeda tanaku galukku maga, iya, yako mate. Yako lakkai mate, bainewe. Lakkai monri tu malai. Makkiro. Makkeda baineku lo poji lakkaiku, iya tapoji sani ko tuo mopi. Iya ko mateni, degaga tau mepabbenni lakkainna ko bolana tellumpenni ko mate. Paling assiwenni makkeda lemmani. Iya, makkotoro sibalikenna. Iya ko idi makkunrai mate, baine monrimi tu pake. Iya, masa iya de nabbaine lakkaita ko mate, tuoki lagi melo mabbaine apalagi ko mate. Poda memang ni. Iya ko de tamateppa rewaki tanai matu, tapatuda-tuda memang ni. Makkeda kira-kira mabbaineki, Pak, ko mate ka, palinga makkeda mi taro mirita. Palinga mi tu jawabanna. Iupassengngi, engka moga yappunnai. Ko wija-wija rennuangeng, aja tarennuangeng wija-wijatta. Aja tarennuangeng. Ikiri lo Jupandang makkulia yang natalipo ko cappu idina. De nengka natalipo mappamago makkeda madisi-disi moki ga tu, Pak, madisi-disi moki ga tu, Mak, purani ga manre, de nengka. Manessa tuoki, apalagi ko to mate. Ya kan? Nona wigare. Nappa di mega taneki, aja na anakta, idi nangkai hadere, kasiaga tasiareki burukna tomatoatta laleng nasitaung ero matewe. Kedua, idi lagi mappahangi agama, kedua tasiareki burukna tomatoatta, apalagi bija-bijatta de nappahang agama. Agama rennuang apa, Bu? Mappasipulung tanaki, engka galu yalli, engka dara, waramparang, engka ulaweng. Maega engka itaro. Engka gaga iya cinna yanre de nielli nasaba engka-engka melo ipakengka. Tapi mateki matu sapuri pala cappa'na tu. Dega yappunnai. Mallagai wija-wijai monri idi cala ko laleng kuburu jama-jamang mate iya tu. Iya. Tenang namai gare. Aja na to mabela jolo mabbicara wakaf, Pak. Ya mo sekka e jolo e. Manessa hanya 5% kalau pertanian. Ulawengnge 2,5%, mal 2,5%, walet 2,5%. Iya. Iya ko galung nasaba pertanian memang kita di sini pengairan 2,5%. 5% kennai. Makkedapi ko ji carana namai ki reke-reke sekkana na idi maggalung, na tacocok ni. Idi maggalung tapi tenne di patu ese. Pakene idi patu ese de naga paggalung de naduppa ase. Nappa ni di paggalung aja je taddareke. Makkeda cedde duppa maje nangka taseng cedde taduppa, na sikarung itu tapanona 20 karung taduppa. Manengka mana taseng cedde. Iya, ta dua pante minampo naduppai ta 20 karung nappa tuli makkeda cedde. Iya kene 20 karung tampo dua karung taduppa, pake odi maddareke. Namaka tu ike. Iya. Makanya disebut itu di dalam Al-Quran itu, "Matsalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamatsali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah." Perumpamaan orang yang menafkahkan hartanya di jalan Allah, pada ko mattanengi tauwe, siddi butir ase itaneng, menre satu pohon, dari satu pohon itu bertangkai sampai 70, bahkan sampai 100, wallahu yudaifu liman yasha, bahkan tidak terhitung. Makkuatu akkale barakanna anu yassidekkangngi ko laleng agamana Puang Allah Ta'ala, tapi makkedai, "Matsalul ladzina yunfikuna," infak. De nakkeda sedekah. Iyako makkeda sedekah umum, iyako makkeda impak waramparang. Nah, makanya tabassumuka fi akhika laka sadaqah. Micawa-cawa cabberu ko padatta rupa tau passidekka. Iyana makanja, dega modala'na. Timue bawai getteng lao benreng. Kasilolongeng. Iya. Apa iyana iya micawa-cawa de to tullei tau sekke tonga iya tu. De to nagaga nalengi teppa doangeng to na tengngaga to na temmicawa toni de gaga. Iya tau makke tu palebbi miko mate neko tuwoi. Iya, tapi de to ga tau marawi makkoro di. Tuli massulapa apa timunna ko to siduppa. Iya. Iya. Ini penting saya wasiatkan ini. Cawa-cawaki, lengi ti cawa-cawai, icawa-cawaki nasaba magai. Engka tu biasa napote makkeda, "We, bessa payanu." Aga nalekko nasedde, micawa-cawa, bessa micawa ko tasiruntu. Makko tu. Iya, nangka tau janu murah senyum, tappa mangicci ko tasiruntu, tappa manyama tu pappeneddingnge, namo de gaga nalengi. Tapi iya ko passidekka, engka tu tingkatanna, ko makkedani passidekka. Ko impakna, engka passidekka kaminang mariawa. Kegana passidekka kaminang mariawa, yalengngi jolo te nappa inoko. De naga cau riawa iyatu. Dega gunana, dosami wedding lolongeng. Iya. Magai tujuanna passidekka ya, Pak, Bu? Dua mi. Nomoro siddi menyambung silaturahmi, yang kedua menggembirakan orang lain. Dua tu fungsinna. Jaji sisumpungi assisumpungengnge, yang kedua laipasennangi atinna te. Ampai ko yalengngi aga-aga, taiya makanja'e. Aja nasesatta nappa yaleng, ipalaiyolo, ipatuju tauwe nappa idi. Aja nako engka gaga mawari nappa kada bawammu yanu nanre mopa biasa ko makkitu. Aja. Iya. Makanya disebut itu, "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Nah, itu jelas. Jadi ya ko engka gaga, Pak, Bu, usahakangi. Itu aja kuncinya. Jadi ya ko engka passidakka tu, biasa tu kata yaleng, kahe. Nappa maccu monri, mana kam nawa koto tul mangilo temmangingi bawassa. Gitu. Itu degaga appalanna dosami. Nasaba terputus silaturahmi, ijari nyawana tauwe. Sedekah nomor dua, ria. Puji riale. Ka tau melo yaceng nassumbang. Makkeda, engka appalanna? Engka, tandapi tania appala sumbangeng. Agami, appalanna menggembirakan hatinya orang. Apa makkeda Nabitta, talengngi Puang appalang tau engkai purio rennui ummakku. Nah, passidekkana nacale okkoe. Iya. Jaji, iyaro passidakkaero mario te natarimai. Iyanaro appalang. Tapi ria, tidak ada pahala sedekahnya. Pahala aga pale? Menggembirakan orang. Iyanatu ampai Nabitta yang disuruh berdoa adalah yang menerima sedekah, bukan yang memberi sedekah. Nasaba degaga tau menerima sedekah ria, yang ria itu yang memberi. Nah, jadi suruh millau doa tau mattarima, nasaba dia tidak mungkin ria. Jadi mudah-mudahan doanya yang menerima itu dengan ikhlas, diterima sedekahnya yang ria itu tadi. Itu batena Nabitta supaya selamat ki. Kemudian sedekah di atasnya, sedekah ikhlas yang rahasia. Iyana mega najama tau marawiewe. De nabilangi ko massidakkai. Iya. Kecellengangnge lalo natutu bami matana nagettangi dina napatamai. Iya. Engka tau lao millau sumbangan okko bolana, lebbami goncing onro dina. Iya. Iya, toh. Kadang katala engka goncing katu kuror lacie diku, engka goncinna loni tala. Iya. Makkoro tau marawiero ko massumbang. Iya. Alhamdulillah. Iya. Iya. Makko moga ro, Bu? Hah? De. Maga memengngi. Mitauki. Maraja bata-bata memengngi. Akkeda magi naseng, aku nala manengngi. Makkedai tau panritae, iyako, itu hadis qudsi, makkedai Puang Allah Ta'ala, iyako de mubilangengnga malengnga, de to bilangekko parewakakkoe. Siapa di antara hambaku yang bersedekah dengan tidak menghitungnya, maka aku pun akan membalasnya dengan tidak menghitungnya pula. Sikanja-kanjane passidekka, makkoro. Aja nirita makkeda siaga yassumbangeng. Namo de namega, Pak, ko de to nirisseng makkeda siaga. Nappa ipalappa ati lao ri Puang Allah Taala, "Puang, de ubilangi passidekkaku, idi pampalai." Luar biasa itu. Yo poko siselli, getta menre di 100 soro sipe mattama. Getta di 50 soro sipe mattama. Kalalo natahap, lepak ke jolo. Massele dui. Iya. Iya. Tapi sedekah yang paling tinggi, Pak Bu, sedekah yang paling tinggi yang saya dapatkan dalam hadis itu, tau massumbangnge de nissengngi makkeda niga tau nasumbang. Iyaro tau isumbangnge de to nissengngi makkeda niga sumbanga. Yang bersedekah tidak mengetahui siapa yang disedekahi, dan yang disedekahi tidak tahu siapa yang mensedekahi. Makkeda Nabitta, iya nengka ummakku mulle molai passidekka makkuewe, de naantari ko padang mahsyar. Nasaba nappai mallala lokko padang mahsyar, nijempu, ibawako ila rafiqil a'la, polokkiro nappai patama suruga. Engka tau de nalao padang mahsyar, Pak. Yako meki lao mattajeng okko padang mahsyar, terruki lokoro. Tapi yako ciaki lokoro mattajeng, de nitimbang amala'na, tidak melewati titian siratal mustaqim, de naloi mizanullah, de to natajeng okko mahsyar. Kega? Tau massidakkai de nissengngi makkeda niga nasidakkai. Biasani massumbang de tissengngi makkeda niga tasumbang. De penangka. Lau pagguruki carana. Magampang. Ke pesantrenna gurutta macawe okkoe. Pondok pesantren Tahfizul Quran ada, pondok pesantren kitab ada. Ko Penrang, de mo de namabela. Aja mo tatekka lojo Sidrap, ko mojo Penrang macawe ke pesantrenna gurutta. Apa iya tu mati tanaiyangi. Ke pesantren gurutta Pak Suardi, Ustaz Suardi kan? Ustaz Salam, Abdul Salam. Kan ada di sini. Iya. Tatalipongi banni Pak Kiai, engka ga anak santri tau ko tu anak yatim atau fakir miskin atau de namampu ma pesantren, makkeda engka, tabe siaga pakkamajana Pak Kiai siuleng. Yako makkeda 500 sebbu, kadani talenga nomor rekeninna pondokta, kutransferkangi pakkamaja ko tu nanae, meka tanggungi siddi, tapi aja tapodanga asanna jatona tapi tanga taunna. Dan saya minta juga dirahasiakan. Selesai mati ro nanae massikola siruntuk ko pallawangengnge, de nengka nissengngi makkeda idi bantui biasa. De to tissengngi makkeda idi bantui. Madeceng iyaro nanae matu, de nirisseng makkeda idi bantui. Tidak pernah kita tahu dan dia tidak pun tidak pernah tahu. Okko pessori monri matu nappa mancaji syafaat. Iyo poko irita tai bantui na madeceng, aga ipau? De tu nita deceng kine tennia iya. Kan. Masalah ni ro. Iya. Iya. Itu banyak. Kada we manu ni anu. Makkuliah ni anu, ya moro biasa nassabari, gitu. Tapi kalau kita tidak tahu dan dia pun tidak tahu, maka itulah orang yang tidak antri di mahsyar, kata Nabi. Nasaba nappai mallaleng, makkedai Puang Allah Ta'ala napodangi malaika, nengka ero iyanu, lao mujempukengnga. Bawangnga lokko onrang kaminang matanrewe, okko piro matu nipatama suruga. Yopo miko molli anak yatim napasipulungi nappa nasoti nappa nabagiang ampello, ibalender mopa iyatu. Dena langsung tama. Itu kuncinya. Makanya ulama kita dulu itu mengatakan, usahakan nengka amal rahasia. Yasengnge amal rahasia, idi'mi na Puang Allah Ta'ala. Aga barakka'na amal makkero, Pak, Bu? Itu bisa dipakai bertawassul. Nakennaki lasa, angkat tangan mana di dottoro'e. Biasaki runtu dottoro angkat tangan. Aga napau? Nasai depa gaga pabburana iya lasatta. Atau nasappa-nasappa de nulle runtui. Pura dida komputer deje gaga. Tapi cia matinro matatta. Kadang kata je lasaku. Yang jelas yang kena saya kade dokter de ka normal menemmo. Ah, narekko engka lasa tidak bisa diketahui oleh medis. Assempajang sunna ni dua rakaat, nappa millau do. Tapangolo ni aronna amala'ta. Eh, Puang, engka pakkasiwiang makkoe passidekkaku makkohe. Degaga uharapka kecuali pammaseta mi, Puang, tapi willauwi barakka'na Puang okko lino iya pakkasiwiakku e. Tapaleppaka pole ko masalaku lasakku. Iyana riaseng bertawassul dengan amal soleh. Iya. Apa de toji tu gaga dottoro macca, Pak. Iya. Apa iya ko tollo mabbura nana di mo natanai? Iya, natanai mokki. Akkeda gatta mapeddi. Iya, dokter hewangnge mi tu aseng jago, apa de aga tau tanai sapingnge makkeda ga mapeddi. Iya, ko dottoro tau de na jago. Namakkutana maneng moha. Iya. Iya, kene macca ko jabanna mutanaiki burai bawang. Iya kan? Iya. Nappani dottoro e tu. De tu gaga mappasau lasa, mabburami. Makanya tu ko engka dottoro napasang pamflet okko tiolo bolana, aga naoki? Mengobati penyakit kanker, mengobati asam urat. De tu gaga naoki makkeda menyembuhkan. De gaga. Tasappani gare. De gaga. Makkedami mengobati penyakit kanker, mengobati asam urat. Iya ko puraki mabbura, na selesai tugasnya. Iya ko de nasau, natennia metto le na mappasau, Puang Allah Ta'ala mi. Jaji laoki mabbura untuk ikhtiar minta kesembuhan kepada Allah. Jaji ko laoki rumah sakit aja tapodangi dottore makkeda passaui lasaku. Akkadaki millau tulungnga taboraika untuk penyembuhannya minta kepada Allah. Aja tasalah paham. Lo maddottoro, lo nyoko mapparessa, purani nawaja, purani senter, wili matan, masih senter, suruh mangang. Senter sumpahna, ni bapa-bapa wattana nappi ale resep, nasana ladi ku 1 juta, de nasala sakku. Na de metto lappasau dottoro, mabburani. Ini kadang kita keliru. Ini akidah, Pak. Paham ya? Kongka pabbura nalengi, bismillah ki. Itu sebagai wasilah aja itu. Untuk penyembuhan, nanti Allah yang sembuhkan. Iya. Makanya engka tau panrita, engka tau panrita magampang. Wae minala. Itu? Biasa ki runtu tau mabbura wae napake. Engka toje makkeda naseng sanro iyaro. Tania. Iya tiasengnge sanro, iya tu matteppu-teppue. Iya tu mangesse'e, iya tu nadoangi wae, tania sanro, tabib namanya. Iyo pui di sanro maneng, tau masanro mi mana, sanro to. Mangessa ite sanro to. Weh, maru ite sanro to. Tania sanro iya tu tabib. Iya ku bahasa modern na dottoro. Iya. Engka ko penra pangessa-ngessa. Maega. Ah, iya. Iya tu pangessa, lesse bukunna te nessa, tau polo nessa, engka memang topa dongenna. Iya ko nessangi tauwe, itu bisa. Pada mu iya tu ko nissengi te lasanna te makkedai, meni mate yanu. Kani tanra-tanrana pole. Aja takkeda, panna to sama na tola kalau mau de, ko purai na guru tauwe nisseng. Namo dottoro, nappai nita matanta yawana matatta mabolong ai jantung iye. Nitai olina maridi nasai leper iye. Magampang nasaba pengalamannya. Makko matitu te tu nitani nasai te doccilinna makkoe engkaninga na ai tanra-tanra mateangengi. Naisseng aja takkeda samanna alena lakkalamau. Tidak, semua orang yang memahami ilmunya pasti dia tahu. Makkiro. Pada miji di pabbalu e. Ya ko pabbalu bandike to, ha, nappai nita bandike naseng maggoro tengngana iye. Tapa naisseng. Makkiro, ahlinna to, yo pui di ipue piniri tala maggoro. Yo bukalena nisseng, pabbalu dorian nisseng to. Makkoro to. Karena pekerjaannya orang, makanya masing-masing ada ahlinya. Iya, aja tacapai pada tarupa tau. Seh, niga taiyero. Ani de suro burai ka de, engka paddissengenna tauwe, Pak. Itu ampai ko engka tau suroki kada burai ka jolo, ya ko de gaga tapala. Aja kita bacangi Fatihah na tabaca. Aja kamma pulukku timutta natarimai doatta Puang Allah Ta'ala. Kan makkiro, makkedaga ni baca, magampang, pasigaru-garu. Akkalabani, "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Uniakangi malai pabbura suratul Fatihah, lokko alena nyanu. Tabacani, "Allahumma barakatil Fatihah, bi syifail Fatihah, bi mu'jizatil Fatihah, bi barakatil Fatihah, bi sirril Fatihah, Al-Fatihah." Nah, tabacani, alamanengi. Barakka'na, syifa'nya, penyembuhnya, mukjizatna, rahasianya, makanya teppu manengi. Bi barakatil Fatihah, bi karamatil Fatihah, bi mu'jizatil Fatihah, bi sirril Fatihah, bi syifa'il Fatihah. Aja na ciddimi, tabaca manengi. Tello maneng iyaro, barakka'na Puang, syifa'nya penyembuhna, mukjizatna Fatihah, rahasiana Fatihah, tale manenga untuk buraiwi. Sudah, tablak ni dah. Makunru tongeng saddi tu. Mega. Kan maponco mi. Makanya Nabitta itu suratul Fatihah kan pabbura. Cuma iya lamaneng yo nama koro bisirril Fatihah, bi karamatil Fatihah, bi mukjizatil Fatihah, bi barakatil Fatihah, bi syifail Fatihah, Al-Fatihah. Nah, apalagi ibu-ibu e. Ya kongka lakkaitta cai podang ada, bacangi, Bu. Iya. Jadi kuncinya itu. Tapi iya ko mabbicara agama ki, Pak, Bu, ko mabbicara agama ki, nanti apa makkeda, namo de na mega tapi gau, yang penting tulle mui pannennungeng. Masing-masing orang diberikan kelebihan dan masing-masing orang pura punya perjuangan dalam agama. Kega yaseng, pada engka tu aga-aga marejjing ijama, Pak, deceng. Engka tau paccicireng, oh, paccicireng, cedde-cedde tu, macella do cilinna. Iya tau make tu amal yang paling baik adalah jangan marah. Engka to tu tau de sabbara ladde, tapi paccoddokeng. Cedde-cedde tapaccoddo. Iya, masija massi nyawana. Iya tau make tu amal yang paling baik dia lakukan adalah aja mucoddo. Engka tu tau liwe bessana, iya nisuro massumbang, depa iya nisuro massumbang, de gacca yoli massumbang. Engka to tau liwe sekke'na. Purani illau, illau mosi de namelo. Jadi amal yang paling bagus bagi orang yang kikir adalah sedekah. Kan makkiro. Jadi aja takkada amal yang paling baik adalah sholat berjamaah. Cocok ni amal paling baik ri sesena tau maggalungnge, mabela pole masigi. Tapi yako imang, na jama-jamanna memang. Bakkega amala kaminang marejjing. Yako pajaba, malempu. Aja tasembarang mattanda tangan. Makkiro. Iya. Apa itanai manengngi matu. Iya tu ya apa, wae mitau ladang kapa ko jabatan. Kadang kasi jabatan, kasi jabatan. Itanai maneng, liwe rejjinna tu matu. Iya. Ciddimi jabatan, Pak, mappulo taung itanai. Iya. Makanya tu makkeda Nabitta, yang mega tama suruga matu ummakku tu tau bodoh. Iya, orang bodoh itu yang banyak masuk surga. Cocok ni, Pak. Pak kepala korangnge ko nallupai hafalanna, okki naraka kaminang mariawa itaro, massu api pole sumpanna. Nangi ku yase'na wara mallua-lua e, massu api pole sumpanna, pakkapala koranna lupai hafalanna. Jaji ko meki salama aja takkapala. Apa iya muapala mallupai wi sabbarako? Manessa maladde mariawa onrommu. Makanya makkeda tau panrita e, akkapala ko matteru, namo ciddi ni aya siesso muapala, usahakan yapala, aja mutambai ko de muapalai. Iya ko limangngesso iyatu siddi aya, iyanatu siddi aya tuli alai jolo panguppu, nappa si mutambai. Iya ko de natemma hafalammu mumate, tette ko yaseng pakkapala, nasaba muapala i korangnge sampai engkau meninggal. Iya, aja takkeda, "Ih, matoani ramang." Maja na tuli matoa. Aja na iyaro tapake. Usahakan iya pe ko de tulle surah pendek. Surah pendek. Maka muji tiga ayat-ayat khusus, 10 ayat pertama Suratul Kahfi. Engka to tu ayat, Pak, makanja ladde ibaca, laqad ja'akum. Tapala moto? Dua ayat terakhir Quran Suratul Taubah. "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim." Itu ayat 128, 129. Usahakan ita apala iyaro. Tabaca kapitu ko rewengngi, bisa maghrib, bisa sudah asar. Tabaca te kapitu ko subuh. Supaya de nakennaki petennana lino. De napaujaki te, de napetenna majaki tauwe. Kemudian yang kedua, de tangkalinga kareba maja. Ya kongka gaga makalelleang napalettukangi te, nallupai ko idi mi napodang. Kemudian yang ketiga, pappalampe sunga. Kemudian akan dituntun oleh Nabi masuk ke dalam surga. Iya, itu barakah. Iya, kongka tau atama-tamang, tambai tellu ayat yolona, lima ayat terakhir Quran Suratut Taubah. Iya, itu ko pabbura tau atama-tamang. Ibaca bammi ko wae, nappa iwerru, nappa ipittikeng matanna, nappa ipinungeng. Sisanya, ya ko tama ya tu ayae, ya tu wae pura bacangonna lima ayat terakhir Quran Suratut Taubah, massu ya tu jingnge. Tidak akan jin mau tinggal di dalam tubuhnya orang yang meminum air yang sudah dibacakan laqad ja'akum itu. Iya, sisalami mattu ya. Iya. Tapi jing tongang, tania jing mallino. Iya ko setang-setangemmi, Pak, engka to tu jing de natama. Magganggu lemmi. Iya. Engka to tu jing saliweng. Engka to tu jing tuli paganggumi, Pak, idi mato makkibua. Pak, mega ladde bola makkokkoe okko ilaleng kamara'na monro WC-na. Alena mato tuli si anggota meti jing itu. Pak, iya natama WC-na baca, "Allahumma inni a'udzubika minal khubasi wal khaba'is." Luppa jingnge masuk tama kamara'na. Kan makkiro. Kan jelas, Pak, Bu. Dari situlah sehingga banyak orang kena penyakit lain-lain. Iya tomatoatta riolo tu napabelai metto tu WC-na. Iya, imonri nataro. Idi makkokko ki laleng kamara. Naonroanna sisenna tu jingnge, jing aroane jing makkunrai. Kemana nako ti laleng kamara mandi tu, kalau laleng WC. Na iya ko tamaki ni baca na iyaro paddoangenna, lupai massu kenri lo, loki kamara. Tuli okko mani tu maccule. Iya, makanya saya wasiatkan, upasang WC kaminang makanja sitongenna tu posisinna, sampinna pintu tama ko bola. Jadi ketika kita baca doa itu, dia keluar, langsung keluar dari rumah. Makkitu posisinna kaminang makanja, tapi degaga tau taro WC ko yolona pintunna, degaga. Degaga. Nah, itu kuncinya, Pak Bu. Makanya mengusir jin itu tidak mudah. Jadi, tapi aja tosi tu ditasalahkan setangnge. Pada ko tamaki makko mangkalinga ceramah na cakkaruddu. Tania setan tu, malaikatmu. Pak, iya tu malaika e de nagangguki, napangaruimi, nato magampang matinro karena hati itu tenang. Jaji matanra tu bola engkae malaika'na, manyameng ti onroi matinro. Iya tu ampai masigi e, Pak. Magi nato magampang matinro ko to tama, karena itu resonansi malaikat itu. Iya namega malaika napaturu Puang Allah Ta'ala, namaega malaika hadere, pasti magampangi matinro. Huwallazi anzalas sakinata fi qulubil mu'minin. Pasti tu. Iya, makanya kega batu nato magampang cakkaruddu. Ya ko makkatobbai tauwe, degaga. Ko jumai, pura sije rate mosi makko. Nagalullu matanna laba moi. Ina nakkeda jolo laba si itu. Itu karena resonansi malaikat, hawa itu. Puraki majjenne, magampang matinro tu. Mangajiki, makkumui baca dua lampa, macam tuli sigaru-garu na barisi'na. Tuli pakkuani mata kega je naro. Iya, mattaseddeki makkoto karena memang malaikat hadir. Massikkiriki, hadir malaikat. Ya jaja takkeda setang iya, makkeda setang, na dena je uganggu ko na tuli mo pamusalahkan. Bukan setan itu, itu adalah hawa malaikat. Makanya tu ampai nasuroki Nabitta mangaji, massempajang okko bolae, supaya iyaro bolae matenna yonroi. Sisala tu ko engka bola toli onroi mangaji, onroi massempajang, manyameng ti onroi matinro. Iya nengka bola toli maggalereki, maggalere cia matinro, mate to massu pi lokko tarasse nappa matinro. Bola setang-setangeng iya tu. Degaga malaikatna itu. Iya. Itu kuncinya. Jadi memang dalam agama ini, Pak, jangan disalahkan itu. Makanya ulama kita mengatakan itu, makana subuh toh, sempajang subuh uli warajinna tu. Apa magai? Siturungengngi malaikae, tapi semua ibadah di situ bagus. Sempajang sunnah na subuh luar biasa. Rakaatanil fajr khairum minad dunya wa ma fiha. Passidekka subuh luar biasa. Dena pada ko duha ita sidekka siba ko subuh. Iyana subuh tassidekka dua kelompok malaika millau dongengngi. Iya ko duha i ciddi mani, apa menre ni ero malaika pajaga wennie. Apa iya tu malaika e iya ko assara innoi pajaga wennie, engka boke essoe. Tamapi mangaribie, nappa menre. Makanya ko melo ilabu matanna essoe, tabaca empat surah. Wasyams, wallail, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Ko meloki dalle tapada wae bosie, deni pappettu. Apa surah ibaca tu? Surah ke-91, surah ke-92, dan qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Iyaro? Wasyams, wallail, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Iya ko massalawa ni te ko mangaribi, tabaca ni teppa surah. Insyaallah. De tu nappettu dalle. Itu seperti air hujan. Ya ko de, ya ko tapalai manyameng, ya ko de tapalai sabarani. Alabanni Korang tabaca atau HP. Namun sementara jokka ki lao masigi tabaca-baca iyaro ketika matahari mau tenggelam. 7 menne melona tama mangaribie, tabacani. Iya nassalawa na tekko radio ka ko massalawa ko masigi 5 menne tu. Jadi sebelum massalawa, ko meni massalawa, ko malessiki bacai. Namo massalawa pite tabacai. Usahakan selesai nappa battawe. Itu empat surah. Iya tosi narekko anak-anak massikola, mode nale qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas, iya bami dua surah. Wasyams dengan wallail. Itu supaya diberikan kecerdasan. Iya. Ko me yalenga maccang. Ko anak massikola. Tapi mega to tu anak-anak macca patakkalupami. Iya, engka tu sikkiri'na supaya kuat ingatan orang. Tetapi moto pi ko wenni. Namo me pi lao massempajang subuh ko de noto matahajud. Ya noto na ko me massempajang subuh tasuro bacai. Ya Mubdi'u, ya Khaliq. Akkasiratu. Dikuatkan daya ingat itu. Iya. Apa? Makunrume. Ya Mubdi'u, ya Khaliq. Tapi aja takkeda ya Mubdi, ya Mubdi, jangan. Baca ya Mubdi'u, ya Khaliq. Mega tu sikkiri, Bu, mesti dikasih hidup. Ipatuoi. Aja dipamate. Termasuk itu ya Latif, ya ko makkeda bami ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, itu untuk kelembutan. Tapi ya ko makkedaki ya Latifu, ya Latifu, ya Latifu, itu untuk rezeki sekaligus kelembutan. Namo tu Fatihah na engka to pake, engka pake tapi tidak semua ya. Makkeda ya ko mupake mabbura Fatihah, aja mupamatei, patuoi. Kecuali kau kirimkan ke orang yang meninggal, pamatei. Tapi ya ko untuk tau tuo mupake mabbura, patuoi Fatihah. Iya si patuo. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Itu nasenna ipatuo. Aja takkeda bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, ipamate itu senna. Iya ku ipatuo, iya tu ipasisambung. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyaro yaseng ipatuo. Pada miro na sikkiri ko makkedaki ya Mubdi, ya Mubdi, makkedaki ya Mubdi'u, ya Khaliq. Tapi iya ko tau mattampu, orang hamil, aja natari ya Khaliq, akkeda bani ya Mubdi'u, ya Mubdi'u, 12 ko arewengngi, 12 ko subui, supaya dia tidak keguguran. Ya ku iya tu nabaca, insya Allah tidak akan keguguran. Makkeda bami ya Mubdi'u. Tapalani. Aja ne ditapalai bapak-bapak pada tu tattampu. Makko. Ya miko bene ne tapodang. Kemudian saya ingin sampaikan begini. Amal yang paling istimewa, Pak, dari semua amalan yang ada itu salawat. Salawat tu paling istimewa. Nasaba iyaro salawat e paddoangenna illau addampengeng malaeka engka lalenna. Pammasena Puang Allah Ta'ala engka to. Yang kedua syafaatna Nabitta engka to. Jadi, yakko makkedaki, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad," akkaciceng, Puang Allah Ta'ala massalawa lokko ridi akka 10. Aga salawatna Puang Allah Ta'ala? Tania Allahumma salli ala ummati Muhammad, tania. Tapi pammase. Naciddi bawa pammasena Puangnge genna nipake salama, apalagi 10. Yang kedua, malaikat bersalawat ke kita. Aga salawatna malaikae? Millau ko Puang Allah Ta'ala. Eh, Puang, taddampengengngi anu fulan bin fulan yang telah bersalawat kepada baginda Rasulullah. Kemudian yang ketiga, iyaro ibaca salawat ciceng, engka malaikat mantara ilokko kiburu'na Nabitta. Iyanaro nalaporo ko Nabitta sampai. Jaji aja takkeda, "Woi, reppa patu malaikae." Maega itu makkeda, "Reppa patu malaikae, massalawa iyanu koro, kesilo koro, nantara singka tu cing massalawa, kepa nantara." De nakkoro maknana ko tugas malaika, pada di makkeda ciddi tau lari de. Padai Telkomsel sibawa tower e. Iya ko mattalipong 100 tau mattalipong kamana tappantu lokoro lettu, ada cahaya ke situ tembus. Itu namanya signal. Makko matitu Nabitta. Kenro-kenro te massalawa sisumpu namo maga belana. Pasti itulah yang dilapor ke Nabi dan itulah menjadi syafaat. Nah, makanya itu salawat pammase, addampengeng, syafaat. Makanya ya banaro tala sikiri Pak Budi. Aja na mega ladda sikiri tako, kecuali di memang yang punya sikir rutin. La ilaha illallah ibaca 166. Nappa la Allah 66. Nappa hu 77. Sikkiri'na watakkalewe, sikkiri'na rahasiae, sikkiri'na ruwe, sikkiri'na nyawae. Iyanatu napake te na, napake maneng. Insyaallah husnul khatimah kalau itu diamalkan. Jadi la ilaha illallah 166. Allah 66, hu 77. De tu namarejjing ero. Ya ko de tulle, salawat banna. Engka tu yaseng sikir pida, magi yaseng sikir pida. Ibaca la ilaha illallah satu kali duduk, akka 71 sebbu. 71.000. Itu hampir 8 jam. Iya ko makkedaki, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Itu 7 jam 45 menit baru sampai 71.000. Itu sekali duduk. Itu namanya sikir pida. Semisalnya sikir pida, itu sikir pembebas. Engka tau de nadapi 71 sebbu na bettu atinna. Engka tau enneng mi sebbunna na bettu, engka tau 10 mi sebbu na bettu. Tapi ulama mengatakan maksimal 71.000, de pa gaga liwengi ero. Jadi ya ko meki tembus kalbuta, mukasyafatil qulub, baca sikir la ilaha illallah 71.000 kali. Dengan satu kali duduk. Engka, dalam tarekat itu begini, Bu. Kalau diilmiahkan, ini walaupun susah diilmiahkan. Makie, iya tu wae 100 daraja na perrede. Jaji namo tapella wae limangngesso limampenni, ko de nadapi 100 daraja de narede. Bessie iya pa naccolo ko nadapi seko sebbunna daraja, bajae maccolo ko seko daraja, ulawengnge maccolo seko daraja. Semua ada titik maksimalnya. Iyanaro atie, titik maksimalnya kalimat sikir la ilaha illallah, 71 sebbu. Nappa wedding sibentu iyatu. Kita coba-coba moi. Iya. Manyameng tu ko ramalangi ko iktikaf ite dipake iyatu. Sikir pida. Ajenneki, assempajang sunnaki dua rakang, salawat sunnah mutlak, nappa tudang baca la ilaha illallah 71.000 kali. Iya. Makkeda tau panrita tembus iyatu. Iyanatu na tau panrita biasa makkeda maja tau biasa-biasa mi, tapi dia bisa tahu orang makkeda, "Ih, lasanna iyanu, lasa paccappurenna iyatu." Lao lalo ko mitai. Itu karena dia sudah menjalani sikir fida itu. Nah, itu. Saya kasih tahu rahasianya sebenarnya para ahli zikir itu. Iya. Ko tulle mamalkan. Iya, tapi manyameng tu ko ibaca pakenge itu tasbih anue. Apa maderri matinro, ko laba si, de siaga nero. Ah, itu kuncinya, zikir fida itu. Kemudian, ya ko de tulle ya banna rona salawa. Ya ko de tulle massalawa, de to na tulle istighfar e cidina bawang. Tapalappari ni bang atitta. Aja gaga sussa, aja tabenci padatta rupa tau. Iya ko de topa tullei, aja banna takkibua dosa. De nengka colomu iyatu. Iya, ko engka gaga makko bawani. Iya. Tullemo. De marejjing apa yopi de maraja bata-bata. Apalagi menre ko Facebook, wuh, de napaja makkomeng kemana nih. Iya. Itu makanya upasangi wasiat saya nih, Pak Bu. Tapi gaibanni salawat lokko Nabitta. Salawat Jibril, sallallahu ala Muhammad, usahakangngi 1000 lalenna siesso. Iyami ko paccarama, kita dianjurkan itu 10.000. Seorang dai penceramah itu mesti salawat Jibril itu 10.000. Kalau masyarakat biasa 1000. Tapi ko engka hajatta, Bu, makanja tu baca 1000 wenni Sining, wenni Salasa 1000, wenni Araba 1000, wenni Kamisi 1000, wenni Juma matu, assempajang sunna hajaki, nappa tabaca 1000, nappaki millau doang. Tapasipulungi gangka siminggu, wenni Jumapi tapake millau doang. Aja tillau doang ko wenni Salasai, aja tapake millau doang ko wenni Arabai, tabaca bani 1000. Nanti sampai malam Jumat, tapakeni millau doang. Tembus iyatu. Kalau salawat Jibril 1000. Iya. Engka gaga tacinna, engka bola tabangun na cia jalan pembangunanna, iyatu tapake. Engka masigi ijama na cia selesai, iyatu tipake. Iya. Engka tana melo ibalu na cia tarala, iyatu tipake. Bola mi balu cia tarala, iyatu tipake. Ko engka janda cia laku, iyatu tipake. Iya. Hah? Iya. De, ko melo mopi. Iya, ini. Jadi itu yang saya wasiatkan. Iya. Jadi salawat ena, pakanjaki. De na gaga tau, Pak, iyana massalawa mote na mega salawa na lao Nabitta, insyaallah. Malomoi amateangenna, malomoi atuo-tuongeng linona, yalengngi attajang laleng kuburu, malomoi alalengenna ko esso ri monri. Nappani lolongengngi syafaat pole na malebbina Nabitta. Iya ko dena iyaro, usahakangngi annippiki siruntu Nabitta namo ciceng. Tillaui. Tillaui matti ko meki matinro, ajjenneki, nappa tapakanjaki pakeatta, sempajang sunna hajjaki, nappa tabere sellengi Nabitta, nappa salawaki lo Nabitta, nappa tillau Nabitta hadere. Nappa iloko ko Puang Allah Ta'ala, "Iya Puang, talenga kesempatan meloka mitai ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Tillau memang toi. Iya ko tillau iya wennie na depi gaga, lopi wenni pemeng. Akka 40 mitu wenninna tuli tillau, insyaallah. Ko mapaccing moi atitta engka hadere. Iya mi ko de nengka tillau inappa makkedaki maje de gagai, idi salah. Pada mi Pak Bupati tundangi cica de nahadere, undang yang kedua, ko de nahadere, undang yang ketellu, akka 40 metu tale undang, engkani hadere. Makko matitu Nabitta, undang setiap waktu, setiap kita mau tidur. Makanya makkeda mursyid kai mengatakan, iya ko de nengka mau nippi siruntu Nabitta, berarti de mitu molli. Iya ko tuli molli mui Nabitta, insyaallah. Iya ko tania alena hadere, engka tau napitakko makkeda iya mulauwi. Dari situ kita minta amalan, baru dia bisa mimpi ketemu Rasulullah. Itu kuncinya, Pak. De tona marajing. Yang penting hati kita bersih. Insyaallah. Maka itu panrita aja muacai gangka 40 essona. Iya, opo idi ka 40 macai sesso. No? Tulle gadeta macai 40 essona. De, nasaba akka 40 ki sesso macai. Iya. Nah, ini yang agak berat ini ya. Iya. Banyak, banyak hal. Komiki lolongeng syafaat Nabitta. Kemudian penutup. Oh, penutup iya. Iya pale ko de tulle mala iya ronna. Engka nasikkiri, tabaca ko puraki massempajang parellu. Iya ko de na iya manenna sempajang parellu e, subuh nabawa sibawa mangaribi. Taseddena malaika. Maponco mi tu, subhana zil mulki wal malakut, subhana zil izzati wal jabarut, subhanal hayyil ladzi la yamut, subbuhun quddusun rabbul malaikati war ruh. Tabaca. Makkedai Nabitta, nigi-nigi baca sikiri e, namo pada eganna busa wae ko tasi e, dosana engka tu naddampengi Puang Allah Ta'ala. Kalau dia melakukan kesalahan, maka Allah tidak akan menghapuskan amal baiknya. Iya, tabaca iyaro, tasebbena malaika. Subhana zil mulki wal malakut, subhana zil izzati wal jabarut, subhanal hayyil ladzi la yamut, subbuhun quddusun rabbul malaikati war ruh. Apa lagi? Depa. Marejjito. Iya ko de gaga tulle mapala talloe pamatu tala. Sebenarnya kenapa itu ada di kitab Maulid? Engka ro ita dipa nagattu tauwe. Sitongenna iyatu nappagguruang tu tau panrita hikmae, makkeda iya kongka maddui laibacakan maulid sempurna sekaligus salawat, iyaro di e tala tapasigaru iyatu di takkoe bolae. Edena laijittu di e kongka di pura ibacang maulid itu sempurna. Iya, tapi ibacakan maulid. Dena salawat bawang. Iyanatu ampai kongka mabbarasanjiki okko bolata, palennaki di, kalau ada air buka penutupnya, diniatkan untuk barakahnya. Nasaba hadere itu nurna Nabitta, nasaba makkeda Nabitta, saya ada pada nur setiap hamba. Nah, makkitu sitongenna barakka'na iyaro di empai gattung, deni gattung bawang tu. Iyatu tau matoa riolo engka maneng tu maknanya, Bu. Namo tu pakeang engka maneng to maknana. Biasa tu bahas pada mi makkunraie. Iyaro idi ulawengnge, Bu. De tu gaga makkali pita kecuali ya he, ciccingnge. Anting-anting makkali cubu. Gelang makkali cubu. Rante makkali cubu tu. Pita ga antingnge? De. Okkoe allongnge? De to, nasaba aurat maneng. Kega be pita? Okkoe mi limae, karena ini yang bicara. Makanya itu perhiasan makkunraie pita, iya mi okkoe limanna. Leher kan aurat, talinga aurat, pergelangan aurat. Makanya tertutup maneng. Yang kelihatan cukup di sini. Makanya itu simbol. Ya ko ciccing anak lima berarti itu tidak ada, itu masih bersih. Wanita yang tidak ada yang mengkhitbah itu cincinnya di jari manis. Ada sene jari kelingking. Iya ko jari manis, iya berarti orang sudah menikah. Tong kelakkainna, makanya hitam itu bali mana makkunrai, oh, tong kelakkainna ini. Iya ko tengah janda. Mage, Bu? Iya ko pajjello'na berarti sudah ada yang melamar tapi belum akad. Makanya itu tau matoa riolo nasampe ro mata mitu limanna makkunrai iya nissengngi. De naganggui. Yo makkunrai makkokko napacicci mana limanna. Onro to na malasa ulu te janda gaji duda kaja. Kan tidak menjadi malasa. Itu simbol. Pada mitu baju tokkoe, iya namacella tau matoa, warna ungu janda, warna kuning anak dara. Manessa tu. Kan jelas itu. Dari dulu itu, Pak, Bu. Cuma nak monri to mana tu pasti garu-garu. Mega makkeda. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud, ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalatu wassalamu bi'adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisna sari'an biizzatillah. Yang kami muliakan, alena tau malebbita yang mewakili Bapak Bupati Pinrang, dalam hal ini Bapak Asisten 1 di bidang pemerintahan pribadi Bapak Insinyur Haji Syahrudin, M.Si. Yang kami muliakan, kami takzimi Bapak Ketua Baznas beserta seluruh rombongan, dan juga kami muliakan Bapak Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Tirong, ya. Iya, Bapak Kapolsek, Bapak Danramil, seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, yang terkhusus seluruh tamu undangan, ibu-ibu majelis taklim, para imam dan tokoh masyarakat, wabil khusus lagi panitia pelaksana, Kakanda, insyaallah. Alhamdulillah, malam hari ini napasitarupaki Puang Allah Ta'ala. Walaupun maulid ini agak terlambat, tapi saya masih ada maulid tiga, belum selesai, Bu. Jadi saya belum pernah istirahat mulai 1 Rabiul Awal, masih ada tiga. Masih ada jadwal saya di Bantaeng. Hanya istirahat 3 hari, lanjut Isra Mi'raj. Jadi, pertengahan Desember itu sudah masuk Rajab. Jadi alhamdulillah, kekina pasitarupa Puang Allah Ta'ala, memang tennia peringatan maulid sitongenna ko idi Ogie. Makkadami tu mammaulu, de to makkada mammaulid. Iya ko makkedai peringatan maulid, berarti wettu jajinna Nabitta iperingati. Iyaro wettu jajinna Nabitta, iya ko to mabbicara uleng Rabiul Awal. Tapi iya ko to mabbicara tanggala, duan rupa pendapat. Engka makkeda 9 Rabiul Awal, engka to makkeda 12 Rabiul Awal. Tapi iya masaoro nassamaturusi tau panritae dalam kitab Risalah, iyanaritu 12 Rabiul Awal. Magi na 12, engka tau panrita pahikmae nahitung itu. Rukunna sellengnge lima, rukkunna teppe'e enneng, rukkunna ihsan e ciddi. Lima tambah enneng tambah ciddi, 12. Yang kedua, kalimat la ilaha illallah 12 hurupu'na. Muhammadur Rasulullah 12 hurupu'na. Kemudian 12 jang tuo tai ri lalenna siessoe, 12 jang lalenna wennie, 12 uleng lalenna sitaungnge. Itulah hikmah kenapa Nabi dilahirkan di 12 Rabiul Awal. Kalau ulama hikmah. Kemudian, iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makkadaka onna, iyati di Ogie, deni tennia maulu, mauli, makkadami maulu. Jadi, yako makkedai maulu berarti taunna. Yako makkedaki maulid berarti wettunna. Jadi, yako wettunna iperingati siuleng mitu. Yako taunna iperingati sitauttu. Nah, napahani? Jadi, yako taperingatini wettu jajinna Nabitta, berarti okkomi bawang uleng Rabiul Awal. Tapi yako taperingatiwi Nabitta selama 12 bulan. Ah, iyanatu ampai idi Ogie, narekko engka agaga ijama, lette bola baruki, mabbarasanji. Melli oto baru, mabbarasanji. Mappabbottingi, mabbarasanji to. Mahakekai, mabbarasanji to. Manrese baru, mabbarasanji to. Magi na barasanji? Nasaba iyaro barasanji rampe-rampe sejarahna Nabitta paling lengkap. Nah, terkandung di dalamnya salawat dan doa. Jadi tellu tu isanna barasanji, nomoro siddi, sejarahna Nabitta. Nomoro dua, salawat lao ri Nabitta. Nomoro tellu, paddoangeng. Jadi iyaro tellu isanna ro barasanji. Iya garo barasanji mancaji tujuang, tania. Pada iya mauli'e, iyaga mauli'e mancaji tujuang, tania. Iya mauli'e wasilami, laleng. Aga melo icapai na to mammaulu, itu mahabbah. Meloki narekko mappojiki lao ri Nabitta. Iyaro barasanjie tania tujuan, itu cuma wasilah. Tujuanna supaya kita cinta kepada Nabi dan tempat yang dibacakan barasanji itu mabbarakkai. Makkeda engkaga dalelena? Engka ko haddesae Bukhari Muslim, makkeda Nabitta, de nasukku teppa'na siddie selleng. Pasengngi. Nabitta rampei, de nasukku teppa'na siddie selleng, narekko de nayasei pappojinna lokko ria dibanding dengan yang lainnya. Iya ko iyanaro bicara ogina kan? Istilahnya ku ibali ya bicaraewe. Iyapa nasukku teppa'na siddie selleng, narekko naponriasei pappojinna lokko ria mengalahkan yang lainnya. Jadi, iyako ibali iyaro gagaero. Jadi, kan makkedami Nabitta, de nasukku teppa'na siddie selleng narekko de nayasei pappojinna lokko ria dibanding dengan yang lainnya. Iyako tapoji mopi beneta na Nabitta, depa tu nasukku. Iyako tapoji mopi anakta na Nabitta, depa tu nasukku. Iyako ipoji mopi waramparangnge na Nabitta, depa tu nasukku. Makanya, tau matoatta riolo, de naolai otona narekko de nabbarasanji. Magai? Nayakini makkeda iyako mabbarasanji mokki jolo nappa ipake, ibuktikangngi makkeda lebbi upojiwi Nabitta daripada kendaraanku. Nalatui asalamakeng. Lette bola barui mabbarasanji. De wissengngi makkokkoe ko Marawi mabbarasanji mopa, alhamdulillah. Iya. Apa engka to tu tau pasalai? Iya. Namu iya mammaulu, engka to tu tau de nammaulu. Iyaro tau de nammaulu ka tau mitau tama ranaka to? Iya. Iyaro tau mammaulu e tau macinna tama suruga. Iya. Kan manessa. Made tammaulu, nase tu maulu e bid'ah. Kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Iya tu maulu e bid'ah, ne nu bid'ah, nu pusa, ne tau pusa tama ranaka. Jaji iya ko lai mammaulu, tama ranaka. Iya mitau ladda tama ranaka, makanya de nammaulu. Iya to situ tau mammaulu, kita ne mama maulu, upoji nabitta. Na nigi-nigi tau poji nabitta sibawai matu ke lalenna suruga. Jaji dua mi, tau de nammaulu, tau mitau tama ranaka, iya tau mammaulu e tau melo tama suruga. Aja na tappa ngewang. Iya. Apa siruntu moki matu. Iya. Nah, itu kuncinya. Masing-masing kita yakini yang kita pegangi, Bapak Ibu sekalian. Iya mi ko makkedaki, ah, salah iya tu mammaulu e, jolo-jolo. Iya ko yakin iya mammaulu e salah. De na mungkin tau panrita mammaulu e salama. Ko manessai salah iya mauli e. Manessai salah meraja e, de na mungkin madeceng tau panrita pigauengngi. Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle macenne mammaulu, mancaji walli. De na mungkin mancaji walli ko nu masalah najama tau. Imam Lapio Kiai Haji Muhammad Tahir, macenne mammaulu juga jadi wali. Gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, Kali Sidenreng. Siaga ganna tau panrita gare. Tasappani gare tau panrita e, gurutta Saada. Gurutta Kali Belawa. Mammaulu. Ulama-ulama yang kita yakini betul punya karamah. Mammaulu, mammeraja. Bikene salah ya jama-jamangnge, de na mungkin mempunyai karamah itu, tidak mungkin jadi wali. Nasaba yasengnge wali kekasih Allah. Ya ko nu masalah napigau tidak mungkin disukai oleh Allah. Jadi ya ko engka tau makkeda salah maulu e, tapodangi makkeda mapi ro tau jamaingngi nancaji walli. Tacoba gare bali, ya tosi ro toli tau mappasalah. Sappa tosi gare engka ga gurunna mancaji walli. Nappa makkeda ke kami taccuri. Sitongenna de to salah, Pak. Cuma magalani gora tau iyaro de najamai tuli pasalaki. Ya kan? Pada ko engka tau lao manontong paggolo 10 sibawa. Nangka ciddi lao malaporo. Makkeda lennye i sibawakku. Makkutana polisi, makkeda siapa sibawa? Makkeda 10 ka. Kada kelle ro serae, nasa iyanaro teddeng. Nasa tenne iyaro serae teddeng, iko teddeng. Iko mi malaporo. Kan begitu. Itu yang banyak sekarang. Alena salah, nappa idi napasalah. Cuma nasaba alena tuli mabbicara, alena tuli ma-SMS, tuli penre ko Facebook e, sehingga kita salah. Tapi mega to tau, de metto na makanja katenniangenna. Nasaba iya tuli makkedani te salah, salah, nasa salah tongeng je kapang, de tona najamai. Pada ko engka tello pasae, ko napasaga senna yolo pasa Marawi. Pada ko engka tello pasa Marawi, Pak, na manu nabawa, siguru-guruki 10 mo tau lao, siguru-guru. Ko engka manu natite koro tatanai, makkeda siaga itita, mewa mopa tu jolo, nasa tania iti, manu mi yahe. Ya ko madde ya tu nangka sipole, nasa siaga itita, mamule tu nakaka nguluna, nasa beje iti to ngaje. Padahal manessa manu nabalu e. Ko madde sia tu tena kasi pole, makkeda siaga itita, mate ni tu naseng 20 sabbu, padahal dissero makkeda manu. Tapi makkeda maneng te iti, maccio toni makkeda iti. Mega tau makotu, Pak, dicuci otaknya. Toli pikiringenni ko SMS, salah ya, salah ya, salah ya, salah ya. Na makkeda, salah tongeng kapang jero. Nasaba dega katenniangenna. Makkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum, namo aju kau-kaumi marapoe, narekko kamo monroi makkatenni makkoro asse'na, iyanatu makkatenni. Kita itu punya wasilah ulama-ulama dulu. Apalagi baru-baru ini kan ada naik di TV, di semana to kamagalaki menonton. Itu yang di Trans 7, yang cium tangan, to, santri yang cium tangan ke ulama. Iya ko itai sepintas, wedding memang engka tau pasalai, ko tania anak pesantren. Bahkan namo anak pesantren, wedding to napasala. Narekko de napahangi. Magi dibau limanna gurue. Coba. Kenapa ulama kita itu dicium tangannya, anak-anak kita disuruh cium tangannya? Mage, Pak? Nasaba tangan ulama yang mengajarkan ilmu itu pernah bersentuhan dengan tangan gurunya. Pura sigessa limanna gurunna. Iyaro gurunna, pura sigessa onna limanna ro, gurunna iyaro pura to sigessa limanna sibawa gurunna. Dari gurunya itu ketemu dengan gurunya, juga sentuhan dengan tangannya. Lettu okko sahabatna Nabitta sampai kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang kita cium itu bukan tangannya secara hakiki, tapi barakka pole okkoe Nabitta sisumpungnge limanna matterru de nengka nappettu, itulah yang kita cium barakahnya. Itu yang banyak orang tidak tahu, Pak. Kemudian kenapa kita melihat mukanya ulama? Magi tau panrita, ya ku ya ka tania ka ulama, saya masih khutbah, paccarama ma. Ulama itu yang luar biasa, Pak, ilmunya. Saya ini hanya memindahkan ilmunya para guru-guru. Jadi itu matanya pernah ketemu dengan mata gurunya. Yaro gurunna pura to siruntu matanna gurunna. Gurunna yaro pura siruntu matanna gurunna. Misalnya yang dari As'adiyah atau dari DDI. Majjamaki sibawa gurutta. Misalnya gurutta Profesor Doktor Fachri Wajdi. Itu gurutta Profesor Doktor Fachri Wajdi pernah salaman dengan gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle pernah salaman dengan gurutta Kiai Haji As'ad. Gurutta Kiai Haji As'ad salaman dengan gurunya yang ada di Mekah. Guru yang ulama yang ada di Mekah itu salaman dengan gurunya dulu sampai kepada baginda Rasulullah. Itulah yang disebut dengan sanad turun ke bawah. Seperti mata rantai yang tidak terputus. Makanya irisseng ka makkeda pole kenroi ilmunna paddissengenna iya, niga gurunna, manessa. Aja na deni risseng kada kega gurunna tappa mappasala bawang. Nappa kacio-cio toni. Iyana riaseng zaluman jahula, alena pusa na idi napaccio to pusa. Ini penting ini. Kemudian, aga barakka melo yalokko nabitta? Makkui. Saya tidak bisa kaji secara keseluruhan. Tapi yang jelasna, aga maladde ipurio rennu ri lalenna sininna pakkasiwiangnge? Hanya dua. Dua nia, pammase nomoro siddi, syafaat nomoro dua. Iya maladde ibutuhkan. Iya ko pammase jalurna Puang Allah Ta'ala, tidak ada yang lain. Degaga makkeda pammase pole ko pammase, de, Puang Allah Ta'ala malengi pakkamase tauwe. Makanya iya ko engka tau cedde ibadana natakko, iyaro ibadana cedde nasabari niamasei, aja taprotes. Makanya engka ko sejarah wanita WTS yang memberi minum kepada anjing yang kehausan, Allah jamin masuk surga. Itu hak prerogatifna Puang Allah Ta'ala. Ini riaseng pammase. Tania urusatta. Tapi dena to makkeda ibadah maraja, makkeda to panrita pahakikie, aja muacapa ibadah mabiccue, nasaba wedding okko itu nataro pammasena Puang Allah Ta'ala. Aja to mubanggakangi ibadah marajae, nasaba aja kamma dena masei Puang Allah Ta'ala. Kega nasi ibadah biccu, maega? Bali bolata ibantu, engka tau mogo otona isorong, engka laleng okko yolo bolata maggoro, loki malengi batu nitutu atau tanah nitutu, memperbaiki jalan supaya dena masessa tauwe. Aja tosi na to makkibua polisi tidur. Mapeddi maneng isinna teko laloi. Kan gitu? Iya, de to gaga to marawi makkibua polisi tidur to. Hah? Iya, lao laloki lagai. Iya. Itu dosa jariah. Polisi tidur itu dosa jariah. Iya. Siaga tau mulai iya tu masussa mana pappenadinna seko tu tau mancaji masalah ko ri seseta. Iya. Tanama-nama iyaro, Pak. Dena magampang iya tu. Tasakkamai makkeda dianggap biasa, tidak. Iya, iyaro mesa makkibua saba lo memang ni bongkarai. Iya, lo poda memang ni. Biasa to tu engka tau mappepacci wiri laleng, nappiangi serrina lo ko tangana batae. Otak tanah. Jangan. Justru disuruh ketika ada batu di situ, singkirkan. Iya. Nasaba magai, jalanan itu bisa menjadi amal jariah. Makanya ko engka galutta natuju laleng maupaki tu, apa de tu naulle nalai bija-bijatta itu. Selama engka tau molai de napaja lari appalanna itu. Oh, tau mapala de tu, Pak, nalai ja laleng te tanana. Atau dijadikan sebagai tanah wakaf. Oh, luar biasa itu. Iya. Nasaba magai, iyanatu yappunnai matteru. Pura pitu wakkapagagang yappunnai, iya ku isalaini, tauwe mi malai. Iya. Aja takkeda tanaku galukku maga, iya, yako mate. Yako lakkai mate, bainewe. Lakkai munri tu malai. Oh, makkiro. Makkeda beneku, lo poji lakkaiku, iya tapoji sani ko tuo mopi. Iya ko mateni, degaga tau mepabbenni lakkainna ko bolana tellumpenni ko mate. Paling assiwenni makkeda lemmani. Iya, makkotoro sibalikenna. Iya ko idi makkunrai mate, baine monri mi tu pake. Iya, masa iya de nabbaine lakkaita ko mate, tuoki lagi melo mabbaine palai ko mate. Poda memenni. Iya ko de tamateppa rewaki tanai matu, tapattuda-tuda memenni. Makkeda kira-kira mabbaineki pa ko mate ka, palinga makkeda mi taro mirita. Palinga mi tu jawabanna. Iupassengngi, engka moga yappunnai. Ko wija-wija rennuangeng, aja tarennuangeng wija-wijatta. Aja tarennuangeng. Ikiri lo Jupandang makkulia yang natalipo ko cappu idina. De nengka natalipo mappamago makkeda madisi-disi moki gatu, Pak, madisi-disi moki gatu, Mak, puraniga manre, de nengka. Manessa tuoki, apalagi ko to mate. Ya kan? Nona wigare. Nappa dimega taneki, aja na anakta, idi nangkai hadere, kasiaga tasiareki burukna tomatoatta laleng nasitaung ero matewe. Kedua, idi lagi mappahangi agama, kedua tasiareki burukna tomatoatta, apalagi bija-bijatta de nappahang agama. Agama rennuang apa, Bu? Mappasipulung tanaki, engka galu yalli, engka dara, waramparang, engka ulaweng, maega engka itaro, engka gaga yacinna yanre de niyalli nasaba engka-engka melo ipakengka. Tapi mateki matu sapuri pala cappa'na tu. Dega yappunnai. Mallagai wija-wijai monri idi cala ko lala kuburu, jama-jamang mate iyatu. Iya. Tenang namai gare. Aja na to mabela jolo mabbicara wakaf, Pak. Ya mo sekka e jolo. Manessa hanya 5% kalau pertanian. Ulawengnge 2,5%, mal 2,5%, walet 2,5%. Iya. Iya ko galung nasaba pertanian memang kita di sini pengairan 2,5%. 5% kennai. Makkedapi ko ji carana namaiki reke-reke sekkana na idi maggalung, na tak cocok ni. Idi maggalung tapi tenne di patu ese. Pakene idi patu ese de naga paggalung de naduppa ase. Nappa ni di paggalung aja je tak dareke. Makkeda cedde duppa maje nangka taseng cedde taduppa na sikarung itu tapanona 20 karung taduppa. Manengka mana taseng cedde. Iya, tak dua pante minampo naduppai tak 20 karung nappa tuli makkeda cedde. Iya kene 20 karung tampo dua karung taduppa pake odi maddareke. Namaka tu ike. Iya. Makanya disebut itu di dalam Al-Quran itu, "Matsalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamatsali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah." Perumpamaan orang yang menafkahkan hartanya di jalan Allah, pada ko mattanengi tauwe, siddi butir ase itaneng, menre satu pohon, dari satu pohon itu bertangkai sampai 70, bahkan sampai 100, wallahu yudaifu liman yasha, bahkan tidak terhitung. Makkuatu akkalebarakenna anu yassidekkangngi ko laleng agamana Puang Allah Ta'ala, tapi makkedai, "Matsalul ladzina yunfikuna," infak. De nakkeda sedekah. Iyako makkedai sedekah umum, iyako makkedai infak waramparang. Nah, makanya tabassumuka fi akhika laka sadaqah. Micawa-cawa cabberu ko padatta rupa tau passidekka. Iyana makanja, dega modala'na. Timue bawai gettang lao benreng. Kasilolongeng. Iya. Apa iyana iya micawa-cawa de to tullei tau sekke tongeng iyatu. De to nagaga nalengi teppa doangeng to na tengngaga to na temmicawa toni de gaga. Iya tau makke tu palebbi miko mate neko tuwoi. Iya, tapi de to ga tau marawi makkoro di. Tuli massulapa apa timunna ko to siduppa. Iya. Iya. Ini penting saya wasiatkan ini. Cawa-cawaki, liangiti cawa-cawai, icawa-cawaki nasaba magai. Engka tu biasa napote makkeda, "We, bessa payanu." Aga nalekko nasedde, micawa-cawa, bessa micawa ko tasiruntu. Makkuatu. Iya, nangka tau janu murah senyum, tappa mangicci ko tasiruntu, tappa manyama tu pappeneddingnge, namo de gaga nalengi. Tapi iya ko passidekka, engka tu tingkatanna, ko makkedani passidekka. Ko impakna, engka passidekka kaminang mariawa. Kegana passidekka kaminang mariawa, yalengngi jolo te nappa inoko. De gaga cau riawa iyatu. De gaga gunana, dosa mi wedding lolongeng. Iya. Magai tujuanna passidakkae, Pak, Bu, dua mi. Nomoro siddi menyambung silaturahmi, yang kedua menggembirakan orang lain. Dua tu fungsinna. Jaji sisumpungi assisumpungengnge, yang kedua laipasennangi atinna tae. Ah, ampai ko yalengngi aga-aga, taiya makanja'e. Aja nasesatta nappa yaleng, ipalaiyolo, ipatuju tauwe nappa idi. Ah. Aja nakongka gaga mawari nappa kada bawamu yanu nanre mopa biasa ko makkitu. Aja. Iya. Makanya disebut itu lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Nah, itu jelas. Jadi ya kongka gaga, Pak, Bu, usahakan. Itu aja kuncinya. Jadi ya kongka passidakka tu. Biasa tu kata yaleng. Kahe. Nappa maccu monri, mana kamu nama koto tul mangilo temmangingi bawassa. Gitu. Itu degaga appalanna dosa mi. Nasaba terputus silaturahmi, ijari nyawana tauwe. Nah. Sedekah nomor dua, ria. Puji riale. Katau melo yaceng nassumbang. Makkeda, engka kappalanna? Engka, tandapi tania appala sumbangeng. Agami, appalanna menggembirakan hatinya orang. Apa makkeda Nabitta, talengngi Puang appalang tau engkai purio rennui ummakku. Nah, passidekkana nacale okkoe. Iya. Jaji, iyaro passidekkaero mario te natarimai. Iyanaro appalang. Tapi ria, tidak ada pahala sedekahnya. Pahala aga pale? Menggembirakan orang. Iyanatu ampai Nabitta yang disuruh berdoa adalah yang menerima sedekah, bukan yang memberi sedekah. Nasaba degaga tau menerima sedekah ria, yang ria itu yang memberi. Nah, jadi suruh si millau doa tau mattarima, nasaba dia tidak mungkin ria. Jadi mudah-mudahan doanya yang menerima itu dengan ikhlas, diterima sedekahnya yang ria itu tadi. Tu batena Nabitta supaya selamat ki. Kemudian sedekah di atasnya, sedekah ikhlas yang rahasia. Ah, iyana mega najama tau marawiewe. De nabilangi ko massidekkai. Iya. Kecellengangnge lalo natutu bami matana nagettangi dina napatamai. Iya. Engka tau lao millau sumbangan okko bolana, lebbami goncing onro dina. Iya. Iya, toh. Kadang katala engka goncing katu kulur lacie diku, engka goncinna loni tala. Iya. Makkoro tau marawiero ko massumbang. Iya. Alhamdulillah. Iya. Iya. Makko moga ro, Bu? Hah? De. Maga memengngi. Mitauki. Ah. Maraja bata-bata memengngi. Akkeda magi naseng, aku nala manengngi. Ah. Makkedai tau panritae, iyako, itu hadis qudsi, makkedai Puang Allah Ta'ala, iyako de mubilangengnga malengnga, de to bilangekko parewakakkoe. Siapa di antara hambaku yang bersedekah dengan tidak menghitungnya, maka aku pun akan membalasnya dengan tidak menghitungnya pula. Sikanja-kanjane passidekka makkoro. Aja nirita makkeda siaga yassumbangeng. Namo de namega, Pak, ko de to nirisseng makkeda siaga. Nappa ipalappa ati lao ri Puang Allah Ta'ala, "Puang, de ubilangi passidekkaku, idi pampalai." Luar biasa itu. Yo poko siselli, getta menre di 100 soro sipe mattama. Getta di 50 soro sipe mattama. Kalalo natahap, lepa ke jolo. Massele dui. Iya. Iya. Tapi sedekah yang paling tinggi, Pak Bu, sedekah yang paling tinggi yang saya dapatkan dalam hadis itu, tau massumbangnge de nissengngi makkeda niga tau nasumbang. Iyaro tau isumbangnge de to nissengngi makkeda niga sumbanga. Yang bersedekah tidak mengetahui siapa yang disedekahi, dan yang disedekahi tidak tahu siapa yang mensedekahi. Makkeda Nabitta, iya nengka ummakku mulle molai passidekka makkoewe, de naantari ko padang mahsyar. Nasaba nappai mallala lokko padang mahsyar, nijempu, ibawako ila rafiqil a'la, polokkiro nappai patama suruga. Engka tau de nalao padang mahsyar, Pak. Yako meki lao mattajeng okko padang mahsyar, terruki lokoro. Tapi iyako ciaki lokoro mattajeng, deni timbang amala'na, tidak melewati titian siratal mustaqim, de naloi mizanullah, de to natajeng ko mahsyar. Kega tau massidakkai de nissengi makkeda niga nasidakkai. Biasani massumbang de tissengi makkeda niga tasumbang. De penangka. Lau pagguruki carana, magampang. Ke pesantrenna gurutta macawe okkoe. Pondok pesantren Tahfizul Quran ada, pondok pesantren kitab ada. Ko Penrang, de mo de na mabela. Aja mo tatekka lojo Sidrap, ko mojo Penrang macawe ke pesantrenna gurutta. Apa iya tu mati tanaiyangi. Ke pesantren gurutta Pak Suardi, Ustaz Suardi kan? Ustaz Salam, Abdul Salam. Kan ada di sini. Iya. Tatalipongi banni Pak Kiai, engka ga anak santri tau ko tu anak yatim atau fakir miskin atau de na mampu ma pesantren, makkeda engka, tabe siaga pakkamajana Pak Kiai siuleng. Yako makkeda 500 sebbu, kadani talenga nomor rekeningna pondokta, kutransferkangi pakkamaja ko tu nanae, meka tanggungi siddi, tapi aja tapodanga asanna jatona tapi tanga taunna. Dan saya minta juga dirahasiakan. Selesai mati ro nanae massikola siruntuk ko pallawangengnge, de nengka nissengi makkeda idi bantui biasa. De to tissengi makkeda idi bantui. Madeceng iyaro nanae matu, de nirissa makkeda idi bantui. Tidak pernah kita tahu dan dia tidak pun tidak pernah tahu. Okko pesso ri monri matu nappa mancaji syafaat. Iyo poko irita tai bantui na madeceng, aga ipau? De tu nita deceng kine tennia iya. Kan. Masalah ni ro. Iya. Iya. Itu banyak. Kada we manu ni anu. Makkuliah ni anu, ya moro biasa nassabari, gitu. Tapi kalau kita tidak tahu dan dia pun tidak tahu, maka itulah orang yang tidak antri di mahsyar, kata Nabi. Nasaba nappai mallaleng, makkedai Puang Allah Ta'ala napodangi malaika, nengka ero iyanu, lo mujempukengnga, bawangnga lokko onrang kaminang matanrewe, okko piro matu nipatama suruga. Yopomi ko molli anak yatim napasipulungi nappa nasoti nappa nabagiang ampello, ibalender mopa iyatu. Dena langsung tama. Itu kuncinya. Makanya ulama kita dulu itu mengatakan, usahakan nengka amal rahasia. Yasengnge amal rahasia, idi'mi na Puang Allah Ta'ala. Aga barakka'na amal makkero, Pak, Bu? Itu bisa dipakai bertawassul. Nakennaki lasa, angka tagamana di dottoro'e. Biasaki runtu dottoro angka tangan. Aga napau? Nasai depa gaga pabburana iya lasatta. Atau nasappa-nasappa de nulle runtui. Pura dida komputer deje gaga. Tapi cia matinro matatta. Kadang kata je lasaku. Yang jelas engka nasa kade dottoro de ka normal manemmo. Ah, narekko engka lasa tidak bisa diketahui oleh medis. Assempajang sunna ni dua rakaat, nappa millau do. Tapangolo ni aronna amala'ta. Eh, Puang, engka pakkasiwiang makkoe, passidekkaku makkohe. Degaga uharapka kecuali pammaseta mi, Puang, tapi willauwi barakka'na Puang okko lino iya pakkasiwiakku e. Tapaleppaka pole okko masalaku lasakku e. Iyana riaseng bertawassul dengan amal soleh. Iya. Apa de toje tu gaga dottoro macca, Pak. Iya. Apa iya ko tollo mabbura nana di mo natanai? Iya, natanai mokki. Akkeda gatta mapeddi. Iya, dokter hewangnge mi tu aseng jago, apa de aga tau tanai sapingnge makkeda aga mapeddi. Iya ko dottoro tau de na jago. Namakkutana maneng moha. Iya. Iya kene macca ko jabanna mutanaiki burai bawang. Iya kan? Iya. Nappani dottoro e tu. De tu gaga mappasau lasa, mabburami. Makanya tu kongka dottoro napasang pamflet okko tiolo bolana, aga naoki? Mengobati penyakit kanker, mengobati asam urat. De tu gaga naoki makkeda menyembuhkan. De gaga. Tasappani gare. De gaga. Makkedami mengobati penyakit kanker, mengobati asam urat. Iya ko puraki mabbura, na selesai tugasnya. Iya ko de nasau, natennia metto le na mappasau, Puang Allah Ta'ala mi. Jaji laoki mabbura untuk ikhtiar minta kesembuhan kepada Allah. Jaji ko laoki rumah sakit aja tapodangi dottore makkeda passaui lasaku. Akkadaki millau tulungnga taburaika untuk penyembuhannya minta kepada Allah. Aja tasalah paham. Lo maddottoro, lo nyoko mapparessa, purani nawaja, purani senter, wili matan, masih senter suruh mangangka. Senter sumpana, ni bapa-bapa wattana napi ele resep, nasana ladi ku 1 juta, de nasala sakku. Na de meto lappasau dottoro e, mabburani. Ini kadang kita keliru. Ini akidah, Pak. Paham ya? Kongka pabbura nalengi, bismillah ki. Itu sebagai wasilah itu untuk penyembuhan, nanti Allah yang sembuhkan. Iya. Makanya engka tau panrita, engka tau panrita magampang. Wae minala. Itu? Biasa ki runtu tau mabbura wae napake. Engka toje makkeda naseng sanro iyaro, tania. Iyatu yasengnge sanro, iyatu matteppu-teppue. Iyatu mangesse'e, iyatu nadoangi wae, tania sanro, tabib namanya. Iyo pui di sanro maneng, tau masanro mi mana, sanro to. Mangessa ite sanro to. Weh, maru ite sanro to. Tania sanro iyatu tabib. Iya ku bahasa modern na dottoro. Iya. Engka ko penra pangessa-ngessa. Maega. Ah, iya. Iyatu pangessa, lesse bukunna te nessa, tau polo nessa, engka memang topa dongenna. Iya ko nessangi tauwe, itu bisa. Pada mu iya tu ko nissengi te lasanna te makkedai meni mate yanu. Kani tanra-tanrana pole. Aja takkeda, panna to sama na tola kalau mau de, ko purai na guru tauwe nisseng. Namo dottoro e, nappai nita matanta yawana matatta mabolong ai jantung iye. Nitai olina maridi nasai leper iye. Magampang nasaba pengalamannya. Makko matitu te tu nitani nasai te doccilinna makkoe engka ninga'na ai tanra-tanra mateangengi. Naisseng aja takkeda samanna alena lakala mau. Tidak, semua orang yang memahami ilmunya pasti dia tahu. Makkiro. Pada miji di pabbalu e. Ya ko pabbalu bandike to, ha, nappai nita bandike naseng maggoro tengngana iye. Tapa naisseng. Makkiro, ahlinna to, yo pui di ipue piniri tala maggoro. Yo bukalena nisseng, pabbalu durian nisseng to. Makkoro to. Karena pekerjaannya orang, makanya masing-masing ada ahlinya. Iya, aja tacapai pada tarupa tau. Seh, niga taiyero. Ani de suro burai ka de, engka paddissengenna tauwe, Pak. Itu ampai ko engka tau suroki kada burai ka jolo, ya ko de gaga tapala. Aja kita bacangi Fatihah na tabaca. Aja kamma pole kui timutta natarimai doatta Puang Allah Ta'ala. Nah, makkiro, makkeda aga ni baca, magampang, pasigaru-garu. Makkeda bani, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Uniakangi malai pabbura suratul Fatihah, lokko alena yanu. Tabacani, Allahumma barakatil Fatihah, bi syifail Fatihah, bi mu'jizatil Fatihah, bi barakatil Fatihah, bi sirril Fatihah, Al-Fatihah. Nah, tabacani, alamanengi. Barakka'na, syifa'nya, penyembuhnya, mukjizatna, rahasianya, makanya teppu manengi. Bi barakatil Fatihah, bi karamatil Fatihah, bi mu'jizatil Fatihah, bi sirril Fatihah, bi syifail Fatihah. Aja na ciddimi, tabaca manengi. Tello maneng iyaro, barakka'na Puang, syifa'nya penyembuhna, mukjizatna Fatihah, rahasiana Fatihah, tali manenga untuk buraiwi. Sudah, tablak niga. Makunru tongeng seddi tu. Mega. Kamu bunco mi. Makanya Nabi itu suratul Fatihah kan pabbura. Cuma ya lamana nyona makoro bisiril Fatihah, bi karamatil Fatihah, bi mu'jizatil Fatihah, bi barakatil Fatihah, bi syifail Fatihah, Al-Fatihah. Nah, apalagi ibu-ibu e. Ya kongka lakkai tecai podang ada, bacangi, Bu. Iya. Jadi kuncinya itu. Tapi iya ko mabbicara agama ki, Pak Bu, ko mabbicara agama ki, tena tiape makkeda. Namo de na mega tapi gau, yang penting tu lemui panennungeng. Masing-masing orang diberikan kelebihan dan masing-masing orang pura punya perjuangan dalam agama. Kega yaseng, pada engka tu aga-aga marejjing ijama, Pak, deceng. Engka tau paccicireng, oh, paccicireng, cedde-cedde tu, macella do cilinna. Iya tau make tu amal yang paling baik adalah jangan marah. Engka to tu tau de sabbara ladde, tapi paccoddokeng. Cedde-cedde tapaccoddo. Iya, masija massi nyawana. Iya tau make tu amal yang paling baik dia lakukan adalah aja mucoddo. Engka tu tau liwe bessana, iya nisuro massumbang, depa iya nisuro massumbang, de gacce yoli massumbang. Engka to tau liwe sekke'na. Purani illau, illau mosi de namelo. Jaji amal yang paling bagus bagi orang yang kikir adalah sedekah. Kan makkiro. Jaji aja takkada amal yang paling baik adalah sholat berjamaah. Cocok ni amal paling baik ri sesena tau maggalungnge, mabela pole masigi. Tapi yako imang, na jama-jamanna memang. Bakkega amala kaminang marejjing. Yako pajaba, malempu. Aja tasembarang mattanda tangan. Makkiro. Iya. Apa itanai manengngi matu. Iyatu ya apa wae mitau ladang kapa ko jabatan. Kadang kasih jabatan, kasih jabatan. Itanai maneng, liwa rejjinna tu matu. Iya. Ciddimi jabatan, Pak, mappulo taung itanai. Iya. Makanya tu makkeda Nabitta, yang mega tama suruga matu ummakku itu tau bodoh. Iya, orang bodoh itu yang banyak masuk surga. Cocok ni, Pak. Pak kepala korangnge ko nallupai hafalanna, okki naraka kaminang mariawa itaro, massu api pole sumpanna. Nangi ku yase'na wara mallua-lua e, massu api pole sumpanna, pakkapala koranna nallupai hafalanna. Jaji ko meki salama aja takkapala. Apa ya mau apa lagi mallupai bisa barako? Manessa maladde mariawa onrommu. Makanya makkeda tau panrita, akkapala ko matteru, namo ciddi ni aya siesso muapala, usahakan yapala, aja mutambai ko de muapalai. Iya ko limangngesso iyatu siddi aya, iyanatu siddi aya tuli alai jolo panguppu, nappa si mutambai. Iya ko de natemma hafalammu mumate, tette ko yaseng pakkapala, nasaba muapala i korangnge sampai engkau meninggal. Iya, aja takkeda, "Ih, matoani ramang." Maja na tuli matoa. Aja na iyaro tapake. Usahakan iya pe ko de tulle surah pendek. Surah pendek. Maka muji tiga ayat-ayat khusus, 10 ayat pertama Suratul Kahfi. Engka to tu ayat, Pak, makanja ladde ibaca, laqad ja'akum. Tapala moto? Dua ayat terakhir Quran Suratul Taubah. "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim." Itu ayat 128, 129. Usahakan kita apala iyaro. Tabaca kapitu ko rewengngi, bisa maghrib, bisa sudah asar. Tabaca de kapitu ko subuh, supaya de nakennaki petennana lino. De napaujaki te, de napetenna majaki tauwe. Kemudian yang kedua, de tangkalinga kareba maja. Ya kongka gaga makalelleang napalettukangi te, nallupai ko idi mi napodang. Kemudian yang ketiga, pappalampe sunga. Kemudian akan dituntun oleh Nabi masuk ke dalam surga. Iya, itu barakah. Iya, kongka tau atama-tamang, tambai tellu ayat yolona, lima ayat terakhir Quran Suratut Taubah. Iya, itu ko pabbura tau atama-tamang. Ibaca bammi ko wae, nappa iwerru, nappa ipittikeng matanna, nappa ipinungeng. Sisanya, ya ko tama ya tu ayae, ya tu wae pura bacangonna lima ayat terakhir Quran Suratut Taubah, massu ya tu jingnge. Tidak akan jin mau tinggal di dalam tubuhnya orang yang meminum air yang sudah dibacakan laqad ja'akum itu. Iya, sisalami mattu ya. Iya. Tapi jing tongenga, tania jing mallino. Ya ko setang-setangemmi, Pak, engka to tu jing de natama. Magganggu lemmi. Iya. Engka to tu jing saliweng. Engka to tu jing tuli paganggumi, Pak, idi mato makkibua. Pak, mega ladde bola makkokkoe, okki laleng kamara'na monro WC-na. Alena mato tuli si anggota metijing itu. Pak, ya natama WC-na baca, "Allahumma inni a'udzubika minal khubasi wal khaba'is." Lupa jinge masuk tama kamara'na. Kan makkiro. Kan jelas, Pak, Bu. Dari situlah sehingga banyak orang kena penyakit lain-lain. Ya tomatoatta riolo tu napabelai metto tu WC-na. Iya, imonri nataro. Idi makkokko kilala kamara. Naonronna sisenna tu jing, jing aroane jing makkunrai. Kemana nako tilala kamara mandi tu kalau kelala WC? Na iya ko tamaki ni baca na iyaro paddongenna, lupai massu kenrilo. Loki kamara. Tuli okko mani tu maccule. Iya, makanya saya wasiatkan, upasangi. WC kaminang makanja sitongenna tu posisinna, sampinna pintu tama ko bolae. Jadi ketika kita baca doa itu, dia keluar, langsung keluar dari rumah. Makkitu posisinna kaminang makanja, tapi degaga tau taro WC ko yolona pintunna, degaga. Degaga. Nah, itu kuncinya, Pak Bu. Makanya mengusir jin itu tidak mudah. Jadi, tapi aja tosi tu ditasalahkan setangnge. Pada ko tamaki makko mangkalinga carama na cakkaruddu. Tania setan tu, malaeka'mu. Pa iyatu malaeka'e de nagangguki, napangaruimi, nato magampang matinro karena hati itu tenang. Jaji matanra tu bola engkae malaeka'na, manyameng ti onre matinro. Iyatu ampai masigie, Pak. Magi nato magampang matinro ko to tama, karena itu resonansi malaikat itu. Iya namega malaeka napaturu Puang Allah Ta'ala, namaega malaeka hadere, pasti magampangi matinro. Huwallazi anzala sakinata fi qulubil mu'minin. Pasti tu. Iya, makanya kega batu nato magampang cakkaruddu. Ya ko makkatobbai tauwe, degaga. Ko jumai, pura sije rate, rate mosi makko. Nagalullu matanna laba moi. Iya nakkeda jero, laba sia tu. Itu karena resonansi malaikat, hawa itu. Puraki majjenne, magampang matinro tu. Mangajiki, makkumui baca dua lampa, macam tuli sigaru-garu na barisi'na. Tuli pakkuani mata kega je naro. Iya, mattaseddeki makoto karena memang malaikat hadir. Massikkiriki, hadir malaikat. Ya jaja takkeda setang iya, makkeda setang, na dena je uganggu ko natuli amo pamusalaka. Bukan setan itu, itu adalah hawa malaikat. Makanya tu ampai nasuroki Nabitta mangaji, massempajang okko bolae, supaya iyaro bolae matenna yonroi. Sisala tu ko engka bola toli onroi mangaji, onroi massempajang, manyameng ti onroi matinro. Iya nengka bola toli maggalereki, maggalere cia matinro, mate to massu pi lokko tarasse nappa matinro. Bola setang-setangeng iya tu. Degaga malaeka'na itu. Iya. Itu kuncinya. Jadi memang dalam agama ini, Pak, jangan disalahkan itu. Makanya ulama kita mengatakan itu, makana subuh toh, sempajang subuh uli warajinna tu. Apa magai? Siturungengngi malaikae, tapi semua ibadah di situ bagus. Sempajang sunnah na subuh luar biasa. Rakaatanil fajr khairum minad dunya wa ma fiha. Passidekka subuh luar biasa. Dena pada ko duha ita sidekka siba ko subuh. Iyana subuh tassidekka dua kelompok malaika millau dongengngi. Iya ko duha i ciddi mani, apa menre ni ero malaika pajaga wennie. Apa iya tu malaika e iya ko assara innoi pajaga wennie, engka boke essoe. Tamapi mangaribie, nappa menre. Makanya ko melo ilabu matanna essoe, tabaca eppa surah, wasyams, wal lail, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Ko meloki dalle tapada wae bosie, deni pappettu. Eppa surah ibaca tu. Surah ke-91, surah ke-92, dan qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Iyaro? Wasyams, wal lail, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Iya ko massalawa ni te ko mangaribi, tabaca ni teppa surah. Insyaallah. De tu nappettu dalle. Itu seperti air hujan. Ya ko de, ya ko tapala i manyameng, ya ko de tapala i sabarani. Alabanni Korang tabaca atau HP. Namun sementara jokka ki lao masigi tabaca-baca iyaro ketika matahari mau tenggelam. 7 menne melona tama mangaribie, tabacani. Iyana salawa na tekko radio ka ko massalawa ko masigi 5 menne tu. Jadi sebelum massalawa, ko meni massalawa, ko malessiki bacai. Namo massalawa pite tabacai. Usahakan selesai nappa battawe. Itu pa surah. Iya tosi narekko anak-anak massikola, mode nale qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas, iya bami dua surah. Wasyams dengan wal lail. Itu supaya diberikan kecerdasan. Iya. Ko me yalenga maccang. Ko anak-anak massikola. Tapi mega to tu anak-anak macca patakkalupami. Iya, engka tu sikkiri'na supaya kuat ingatan orang. Tetapi moto pi ko wenni. Namo me pi lao massempajang subuh ko de noto mattahajud. Ya noto na ko me massempajang subuh tasuro bacai. Ya Mubdi'u, ya Khaliq. Akkasiratu. Dikuatkan daya ingat itu. Iya. Apa? Makunrume. Ya Mubdi'u, ya Khaliq. Tapi aja takkeda ya Mubdi, ya Mubdi, jangan. Baca ya Mubdi'u, ya Khaliq. Mega tu sikkiri, Bu, mesti dikasih hidup. Ipatuoi. Aja dipamate. Termasuk itu ya Latif, ya ko makkeda bami ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, itu untuk kelembutan. Tapi ya ko makkedaki ya Latifu, ya Latifu, ya Latifu, itu untuk rezeki sekaligus kelembutan. Namo tu Fatihah na engka to pake, engka pake tapi tidak semua ya. Makkeda iya ko mupake mabbura Fatihah, aja mupamatei, patuoi. Kecuali kau kirimkan ke orang yang meninggal, pamatei. Tapi iya ko untuk tau tuo mupake mabbura, patuoi Fatihah. Iya si patuo. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Itu nasenna ipatuo. Aja takkeda bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, ipamate itu senna. Iya ku ipatuo, iya tu ipasisambung. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyaro yaseng ipatuo. Pada miro nasikkiri ko makkedaki ya mubadi, ya mubadi, makkedaki ya mubadi'u, ya khaliq. Tapi iya ko tau mattampu, orang hamil, aja natari ya khaliq, akkeda bani ya mubadi'u, ya mubadi'u, 12 ko arewengngi, 12 ko subui, supaya dia tidak keguguran. Ya ku iya tu nabaca, insya Allah tidak akan keguguran. Makkeda bami ya mubadi'u. Tapalani. Aja ne ditapalai bapak-bapak pada tu tattampu. Makko. Ya miko bene mi tapodang. Kemudian saya ingin sampaikan begini. Amal yang paling istimewa, Pak, dari semua amalan yang ada itu salawat. Salawat tu paling istimewa. Nasaba iyaro salawat e paddoangenna illau addampengeng malaeka engka lalenna. Pammasena Puang Allah Ta'ala engka to. Yang kedua syafaatna Nabitta engka to. Jadi, yakko makkedaki, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad," akkaciceng, Puang Allah Ta'ala massalawa lokko ridi akka 10. Aga salawatna Puang Allah Ta'ala? Tania Allahumma salli ala ummati Muhammad, tania. Tapi pammase. Naciddi bawa pammasena Puangnge genna nipake salama, apalagi 10. Yang kedua, malaikat bersalawat ke kita. Aga salawatna malaikae? Millau ko Puang Allah Ta'ala. Eh Puang, taddampengengngi yanu fulan bin fulan yang telah bersalawat kepada baginda Rasulullah. Kemudian yang ketiga, iyaro ibaca salawat ciceng, engka malaikat mantara ilokko ki burukna Nabitta. Iyanaro nalaporo ko Nabitta sampai. Jaji aja takkeda, "Woi, reppa patu malaikae." Maega mitu makkeda, "Reppa patu malaikae, massalawa yanu koro, kesilo koro, nantara singka tu cing massalawa, kepa nantara." De nakkoro maknana ko tugas malaika, pada di makkeda ciddi tau lari de. Padai Telkomsel sibawa tower e. Iya ko mattalipong 100 tau mattalipong kamana tappantu lokkoro lettu, ada cahaya ke situ tembus. Itu namanya signal. Makko matitu Nabitta. Kenro-kenro te massalawa sisumpu namo maga belana. Pasti itulah yang dilapor ke Nabi dan itulah menjadi syafaat. Nah, makanya itu salawat pammase, addampengeng, syafaat. Makanya banaro tala sikiri Pak Budi. Aja na mega ladda sikiri tako, kecuali di memang yang punya sikir rutin. La ilaha illallah ibaca 166. Nappa la Allah 66. Nappa hu 77. Sikkiri'na watakkalewe, sikkiri'na rahasiae, sikkiri'na ruwe, sikkiri'na nyawae. Iyanatu napake te napake maneng. Insyaallah husnul khatimah kalau itu diamalkan. Jadi la ilaha illallah 166. Allah 66. Hu 77. De tu namarejjing ero. Ya ko de tulle, salawat banna. Engka tu yaseng sikir pida, magi yaseng sikir pida. Ibaca la ilaha illallah satu kali duduk, akka 71 sebbu. 71.000. Itu hampir 8 jam. Iya ko makkedaki, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Itu 7 jam 45 menit baru sampai 71.000. Itu sekali duduk. Itu namanya sikir pida. Semisalnya sikir pida, itu sikir pembebas. Engka tau de nadapi 71 sebbu na bettu atinna. Engka tau enneng mi sebbunna na bettu, engka tau 10 mi sebbu na bettu. Tapi ulama mengatakan maksimal 71.000, de pa gaga liweng iyaro. Jadi ya ko meki tembus kalbuta, mukasyafatil qulub, baca sikir la ilaha illallah 71.000 kali. Dengan satu kali duduk. Engka, dalam tarekat itu begini, Bu. Kalau diilmiahkan, ini walaupun susah diilmiahkan. Makie, iya tu wae 100 daraja nappa rede. Jaji namo tappa lao wae limangngesso limampenni, ko de nadapi 100 daraja de narede. Bessie iyapa naccolo ko nadapi seko sebbunna daraja, bajae maccolo ko seko daraja, ulawengnge maccolo seko daraja. Semua ada titik maksimalnya. Iyanaro atie, titik maksimalnya kalimat zikir la ilaha illallah, 71 sebbu. Nappa wedding sibentu iyatu. Kita coba-coba moi. Iya. Manyameng tu ko ramalangi, ko iktikaf ite dipake iyatu. Zikir fida. Ajenneki, assempajang sunnaki dua rakang, salawat sunnah mutlak, nappa tudang baca la ilaha illallah 71.000 kali. Iya. Makkeda tau panrita tembus iyatu. Iyanatu na tau panrita biasa makkeda maja tau biasa-biasa mi, tapi dia bisa tahu orang makkeda, "Ih, lasanna iyanu, lasa paccappurenna iyatu." Lao lalo ko mitai. Itu karena dia sudah menjalani zikir fida itu. Nah, itu. Saya kasih tahu rahasianya sebenarnya para ahli zikir itu. Iya. Ko tulle mamalkan. Iya, tapi manyameng tu ko ibaca pakenge itu tasbih anue. Apa maderri matinro, ko laba si, dari siaga nero. Ah, itu kuncinya, zikir fida itu. Kemudian, ya ko de tulle ya banna ronna salawa. Ya ko de tulle massalawa, de to na tulle istighfar e cidina bawang. Tapalappari ni bang atitta. Aja gaga sussa, aja tabenci padatta rupa tau. Iya ko de topa tullei, aja banna takkibua dosa. De nengka colomu iyatu. Iya, ko engka gaga makko bawani. Iya. Tullemo. De marajing apa yopi de maraja bata-bata. Apalagi menre ko Facebook, wuh, de napaja makkomeng kemana nih. Iya. Itu makanya upasangi wasiat saya nih, Pak Bu. Tapi gaibanni salawat lokko Nabitta. Salawat Jibril, sallallahu ala Muhammad, usahakan 1000 lalenna siesso. Iyami ko paccarama, kita dianjurkan itu 10.000. Seorang dai penceramah itu mesti salawat Jibril itu 10.000. Kalau masyarakat biasa 1000. Tapi ko engka hajat tabu, makanja tu baca 1000 wenni Sining, wenni Salasa 1000, wenni Araba 1000, wenni Kamisi 1000, wenni Juma matu, assempajang sunna hajatki, nappa tabaca 1000, nappaki millau doang. Tapasipulungi gangka siminggu, wenni Jumapi tapake millau doang. Aja tillau doang ko wenni Salasai, aja tapake millau doang ko wenni Arabai, tabaca bani 1000. Nanti sampai malam Jumat, tapakeni millau doang. Tembus iyatu. Kalau salawat Jibril 1000. Iya. Engka gaga tacinna, engka bola tabangun na cia jalan pembangunanna, iyatu tapake. Engka masigi ijama na cia selesai, iyatu tipake. Iya. Engka tana melo ibalu na cia tarala, iyatu tipake. Bola mi balu, cia tarala, iyatu tipake. Ko engka janda cia laku, iyatu tipake. Iya. Hah? Iya. De, ko melo mopi. Iya, ini. Jadi itu yang saya wasiatkan. Iya. Jadi salawat ena, pakanjaki. De na gaga tau, Pak, iyana massalawa mote na mega salawatna lao Nabitta, insyaallah. Malomoi amateangenna, malomoi atuo-tuongeng linona, yalengngi attajang laleng kuburu, malomoi alalengenna ko suri monri. Nappani lolongengngi syafaat pole na malebbina Nabitta. Iya ko dena iyaro, usahakangngi annippiki siruntu Nabitta namo ciceng. Tillaui. Tillaui matti ko meki matinro, ajjenneki, nappa tapakanjaki pakeatta, sempajang sunna hajjaki, nappa tabere sellengngi Nabitta, nappa salawaki lo Nabitta, nappa tillau Nabitta hadere. Nappa iloko ko Puang Allah Taala, "Eh, Puang, talenga kesempatan meloka mitai ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Tillau memang toi. Iya ko tillau iya wennie na depi gaga, lopi wenni pemeng. Akka 40 mitu wenninna tuli tillau, insyaallah. Ko mapaccing mo iya kita engka hadere. Iya mi ko de nengka tillau inappa makkedaki maje de gagai, idi salah. Pada mi Pak Bupati tundangi cica de nahadere, undang yang kedua, ko de nahadere, undang yang ketellu, akka 40 metu tale ngundang, engkani hadere. Makko mati itu Nabitta, undang setiap waktu, setiap kita mau tidur. Makanya makkeda mursyid kami mengatakan, iya ko de nengka muannippi siruntu Nabitta, berarti de mitu molli. Iya ko tuli mollimui Nabitta, insyaallah. Iya ko tania alena hadere, engka tau napitakko makkeda iya mulauwi. Dari situ kita minta amalan, baru dia bisa mimpi ketemu Rasulullah. Itu kuncinya, Pak. De tona marajing. Yang penting hati kita bersih. Insyaallah. Maka itu panrita aja muacai gangka 40 essona. Iya, opo ida ka 40 macai sesso. Toh? Tulle gadeta macai 40 essona. De, nasaba akka 40 ki sesso macai. Iya. Nah, ini yang agak berat ini ya. Iya. Banyak hal. Ko meki lolongeng syafaat Nabitta. Kemudian penutup. Oh, penutup iya. Iya pale ko de tulle mala iyaronna, engka nasikkiri, tabaca ko puraki massempajang parellu. Iya ko de na iya manenna sempajang parellue, subuh nabawa sibawa mangaribi. Tasebbena malaika. Maponcomi tu, subhana zil mulki wal malakut, subhana zil izzati wal jabarut, subhanal hayyil ladzi la yamut, subbuhun quddusun rabbul malaikati war ruh. Tabaca. Makkedai Nabitta, nigi-nigi baca sikiri'e, namo pada eganna busa wae ko tasi'e, dosana engka tu naddampengi Puang Allah Ta'ala. Kalau dia melakukan kesalahan, maka Allah tidak akan menghapuskan amal baiknya. Iya, tabaca iyaro, tasebbena malaika. Subhana zil mulki wal malakut, subhana zil izzati wal jabarut, subhanal hayyil ladzi la yamut, subbuhun quddusun rabbul malaikati war ruh. Apa lagi? Depa. Marejjito. Iya, ko degaga tulle mapala talloe pamatu tala. Sebenarnya, kenapa? Itu ada di kitab Maulid. Engka ro ita dipa nagattu tauwe. Sitongenna iyatu nappagguruang tu tau panrita hikmae, makkeda iya ko engka dui laibacakan maulid sempurna sekaligus salawat, iyaro di e tala tapasigaru iyatu di tekkoe bolae. De nalai jittu di e ko engka di pura ibaca maulid itu sempurna. Iya, tapi ibacakan maulid. De nassalawat bawang. Iyanatu ampai ko engka mabbarasanjiki okko bolata, palennaki di, kalau ada air buka penutupnya, diniatkan untuk barakahnya. Nasaba hadere itu nurna Nabitta, nasaba makkeda Nabitta, "Saya ada pada nur setiap hamba." Nah, makkitu sitongenna barakka'na iyaro di empai gattung, deni gattung bawang tu. Iyatu tau matoa riolo engka maneng tu maknanya, Bu. Namo tu pakeang engka maneng to maknana. Biasa tu bahas pada mi makkunraie. Iyaro idi ulawengnge, Bu. De tu gaga makkali pita kecuali ya he, ciccingnge. Anting-anting makkali cubu. Gelang makkali cubu. Rante makkali cubu tu. Pita ga antingnge? De. Okkoe allongnge? De to, nasaba aurat maneng. Kega be pita? Okkoe mi limae, karena ini yang bicara. Makanya tu perhiasanna makkunraie pita, iya mi okkoe limanna. Leher kan aurat, talinga aurat, pergelangan aurat. Makanya tertutup maneng. Yang kelihatan cukup di sini. Makanya itu simbol. Ya ko ciccing anak lima berarti itu tidak ada, itu masih bersih. Wanita yang tidak ada yang mengkhitbah itu cincinnya di jari manis. Alasannya jari kelingking. Iya ko jari manis, iya berarti orang sudah menikah. Tong kelakkainna, makanya hitam itu bali mana makkunrai, oh, tong kelakkainna ini. Iya ko tengah, janda. Mage, Bu? Iya ko pajjello'na berarti sudah ada yang melamar, tapi belum akad. Makanya itu tau matoa riolo nasampero matami tu limanna makkunrai nissengngi. De naganggui. Yo makkunrai makkokko napacicci mana limanna. Onro to na malasa ulu te janda kaji duda kaja. Kan tidak menjadi malasa. Itu simbol. Pada itu baju toko e, ya nama cella tau matoa. Warna ungu janda, warna kuning anak dara. Manessa tu. Yang jelas itu, dari dulu itu, Pak, Bu, cuma nak monri to mana tu pasti garu-garu. Ya kan, makin. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال المقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma nawwir qulubana wa quluba jami'i man hadara fi majlisina hadza binuril ma'rifah wa ilmil mukasyafah wal basirah wal iman wal islam. Ya Fattahu ya Alim, iftah qulubana wa qulubahum futuhal arifin. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud, ya Jawadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalatu wassalamu bi'adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisna sari'an biizzatillah. Yang kami muliakan, alena to malebbita yang mewakili Bapak Bupati Pinrang, dalam hal ini Bapak Asisten 1 di bidang pemerintahan pribadi Bapak Insinyur Haji Syahrudin, M.Si. Yang kami muliakan, kami takzimi Bapak Ketua Baznas beserta seluruh rombongan, dan juga kami muliakan Bapak Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Tirong, ya. Iya, Bapak Kapolsek, Bapak Danramil, seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama yang terkhusus seluruh tamu undangan, ibu-ibu majelis taklim, para imam dan tokoh masyarakat, wabil khusus lagi panitia pelaksana, Kakanda, insyaallah. Alhamdulillah, malam hari ini napasita rupa ke Puang Allah Ta'ala. Walaupun maulid ini agak terlambat, tapi saya masih ada maulid tiga, belum selesai, Bu. Jadi saya belum pernah istirahat mulai 1 Rabiul Awal, masih ada tiga. Masih ada jadwal saya di Bantaeng. Hanya istirahat 3 hari, lanjut Isra Mi'raj. Jadi pertengahan Desember itu sudah masuk Rajab. Jadi alhamdulillah, kakina pasita rupa Puang Allah Ta'ala, memang tennia peringatan maulid sitongenna ko idi Ogie. Makkadami tu mammaulu, de tu makkada mammauli. Iya ko makkedai peringatan maulid, berarti wettu jajinna Nabitta iperingati. Iyaro wettu jajinna Nabitta, iya ko to mabbicara uleng Rabiul Awal. Tapi iya ko to mabbicara tanggala, duan rupa pendapat. Engka makkeda 9 Rabiul Awal, engka to makkeda 12 Rabiul Awal. Tapi iya masaoro nassamaturusi tau panritae dalam kitab Risalah, iyanaritu 12 Rabiul Awal. Magi na 12, engka tau panrita pahikmae nahitung itu. Rukunna sellengnge lima, rukkunna teppe'e enneng, rukkunna ihsan e ciddi. Lima tambah enneng tambah ciddi, 12. Yang kedua, kalimat la ilaha illallah 12 hurupu'na. Muhammadur Rasulullah 12 hurupu'na. Kemudian 12 jang tuo te ri lalenna siessoe, 12 jang lalenna wennie, 12 uleng lalenna sitaungnge. Itulah hikmah kenapa Nabi dilahirkan di 12 Rabiul Awal. Kalau ulama hikmah. Kemudian, iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makkadaka onna, iyati di ogie, deni tennia maulu, mauli, makkedami maulu. Jadi, yako makkedai maulu berarti taunna. Yako makkedaki maulid berarti wettunna. Jadi, yako wettunna iperingati siuleng mitu. Yako taunna iperingati sitauttu. Nah, tapahani? Jadi, yako taperingatini wettu jajinna Nabitta, berarti okkomi bawang uleng Rabiul Awal. Tapi yako taperingatiwi Nabitta selama 12 bulan. Ah, iyanatu ampai idi ogie, narekko engka agaga ijama, lette bola baruki, mabbarasanji. Melli oto baru, mabbarasanji. Mappabbottingi mabbarasanji to. Mahakekai mabbarasanji to. Manrese baru mabbarasanji toi. Magi na barasanji? Nasaba iyaro barasanjie rampe-rampe sejarahna Nabitta paling lengkap. Nah, terkandung di dalamnya salawat dan doa. Jadi tellu tu isa'na barasanjie. Nomoro siddi, sejarahna Nabitta. Nomoro dua, salawat lao ri Nabitta. Nomoro tellu, paddoangeng. Jaji iyaro tellue isa'na ro barasanjie. Iyagaro barasanjie mancaji tujuang? Tania. Pada iya mauli'e, iyaga mauli'e mancaji tujuang? Tania. Iya mauli'e wasilami, laleng. Aga melo icape na to mammaulu, itu mahabbah. Meloki narekko mappojiki lao ri Nabitta. Iyaro barasanjie tania tujuan, itu cuma wasilah. Tujuanna supaya kita cinta kepada Nabi dan tempat yang dibacakan barasanji itu mabbarakkai. Makkeda engkaga dalelena? Engka ko haddesae Bukhari Muslim. Makkeda Nabitta, de nasukku teppa'na siddie selleng. Pasengngi. Nabitta rampei, de nasukku teppa'na siddie selleng, narekko de nayasei pappojinna lokko ria dibanding dengan yang lainnya. Iya ko iyanaro bicara ogina kan? Istilahnya ku ibali ya bicaraewe. Iyapa nasukku teppa'na siddie selleng, narekko naponriasei pappojinna lokko ria mengalahkan yang lainnya. Jadi iyako ibali iyaro gagaro. Jadi kan makkedami Nabitta, de nasukku teppa'na siddie selleng narekko de nayasei pappojinna lokko ria dibanding dengan yang lainnya. Iyako tapoji mopi beneta na Nabitta, depa tu nasukku. Iyako tapoji mopi anakta na Nabitta, depa tu nasukku. Iyako ipoji mopi waramparangnge na Nabitta, depa tu nasukku. Makanya tau matoatta riolo de naolai otona narekko de nabbarasanji. Magai? Nayakini makkeda iyako mabbarasanji mokki jolo nappa ipake, ibuktikangngi makkeda lebbi upojiwi Nabitta daripada kendaraanku. Nalatui asalamakeng. Lette bola barui mabbarasanji, de wissengngi makkokkoe ko Marawi mabbarasanji mopa, alhamdulillah. Iya. Apa engka to tu tau pasalai? Iya. Namu iya mammaulu, engka to tu tau de nammaulu. Iyaro tau de nammaulu ka tau mitau tama ranaka to? Iya. Iyaro tau mammaulu e tau macinna tama suruga. Iya. Manessa. Made tamaulu. Naseng tu maulu bid'ah. Kullu bid'atin dalalah. Nena tau pusa tama ranaka. Jaji iya ko lai mammaulu tama ranaka. Iya mitau ladda tama ranaka, makanya de nammaulu. Iya to situ tau mammaulu kita ne mama maulu. Upoji Nabitta. Na nigi-nigi tau poji Nabitta sibawai matu ke lalenna suruga. Jaji dua mi. Tau de nammaulu tau mitau tama ranaka, iya tau mammaulu e tau melo tama suruga. Aja natappa ngewang. Iya. Apa siruntu moki matu? Iya. Nah, itu kuncinya. Masing-masing kita yakini yang kita pegangi, Bapak Ibu sekalian. Iya mi ko makkedaki, ah, salah iya tu mammaulu e, jolo-jolo. Iya ko yakin iya mammaulu e salah. Dena mungkin tau panrita mammaulu e salama. Ko manessai sala iya mauli. Manessai sala meraja e, dena mungkin madeceng tau panrita pigauengngi. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle macenne mamolu, mancaji walli. Dena mungkin mancaji walli ko anu masalah najama tau. Imam Lapio Kiai Haji Muhammad Tahir, macenne mamolu juga jadi wali. Gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, Kali Sidenreng. Siaga ganna tau panrita gare. Tasappani gare tau panrita e, gurutta Saada. Gurutta Kali Belawa. Mammaulu. Ulama-ulama yang kita yakini betul punya karamah. Mammaulu, mammeraja. Bikene salah ya jama-jamangnge, dena mungkin mempunyai karamah itu, tidak mungkin jadi wali. Nasaba yasengnge wali kekasih Allah. Ya ko anu masalah napigau tidak mungkin disukai oleh Allah. Jadi ya ko engka tau makkeda salah maulu e, tapodangi makkeda mapi ro tau jamaingngi nancaji wali. Tacoba gare bali, ya tosi ro toli tau mappasalah. Sappa tosi gare engka ga gurunna mancaji wali. Nappa makkeda ke kami taccuri. Sitongenna de to salah, Pak. Cuma magalani gora tau iyaro de najamai tuli pasalaki. Ya kan? Pada ko engka tau lao manontong paggolo 10 sibawa. Nangka ciddi lao malaporo. Makkeda lennye i sibawakku. Makkutana polisi, makkeda siapa sibawa? Makkeda 10 ka. Kada kelle ro serae, nasa iyanaro teddeng. Nasa tenne iyaro serae teddeng, iko teddeng. Iko mi malaporo. Kan begitu. Itu yang banyak sekarang. Alena salah nappa idi napasalah. Cuma nasaba alena tuli mabbicara, alena tuli ma-SMS, tuli penra ko Facebook e, sehingga kita salah. Tapi mega to tau, de metto na makanja katenniangenna. Nasaba iya tuli makkedani te salah, salah, nasa salah tongeng je kapang, de tona najamai. Pada ko engka tau lao pasae, ko napasaga senna yolo pasa Marawi. Pada ko engka tau lao pasa Marawi, Pak, na manu nabawa, siguru-guru ki 10 mo tau lao, siguru-guru. Ko engka manu natite koro tatanai, makkeda siaga itita, mewa mopa tu jolo, nasa tania iti, manu mi yahe. Ya ko madde ya tu nangka sipole, nasa siaga itita, mamule tu nakaka nguluna, nasa beje iti to ngaje. Padahal manessa manu nabalu e. Ko madde sia tu tenna kasi pole, makkeda siaga itita, mette ni tu naseng 20 sabbu, padahal dissero makkeda manu. Tapi makkeda maneng te iti, maccio toni makkeda iti. Mega tau makkotu, Pak, dicuci otaknya. Tuli pikiringenni ko SMS, salah ya, salah ya, salah ya, salah ya. Na makkeda, salah tongeng kapang jero. Nasaba dega katenniangenna. Makkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum, namo aju kau-kaumi marapoe, narekko kamo monri makkatenni makkoro asse'na, iyanatu makkatenni. Kita itu punya wasilah ulama-ulama dulu. Apalagi baru-baru ini kan ada naik di TV, di semana to kamagalaki menonton. Itu yang di Trans 7, yang cium tangan, to, santri yang cium tangan ke ulama. Iya ko itai sepintas, wedding memang engka tau pasalai, ko tania anak pesantren. Bahkan namo anak pesantren, wedding to napasala. Narekko de napahangi. Magi dibau limanna gurue. Coba. Kenapa ulama kita itu dicium tangannya, anak-anak kita disuruh cium tangannya? Magi, Pak? Nasaba tangan ulama yang mengajarkan ilmu itu pernah bersentuhan dengan tangan gurunya. Pura sigessa limanna gurunna. Iyaro gurunna, pura sigessa onna limanna ro, gurunna iyaro pura to sigessa limanna sibawa gurunna. Dari gurunya itu ketemu dengan gurunya, juga sentuhan dengan tangannya. Lettu okko sahabatna Nabitta sampai kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang kita cium itu bukan tangannya secara hakiki, tapi barakka pole okkoe Nabitta sisumpungnge limanna matterru de nengka nappettu, itulah yang kita cium barakahnya. Itu yang banyak orang tidak tahu, Pak. Kemudian kenapa kita melihat mukanya ulama? Magi tau panrita, ya ku ya ka tania ka ulama, saya masih khutbah, paccarama, Mak. Ulama itu yang luar biasa, Pak, ilmunya. Saya ini hanya memindahkan ilmunya para guru-guru. Jadi itu matanya pernah ketemu dengan mata gurunya. Yaro gurunna pura to siruntu matanna gurunna. Gurunna yaro pura siruntu matanna gurunna. Misalnya yang dari As'adiyah atau dari DDI. Majjamaki sibawa gurutta. Misalnya gurutta Profesor Doktor Fachri Wajdi. Itu gurutta Profesor Doktor Fachri Wajdi pernah salaman dengan gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle pernah salaman dengan gurutta Kiai Haji As'ad. Gurutta Kiai Haji As'ad salaman dengan gurunya yang ada di Mekah. Guru yang ulama yang ada di Mekah itu salaman dengan gurunya dulu sampai kepada baginda Rasulullah. Itulah yang disebut dengan sanad turun ke bawah. Seperti mata rantai yang tidak terputus. Iya. Makanya irissakka makkeda pole kenroi ilmunna paddissengenna iya, niga gurunna. Manessa. Aja na deni risseng kada kega gurunna tappa mappasala bawang. Nappa kacio-cio toni. Iyana riaseng saluman jahula, alena pusa na idi napaccio to pusa. Ini penting ini. Kemudian, aga barakka melo yalokko nabitta? Makkui. Saya tidak bisa kaji secara keseluruhan. Tapi yang jelasna, aga maladde ipurio rennu ri lalenna sininna pakkasiwiangnge? Hanya dua. Dua nia, pammase nomoro siddi, syafaat nomoro dua. Iya maladde ibutuhkan. Iya ko pammase, jalurna Puang Allah Ta'ala. Tidak ada yang lain. Degaga makkeda pammase, pole ko pammase, de, Puang Allah Ta'ala malengi pakkamase tauwe. Makanya iya ko engka tau cedde ibadana natakko, iyaro ibadana cedde nasabari niamasei, aja taprotes. Makanya engka ko sejarah wanita WTS yang memberi minum kepada anjing yang kehausan, Allah jamin masuk surga. Itu hak prerogatifna Puang Allah Ta'ala. Ini riasa pammase. Tania urusatta. Tapi dena to makkeda ibadah maraja, makkeda to panrita pahakikie, aja muacapa ibadah mabiccue, nasaba wedding okko itu nataro pammasena Puang Allah Ta'ala. Aja to mubanggakangi ibadah maraja, nasaba aja kamma dena masei Puang Allah Ta'ala. Kega nasi ibadah biccu, maega? Bali bolata ibantu, engka tau mogo otona isorong, engka laleng okko yolo bolata maggoro, loki malengi batu nitutu atau tanah nitutu, memperbaiki jalan supaya dena masessa tauwe. Aja tosi na to makkibua polisi tidur. Mapeddi maneng isinna teko laloi. Kan gitu? Iya, de to gaga to marawi makkibua polisi tidur to. Hah? Iya, lao-laloki laggai. Iya. Itu dosa jariah. Polisi tidur itu dosa jariah. Iya. Siaga tau mulai iya tu masussa mana pappenadinna seko tu tau mancaji masalah ko ri seseta. Iya. Tanama-nama iyaro, Pak. Dena magampang iya tu. Tasakkamai makkeda dianggap biasa, tidak. Iya, iyaro mesa makkibua saba lo memang ni bongkarai. Iya, lo poda memang ni. Biasa to tu engka tau mappepacci wiri laleng, nappiangi serrina lo ko tangana batai. Otak tanah. Jangan. Justru disuruh ketika ada batu di situ, singkirkan. Iya. Nasaba magai, jalanan itu bisa menjadi amal jariah. Makanya ko engka galutta natuju laleng maupaki tu, apa de tu naulle nalai bija-bijatta itu. Selama engka tau molai de napaja lari appalanna itu. Oh, tau mapala de tu, Pak, nalai ja laleng te tanana. Atau dijadikan sebagai tanah wakaf. Oh, luar biasa itu. Iya. Nasaba magai, iyanatu yappunnai matteru. Pura pitu wakkapagga gangga yappunnai, iya ku isalaini, tauwe mi malai. Iya. Aja takkeda tanaku galukku maga, iya, yako mate. Yako lakkai mate, bainewe. Lakkai munri tu malai. Makkiro. Makkeda baineku lo poji lakkaiku, iya tapoji sani ko tuo mopi. Iya ko mateni, degaga tau mepabbenni lakkainna ko bolana tellumpenni ko mate. Paling assiwenni makkeda lemmani. Iya, makkotoro sibalikanna. Iya ko idi makkunrai mate, baine monri mi tu pake. Iya, masa iya de nabbaine lakkaita ko mate, tuoki lagi melo mabbaine apalagi ko mate. Poda memang ni. Iya ko de tamateppa rewaki tanai matu, tapatuda-tuda memang ni. Makkeda kira-kira mabbaineki, Pak, ko mate ka, palinga makkeda mi taro mirita. Palinga mi tu jawabanna. Iupassengi, engka moga yappunnai. Ko wija-wija rennuangeng, aja tarennuangeng wija-wijatta. Aja tarennuangeng. Ikiri lo Jupandang makkulia yang natalipo ko cappu idina. De nengka natalipo mappamago makkeda madisi-disi moki ga tu, Pak, madisi-disi moki ga tu, Mak, purani ga manre, de nengka. Manessa tuoki, apalagi ko to mate. Ya kan? Nona wigare. Nappa di mega taneki, aja na anakta, idi nangkai hadere, kasiaga tasiareki burukna tomatoatta lalenna sitaung ero matewe. Kedua, Idi lagi mappahangi agama, kedua tasiareki burukna tomatoatta, apalagi bija-bijatta de' nappahang agama. Agami renung apa, Bu? Mappasipulung tanaki, engka galung yalli, engka dara, waramparang, engka ulaweng. Maega engka itaro. Engka gaga iya cinna yanre de' niyalli nasaba engka-engka melo ipakengka. Tapi mateki matu sapuri pala cappa'na tu. De'ga yappunnai. Mallagai wija-wijai monri idi cala ko laleng kuburu, jama-jamang mate iya tu. Iya. Tenang namai gare. Aja na to mabela jolo mabbicara wakaf, Pak. Ya mo sekka e jolo he. Manessa hanya 5% kalau pertanian. Ulawengnge 2,5%, mal 2,5%, walet 2,5%. Iya. Iya ko galung nasaba pertanian memang kita di sini pengairan 2,5%. 5% kennai. Makkedapi ko ji carana namai ki reke-reke sekkana na idi maggalung, na tak cocok ni. Idi maggalung tapi tene di patu ese. Pakene idi patu ese de naga paggalung de naduppa ase. Nappa ni di paggalung aja je tak ada reke. Makkeda cedde duppa maje nangka taseng cedde taduppa, na sikarung itu tapanona 20 karung taduppa. Manengka mana taseng cedde. Iya, tak dua pante minampo naduppai tak 20 karung nappa tuli makkeda cedde. Iya kene 20 karung tampo dua karung taduppa, pake odi maddareke. Namaka tu ike. Iya. Makanya disebut itu di dalam Al-Quran itu, "Matsalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamatsali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah." Perumpamaan orang yang menafkahkan hartanya di jalan Allah, pada ko mattanengi tauwe, siddi butir ase itaneng, menre satu pohon, dari satu pohon itu bertangkai sampai 70, bahkan sampai 100, wallahu yudaifu liman yasha, bahkan tidak terhitung. Makkuatu akkale barakanna anu yassidekkangngi ko laleng agamana Puang Allah Ta'ala, tapi makkedai, "Matsalul ladzina yunfikuna," infak. De nakkeda sedekah. Iyako makkedai sedekah umum, iyako makkedai infak waramparang. Nah, makanya tabassumuka fi akhika laka sadaqah. Micawa-cawa cabberu ko padatta rupa tau passidekka. Iya namakanja, dega modala'na. Timue bawai gettang lao benreng. Kasilolongeng. Iya. Apa iya naiya micawa-cawa de to tullei tau sekke tonga iya tu. De to nagaga nalengi teppa doangeng to na tengngaga to na temmicawa toni de gaga. Iya tau makke tu palebbi miko mate neko tuwoi. Iya, tapi de to ga tau marawi makkoro di. Tuli massola pa apa timunna ko to siduppa. Iya. Iya. Ini penting saya wasiatkan ini. Cawa-cawaki, lengiti cawa-cawai, icawa-cawaki nasaba magai. Engka tu biasa napote makkeda, "We, bessa payanu." Aga nalekko nasedde, micawa-cawa, bessa micawa ko tasiruntu. Makkuatu. Iya, nangka tau janu murah senyum, tappa mangicci ko tasiruntu, tappa manyama tu pappeneddingnge, namo de gaga nalengi. Tapi iya ko passidekka, engka tu tingkatanna, ko makkedani passidekka. Ko impakna, engka passidekka kaminang mariawa. Kegana passidekka kaminang mariawa, yalengngi jolo te nappa inoko. De naga cau riawa iyatu. Dega gunana, dosami wedding lolongeng. Iya. Magai tujuanna passidekkae, Pak, Bu, duami. Nomoro siddi menyambung silaturahmi, yang kedua menggembirakan orang lain. Dua tu fungsinna. Jaji sisumpungi assisumpungengnge, yang kedua laipasennangi atinna te. Ampai ko yalengngi aga-aga, taiya makanja'e. Aja nasesatta nappa yaleng, ipalaiyolo ipatuju tauwe nappa idi. Aja nako engka gaga mawari nappa kada bawammu yanu nanre mopa biasa ko makkitu. Aja. Iya. Makanya disebut itu lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Nah, itu jelas. Jadi ya ko engka gaga, Pak, Bu, usahakangi. Itu aja kuncinya. Jadi ya ko engka passidekka tu, biasa tu kata yaleng, kahe. Nappa maccu monri, mana kam nawa koto tul mangilo temmangingi bawassa. Gitu. Itu degaga appalanna dosami. Nasaba terputus silaturahmi, ijari nyawana tauwe. Sedekah nomor dua, ria. Puji riale. Katau melo yaceng nassumbang. Makkeda, engka kappalanna, Engka, tannapi tania appalang sumbangeng. Agami, appalanna menggembirakan hatinya orang. Apa makkeda Nabitta, talengngi Puang appalang tau engkai purio rennui ummakku. Nah, passidekkana na caleg okkoe. Iya. Jaji, iyaro passidekkaero mario te natarimai. Iyanaro appalang. Tapi ria, tidak ada pahala sedekahnya. Pahala aga pale? Menggembirakan orang. Iyanatu ampai Nabitta yang disuruh berdoa adalah yang menerima sedekah, bukan yang memberi sedekah. Nasaba degaga tau menerima sedekah ria, yang ria itu yang memberi. Nah, jadi suruh si millau doa tau mattarima, nasaba dia tidak mungkin ria. Jadi mudah-mudahan doanya yang menerima itu dengan ikhlas, diterima sedekahnya yang ria itu tadi. Tu batena Nabitta supaya selamat ki. Kemudian sedekah di atasnya, sedekah ikhlas yang rahasia. Ah, iyana mega najama tau marawiewe. De nabilangi ko massidekkai. Iya. Kai cellengangnge lalo natutu bami matana nagettangi dina napatamai. Iya. Engka tau lao millau sumbangan okko bolana, lebbami goncing onro dina. Iya. Iya, toh. Kadang katala engkai goncing katu kurur lacie diku, engka goncing naloni tala. Iya. Makkoro tau marawiero ko massumbang. Iya. Alhamdulillah. Iya. Iya. Makkomoga ro, Bu? Hah? De. Maga memengngi. Mitauki. Ah. Maraja bata-bata memengngi. Akkeda magi naseng, aku nala manengngi. Ah. Makkedai tau panritae, iyako, itu hadis qudsi, makkedai Puang Allah Ta'ala, iyako de mubilangengnga malengnga, de to bilangekko parewakakko. Siapa di antara hambaku yang bersedekah dengan tidak menghitungnya, maka aku pun akan membalasnya dengan tidak menghitungnya pula. Sikanja-kanjane passidekka makkoro. Aja nirita makkeda siaga yassumbangeng. Namo de namega, Pak, ko de to nirisseng makkeda siaga. Nappa ipalappa ati lao ri Puang Allah Ta'ala, "Puang, de ubilangi passidekkaku, idi pampalai." Luar biasa itu. Yo poko siselle, getta menre di 100 soro sipe mattama. Getta di 50 soro sipe mattama. Kalalo natahap, lepak ke jolo. Massele dui. Iya. Iya. Tapi sedekah yang paling tinggi, Pak Bu, sedekah yang paling tinggi yang saya dapatkan dalam hadis itu, tau massumbangnge de nissengngi makkeda niga tau nasumbang. Iyaro tau isumbangnge de to nissengngi makkeda niga sumbanga. Yang bersedekah tidak mengetahui siapa yang disedekahi, dan yang disedekahi tidak tahu siapa yang mensedekahi. Makkeda Nabitta, iya nengka ummakku mulle molai passidekka makkoewe, de naantari ko padang mahsyar. Nasaba nappai mallala lokko padang mahsyar, nijempu, ibawako ila rafiqil a'la, polokkiro nappai patama suruga. Engka tau de nalao padang mahsyar, Pak. Yako meki lao mattajeng okko padang mahsyar, terruki lokoro. Tapi yako ciaki lokoro mattajeng, de nitimbang amala'na, tidak melewati titian siratal mustaqim, de naloi mizanullah, de to natajeng okko mahsyar. Kega? Tau massidakkai de nissengi makkeda niga nasidakkai. Biasani massumbang de tissengi makkeda niga tasumbang. De penangka. Lau pagguruki carana. Magampang. Ke pesantrenna gurutta macawe okkoe. Pondok pesantren Tahfizul Quran ada, pondok pesantren kitab ada. Ko Penrang, de mo de namabela. Aja mo tatekka lojo Sidrap, ko mojo Penrang macawe ke pesantrenna gurutta. Apa iya tu mati tanaiyangi. Ke pesantren gurutta Pak Suardi, Ustaz Suardi kan? Ustaz Salam, Abdul Salam. Kan ada di sini. Iya. Tatalipongi banni Pak Kiai, engka ga anak santri tau ko tu anak yatim atau fakir miskin atau de namampu ma pesantren, makkeda engka, tabe siaga pakkamajana Pak Kiai siuleng. Yako makkeda 500 sebbu, kadani talenga nomor rekeninna pondokta, kutransferkangi pakkamaja ko tu nanae, meka tanggungi siddi, tapi aja tapodanga asanna jatona tapi tanga taunna. Dan saya minta juga dirahasiakan. Selesai mati ro nanae massikola siruntuk ko pallawangengnge, de nengka nissengi makkeda idi bantui biasa. De to tissengi makkeda idi bantui. Madeceng iyaro nanae matu, de nirissa makkeda idi bantui. Tidak pernah kita tahu dan dia tidak pun tidak pernah tahu. Okko pesso ri monri matu nappa mancaji syafaat. Iyo poko irita tai bantue na madeceng, aga ipau? De tu nita deceng kine tennia iya. Kan. Masalah ni ro. Iya. Iya. Itu banyak. Kada we manu ni anu. Makkuliah ni anu, ya moro biasa nassabari, gitu. Tapi kalau kita tidak tahu dan dia pun tidak tahu, maka itulah orang yang tidak antri di mahsyar, kata Nabi. Nasaba nappai mallaleng, makkedai Puang Allah Ta'ala napodangi malaika, nengka ero iyanu, lao mujempukengnga. Bawangnga lokko onrang kaminang matanrewe, okko piro matu nipatama suruga. Yopomi ko molli anak yatim napasipulungi nappa nasoti nappa nabagiang ampello, ibalender mopa iyatu. Dena langsung tama. Itu kuncinya. Makanya ulama kita dulu itu mengatakan, usahakan nengka amal rahasia. Yasengnge amal rahasia, idi'mi na Puang Allah Ta'ala. Aga barakka'na amal makkero, Pak, Bu? Itu bisa dipakai bertawassul. Nakennaki lasa, angkat tangan mana di dottoro'e. Biasaki runtu dottoro angkat tangan. Aga napau? Nasai depa gaga pabburana iya lasatta. Atau nasappa-nasappa de nulle runtui. Pura dida komputer deje gaga. Tapi cia matinro matatta. Kadang kata je lasaku. Yang jelas engka nasa kade dottoro de ka normal manemmo. Narekko engka lasa tidak bisa diketahui oleh medis. Assempajang sunna ni dua rakaang, nappa millau do. Tapangolo ni aronna amala'ta. Eh, Puang, engka pakkasiwiang makkoe, passidekkaku makkoe. Degaga uharapka kecuali pammaseta mi, Puang, tapi willauwi barakka'na Puang okko lino iya pakkasiwiakku e. Tapaleppaka pole okko masalaku lasakku e. Iyana riaseng bertawassul dengan amal soleh. Iya. Apa de toje tu gaga dottoro macca, Pak. Iya. Apa iya ko tollo mabbura nana di mo natanai? Iya, natanai mokki. Akkeda gatta mapeddi. Iya, dokter hewangnge mi tu aseng jago, apa de aga tau tanai sapingnge makkeda ga mapeddi. Iya ko dottoro tau de na jago. Na makkutana maneng moha. Iya. Iya kene macca ko jabanna mutanaiki burai bawang. Iya kan? Iya. Nappani dottoro e tu. De tu gaga mappasau lasa, mabburami. Makanya tu ko engka dottoro napasang pamflet okko tiolo bolana, aga naoki? Mengobati penyakit kanker, mengobati asam urat. De tu gaga naoki makkeda menyembuhkan. De gaga. Tasappani gare. De gaga. Makkedami mengobati penyakit kanker, mengobati asam urat. Iya ko puraki mabbura, na selesai tugasnya. Iya ko de nasau, na tania metto le na mappasau, Puang Allah Ta'ala mi. Jaji laoki mabbura untuk ikhtiar minta kesembuhan kepada Allah. Jaji ko laoki rumah sakit aja tapodangi dottoro e makkeda passaui lasaku. Akkadaki millau tulungnga taburaika. Untuk penyembuhannya minta kepada Allah. Aja tasalah paham. Lo maddottoro, lo nyoko mapparessa, purani nawaja, purani senter, wili matan, masa senter suruh mangang. Senter sumpahna, ni bapa-bapa wattana nappi ale resep, nasana ladi ku 1 juta, de nasala sakku. Na de metto lappasau dottoro e, mabburani. Ini kadang kita keliru. Ini akidah, Pak. Paham ya? Ko engka pabbura nalengngi, bismillah ki. Itu sebagai wasilah aja itu. Untuk penyembuhan, nanti Allah yang sembuhkan. Iya. Makanya engka tau panrita, engka tau panrita magampang. Wae minala. Itu? Biasa ki runtu tau mabbura wae napake. Engka toje makkeda naseng sanro iyaro, tania. Iyatu yasengnge sanro, iyatu matteppu-teppue. Iyatu mangesse'e, iyatu nadoangi wae, tania sanro, tabib namanya. Iyo pui di sanro maneng, tau masanro mi mana, sanro to. Mangessa ite sanro to. Weh, maru ite sanro to. Tania sanro iyatu tabib. Iya ku bahasa modern na dottoro. Iya. Engka ko penra pangessa-ngessa. Maega. Ah, iya. Iyatu pangessa, lesse bukunna te nessa, tau polo nessa, engka memang topa dongenna. Iya ko nessangi tauwe, itu bisa. Pada mu iya tu ko nissengi te lasanna te makkedai, meni mate yanu. Kani tanra-tanrana pole. Aja takkeda, panna to, samanna to, la kalau mau, de, ko purai naggurui tauwe nisseng. Namo dottoro e, nappai nita matanta yawana matatta mabolong ai jantung iye. Nitai olina maridi nasai leper iye. Magampang nasaba pengalamannya. Makko matitu tetu nitani nasai te doccilinna makkoe engkaninga na ai tanra-tanra mateangengi. Naisseng aja takkeda samanna alena la kalau mau. Tidak, semua orang yang memahami ilmunya pasti dia tahu. Makkiro. Pada miji di pabbalu e. Yako pabbalu bandike to, ha, nappai nita bandike naseng maggoro tengngana iye. Tapa naisseng. Makkiro, ahlinna to, yo pui di ipue piniri tala maggoro. Yo bukalena nisseng, pabbalu dorian nisseng to. Makkoro to. Karena pekerjaannya orang, makanya masing-masing ada ahlinya. Iya, aja tacapai padatta rupa tau. Seh, niga taiyero. Nani de suro buraika, de, engka paddissengenna tauwe, Pak. Itu ampai ko engka tau suroki kada buraika jolo, ya ko de gaga tapala. Aja kita bacangi Fatihah na tabaca. Aja kamma pole kui timutta natarimai doatta Puang Allah Ta'ala. Kan makkiro, makkedaga ni baca, magampang, pasigaru-garu. Akkeda bani, "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Uniakangi malai pabbura suratul Fatihah, lokko alena nyanu. Tabacani, "Allahumma barakatil Fatihah, bi syifail Fatihah, bi mu'jizatil Fatihah, bi barakatil Fatihah, bi sirril Fatihah, Al-Fatihah." Nah, tabacani, alamanengi. Barakka'na, syifa'nya, penyembuhnya, mukjizatna, rahasianya, makanya teppu manengi. Bi barakatil Fatihah, bi karamatil Fatihah, bi mu'jizatil Fatihah, bi sirril Fatihah, bi syifa'il Fatihah. Aja na ciddimi, tabaca manengi. Tello maneng iyaro, barakka'na Puang, syifa'nya penyembuhna, mukjizatna Fatihah, rahasiana Fatihah, tale manenga untuk buraiwi. Sudah, tablani ga. Makunru tongeng seddi tu. Mega. Kamu bunco mi. Makanya Nabi itu suratul Fatihah kan pabbura. Cuma ya lamana na makkoro bisiril Fatihah, bi karamatil Fatihah, bi mu'jizatil Fatihah, bi barakatil Fatihah, bi syifail Fatihah, Al-Fatihah. Nah, apalagi ibu-ibu e. Ya kongka lakkai tacai podang ada, bacangi, Bu. Iya. Jadi kuncinya itu. Tapi iya ko mabbicara agama ki, Pak Bu, ko mabbicara agama ki, nanti apa makkeda, namo de na mega tapi gau, yang penting tu lemui panennungeng. Masing-masing orang diberikan kelebihan dan masing-masing orang pura punya perjuangan dalam agama. Kega yaseng, pada engka tu agaga marejjing ijama, Pak, deceng. Engka tau paccicireng, oh, paccicireng, cedde-cedde tu, macella do cilinna. Iya tau make tu amal yang paling baik adalah jangan marah. Engka to tu tau de sabbara ladde, tapi paccoddokeng. Cedde-cedde tapaccoddo. Iya, masija massi nyawana. Iya tau make tu amal yang paling baik dia lakukan adalah aja mucoddo. Engka tu tau liwe bessana, iya nisuro massumbang, depa iya nisuro massumbang, de gacca yoli massumbang. Engka to tau liwe sekke'na. Purani illau, illau mosi de namelo. Jadi amal yang paling bagus bagi orang yang kikir adalah sedekah. Kan makkiro. Jadi aja takkeda amal yang paling baik adalah sholat berjamaah. Cocok ni amal paling baik ri sesena tau maggalungnge, mabela pole masigi. Tapi yako imang, na jama-jamanna memang. Bakkega amala kaminang marejjing. Yako pajaba, malempu. Aja tasembarang mattanda tangan. Makkiro. Iya. Apa itanai manengngi matu. Iyatu ya apa wae mitau ladang kapa ko jabatan. Kadang kasi jabatan, kasi jabatan. Itanai maneng, liwe rejjinna tu matu. Iya. Ciddimi jabatan, Pak, mappulo taung itanai. Iya. Makanya tu makkeda Nabitta, yang mega tama suruga matu ummakku itu tau bodoh. Iya, orang bodoh itu yang banyak masuk surga. Cocok ni, Pak. Pak kepala korangnge ko nallupai hafalanna, okki naraka kaminang mariawa itaro, massu api pole sumpanna. Nangi ku yase'na wara mallua-lua e, massu api pole sumpanna, pakkapala koranna lupai hafalanna. Jaji ko meki salama aja takkapala. Apa iya muapala mallupai wi sabbarako? Manessa maladde mariawa onrommu. Makanya makkeda tau panrita e, akkapala ko matteru, Namo ciddi mi aya siesso muapala, usahakan yapala, aja mutambai ko de muapalai. Iya ko limangngesso iyatu siddi aya, iyanatu siddi aya tuli alai jolo panguppu, nappa si mutambai. Iya ko de natemma hapalammu mumate, tette ko yaseng pakkapala, nasaba muapalai Korangnge sampai engkau meninggal. Iya, aja takkeda, "Ih, matoani ramang." Maja nengka tuli matoa. Aja na iyaro tapake. Usahakan iya pe ko de tulle surah pendek. Surah pendek. Maka muji tiga ayat-ayat khusus, 10 ayat pertama Suratul Kahfi. Engka to tu ayat pa makanja ladde ibaca, laqad ja'akum. Tapala moto? Dua ayat terakhir Quran Suratul Taubah. "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim." Itu ayat 128, 129. Usahakan kita apala iyaro. Tabaca kapitu ko rewengngi, bisa maghrib, bisa sudah asar. Tabaca te kapitu ko subuh, supaya de nakennaki petennana lino. De napaujaki te, de napetenna majaki tauwe. Kemudian yang kedua, de tangkalinga kareba maja. Ya ko engka gaga makalelleang mi napalettukangi te, nallupai ko idi mi napodang. Kemudian yang ketiga, pappalampe sunga. Kemudian akan dituntun oleh Nabi masuk ke dalam surga. Iya, itu barakah. Iya, ko engka tau atama-tamang, tambai tellu ayat yolona, lima ayat terakhir Quran Suratut Taubah. Iya, itu ko pabbura tau atama-tamang. Ibaca bammi ko wae, nappa iwerru, nappa ipittikeng matanna, nappa ipinungeng. Sisanya, ya ko tama iyatu ayae, iyatu wae pura bacang onna lima ayat terakhir Quran Suratut Taubah, massu iyatu jingnge. Tidak akan jin mau tinggal di dalam tubuhnya orang yang meminum air yang sudah dibacakan laqad ja'akum itu. Iya, sisalami mattu ya. Iya. Tapi jing tongenga, tania jing mallino. Ya ko setang-setangemmi, pa engka to tu jing de natama. Magganggu lemmi. Ah, iya. Engka to tu jing saliweng. Engka to tu jing tuli paganggumi, pa idi mato makkibua. Pa mega ladde bola makkokkoe okko ilaleng kamara'na monro WC-na. Ah, alena mato tuli si anggota meti jing itu. Pa iya natama WC-na baca, "Allahumma inni a'udzubika minal khubasi wal khaba'is." Luppa jingnge masuk tama kamara'na. Kan makkiro. Kan jelas, Pak, Bu. Dari situlah sehingga banyak orang kena penyakit lain-lain. Ya, tomatoatta riolo tu napabelai metto tu WC-na. Iya, imonri nataro. Idi makkokko kilala kamara. Naonronna sisenna tu jing, jing aroane jing makkunrai. Kemana nako tilala kamara mandi tu, kalau kelala WC? Na iya ko tamaki ni baca na iyaro paddoangenna, lupai massu kenri lo, loki kamara. Tuli okko mani tu maccule. Iya, makanya saya wasiatkan, upasangi. WC kaminang makanja sitongenna tu posisinna, sampinna pintu tama ko bolae. Jadi ketika kita baca doa itu, dia keluar, langsung keluar dari rumah. Makkitu posisinna kaminang makanja, tapi degaga tau taro WC ko yolona pintunna, degaga. Degaga. Nah, itu kuncinya, Pak Bu. Makanya mengusir jin itu tidak mudah. Jadi, tapi aja tosi tu ditasalahkan setangnge. Pada ko tamaki makko mangkalinga ceramah na cakkaruddu. Tania setan tu, malaikatmu. Pa iyatu malaika e de nagangguki, napangaruimi, nato magampang matinro karena hati itu tenang. Jaji matanra tu bola engkae malaika'na, manyameng tionri matinro. Iyatu ampai masigi e, Pak. Magi nato magampang matinro ko to tama, karena itu resonansi malaikat itu. Iya namega malaika napaturu Puang Allah Ta'ala, namaega malaika hadere, pasti magampangi matinro. Huwallazi anzalas sakinata fi qulubil mu'minin. Pasti itu. Iya, makanya kega batu nato magampang cakkaruddu. Ya ko makkatobbai tauwe, degaga. Ko jumai, pura sije rate, rate mosi makko. Nagalullu matanna laba moi. Ina kada jero laba si itu. Itu karena resonansi malaikat, hawa itu. Puraki majjenne, magampang matinro tu. Mangajiki, makkumui baca dua lampa, macam tuli sigaru-garu na barisi'na. Tuli pakkuani mata kega je naro. Iya, mattaseddeki makoto karena memang malaikat hadir. Massikkiriki, hadir malaikat. Ya jaja takkada setang iya, makkada setang, na dena je uganggu ko na tuli amo pamusalaka. Bukan setan itu, itu adalah hawa malaikat. Makanya tu ampai nasuroki Nabitta mangaji, massempajang okko bolae, supaya iyaro bolae matenna yonroi. Sisala tu ko engka bola toli onroi mangaji, onroi massempajang, manyameng ti onroi matinro. Iya nengka bola toli maggalere ki, maggalere ca matinro, mate to massu pi lokko tarasse nappa matinro. Bola setang-setangeng iya tu. Degaga malaikatna itu. Iya. Itu kuncinya. Jadi memang dalam agama ini, Pak, jangan disalahkan itu. Makanya ulama kita mengatakan itu, makana subuh toh, sempajang subuh uli warajinna tu. Apa magai? Siturungengi malaikae, tapi semua ibadah di situ bagus. Sempajang sunnah na subuh luar biasa. Rakaatanil fajr khairum minad dunya wa ma fiha. Passidekka subuh luar biasa. Dena pada ko duha ita sidekka siba ko subuh. Iyana subuh tassidekka dua kelompok malaika millau dongengi. Iya ko duhai ciddi mani, apa menre ni ero malaika pajaga wennie. Apa iya tu malaika e iya ko assara innoi pajaga wennie, engka boke essoe. Tamapi mangaribie, nappa menre. Makanya ko melo ilabu matanna essoe, tabaca empat surah. Wasyams, wallail, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Ko meloki dalle tapada wae bosie, deni pappettu. Apa surah ibaca tu? Surah ke-91, surah ke-92, dan qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Iyaro? Wasyams, wallail, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Iya ko massalawa ni te ko mangaribi, tabaca ni teppa surah. Insyaallah. De tu nappettu dalle. Itu seperti air hujan. Ya ko de, ya ko tapalai manyameng, ya ko de tapalai sabarani. Alabanni Korang tabaca atau HP. Namun sementara jokka ki lao masigi tabaca-baca iyaro ketika matahari mau tenggelam. 7 menne melona tama mangaribie, tabacani. Iya nassalawa na tekko radio ka ko massalawa ko masigi 5 menne tu. Jadi sebelum massalawa, ko meni massalawa, ko malessiki bacai. Namo massalawa pite tabacai. Usahakan selesai nappa battawe. Itu empat surah. Iya tosi narekko anak-anak massikola, mode nale qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas, iya bami dua surah. Wasyams dengan wallail. Itu supaya diberikan kecerdasan. Iya. Ko me yalenga maccang. Ko anak-anak massikola. Tapi mega to tu anak-anak macca patakkalupami. Iya, engka tu sikkiri'na supaya kuat ingatan orang. Ya, tapi moto pi ko wenni. Namo me pi lao massempajang subuh ko de noto mattahajud. Ya noto na ko me massempajang subuh tasuro bacai. Ya Mubdi'u, ya Khaliq. Akkasiratu. Dikuatkan daya ingat itu. Iya. Apa? Makunrume. Ya Mubdi'u, ya Khaliq. Tapi aja takkeda ya Mubdi, ya Mubdi, jangan. Baca ya Mubdi'u, ya Khaliq. Mega tu sikkiri, Bu, mesti dikasih hidup. Ipatuoi. Aja dipamate. Termasuk itu ya Latif, ya ko makkeda ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, itu untuk kelembutan. Tapi ya ko makkedaki ya Latifu, ya Latifu, ya Latifu, itu untuk rezeki sekaligus kelembutan. Namo tu Fatihah na engka to pake, engka pake tapi tidak semua ya. Makkeda iya ko mupake mabbura Fatihah, aja mupamatei, patuoi. Kecuali kau kirimkan ke orang yang meninggal, pamatei. Tapi iya ko untuk tau tuo mupake mabbura, patuoi Fatihah. Iya si patuo. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Itu nasenna ipatuo. Aja takkeda bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, ipamate itu senna. Iya ku ipatuo, iya tu ipasisambung. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyaro yaseng ipatuo. Pada miro na sikkiri ko makkedaki ya Mubdi, ya Mubdi, makkedaki ya Mubdi'u, ya Khaliq. Tapi iya ko tau mattampu, orang hamil, aja natari ya Khaliq, akkeda bani ya Mubdi'u, ya Mubdi'u, 12 ko arewengi, 12 ko subui, supaya dia tidak keguguran. Ya ku iya tu nabaca, insya Allah tidak akan keguguran. Makkeda bami ya Mubdi'u. Tapalani. Aja ne ditapalai bapak-bapak pada tu tatampu. Makko. Ya miko bene ja meta podang. Kemudian saya ingin sampaikan begini. Amal yang paling istimewa, Pak, dari semua amalan yang ada itu salawat. Salawat tu paling istimewa. Nasaba iyaro salawat e paddoangenna illau addampengeng malaeka engka ilalenna. Pammasena Puang Allah Ta'ala engka to. Yang kedua syafaatna Nabitta engka to. Jadi, yako makkedaki, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad," akkaciceng, Puang Allah Ta'ala massalawa lokko ridi akka 10. Aga salawa'na Puang Allah Ta'ala? Tania Allahumma salli ala ummati Muhammad, tania. Tapi pammase. Naciddi bawang pammasena Puangnge genna nipake salama, apalagi 10. Yang kedua, malaikat bersalawat ke kita. Aga salawatna malaikae? Millau ko Puang Allah Ta'ala. Eh Puang, taddampengeng yanu fulan bin fulan yang telah bersalawat kepada baginda Rasulullah. Kemudian yang ketiga, iyaro ibaca salawat ciceng, engka malaikat mantara ilokko kiburu'na Nabitta. Iyanaro nalaporo ko Nabitta sampai. Jaji aja takkeda, "Woi, reppa patu malaikae." Maega mitu makkeda, "Reppa patu malaikae, massalawa yanu koro, kesilo koro, nantara singka tu cing massalawa, kepa nantara." De nakkoro maknana ko tugas malaikat, pada di makkeda ciddi tau lari de. Padai Telkomsel sibawa tower e. Iyako mattalipong 100 tau mattalipong kamana tappantu lokkoro lettu, ada cahaya ke situ tembus. Itu namanya signal. Makko matitu Nabitta. Kenro-kenro te massalawa sisumpu namo maga belana. Pasti itulah yang dilapor ke Nabi dan itulah menjadi syafaat. Nah, makanya itu salawat pammase, addampengeng, syafaat. Makanya banaro tala sikiri Pak Budi. Aja na mega ladda sikiri tako, kecuali di memang yang punya sikir rutin. La ilaha illallah ibaca 166. Nappa la Allah 66, nappa hu 77. Sikkiri'na watakkalewe, sikkiri'na rahasiae, sikkiri'na ruwe, sikkiri'na nyawae. Iyanatu napake te napake maneng. Insyaallah husnul khatimah kalau itu diamalkan. Jadi la ilaha illallah 166. Allah 66. Hu 77. De tu namarejjing ero. Ya ko de tulle, salawat banna. Engka tu yaseng sikir pida, magi yaseng sikir pida. Ibaca la ilaha illallah satu kali duduk, akka 71.000. 71.000. Itu hampir 8 jam. Iya ko makkedaki, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Itu 7 jam 45 menit baru sampai 71.000. Itu sekali duduk. Itu namanya sikir pida. Semisalnya sikir pida, itu sikir pembebas. Engka tau de nadapi 71.000 na bettu atinna. Engka tau 6.000-na na bettu, engka tau 10.000 na bettu. Tapi ulama mengatakan maksimal 71.000, de pagaga liwengi ero. Jadi ya komeki tembus kalbuta, mukasyafatil qulub, baca sikir la ilaha illallah 71.000 kali. Dengan satu kali duduk. Engka, dalam tarekat itu begini, Bu. Kalau diilmiahkan, ini walaupun susah diilmiahkan. Makie, iya tu wae 100 derajat na perede. Jaji namo tapella wae limangngesso limampenni, ko de nadapi 100 derajat de narede. Bessie iya panaccolo ko nadapi seko sebbunna derajat, bajae maccolo ko seko derajat, ulawengnge maccolo seko derajat. Semua ada titik maksimalnya. Iyanaro atie, titik maksimalnya kalimat sikir la ilaha illallah, 71.000. Nappa wedding sibentu iyatu. Kita coba-coba moi. Iya. Manyameng tu ko ramalangi ko iktikaf ite dipake iyatu. Sikir pida. Ajenneki, assempajang sunnaki dua rakang, salawat sunnah mutlak, nappa tudang baca la ilaha illallah 71.000 kali. Iya. Makkeda tau panrita tembus iyatu. Iyanatu na tau panrita biasa makkeda maja tau biasa-biasa mi, tapi dia bisa tahu orang makkeda, "Ih, lasanna yanu, lasa paccappurenna iyatu." Lao lalo ko mitai. Itu karena dia sudah menjalani sikir fida itu. Nah, itu. Saya kasih tahu rahasianya sebenarnya para ahli zikir itu. Iya. Ko tulle mamalkan. Iya, tapi manyameng tu ko ibaca pakenge itu tasbih anue. Apa maderri matinro, ko laba si, de siaga nero. Ah, itu kuncinya, zikir fida itu. Kemudian, ya ko de tulle ya banna rona salawat. Ya ko de tulle masalawat, de to na tulle istighfar e cidi na bawang. Tapalappari ni bang atitta. Aja gaga sussa, aja tabenci padatta rupa tau. Iya ko de topa tullei, aja banna takkibua dosa. De nengka colomu iyatu. Iya, ko engka gaga makko bawani. Iya. Tulemo. De marejjing apa yo pi de maraja bata-bata. Apalagi menre ko Facebook, wuh, de napaja makkomeng kemana nih. Iya. Itu makanya upasangi wasiat saya nih, Pak Bu. Tapi gaibanni salawat lokko Nabitta. Salawat Jibril, sallallahu ala Muhammad. Usahakan 1000 lalenna siesso. Iya miko paccarama, kita dianjurkan itu 10.000. Seorang dai penceramah itu mesti salawat Jibril itu 10.000. Kalau masyarakat biasa 1000. Tapi ko engka hajat tabu, makanja ti baca 1000 wenni Sining, wenni Salasa 1000, wenni Araba 1000, wenni Kamisi 1000, wenni Juma matu, assempajang sunat hajat ki, nampa tabaca 1000, nampa ki millau doang. Tapasipulungi gangka siminggu, wenni Jumapi tapake millau doang. Aja tillau doang ko wenni Salasai, aja tapake millau doang ko wenni Arabai, tabaca bani 1000. Nanti sampai malam Jumat, tapake ni millau doang. Tembus itu. Kalau salawat Jibril 1000. Iya. Engka gaga tacinneng ka bola tabangun na cia jalan pembangunan na itu tapake. Engka masigi ijama na cia selesai itu tipake. Iya. Engka tana melo ibalu na cia tarala itu tipake. Bola mi balu, cia tarala tipake. Ko engka janda cia laku, iya to tipake. Hah? Iya. De, ko melo mopi. Iya, ini. Jadi itu yang saya wasiatkan. Iya. Jadi salawat e na, pakanjaki. De na gaga tau, Pak, iya na massalawat mo te na mega salawat na lo Nabitta, insyaallah. Malomoi amateangenna, malomoi atuo-tuongeng linona, yalengngi attajang laleng kuburu, malomoi alalengenna ko suri monri. Nappani lolongengngi syafaat pole na malebbina Nabitta. Iyako dena iyaro, usahakangngi annippiki siruntu Nabitta namo ciceng. Tillaui. Tillaui matti ko meki matinro, ajjenneki, nappa tapakanjaki pakeatta, sempajang sunna hajjaki, nappa tabere sellengngi Nabitta, nappa salawaki lo Nabitta, nappa tillau Nabitta hadere. Nappa iloko ko Puang Allah Taala, "Eh, Puang, talenga kesempatan meloka mitai ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Tillau memettoi. Iyako tillau iya wennie na depi gaga, lopi wenni pemeng. Akka 40 mitu wenninna tuli tillau, insyaallah. Ko mapaccimo iya titengka hadere. Iya miko de nengka tillau inappa makkedaki maje de gagai, idi salah. Pada mi Pak Bupati tundangi cica de nahadere, undang yang kedua, ko de nahadere, undang yang ketellu, akka 40 metu tale ngundang, engkani hadere. Makko matitu Nabitta, undang setiap waktu, setiap kita mau tidur. Makanya makkeda mursyid kami mengatakan, iya ko de nengka mau nippi siruntu Nabitta, berarti de mitu molli. Iya ko tuli molli mui Nabitta, insyaallah. Iya ko tania alena hadere, engka tau napitakko makkeda iya mulauwi. Dari situ kita minta amalan, baru dia bisa mimpi ketemu Rasulullah. Itu kuncinya, Pak. Dia tuh marajing. Yang penting hati kita bersih. Insyaallah. Maka itu panrita aja mau cai gangka 40 essona. Iya, opo idi ka 40 macai sesso. To? Tulle gadeta macai 40 essona. De, nasaba akka 40 ki sesso macai. Iya. Nah, ini yang agak berat ini ya. Iya. Banyak hal. Komiki lolongeng syafaat Nabitta. Kemudian penutup. Oh, penutup iya. Iya pale ko de tulle mala iyaronna, engka nasikkiri, tabaca ko puraki massempajang parellu. Iya ko de na iya manenna sempajang parellue, subuh nabawa sibawa mangaribi. Tasebbena malaika. Maponcomi tu, subhana zil mulki wal malakut, subhana zil izzati wal jabarut, subhanal hayyil ladzi la yamut, subbuhun quddusun rabbul malaikati war ruh. Tabaca. Makkedai Nabitta, nigi-nigi baca sikiri'e, namo pada eganna busawae ko tasi'e, dosana engka tu naddampengi Puang Allah Ta'ala. Kalau dia melakukan kesalahan, maka Allah tidak akan menghapuskan amal baiknya. Iya, tabaca iyaro, tasebbena malaika. Subhana zil mulki wal malakut, subhana zil izzati wal jabarut, subhanal hayyil ladzi la yamut, subbuhun quddusun rabbul malaikati war ruh. Apa lagi? Depa. Marejjito. Iya, ko de gaga tulle mapala talloe pamatu tala. Sebenarnya, kenapa? Itu ada di kitab Maulid. Engka ro ita dipa nagattu tauwe. Sitongenna iyatu nappagguruang tu tau panrita hikmae, makkeda iya ko engka dui laibacakan maulid sempurna sekaligus salawat, iyaro di e tala tapasigaru iyatu di takkoe bolae. Dena laijittu di e ko engka di pura ibaca maulid itu sempurna. Iya, tapi ibacakan maulid. Dena salawat bawang. Iyanatu ampai ko engka mabbarasanjiki okko bolata, Palenna ki di, kalau ada air buka penutupnya, diniatkan untuk barakahnya. Nasaba hadere itu nurna Nabitta, nasaba makkeda Nabitta, saya ada pada nur setiap hamba. Nah, makkitu sitongenna barakka'na iyaro di empai gattung, deni gattung bawang tu. Iyatu tau matoa riolo engka maneng tu maknanya, Bu. Namo tu pakeang engka maneng to maknana. Biasa tu bahas pada mi makkunraie. Iyaro idi ulawengnge, Bu, de tu gaga makkali pita kecuali ya he, ciccingnge. Anting-anting makkali cubu. Gelang makkali cubu. Rante makkali cubu tu. Pita ga antingnge? De. Okkoe allongnge? De to, nasaba aurat maneng. Kega be pita? Okkoe mi limae, karena ini yang bicara. Makanya itu perhiasan makkunraie pita, iya mi okkoe limanna. Leher kan aurat, talinga aurat, pergelangan aurat. Makanya tertutup maneng. Yang kelihatan cukup di sini. Makanya itu simbol. Ya ko ciccing anak lima berarti itu tidak ada, itu masih bersih. Wanita yang tidak ada yang mengkhitbah itu cincinnya di jari manis. Ada senne jari kelingking. Iya ko jari manis, iya berarti orang sudah menikah. Tong kalakkainna, makanya hitam itu bali mana makkunrai, oh, tong kalakkainna ini. Iya ko tengah, janda. Magai, Bu? Iya ko pajjello'na berarti sudah ada yang melamar, tapi belum akad. Makanya itu tau matoa riolo nasampe ro matami tu limanna makkunrai nissengngi. De naganggui. Yo makkunrai makkokko napacicci mana limanna. Onro to na malasa ulu te janda kaji duda kaja. Kan tidak menjadi malasa. Itu simbol. Pada itu baju toko e, ya nama cella tau matoa, warna ungu janda, warna kuning anak dara. Manessa tu. Kan jelas itu. Dari dulu itu, Pak, Bu. Cuma nak monri to mana tu pasti garu-garu. Ya kan, makin. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال المقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud, ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalatu wassalamu bi'adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisna sari'an biizzatillah. Yang kami muliakan, alena tau malebbita yang mewakili Bapak Bupati Pinrang, dalam hal ini Bapak Asisten 1 di bidang pemerintahan pribadi Bapak Insinyur Haji Syahrudin, M.Si. Yang kami muliakan, kami takzimi Bapak Ketua Baznas beserta seluruh rombongan, dan juga kami muliakan Bapak Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Tirong, ya. Iya, Bapak Kapolsek, Bapak Danramil, seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, yang terkhusus seluruh tamu undangan, ibu-ibu majelis taklim, para imam dan tokoh masyarakat, wabil khusus lagi panitia pelaksana, Kakanda. Insyaallah. Alhamdulillah, malam hari ini napasitarupaki Puang Allah Ta'ala. Walaupun maulid ini agak terlambat, tapi saya masih ada maulid tiga, belum selesai, Bu. Jadi saya belum pernah istirahat mulai 1 Rabiul Awal, masih ada tiga. Masih ada jadwal saya di Bantaeng. Hanya istirahat 3 hari, lanjut Isra Mi'raj. Jadi pertengahan Desember itu sudah masuk Rajab. Jadi alhamdulillah, kaki napasitarupa Puang Allah Ta'ala, memang tennia peringatan maulid sitongenna ko idi Ogie. Makkadami tu mammaulu, de tu makkada mammaulid. Iya ko makkedai peringatan maulid, berarti wettu jajinna Nabitta iperingati. Iyaro wettu jajinna Nabitta, iya ko to mabbicara uleng Rabiul Awal. Tapi iya ko to mabbicara tanggala, duan rupa pendapat. Engka makkeda 9 Rabiul Awal, engka to makkeda 12 Rabiul Awal. Tapi iya masaoro nassamaturusi tau panritae dalam kitab Risalah, iyanaritu 12 Rabiul Awal. Magi na 12, engka tau panrita pahikmae nahitung itu. Rukonna sellengnge lima, rukonna teppe'e enneng, rukonna ihsan e ciddi. Lima tambah enneng tambah ciddi, 12. Yang kedua, kalimat la ilaha illallah 12 hurupu'na. Muhammadur Rasulullah 12 hurupu'na. Kemudian 12 jang tuo te lalenna siessoe, 12 jang lalenna wennie, 12 uleng lalenna sitaungnge. Itulah hikmah kenapa Nabi dilahirkan di 12 Rabiul Awal. Kalau ulama hikmah. Kemudian, iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makkadaka onna, iyati di Ogie, deni tennia maulu, mauli, makkadami maulu. Jadi, yako makkedai maulu berarti taunna. Yako makkedaki maulid berarti wettunna. Jadi, yako wettunna iperingati siuleng itu. Yako taunna iperingati sitauttu. Nah, napahani? Jadi, yako taperingatini wettu jajinna Nabitta, berarti okkomi bawang uleng Rabiul Awal. Tapi yako taperingatiwi Nabitta selama 12 bulan. Iyanatu ampai idi Ogie, narekko engka agaga ijama, lette bola baruki, mabbarasanji. Melli oto baru, mabbarasanji. Mappabbottingi, mabbarasanji to. Mahakekai, mabbarasanji to. Manrese baru, mabbarasanji toi. Magi na barasanji? Nasaba iyaro barasanjie rampe-rampe sejarahna Nabitta paling lengkap. Nah, terkandung di dalamnya salawat dan doa. Jaji tellu tu ise'na barasanjie, nomoro siddi, sejarahna Nabitta. Nomoro dua, salawat lao ri Nabitta. Nomoro tellu, paddoangeng. Jaji iyaro tellu ise'na ro barasanjie. Iyagaro barasanjie mancaji tujuang? Tania. Pada iya mauli'e, iyaga mauli'e mancaji tujuang? Tania. Iya mauli'e wasilami, laleng. Aga melo icapai na to mammaulu, itu mahabbah. Meloki narekko mappojiki lao ri Nabitta. Iyaro barasanjie tania tujuan, itu cuma wasilah. Tujuanna supaya kita cinta kepada Nabi dan tempat yang dibacakan barasanji itu mabbarakkai. Makkeda engkaga dalelena? Engka ko haddesae Bukhari Muslim. Makkeda Nabitta, de nasukku teppa'na siddie selleng. Pasengngi. Nabitta rampei, de nasukku teppa'na siddie selleng, narekko de nayasei pappojinna lokko ria dibanding dengan yang lainnya. Iya ko iyanaro bicara ogina kan? Istilahnya ku ibali ya bicaraewe. Iyapa nasukku teppa'na siddie selleng, narekko naponriasei pappojinna lokko ria mengalahkan yang lainnya. Jadi iya ko ibali iyaro gagaro. Jadi kan makkedami Nabitta, de nasukku teppa'na siddie selleng narekko de nayasei pappojinna lokko ria dibanding dengan yang lainnya. Iya ko tapoji mopi beneta na Nabitta, depa tu nasukku. Iya ko tapoji mopi anakta na Nabitta, depa tu nasukku. Iya ko ipoji mopi waramparangnge na Nabitta, depa tu nasukku. Makanya tau matoatta riolo de naolai otona narekko de nabbarasanji. Magai? Nayakini makkeda iya ko mabbarasanji mokki jolo nappa ipake, ibuktikangngi makkeda lebbi upojiwi Nabitta daripada kendaraanku. Nalatui asalamakeng. Lette bola barui mabbarasanji. De wissengngi makkokkoe ko Marawi mabbarasanji mopa, alhamdulillah. Iya. Apa engka to tu tau pasalai? Iya. Namu iya mammaulu, engka to tu tau de nammaulu. Iyaro tau de nammaulu ka tau mitau tama ranaka to. Iya. Iyaro tau mammaulu e tau macinna tama suruga. Iya. Kan manessa. Made tammaulu, nase tu maulu e bid'ah. Kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Iya tu maulu e bid'ah, ne nu bid'ah, nu pusa, ne tau pusa tama ranaka. Jaji iya ko loi mammaulu, tama ranaka. Iya mitau ladda tama ranaka, makanya de nammaulu. Iya to situ tau mammaulu, kita ne mama maulu, upoji Nabitta. Na nigi-nigi tau poji Nabitta sibawai matu ke lalenna suruga. Jaji dua mi. Tau de nammaulu, tau mitau tama ranaka, iya tau mammaulu e tau melo tama suruga. Aja na tappa ngewang. Iya. Apa siruntu moki matu. Iya. Nah, itu kuncinya. Masing-masing kita yakini yang kita pegangi, Bapak Ibu sekalian. Iya mi ko makkedaki, ah, salah iya tu mammaulu e, jolo-jolo. Iya ko yakin iya mammaulu e salah. De na mungkin tau panrita mammaulu e salama. Ko manessai salah iya mauli e. Manessai salah meraja e, de na mungkin madeceng tau panrita pigauengngi. Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle maccenne mammaulu, mancaji walli. De na mungkin mancaji walli ko nu masalah najama tau. Imam Lapio Kiai Haji Muhammad Tahir, maccenne mammaulu juga jadi wali. Gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, Kali Sidenreng. Siaga ganna tau panrita gare. Tasappani gare tau panrita e, gurutta Saada. Gurutta Kali Belawa. Mammaulu. Ulama-ulama yang kita yakini betul punya karamah. Mammaulu, mammeraja. Bikene salah ya jama-jamangnge, de na mungkin mappunnai karamah itu, tidak mungkin jadi wali. Nasaba yasengnge wali kekasih Allah. Ya ko nu masalah napigau tidak mungkin disukai oleh Allah. Jadi ya ko engka tau makkeda salah maulu e, tapodangi makkeda mapi ro tau jamaingngi nancaji walli. Tacoba gare bali, ya tosi ro toli tau mappasalah. Sappa tosi gare engka ga gurunna mancaji walli. Nappa makkeda ke kami taccuri. Sitongenna de to salah, Pak. Cuma magalani gora tau iyaro de najamai tuli pasalaki. Ya kan? Pada ko engka tau lao manontong paggolo 10 sibawa. Nangka ciddi lao malaporo. Makkeda lennye'i sibawakku. Makkutana polisi, makkeda siapa sibawa? Makkeda 10 ka. Kada kelle ro serae, nasa iyanaro teddeng. Nasa tenne iyaro serae teddeng, iko teddeng. Iko mi mallaporo. Kan begitu. Itu yang banyak sekarang. Alena salah nappa idi napasalah. Cuma nasaba alena tuli mabbicara, alena tuli ma-SMS, tuli penra ko Facebook e, sehingga kita salah. Tapi mega to tau, de metto na makanja katenniangenna. Nasaba iya tuli makkalani te salah, salah, nasa salah tongeng je kapang, de tona najamai. Pada ko engka tello pasae, ko napasaga senna yolo pasa Marawi. Pada ko engka tello pasa Marawi, Pak, na manu na bawa, siguru-guruki 10 mo tau lao, siguru-guru. Ko engka manu na tite koro tatanai, makkeda siaga itita, mewa mopa tu jolo, nasa tania iti, manu mi yahe. Ya ko madda iya tu nangka sipole, nasa siaga itita, mamulai tu nakakka nguluna, nasa deje iti to ngaje. Padahal manessa manu na balu e. Ko madde sia tu tenna kasi pole, makkeda siaga itita, mette ni tu naseng 20 sebbu, padahal dissero makkeda manu. Tapi makkeda maneng te iti, maccio toni makkeda iti. Mega tau makotu, Pak, dicuci otaknya. Toli pikiringenni ko SMS, salah ya, salah ya, salah ya, salah ya. Na makkeda, salah tongeng kapang jero. Nasaba dega katenniangenna. Makkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum, namo aju kau-kaumi marapoe, narekko kamo monroi makkatenni makkoro asse'na, iyanatu makkatenni. Kita itu punya wasilah ulama-ulama dulu. Apalagi baru-baru ini kan ada naik di TV, di semana to kamagalaki menonton. Itu yang di Trans 7, yang cium tangan, to, santri yang cium tangan ke ulama. Iya ko itai sepintas, wedding memang engka tau pasalai, ko tania anak pesantren. Bahkan namo anak pesantren, wedding to napasala. Narekko de napahangi. Magi dibau limanna gurue. Coba. Kenapa ulama kita itu dicium tangannya, anak-anak kita disuruh cium tangannya? Magi, Pak? Nasaba tangan ulama yang mengajarkan ilmu itu pernah bersentuhan dengan tangan gurunya. Pura sigessa limanna gurunna. Iyaro gurunna, pura sigessa onna limanna ro, gurunna iyaro pura to sigessa limanna sibawa gurunna. Dari gurunya itu ketemu dengan gurunya, juga sentuhan dengan tangannya. Lettu okko sahabatna Nabitta sampai kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang kita cium itu bukan tangannya secara hakiki, tapi barakka pole okkoe Nabitta sisumpungnge limanna matterru de nengka nappettu, itulah yang kita cium barakahnya. Itu yang banyak orang tidak tahu, Pak. Kemudian kenapa kita melihat mukanya ulama? Magi tau panrita ya, ku ya kat paccarama, Mak. Ulama itu yang luar biasa, Pak, ilmunya. Saya ini hanya memindahkan ilmunya para guru-guru. Jadi itu matanya pernah ketemu dengan mata gurunya. Yaro gurunna pura to siruntu matanna gurunna. Gurunna yaro pura siruntu matanna gurunna. Misalnya yang dari As'adiyah atau dari DDI. Majjamaki sibawa gurutta. Misalnya gurutta Profesor Doktor Fachri Wajdi. Itu gurutta Profesor Doktor Fachri Wajdi pernah salaman dengan gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle pernah salaman dengan gurutta Kiai Haji As'ad. Gurutta Kiai Haji As'ad salaman dengan gurunya yang ada di Mekah. Guru yang ulama yang ada di Mekah itu salaman dengan gurunya dulu sampai kepada baginda Rasulullah. Itulah yang disebut dengan sanad turun ke bawah. Seperti mata rantai yang tidak terputus. Makanya irissakka makkeda pole kenroi ilmunna paddissengenna iya, niga gurunna, manessa. Aja na deni risseng kada kega gurunna tappa mappasala bawang, nappa kacio-cio toni. Iyana riaseng saluman jahula, alena pusa na idi napaccio to pusa. Ini penting ini. Kemudian, aga barakka melo yalokko nabitta? Makkuye. Saya tidak bisa kaji secara keseluruhan, tapi yang jelasna, aga maladde ipurio rennu ri lalenna sininna pakkasiwiangnge? Hanya dua. Dua nia, pammase nomoro siddi, syafaat nomoro dua. Iya maladde ibutuhkan. Iya ko pammase jalurna Puang Allah Ta'ala, tidak ada yang lain. Degaga makkeda pammase pole ko pammase, de, Puang Allah Ta'ala malengi pakkamase tauwe. Makanya iya ko engka tau cedde ibadana natakko, iyaro ibadana cedde nasabari niamasei, aja taprotes. Makanya engka ko sejarah wanita WTS yang memberi minum kepada anjing yang kehausan, Allah jamin masuk surga. Itu hak prerogatifna Puang Allah Ta'ala. Ini riaseng pammase. Tania urusatta. Tapi Dena to makkeda ibadah maraja, makkeda to panrita pahakikie, aja muacapa ibadah mabiccue, nasaba wedding okko itu nataro pammasena Puang Allah Ta'ala. Aja to mubanggakangi ibadah marajae, nasaba aja kamma de namasei Puang Allah Ta'ala. Kega nasi ibadah biccu, maega kan? Bali bolata ibantu, engka tau mogo otona isorong, engka laleng okko yolo bolata maggoro, loki malengi batu nitutu atau tanah nitutu, memperbaiki jalan supaya de namasessa tauwe. Aja tosi na to makkibua polisi tidur. Mapeddi maneng isinna teko laloi. Kan gitu? Iya, de to gaga to marawi makkibua polisi tidur to. Hah? Iya, lao-lalo ki laggai. Iya. Itu dosa jariah. Polisi tidur itu dosa jariah. Iya. Siaga tau mulai iya tu masussa maneng pappeneddinna seko tu tau mancaji masalah ko ri seseta. Iya. Tanama-nama iyaro, Pak. Dena magampang iya tu. Tasakkammai makkeda dianggap biasa, tidak. Iya, iyaro mesa makkibua saba lo memang dibongkarai. Iya, lo poda memang ni. Biasa to tu engka tau mappepacciwiri laleng, nappiangi serrina loko tangana batae. Otak tanah. Jangan. Justru disuruh ketika ada batu di situ, singkirkan. Iya. Nasaba magai, jalanan itu bisa menjadi amal jariah. Makanya ko engka galutta natuju laleng maupaki tu, apa de tu naulle nalai bija-bijatta tu. Selama engka tau molai de napaja lari appalanna itu. Oh, tau mapala de tu, Pak, nalai ja laleng te tanana. Atau dijadikan sebagai tanah wakaf. Oh, luar biasa itu. Iya. Nasaba magai, iyanatu yappunnai matteru. Pura pitu wakkapa gaga-gaga yappunnai, iya ku isalaini, tauwe mi malai. Iya. Aja takkeda tanaku galukku maga, iya, yako mate. Yako lakkai mate, bainewe. Lakkai monri tu malai. Oh, makkiro. Makkeda baineku lo poji lakkaiku, iya tapoji sani ko tuo mopi. Iya ko mateni, de gaga tau mepabbenni lakkainna ko bolana tellumpenni ko mate. Paling assiwenni makkeda lemmani. Iya, makkotoro sibalikenna. Iya ko idi makkunrai mate, baine monri mi tu pake. Iya, masa iya de nabbaine lakkaita ko mate, tuoki lagi melo mabbaine palai ko mate. Poda memang ni. Iya ko de tamateppa rewaki tanai matu, tapatuda-tuda memang ni. Makkeda kira-kira mabbaineki, Pak, ko mate ka, palinga makkeda mi taro mirita. Palinga mi tu jawabanna. Iupassengi. Engka moga yappunnai. Ko wija-wija rennuangeng, aja tarennuangeng wija-wijatta. Aja tarennuangeng. Ikiri lo Jupanda makkulia yang natalipo ko cappu idina. De nengka natalipo mappamago makkeda madisi-disi moki ga tu, Pak, madisi-disi moki ga tu, Mak, purani ga manre, de nengka. Manessa tuoki, apalagi ko to mate.